Анастасия Сыромятникова «Дьүөгэлиилэр» Бастакыта Бүгүн олус тымныйда, дьыл эрдэ кэлиэ дииллэрэ кырдьык быһыылаах. Киэҥ хонуу халтаҥнаабыт кырса кытарымтыйа кубарсыйан көстөр буолбут. Күөх унаар күөгэйэн турбута умнуллубута ыраатта, сайын ааһан кыһын тыына билиҥҥиттэн биллэн эрэр. Тыал салгыбакка сирилиир, хатыҥнар лабааларын сыыйар, хагдарыйбыт сэбирдэҕи эргичитэ оонньуур. Өрүүсэ аатырбыт сэһэни умсугуйан ааҕа олорор. Артур норуотун, норуот көҥүлүн дьолун туһугар охсуһар, кини олоҕо бүтүннүүтэ өстөөҕү утары дьаныардаах охсуһуу. Кинигэ бүтүүтэ өссө ынырыктыйда, хорсун киһи дьылҕата кутурҕаннаах да эбит. Итини барытын Өрүүсэ илэ хараҕынан көрөр курдук, өрө үллүбүт хара буорга дириҥээн чөҥөрүйэр иин үрдүгэр Артур Артур барахсан оҕутта. Охсуһуон, ситиһиэн, дьолу көҥүлү көрүөн баҕарар модун сүрэх. Абаккатыан, көмүскээччи күөрэс гымматаҕын, Өрүүсэ дириҥник өрө тыынна, кинигэтин саба тутан, хараҕын симэн таалан олордо. Дьиэ иһэ им-ньим. Тыас саҥа хантан да иһиллибэт, арай күһүҥҥү тыал сэйтэрбит, тугу эрэ сүтэрбиттии ааныы түннүгү ньэҥньийбэхтиир, онтон төлө көтөн киэҥ хонууга куһуурар, Өрүүсэ илиитин ууна охсон радионы аста. Саха сирин сааҥа заводун тутуутугар ыҥырыыны оройуон ыччата үөрүүнэн көрүстэ. 99 чулуу кыргыттар, уолаттар үлэҕэ барарга суруйтардылар. Саҥа завод киэҥ кэскиллээх. Завод тутуллуо, Саха сирин ньуура тупсуоҕа, куораттар, колхуостар таас сиэнэн дьэргэйиэхтэрэ. Радио аҕылаан ыла-ыла иҥнигэһэ суох этэн субурутта. Өрүүсэ туран иһэн төттөрү эрийдэ, радиоах баран дьиэ иһэ эмиэ иһийдэ. Тугун бэрдэй, кимнээх эрэ барар буоллулар? Кыргыттар, эчи хаарыаныы, кыыс кинигэтин илиитигэр тутан умса көрөн турда. Ааны оргууй аһан ийэтэ киирдэ, кини ити үлэтиттэн кэллэҕэ. Бүгүн арыый эрдэ бүппүтэ, аҕата уоппускаҕа барбыта сотору кэлиэҕэ. Онно суох буолара сатаммат. Оҕом сыыһын көрүҥ эрэ күөстээбит дии, Анньыыска үөрэн саҥаллайда. Ийээ, иһит эрэ, Өрүүсэ радионы эрийдэ. Саҥа завод тутуутугар барар биһиги ыччаттарбытыгар албан ааты, тыйгун үлэни баҕарыабыт. Анньыыска кыыһыгар чугаһаан кэллэ уонна ити кимнээҕи этэллэрий, ким эрэ истиэ диэбиттии оргууй ыйытта. Бу оройуон оҕолоро сүүсчэкэ буолан саҥа заводу тута бараллар үһү. Кыргыттар эмиэ Өрүүсэ харааҕа чаҕылыҥнас. Анньыска куолутунан мунаарда уонна кыыһын диэки көрөн кэбистэ. Ким билэр, туохха-туохха бараахтыыллар, кыргыттар буолар ээ. Кини оҕолор оонньоон эрэ ону-маны туталларын билэрэ, заводу оҕолор туталлара буолуо диэн хайдах да өйүгэр киирбэт. Үйэтин тухары симиктик, баара-суоҕа биллибэккэ саныырын да саҥарбакка сылдьарга үөрэммит киһи. Бүгүтүн үйэ чиэппэрэ оройуон остолобуой асчыта, остолобуойун асчыта ол үлэттэн уларыйары, уурайары да санаан көрбөт. Мэлдьи итиннэ үлэлииргэ айыллан төрөөбүт курдук. Өрүүсэ кырайдаан уруок эрэ бүттэр ийэтигэр тэбинэрэ уонна ийэм бэрэски биэриэ диэн өссө оҕолорум сыырдара. Оттон улаатан өйдөнөн истэҕин аайы аһынар буолбута. Ийэтэ үлэһит киһи быһыытынан ханна эмэ баран дьэгдьийэн, сынньана түһэн кэлбитэ суох. Күнү быһа итии оһоххо сыраллар, түүнүн ыалдьан сылайан айалаан утуйар буолбута ыраатта. Кини үлэтигэр киһи өйө сынньыллара суох, оттон илиитин хамсатар ини, манна дьиэтигэр да туох үлэтэ баарый диэн аҕалара Никанор Николаевич кини сылайарын улахаҥҥа уурбат. Анньыска аҕыйах хонуктаах сынньалаҥа сыл аайы дьиэҕэ түбүгүрүүнэн бүтэн хаалар. Тыый, булууска киирэ сырыттыҥ дуу? Киириминэ онно тугуй өрүүсэ күллэ. Ийэтэ эрэйдээх кинини букатын быыкаа оҕо курдук саныыр, наһаа да харыстыыр, билигин тэҥнээхтэрэ колхуоска үлэлии сылдьаллар, оттон кини дьоно харыстыыллара бэрт буолан ханнык да үлэҕэ киирбэккэ олорор. Тымныы, булуус дэҥнээх, аҕаҥ миигин Өрүүсэ атаҕын төбөтүн төбөтүнэн үктэнэн эргичийэн ылла. Ийээ, арай мин ол саҥа заводка баран хаалыым. Тугу-тугу, Анньыска илиитин көхсүн хардарыта имэриммэхтээтэ. Онтон турбахтаан баран куукунатыгар барда, кими да кытта бачча сааһыгар диэри мөккүһэн көрө илик. Кыыһа уонна кэргэнэ толоостук саҥардахтарына көрөн эрэ кэбиһэр. Онтон кини эрэйдэнэр да буолар, утары тыл көрөхпөт. Өрүүсэ кимнээх баралларын билиэн баҕарда. Кыракый күөх биир иэккэтин кэтэн сахсаҕар баттаҕын тарбаҕын төбөтүнэн симмэхтии туран истиэнэ чаһытын көрдө үс чаас чугаһаабыт. Аҕата бүтүн эрдэ кэлэр, бүгүн эрдэ кэлэр, кини эбиэккэ ким эмэ суох буолаҕына аһаабат, күүтэр идэлээх. Бэргэһэтин устан суулуу тутан сиэбигэр анньан кэбистэ. Олоро түһэн кинигэтин арыйбахтаата. Арай аҕабыттан ыйытыым, кини өйдүө дуо? Аҕата быйыл дьиэҕэ олордон сынньатар санаалаах, ити букатын сыыһа. Дьоллоохтор үлэлииллэр. Онтон үөрэхтэрин салгыыллар. Кинилэр суобастара да ыраас буолуо, үөрэххэ киирэн баран дэҥ түбэспиттии дубук үктүү сылдьыахтара суоҕа. Үлэлээн, туохха дьоҕурдаахтарын көрдөрөллөр. Ону аҕата өйдүү илик. Кини бэрт элбэх билсиилээх. Онон эргитэн быйыл сайыны быһа кыһана сатаата да туох да тахсыбата. Ыччаттар харааччы диилэр умнан, умнан маалгын буолан баран үөрэххэ көрдөһүөхтэрэ диэн үлэҕэ барары айас сөбүлээбэт. Һуу, бутуо айылаах ыыһын түһэрдиҥ, анньыыска Никанор Николаевич таһыттан киирэн иһэн хайы-үйэ тириитэ тиийбэт гына ыга кыыһыран куолаһа чыҥкынас буолбут, ааны сабан баран баттаамахтаан ылла: «Дьэ, уһун да эрэйдээҕэ, бу сааһын тухары астаатаххын ини, нэмин хаһан ыларый?» Түргэнник эһитэ тардан сонун уһулла, санныгар хатана сылдьар түүнү кытаахтаан бөх иһигэр үрэн кэбистэ. Сэрэнэр диэн үтүө үгэс баарын умналлар, дьиэ, таҥас-сап барыта буруо буоларын билбэт. Никанор Николаевич оройуоҥҥа биллиилээх оройуоҥҥа биллиилээх бухгалтер салайааччылара уһуллаллар, уларыйаллар, оттон кини куруутун хайҕанар эрэ. Аҕалара бүгүн ордук өр суунна-тараанна сиэркилэҕэ көрүммэхтээтэ. Урут аһыахха диэри Өрүүсэни кытта дьоһуннаан кэпсэтэрэ, бүгүн ол да суох буолла. Алҕас миини дьалгыттым буруо ааста, диэн Анньыска да амыннык буруйун билинэн киирдэ. Дьиҥэр ити соҕотох атаахтатан ииппит кыыһа ханна эрэ ыраах, кини түһээн да көрбөтөх сиригэр барыан баҕарарын истэн уҥуоҕа хамсаан тохпута. Аны аҕатыгар иһитиннэрэн иэдээн булу диэн ону-маны туппахтаабыта буолан иһиллии сырытта. Кини кэргэнэ кыыһырарыттан олус чаҕыйар, туохтан эмэ тэппи буоллар эрэ саҥатыттан батан хаалар. Тугу барытын кини санаатын табар гына тутта сатыыр да, ол кыайтарбат. Аниска саһан тухары кини санаатын толороору муҥнанар да, туолуох, астыныах быһыыта биллибэт, дириҥ чүөмпэлии өссө ордук көйөн иһэргэ дылы. Чэ, аһылыккытыгар диэн Аниска ыҥырда. Николай Николаевич аһыы олорон кэпсэтэри айдаарары букатын сөбүлээбэт. Им-дьим аһаан бүтэн баран дьиэ дьиэ ирэ-хоро кэпсэтиэх тустааххын. Өрүүсэ ол бэрээдэги бүгүн умнан кэбистэ. «Аа, оҕолор саҥа завод тутуутугар бараллар, сүүсчэкэ буолан», диэтэ эмискэ. Никанор Николаевич аахайбата, көннөрү куолутунан да диэн кэбистэ. Кыраҕа кыһаллыбат идэлээх, 27 сыл тухары суукка суумаҕа үлэлээбит киһи аата-ахсаана суох сыыппаралар өйүгэр хатана сырыттахтара. Сороҕор соҕотоҕун да олорон «даа» диир. Өрүүсэ кисиэллээх ыстакааны остуол ортотун диэки аспыта кыратык тоҕунна. Онуоха аҕата дьигис гынна, аһыы олорон сирии-талыы сатаммат. Хос иһэ ньим курдук, Анньыска дьонун диэки куттаммыттыы хардары-таары көрөр. Бу икки киһи атын-атын санаалаахтарын кини көхсө таайар. Өрүүсэ улаатан истэҕин аайы аҕатын санаатын туура таппат, ол тугунан түмүктэнэрэ биллибэт. Сүрэҕэ бүтэйдии нүөлүйтэлээн ылар буолбута ыраатта. Оҕолор завод үлэтигэр бараллар үһү, диэн Өрүүсэ өссө чиҥэтинэ эттэ. Да, оннук, Никанор Николаевич дьалбаатык хардарда. Муҥнаахтары туох билэн эрэр токуччу тоҥон хаалыахтаахтара хаалаахтыахтара Анньыска ол барар оҕолору аһына оҕуста. Уонна кэргэнэ күлэ олорорун көрөн күнүмэ Никанор ити иһэ истээх диэн баҕарар да тыла барбат. Өрүүсээн үлэҕэ киирдиҥ, оннук үөр, аны улааттаҕыҥ дии. Өрүүсэ истибэт курдук саҥарбат арай олох маска тимирэр эрэрдии улам куччаан барда. Кини үлэтэ бул диэн хаһан да көрдөспөтөҕө. Тугун дөбөҥөй? Баһа бата охсоро судургу да эбит. Хайдах уонна олорбутай? Бастакы үлэтэ быһаарыллан бүттэҕэ, бэйэтэ да билбэккэ хаалбыт. Ол ханна анаатылар? Анньыска ыйытта. Кини ис-иһиттэн үөрэн сирэйэ сырдаан кэллэ. Чугас эрэ буоллун, оҕом. Һы, анаатылар буолан Никанор сиилээн аһарда. Үлэлиир ааты эрэ ылар наада. Киһи иилистибэт үлэтэ, чэпчэки, ыраас эрэ буоллун. Оройуоҥҥа манна үлэлиэм, кэпсэтэ оҕустум. Атын аҕа сатыа суох этэ, оннук. Мин оннук үлэҕэ баҕарбаппын, Никанор Николаевич ойоҕоско аспыттарын курдук ходьох гынна. Тыый тоойуомаҕа этэр дии, Аниска кыыһын кулгааҕа сибис гынна. Ыраас үлэ. Өрүүсэ эмискэ турда, таҥна охсоот таһырдьа тахсан барда. Кини баччаҕа кыратык хаама түһэ барара. Никанор Николаевич санаата көнньүөрбүт, бүгүн ситиһиилээх. Аҕа эрэ барыта оҕотун иннин курдаттыы көрүө суоҕа, итинник буолуоҕун билэр этэ. Кинилэр үлэ саастаахтар эбээт. Ханна эмэ утаараллара көстөн турара. Кэпсэтэрин аҕай кытта оҕолор саҥа собуокка барар буолан хааллылар. Өрүүсэ быһаарылынна диэн хаалла кини кыыһын кэнниттэн. Сүөкүччэ бэркэ тиэтэйэн таҥас сууйа турар. Мыыла күүгэнинэн тула ыһыахтаммыт көрсүбэтэҕэ үйэ буолбуттуу үөрдэ, эргиллэ түһээт дьүөгэтин кууһан туох да бокуойа суох эргичитэн ылла. Өрүүсэлиир, суруксут ойон-тэбэн кэллэ дуу? Дьэ чыын-хаан тыйыкатын суруксут соҕолонор үһүгүн дуу? Били секретарь диэн көтө көтөрү өйдүүгүн дуо зоопаркаҕа көрбүппүт дии аҕыйах баттаах, куорсуна өрө сохсойбут, кутуруга көбүс көмүс дуйдаах дьэ сото да сото үрдүгэ үчүгэйэ бэрт хааман-сиимэн ходьолдьуйуу быһыытыттан ити ааттаабыттара буолуо биир сиргэ мүнүүтэҕэ да турбат наар хаама сылдьар этэ дии улахан көтөр атаҕа үрдүк ол үрдүнэн аны хоноччу туттар толоос улахамсык чэчэ сүөкүччэ өрүсэ илгэлэнэн кэбистэ ол буоллаҕа чэпчэки диир үлэлэрэ тэйиччи турар олох маска олоро түстэ быыкайкаан түүр түрүгүн туппахтаата бары күлүөхтэрэ ол баар ыраас үлэ Соҕотоҕун хаалабын дуо Өрүүсэ абатыттан тыынара да ыараан барда. Өрүс эбиэһи саҥа заводка барабыт. Ол ханна турарый? Ха, дьэ кыыс биһиги тутуохпут. Көрөөр эрэ, дьэ үрүө-тараа барар буоллубут. Никодор Николаевич хараҕын аалларын хам биэрэр этэ. Кыыһын кытта дьүөгэлэһэн элбэхтик мөҕүллүбүтүм. Ити эйигин ол суруксут үлэтигэр киллэрэн сөпкө дьаһайдаа дии саныыгын дуо? Оттон мин буоллар дьон үлэлиирин үлэлээн көрүөххэ диибин. Түмүгэ туох буолан түһээн да баттатыллыбат да барарга быһаарынным сөкүччэ күлэ түстэ. Кини бүгүн көнньүөрбүтэ олус ыраах барар киһи быһыытынан муҥкуту муҥкугура да түспэтэх. Өрүүсэ, мин кырдьык этэбин. Хайыахпытый, үлэҕэ барар буллахпыт. Ол эрээри мин буоллар доҕотторбуттан быстан хаалыам суох этэ. Тэһийиэҥ суоҕа, биһиги көтөн хаалыахпыт, эн чуҥкуйан иэдэйиэҥ, дьоҥҥуттан тэйиэххин оннук куттанар буоллаххына сатаатар чугас холхуоска үлэлээ, суруксут үлэтэ диэн ити мин оонньоон этэрбэр дылы үчүгэйэ суох, дьон иннигэр-кэннигэр түһүөҥ, өссө мөҥүөхтэрэ, эн үлэҥ диэн туох да көстөр суох буолуо. Оттон эн холхуоска барыах буолтуҥ ханнаный? Быһайын оттуу сылдьан колхозка үлэлииргэ сүбэлэспиттэрэ. Ону Өрүүсэ эрэнэн сылдьыбыта. Өрүүсэ өйдүү түсэрэ, аҕыйах чаас устата муста оҕустулар, барыахтарын баҕалаах наһаа элбэх, завод улахан суолталаах, ол иһин Саха сирэ хостонор баайынан уонна итинник тутуулары кыайдаҕына аатырыаҕа. Биһиги сирбит төһөлөөх кылааттааҕый? Соҕотох чоҕо, төһө да атын отун тыһыынча сылга тиийэр бар ону иһит. Биһиги сирбит хатааһына суох ампаар, кылаат эбээт, тимир суоллаахпыт буоллар ньии. Чээх, билэр эбиккин, өрүсээх баран атыны саныы олордо. Оҕолор туохтан да иҥнэллэрэ суох, хомуннулар да барар буоллахтара. Киниэхэ барыта ыарахан, аҕата үлэҕэ кэпсэппит. Тэрилтэни уонна төрөппүт киһини албыннаабыт диэхтэрэ. Хаан да тылын кэспэт этэ, ону бары билэллэр. Дьэ үөрэнэн ситиги-хоту аттестатын илиитигэр ылан баран буккуллан турара хайдах хатаный. Сөкүччээ, мин эйигиттэн хомойдум. Тоҕо? Эрдэ эппэтэххин, оччоҕо аҕам даҕаны киһи бастакы үлэтэ ол төлкөтө буолбат дуо? Ии, ити курдук санаабын мин суруйтаран баран суруйтара баран испитим, онно Николай Николаевич көрсөн мас курдук мин кыыспын иирдэ сылдьыма диэн сырбатта. Мин тугу да этиэм иннинэ сирэйгэ тыаһаптаары ыарахан, онуоха миигин сэмэлиигин дуо? Айбыт аҕаҕыттан хоргут, кини буруйдаах. Чаҕыйан мин эмиэ төннөн кэллим. Онтон букатын тэһийбэтим, сүүрэн тиийдим да суруйтаран кэбистим. Өрүүс умса көрдө, дьэ, эбии санаа ылларда, ити чахчы аҕатын дьаһалай. Ону уруккуттан билэр этэ да, буоларын ордук абаран барда. Ама төрөппүттэрин иһин муҥ сатаатар ыйыта да түһүө эбиттэр, киһи үлэтэ олоҕо ээ. Оннук эбит дии, чэ сүгүччү дьоллоох буол. Кини буруйдаах, мин букатын суох. Оо, Никанор Николаевич сөбүлүүр да баҕас буоллаҕа дуу. Бииргэ сылдьыа этибит, арахсан баран миэхэ ыарахан соҕотоҕун сылдьартан толлобун. Оттон мин Өрүүсэ тугу этэҕин тоҕо олус курутуйан бардыҥ Сүөкүччэ дьүөгэтин илиитин хабан ылла. Эдэр дьоммут баҕар аны да бииргэ сылдьар күн көстүөҕэ санааҕын түһэримэ кэбис. Эн ити курдук хааһыҥ сабыстан санаарҕаан бардаххын букатын кырасыабайа суох буолан хаалаҕын. Буолаҕын. Ханна баҕарар олорор, үлэлиир көҥүл. Биһиги дойдубут буолар, дьон дьолло, дьоллонор сирэ. Манна да үлэлиириҥ тоҕо куһаҕан буолуой? Оҕолор онно элбэхтэр. Биһиги Аанньабыт куораттан барбыт, үөрэххэ киирбэтэх, хойутаан тиийбит. Мантан ити Уйбаанньа уол уонна элбэх оҕолор бараллар. Сүөкүччэ дьүөгэтин аралдьытаары бокуойа суох кэпсээн барда. Кини Өрүүсэттэн сыл аҥара аҕа, онон эбитэ дуу үөрэнэ сылдьан куруутун баһылык курдук буолара. Тугу барытын урут быһаара охсоро кини уҥуоҕунан намыһах, хара бараан төгүрүк сирэйэ сынан көрдөххө ис киирбэх. Иннигэр сиэркилэни уурунна уонна көрүнэн барда. Кини уруккуттан да сиэркилэни олус сөбүлүүр, итиэннэ куруутун ыраастык таҥнар. Саҥа таҥаһа кэттэр эрэ барар да үчүгэй дуо? Быһа мэскийэн тахсар этэ. Кылгас баттаҕын сүүһүн үрдүгэр чөчөччү эрийэн таһаарда, сүүһэ улаатан хараҕа эбии төгүрүйэн атын буола түстэ. Өрүү саахан маннык хайдаҕый? Хаһан бараҕыт? Күн сарсын, ээ, баттахпын бу курдук оҥостуубун, салгыы салгын Аалынан көтүөхпүт, күн сарсын, былыты быыһынан, эйиэхэ онтон күөх халлаантан эҕэрдэ ыытыахпыт, Өрүүсэ саҥата суох таһырдьа элэс гынан хаалла. «Эй, Өрүүсэ!» диэт Сүөкүччэ баттаҕын бобута тутан тарааммахтыы түстэ, сонун саҕатын иһигэр анньан кэбистэ. Өрүүсэ хайыы-үйэ ырааппыт, кэннин да хайыһан көрбөт, сүүрэн эрэр. Өрүүсэ дьиэтигэр барбата, улахан дьиэҕэ киирээт түгэҕин диэки дьуларыйда, Дьулуруйда элбэх остуоллары үлэлии олорор дьону аастар райкомол секретаря тугу эрэ толкуйдаан остуолга бүк түспүт. Үлэҕэ киирдиҥ дуо? Секретарь илиитэ түгэх көрүстэ. Киириллиэ. Сөп. Эт эрэ, манна сурунар идэлээхпин. Ханна? Суох, үлэлээбэппин. Секретарь кыыһы дьэ сирийэн көрдө. Үлэтэ суоҕутун соһуйбута буолуо да биллэрбэтэ хата үөрбүт курдук. Чэ, үчүгэй диэмэхтээтэ. Ыарыһаҕа суох инигин? Үчүгэйэ бөрүүсэ буолбаккын дуо? Олус бэркэ үөрэнэр этиҥ дии. Оннук, өрүүсэ кырдьык куһаҕана суохтук үөрэнэр этэ, онус кылаастар кинитэ суох харыс да сири хамсаабат курдук буолаллара. Туохха барытыгар «Ото өрүүсэ ханнаный?» диэн буолан иһэрэ. Билигин кинилэртэн ким да хаалбата, бары үлэҕэ уонна үөрэххэ бардылар. Биирдэстэрэ да күнүттэн ыйыта кэлбэтэ. Оннооҕор дьүөгэтэ барарын билбэтэх. Кырдьаҕас учуутал бытыгын дьоһуннаахтык имэриммитэ уонна тэҥнээх киһитин курдук күлбүтүнэн утары кэлэн илиитин ууммута. Эйигин эрэнэбит, үлэҕэ бастыыргар баҕарыллар диэн эппитэ. Дьэ итинник буолан иһэр. Биһиги оҕолорбут үөрэххэ үчүгэйдэр, оттон үлэҕэ секретарь диэн күөмэйин оҥоһунна. Дьэ сорунун үчүгэйдик кэпсэтэргэ тэриннэ. Бука тыыннаах киһиэхэ уҥуоҕар сириитигэр тиийэр тыллары этиэҕэ. Өрүүс ону таайан күөйэттэ. Мин барытын билэбин, миигин суруй. Ханна? Колхозка, совхозка секретарь үөрдэ. Сүүс киһи туоллун, сүүһүн толоруохха наада. Өрүсү утары хааман секретарьга ыкса чугас тиийдэ. Секретарь дьиибэргээн кыыс диэки көрбөхтөөтө. Ханна суруйтарарын тута өйдөөбүтэ кыыс буолар хабараан туохтан эрэ олус долгуйбут. Син биир барыам, суруй. Дьэ өйдөөтүм олор эрэ, бастакы үлэ туһунан тус-бас түс-бас быһаарсар наада биһигини барыны ыараҥнатан, биэтэҥнэтэн көрөн баран быһаарарбытыгар сүбэлииллэр. Кыыс эппитин этэ турар: «Санаан көр, бары көҥү анньан баран хааларгыт хайдах сатаныай, сорохторун ыыттыбыт». Өрүүсэ хамсаабат. Биир сиргэ турар, өйө-санаата бүтүннүү ол саҥа тутуллар завод сиригэр тиийдэ. «Миигин ыыт, барыах тустаахпын». Иккис. Өлүөнэ өрүс нэлэһийэ мэндээрин уолуһуйбакка устар күһүҥҥү кэрэ кэм. Көмүс туйдаммыт лаглаҕар иирэлэр улуу өрүһү өҥөйөн нусхаҥнаһа тураллар. Туналыйар туус маҥан борокуот хара буруону уһуурбахтыы көрүҥүнэн күүһүнэн өҥнө бидилийэ айанныыр. Ыраах үллэн олорор арыы диэки ийэ кус оҕолорун үөрдээн салгыҥҥа дайбанар. Айылҕа уустук даҕаны буоллаҕа, хас харамай барыта тус-туспа суоллаах, аналлаах. Ити ийэ кус Куорсун анньыммыт оҕолорун субуйан кый ыраах айан суолун тутаары бэлэмнэнэн эрдэҕэ. Ийэ буоллаҕа иитиэх тустаах, ол кини айылҕаттан анала. Ийэ баар, оҕоҕо элбэх иэһи баайааччы төһөтүн төлөтөрө биллибэт. Өрүс эҥэрин кэриҥэ үрдүк мыраан тайыыр. Ол мыраанынан уһун айан суола субуллар. Улахан автобустар сундулуһа усталлар. Былыр бу айан суолунан сатыы хааман муҥнаммыт саха киһитэ ыччаттарбыт ырары-сылайары билбэт тимир көлөнөн айанныахтара дии санаабатаҕа чахчы. Саҥа собуот тутуутугар баран иһэр автобустара түргэнник айанныыр. Ойуур мастара суол икки өттүнэн утары ойон кэлэргэ дылылар. Өрүүсэ саҥата суох айан суолун одуулаһар. Бу киэҥ айан суола ханна тиийэн ханан тарҕанан бүтэн хааларын кини билбэт. Суол субуллан эриллэн эригиттэлээн ылар уонна аһары көтөн эмиэ бара турар. Уһун айан улугурдар, өрүүсэ сылайда, салта, өр да айаннаата, ол тухары төрөөбүт сахатын сирэ дьэбии тэнийэн иһэргэ дылы бардар бараммат. Бу да иһин балым баайдаах, барыары суодуйан халлааны кытта харсар хайалар аннылара күндү таас, үрүҥ кыһыл көмүс, нефть, алмаас сүрүүдэ дойдуну остуоруйаҕа да аҕыйахтык кэпсииллэр. Саха киһитэ бэйэтин төрөөбүт кыраайынан киэн туттуох кэриҥнээх, халлааҥҥа мотуор ыллыыр, аллара саҥа куораттар тэнийэн сыталлар. Өрүс өөр үөһэнэн көтөн айаннаата. Өлүөнэ өрүс үөһэттэн көрдөххө үрүҥ көмүс сууллан, халыйан сытарыныы туналыйан килэбэчийэр. Баай иирэлэр үмүрүһэн төбөлөрүн холбоон үөрэ турар курдуктар. Саха сирин ньуура уларыйда. Туундара табаһыта булчута самолетунан кэлэр аһы-таҥаһы күүтэн халлааны көрөр. Бу сир олоҕо түргэнник да өрө үүнэр, чэлгийэр, ону кытта бииргэ саха киһитэ эмиэ үрдүккэ талаһар. Умнуллубут кыраай уһуктуута оннук эбит. Инникигэ талаһыы, сайдыы, өрүүсэ урут олоҕу кинигэнэн билэрэ, билигин бэйэтэ олоҕу тутуһуоҕа, дьиҥнээх олоххо дьэ киирэргэ сорунна. Суол кытыытынан кыра мөһөөччүк сүгэһэрдээх киһи сатыы хааман иһэр, кини тохтоото, илиитин уунна, сиэрэй хоттуһун иҥнэри иириммит, соччо тымныыта да суохха сонун саҕатын туруоруммут, иэдэһэ эрэ бэрт кыратык көстөр кини дьоһумсуйа хааман автобуска киирдэ, саамай инники олорор сааһырбыт киһини кытта кэккэлэһэн кэбистэ. Манна баар дьон диэки хайаан да көрбөтө. Өрүүсэ киирбит киһини дьиктиргээн одууласта. Кини хас хамсааһынын барытын көрөр, онтон хомойбуттуу курус гынна. Киһи сирэйэ элэкис көстөн ааста. Саҥа заводка араас дьон ылаллар эбит, ити чахчы кини, Маратик. Сэттис кылааска диэри кинилэр биир оскуолаҕа үөрэммиттэрэ. Билиэттэ ыл, ханна тиийэҕин кондуктор кыыс киирбит киһиэхэ илиитин уунна. Барар сирбэр улаата оруобуна иннибин туһаайан айаннаан иһэбин. Дьэ ити чахчы Маратик. Кини хайаан да көхөлөһө түстэҕинэ сатанар этэ. Куолаһа атын улахан киһилии буолбут, көхсүн иһиттэн эҥсиллэн иһиллэргэ дылы. Ол эрээри урукку саҥата син баар. Билиэттэ ыл диибин. Харчыта суох дуо? Маратик кураанах ытыһын нэлэс гыннарда. Өрүүсэ өрө тыынна, хата кини саатта. Оттон Маратик дьэ холкутаабыт тыатаҕын тыылыы тэптэ. Тоҕо олорбуккунуй? Киэр буола оччоҕо таҕыс. Маны көр, кинилэри бэлэм каретаҕа тиэйэ сырыт, буор босхо. Массыына ороскуота киһи хамнаһа суох дуо? Маратик хата игистэ гыммат. Олоҕун булунан дьэ дьиппинийэн тиэрэ түстэ. Оргууй кыысчаан олус чаҕаарыма, тыллаах кыыс диэхтэрэ, бэйэҕэр куһаҕан буолуо. Мин харчыны оҥорбоппун, Марат дьэ кэннин хайаан дьону кэриччи көрдө, хараҕа Өрүүсэҕэ тохтоото да билбитин биллэрбэтэ, Өрүүсэ киэр хайыста. Харчы күүстээх көтөр, ол ордук Сиэп иччитэх буоллаҕына сыаната биллээччи Марат сиэбин баттыалаан көрдө. Марат сэттэ кылааһы бүтэрээт ийэтэ өлөрүн кытта баран хаалбыта. Кинини ким да суохтаабатаҕа, хата онтон ыла оскуола дьиссипилиинэтэ тупсубута. Оҕолору баһылаан айдааннар дааччы кини этэ, аны харчыга ымсыы буолбут, борогуонуттан да хараһыйар, киһи улааттаҕына куһаҕан быһыыта атын өттүнэн күөрэйэн тахсара тугун дьиибэтэй. Ханна баран иһэҕин? Дойҕохтоомо, төлөө, заводу тута. Завод тутааччы. Сатыы соһуллаҥныыр. Кондуктор кыыс тыла хомоҕой. Уруккуттан кинини билэрдии өтөрү-батары саҥаран барда. Мээ, бу баар билиэт Маратик сиэбиттэн ылан көрдөрдө. Арыт аттаныаҥ, куруутун тимир көлөҕө хатана сылдьыам диэмэ. Арыт сатыылыыр да куолу, кондуктор дьэ күллэ. Тоҕо хаалан хааллыҥ? Маратик күөмэйин тыган кэбистэ. Оҕолоор өссө ыллааҥ, ырыа ырааҕы чугаһатар, саҥа заводкут кэлиэҕэ онно дьэ арбаҕастаах эрэйдээх эһиги ырыаҕытыттан үргэн арҕах хастыбакка тоҥоро буолуо, аһынабын ээ, эһээ үлэһит дьиэтин оҥостор. Аһаа, эһэни аһыналлар, Маратик күллэ уонна дьэ эбии саҕатын иһигэр киирэн ардахтаабыт көтөр курдук төбөтүн ньыкыччы туттан кэбистэ. Кыысчаан күлүмэ эрэ, саҥа заводу биһиги тутуохпут, Халлааҥҥа хатыйсар хара турбалар биһиги өрө анньыахпыт. Өрүүсэ ити этиини тоҕо эрэ сөбүлүү иһиттэ. Маратик уруккуттан быһа этэн кэбиһэр, сытыы өйдөөх уол этэ. Мэнигэ бөппүрүөгэ бэрт буолан ону ким да хайҕаабат буолара. Оҕолоор, онно заводка сиргэ туох да суох, бэркэ буоллаҕына киинэ көрүөххүт, ырыанан сылдьыбаккыт буолуо, кондуктор кыыс Өрүүсэ диэки көрдө. Бу кыыс куолаһыҥ үчүгэй дэбиит, тоҕо эмиэ Бардаххыный, эн миэстэҥ улахан театрдарга буолуо этэ. Хаһан эрэ киһини идэтин булан туруорар буолаллар, былаан эрэ туоллун. Дьэ онно баран тугу гынаҕын? Туһалаах сиргэр ыыппаттар. Үүрдэхтэрэ дии, итинник буолан иһэр. Өрүүсэ саҥата суох олордо, онтон оҕолор айдааннара намыраан барбытыгар ситиннэ олорон эрэ хоһуйан оргууй сыыйан ыллаан барда. Өлүөнэ бэкэм будуллар баалгыныын, күлүмнүүр көмүскүн чаҕыллар алмааскын, хонноххор кистээҥҥин иһийэн сыппытыҥ, үлэ-дьол аргыстаах ыччатын эргийдэ, кый ыраах сирдэртэн аҕалла эҕэрдэ. Өрүсү кулаа кырдьык олус кэрэ, аллараа киэҥ өрүс долгуйа устар бары иһийэн иһиллээн олордулар. Инники олорор оҕонньор көхсүн ититтэ. Үчүгэй да куоластаах эбит диэн чаҕаарда кондуктор кыыс. Маратик утуйан иһэн ол саҥаттан уһугунна. Ол ким? Этэ кыыс этэбин, аатын кимий? Айылҕа итинник талааны киһиэхэ эрэ бэлэхтээбэт. Тоҕо ыыталлар кинини сатаммат, күөмэйэ буорту буолуо. Өрүүсэ саҥарбат, куолуһут кыыстан чаҕыйа санаата. Өрүүсэ диэн этэ ити уруккута ырыаһыт эбитэ дуу, утуйан хааламмын истибэтим, уолаттар ыҥырыалыы лоҥкунаан эрэллэрэ дии. Мин оннук бэйэм да ыллыыбын. Кыыс ыллыыра кырдьык үчүгэй. Чэ эрэ, Өрүүсэ, ыллыы түс кыратык, Марат кыыһы дьэ болҕойон көрдө. Хантан иһэҕин Өрүүсэ диэтэ кондуктор кыыс. Бүлүү диэкиттэн этэ уруккута, Маратик эмиэ эппиэттии оҕуста. Онно да баҕар ыллыахпыт, Өрүүсэ кондуктор кыыстан абаран санаата. Билигин кырдьык саҥа завод тутуллар икол да буоллар советскай дьон соруммуттара туолбатаҕа суох. Ситэрбэккэ сиҥнэрбит улахан тутууларын ким да хаһан да көрө илик. Манна даҕаны Саха сирин ыраах тыатыгар саҥа завод тутуллуо, айыллыа. Чэ, заводкут бу туһунан баар кондуктор кыыс үрдүк тыа диэки мылах гынна. Итинэн көрдөөн көрүҥ кыра ыллык омооно баара буолуо завод сирин буолалларыгар тиэстибит суоллара манна билэр киһигит суох дуу өрүүсэ хаарыан куоласкын сүтэриэҥ буоллаҕа хайдах эмэ тиийэн ибин кырдьаҕас киһилэрэ бастаата автобус киэҥ суол устун лөглөрүйэ турда өрүүсэ сайыспыттыы көрөн хаалла. Аҕал эрэ бу чымыдааҥҥын оҕонньор өрүсэттэн чымыдаанын ылла. Манна киниттэн атын кыыс суох. Хойутаан соҕотоҕун иһэр. Самолет көппөккө аара өр хаайтаран сыппыта. Ойуурга киирэн баран кэпсэтэн билбиттэрэ оҕонньордоро саҥа завод тутуутугар үлэлиир маастар эбит. Онон эмиэ эрэх-турах сананнылар. Тиийиэхтээх сирдэрэ мантан төһө ырааҕын ханна баралларын билбэттэр. Миигин батыһыҥ диэн кэбистэ Михаил Васильевич бииргэ бииргэ үлэлиирбит буолуо солоон суол таһаарыахтаахпыт үлэ элбэх киһи аҕыйах уонна суол суох буолан тэриир да кыра уолаттар Михаил Васильевич иннигэр кэннигэр түһэн ыйыталаһан бардылар кини олус түргэн хаамыылаах маннааҕы сири-уоту барытын билэн эрдэҕэ нуучча эрээри сахалыы кимнээҕэр да ордуктук саҥарар хата тылы булкуйары билбэт киһи Манна кэлбитэ өр буолта буолуо, улам түргэтээн ыраатан бардылар, Өрүүсэ кыайан ситиэ суох, билиҥҥиттэн хаалан эрэр. Маратик кэннин хайыһан көрөн баран тохтоото, онтон Өрүүсэҕэ утары төттөрү хаамта. Кэм биһи буолуохпут, эстэн хааллыҥ дуу? Ситэн ис, аны мунан хаалыҥ, буойуур халыҥа бэрт, көрдөөн да булар биллибэт. Өрүүсэ күлэ санаата, төһөтүн да иһин биир оскуолаҕа үөрэммит улахан, оннооҕор Маратик аһыннаҕа. Куттаныма тиийиэҕим. Ойуур Бардах аайы улам халыҥаан иһэр, оннооҕор киирэн эрэр күн кэлтэкэтэрэ тыаны быыһынан элэгэлдьийэн көстөр буолла. Маратик үлэлии баран иһэҕин дуо? Уол эрэллээх баҕайытык кэҕис гынна. Оттон эн эмиэ дуу? Һы, кыргыттар да заводу тутар буолбуттара дьиибэ. Дьахтар киһи аймах аҥара буолар. Онон эр дьон дьону эрэ мунньар кырдьыга табыллыбат ини. Ол иһин кыргыттары ыыталлар. Өрүүсэ дьону саататтара. Өрүүсэ, өрүүсэ тугу да саҥарбата. Маратик уруккута хаала илик эбит. Кинини кытта кэпсэттэҕэ хата дьон элэгэр ыыппатаҕына баһыыба буолсу, өрүүсэ лабааттан силистэн иҥнэн охто сыһа-сыһа хааман истэ. Кини билиҥҥи баҕата дьонтон эрэ хаалбатарбын диэн. Маратик олус улааппыт, билбэт дьон кинини сааһыран эрэр сиппит киһи диэхтэрэ. Оттон Өрүүсэ санаатыгар суол кытыытыгар хаары өрө ытыйан, суумкатын күөрэҥнэтин охсуһа турара бу баарга дылы. Кини иннин диэки нөрүччү туттан дьоһумсуйа үктэнэр. Өрүүсэ эн бука сыыһа кэл лэҕим буолуо диэн Маратигар саҥата суох иһэн баран хайдах эрэ аһынардыы эттэ өрүүсэ хардарбата ол манна кэлбитин сыыһатын ырытар билигин эрдэ уонна баҕар хаһан да кэмсиниэ суоҕа кини бэйэтэ баҕатыйан кэлбитэ ким да күһэйбэтэ эн ханна үлэлээбиккиний заводка шахтаҕа уонна олорбутум даҕаны диэн баран Маратик ымас гынна олорбутум диэн хайдах кэктэрэн атын ис хоһоонноохтук этэн таһаарда өрүүсэ соһуйда мэктиэтигэр кулгааҕа кытаран ылла быһыылаах Маратиктан кэлэйдэ уонна өссө куттан, куттана санаата. Кылайан көстөр күн сүппүтэр ааттаах халлаан улам барыаран хараҥа буолан барда. Инники дьон саҥалара айманаллар, кинилэр ол саҥа хоту бараллар. Өрүсү үксүн сүүрэ былаастаан хаамар. Олус сылайда охтуох курдук буолан эрдэҕинэ Михаил Васильевич саҥата «Манна тохтоон, сытан ылла хаатана» диэн эттэ. Өрүүсэ отон уктаах бөлкөйгө олордо. Кини түүҥҥү хараҥаҕа кыракый кыһыл уот мутуктан мутукка ойуулуурун одуулаһар. Ийэтэ астаабыт алаадьытын бүтэһигин сиэтэ. Ол алаадьы олус да минньигэс эбит. Дьиэтиттэн дьиҥнээхтик тэйбитин санатта. Төрөөбүт итии дьиэтэ кэннигэр хааллаҕа. Онно хаһан төннөрө биллибэт. Ол дьиэҕэ кини күндү киһитэ ийэтэ баар. Үрүҥ былаатын чиҥэттэ тардынан бааммыта уонна муҥкук оҕолуу кумуччу туттан туран хаалбыта. Сарсыҥҥытыгар киэһэрик дьэ тиийдилэр. Мас быыһыгар соҕотох хаптаһын сарай кэдэйэн турар уонна борон балааккалар ааннара аһыллан истэрэ харааран көстөрө. Дьэ буолар Бэрэбинэлэр чөмөхтөрө кыстанан, дьиэ буолар бэрэбинэлэр чөмөхтөрө кыстанан сыталлар. Онтон-мантан уолаттар кыргыттар сырсан кэлитэлээтилэр. Эҕэрдэ эдэр рабочайдарга, маҥнайгы ньургуһуннарга диэн киһи саҥата дуораһыйбытыгар Өрүүсэ көрө түстэ. Син кинилэр курдук эдэр киһи бэрэбинэ үрдүгэр тахсан туран тыл этэн барда. Бу хайа үрдүгэр саҥа заводу тутарга биһигини партия норуот ыҥырда. Өлүөнэ өрүс үрдүгэр саҥа куорат үүнэн үрдээн тахсыаҕа. Ити кими Өрүсэ билэрдии Михаил Васильевичтан ыйытта. Маннааҕы комсомол үлэһитэ бэртээхэй ыччат Сима Семенов. Өрүсэ ити араатары истэн били быста сылайбыта арыый ааһан барда тула өттүн көрөр Өлүөнэ өрүс дэхси иэнэ холкутук устан дэбилийэ сытар өрүһүҥ өйөн кумах ардайдаах үрдүк таас хайа барыйар саһархай көтөҕөнү бүрүммүт суон тииттэр лабаалара адаарыйан сөҥөн тураллар Оксиэ, дьэ эмиэ этэрдээх эрэйдээх диэн Марат сөхтө. Кэтит сарыннаах сааһыран эрэр киһи сэлээппэтин илиитигэр туппут. Заводу төрүттээччилэр кэллигит, ити улахан эппиэттээх аат. Ким үлэ кытаанаҕыттан чаҕыйбыт, оннук ааты ылбат. Эрдэттэн тэскилиирэ ордук. Ким хоодуот, ол саҥа завод акылаатын уурсуоҕа. Бу тутуу ураты эрэйдээҕин билэр наада. Үлэһит олорор дьиэтин тутуохха наада, суолбут суох. Бу ойуур быыһыгар халлаантан түспүт курдукпут. Манна үлэ олус ыарахан буолуоҕа. диэн тутуу начаалынньыга Илья Иванович сиһилии кэпсээн барда. Кини ньалака кугас баттаҕын өрө тарааммыт, чанчыга кыырыктыйбыта киэргэл курдук кылабачыйар. Бу киһи үйэтигэр уһуннук үлэлээбитэ, элбэх эрэйи да көрбүтэ чахчы. Ону айылҕа хараҕын, уоһун тулатыгар хаһан да сүппэт мыччыстыыларынан бэлиэтээбит. Ол кини холку мөссүөнүн ордук тупсарарга дылы. Кини иһиттэн истиҥник мичээрдиир, саҥа кэлбит дьону кытта кэрийэ сылдьан илии тутуста уонна кыратык тыл бырахсан кэпсэтэлээн ааһар. Саамай кэнники Өрүүсэҕэ кэллэ. Үлэлиэхпит дии саныыбын табаарыс үчүгээйэбэ. Өрүүсэ итиннэ туох диэҕин булбакка аргыый хардарда. Мин субу эрэ кэллим, начальник күллэ. Бэркэ эттиҥ, мин эмиэ манна саҥа кэлбитим. Урут ким да манна суох этэ. Саха сиригэр син өр сырыттым, ол тухары саҥаттан саҥа сиргэ кэлэн иһэбин. Үлэлиибит, түбүйэбит, аҕыйах сылынан куорат үүнэн тахсар, көр оннук буолан иһэр. Саха сирэ саҥа куорат оҕолоох. Чэгиэн оҕолор. Саҥа куоратынан быыһанан иһэр хе-хе суон уол күлэн баран эргичийэн төкүнүйэн ылла ха-ха кыысчаан куораттар куораттар тэриллэр Миша диэн баран начальник күлбүтүнэн бара турда оҕолоор начальник дьэ бэркэ эттэ дии буолан баран саҥа кэлбит кыыска тугу эттэ элик күлүү Марат соһуйбуту эргиллэ түһээт суон Мишаҕа утары хардылаата эн ити киһи хайдаан билэҕин дуо кини үтүөтүн өҥөтүн ээйии искин мэлдьэстэ үтүөтэ бэйэтин киэнэ буоллаҕа биһиги туохпут кыһалҕата Миша кэннин диэн диэки хардыылаата. Марат чугаһаан кэлбититтэн син дьулайда быһыылаах. Марат мичик гынна. Биһиги киһини ситэ билбэппит. Илья Иванович төһөлөөх өтүүнү оҥорбутун ситэ өйдөөбөппүт. Биир мас туора охсуллубатах, үйэттэн үйэҕэ иччитэх турбут дьааҥы ааллаах хайаларга улаҕата биллибэт тайҕаларга аан бастаан кини кэлэрэ. Сүүнэ тутуулары салайан, үлэлээн ньиргийэн барара. Айан дьонун куолутунан оҕолор аан бастаан хонук сири буларга тиэтэйдилэр, уолаттар дьоҕус таһаҕастарын кууспутунан хаптаһын сарай диэки сырыстылар. Өрүүсэҕэ бороҥ балаакканы ыйдылар, балаакка иһигэр ким да суох, балааккаҕа ойоҕоһугар кыракый чымыдааннар кууллар кэккэлэспиттэр. Дьон олорорун онно эрэ киһи билэр. Өрүүсэ улаханнык курус буолла. Саҥа завод сиригэр ончу туох да суох буолуо дии санаабат этэ. Утаппыта сылайбыта да улуус ийэтэ үүтүнэн оҥорор сөрүүн быыппаҕын сирэн испэт этэ, ону күндүтүк да санаан аһарда, манна баҕас баар буолбат даҕаны, кини кыратык өрө тыынан баран төбөтүн туттан чымыдаанын үрдүгэр олорон кэбистэ. Манна сибилигин утуйан хаалыа эбит да дьүөгэлэрин күүтэргэ сананна. Кыргыттары көрбүтэ да бары атыттар өр олордо. Атын дьон саҥалара мах-тах айманан ылаллар, оттон кини дьүөгэлэрэ ханна да бааллара биллибэт. Аны манна кэлбэтэхтэрэ, атын сиргэ ыыппыттар буолаарай, тутуу Саха сирин былаһын тухары бара турар, атын сиргэ да баран хаалыахтарын сөп. Кини саарбахтаан санаарҕаан барда. Балааккаттан чугас соҕус тэбэнэттээх күлсүү иһиллэр. Ону кытта нохоо, уоһуҥ тоҕо тэллэйдэ, үссэнэн охсоору үппүккүн уот уоран сиэбит дуу, мэ, хортуоскан бу хоруоран сытар. Мэҥиэһин абыраныах буоллаххына бүтэй соҕус куоластаах кыыс саҥата көбдьүөрэн иһилиннэ. Оо, дьэ эмиэ обот соллоҥ эрэйдээххин ээ. Өрүүсэ ити саҥаттан дьик гына түстэ. Кини истэригэр урут ким да итинник саҥарбат этэ. Оо, тугун сүрэй киһи сатаан Нохоо ааттааххын дуо кими? Ха, үчүгэй аҕай бүтүннүү бүөрэммит баҕайы дии, били мөҥөөччү кыыс өссө өс саҕа буолара иһиллэр. Мин дуо, бэйэ абытай, дьиэбэр-уоппар Уйбаанньа диэн буолар этим, уол симиктик хардарда. Баһыыба Даайыс хортуоскабыт тоҕо итиитэй? Абытыый! Эс тоҕо ыраата, илиитэ сыа буоллаҕын, бэйэр оччоҕо эн дуо биригэдьиир? Мэ, бу эмиэ баар. Ээһэ, уол саҥата бүтэйдии иһилиннэ. Кини хортуоскаҕа айаҕын бүөлэттэ быһыылаах Өрүүсэ сонньуйда. Кини Уйбаанньаны билэр биир оройуоннар. Өрүүсэ ити кэпсэтииттэн тугу эрэ мүччү тутан кэбиспиттии курус гынан түстэ. Сүөкүччэ үөхсүүнү сөбүлүө суохтаах. Атын сиргэ баран хааллахтар тулуйбатаҕа буолуо. Соҕотоҕун олорон быһаара санаата. Манна киһи кута-сүрэ тохтуо суох. Кини кэлбитигэр ким да кыһаллан көрбөтө. Оннооҕор уу суох, утаппыта наһаа. «Даайыс, Даайыс, саҥа оҕолор ханналарый?» диэн сүүрэн иһэн ыйытар сэтэркэй куолас иһилиннэ. «Ити кими? Кини дуо?» Өрүүсэ ойон турда. «Мин билэбин дуо?» Били уолум мөхпүт кыыс саҥата ордоотоото. «Мин кэтээн сылдьыбаппын. Оргууй, өрө таһын». «Уу, дьэ Даайыс кыбыстыбат даҕаны. Хантан кэлбиттэрий?» Ити куолас өрүссэ сүрэҕэ тиийэргэ дылы кини билэр куолаһа балаакка аанын диэки барда. Кыһалҕа кыра кэлэ сылдьыахтара эбээт. Аата сүрүн Даайыс кыыс эмискэ күллэ. Даайыс, ас бэлэм дуу? Үчүгэй, Даайыс үтүөкэн киһи, асчыта бэрт, куһаҕан кини, кини эмтиир доктор оройуоҥҥа кэлбит үһү. Эмтэтээр эрэ, ити чахчы кини Аня саҥата, Өрүүсэ балаакка ааныгар чугаһаан эрдэҕинэ Аня сүүрэн киирдэ, кини уруккуттан олус кытыгырас куруутун тэйиэлэс Курдук идэлэ «Уой-даа, иэхэйбиин!» диэт Аня дьүөгэтин кууһа түстэ, икки иэдэһиттэн хардары-таары уурамаахтаан ылла. «Өрүүсэ, Өрүүсэ, эйигин ханна таҥара биэрдэ ээ? Ханнык таҥара?» Аня син уруккутун курдук омунан хаалбатах, үрүт үөһэ биир этэ турар, кини кулуутун олус үөрүнньэҥ, Өрүүсэни төрүт ыыппакка кууһан ууруу эргичитэ сырытта. «Ноо, сөп доҕор!» диэн киһи саҥата иһиллибитигэр Аня дьүөгэтин дьаһыктан кэбистэ. Толоос улахан багдайбыт бөдөҥ киһи балаакка аанын өҥөйөн күлэн ымайан турар эбит. Модураан да киһи, күлэр да хараҕа тимир курдук. «Тима, Тимочка, мин дьүөгэм кэлбит!» Тима саҥата суох өрүүсэни одуулаһар, хараҕа күн уотуттан сааппыттыы симириктээн ылар, турбахтаан баран оргууй эргиллэн бара турда. Аня дойдутун бииргэ үөрэммит оҕолорун туһунан үрүт үөһэ ыйыта турда, кини бүтэйдии үөрэ сылдьар, майгыта сигилитэ ордук тупсубут. «Сүөкүччэ ханнаный?» Үлэҕэ доҕоччуок, манна иэдээннээх үлэ, олус ыарахан. Сорохтор кэлбиттэрин кэмсиммиттэрэ ыраатта, эн арааһа кыайан сылдьыаҥ суоҕа, таах кэлээхтээтэҕим буолуо. Чэ, Рүүсэ, манна ити гынан баран үчүгэй, олус көрдөөх. Мин кэлбиппин хата кэмсиниэ суохпун. Бу ып-ыраас тыаны, киэҥ өрүһү бүтүннүү таптыыбын, оннук олус бэрт. Аанича эрэ аһыахха били Тима эмиэ өҥөйөн ааста. Өрүүсэ дьиктиргээтэ, хаһан да билбэтэх киһилэрэ тоҕо эмиэ дьаһалымсыйда. Ити кими? Ээ, ити Тима. Аня куолутун улаханнык күллэ уонна туох да бокуойа суох дьүөгэтин сиэтэн дэллэритэн таһаарда, уот кытыытыгар хаптаһын үрдүгэр аһыы олорор дьоҥҥо «Оҕолоор, мин дьүөгэм» диэн хаһытаата. «Мин оройуоммуттан кэллэ, дорообо» диэтэ Уйбаанньа улаханнык уобан ыстыы олорон. «Мин биир оскуолаҕа үөрэммитим» диэтэ Марат. «Ээйи, саха төрдө биир» Миша тээстэрэп хаһыытаата. Өрүүсэ үс Бу айдааннаах дьонтон кыбыста санаата да олоро түһэн син кинилэр курдук аһаабытынан барда, утаппыта бэрт буолан курускалаах хара чэйи минньигэстик ыймахтаата. Оҕолору тула көрдө, бука бары кини бараата саастаахтар быһыылаах. Бу ыччат биригээдэтэ. Саастаах үлэһиттэр ол туртаһан көстөр үрүҥ балааккаларга олороллор, кутаа уотун үрүҥ күлэ тэлээрэн кэлэн өрүүсэ куруускалаах чэйигэр хаптас гына түһэн сүтэн хаалла. Кыыс оҕо олоҕо маннык буолар сатаммат диэн аҕата көрөрө буоллар үүрэн туруоруо этэ. Өрүүсэ чэйин сыпсырыйан иһэн барда. Саҥа киһи бу аһаа эрэ, бэйэҥ даҕаны ньылбааран түһэн олус уйан буолуоххун сөп эбит. Манна олох буолбатах, ити Сима Семенов эһиэхэ киһиргэн араатардаата. Ити барыта сымыйа, кэлэн абыраан эрэҕит диэхтэрэ суоҕа. Суптуу сэҥиэлээх мунна Эмиэ чолбоодуйбут кыыс саҥара хобдьугураан барда. Да, исчэ кэбис, Аня сибис гынна. Һы, тыыннарбат буолан биһиэхэ тыыннара тыынара баҕас биэрэ сатыыллар. Киэҥ сиргэ таһырдьа олордоллор. Мин дьүөгэм саҥа кэллэ дии. Үтүө дьүөгэ эбиккин бэйэҥ бу туох да суох сиригэр алҕас кэлэн сирэйиҥ сууллан сылдьан өссө дьүөгэҕин кучуйбуккун дии. Даайыс куруутун аһары харбаан иһэриҥ тугун идэтэй? Аня Тима диэки көрөн кэбистэ. Атынна кэпсээ, манна туох баарын бэйэтэ көрүө эбээт. Ыксыаха хатаммат, мээнэ саҥаттан туох да тахсыбат. Кырдьык даҕаны, оннооҕор Москваны биирдэ туруорбатахтар. Билиҥҥэ диэри тутулла турар ааттаах. Эн суламмыккыттан туох да туһа кэлиэ суоҕа. Мунньахха буолар букатын ньимиликээн, биир тылы быктарбат, салайааччыларга саҥар ээ. Манна биһигини эриэн да талаҕынан таһыйан тугу да булбаттыҥ чахчы. Маша кыыс чаҥкынаата. Өрүүсэ туран балаакка диэки баран эрдэҕинэ Сүөкүччэ сүүрэн кэлэн «Өрүүсэ, мин сэрэйбитим, мин билбитим, эн кэлиэх тустаах этиҥ. Ээйии, саны Сүөкүччэбит ичээн эбит дии» Миша күлэн иэрийдэ. Дьүөгэлэр балааккаҕа киирэн утарыта көрсөн мичээрдэһэ олордулар. Сүөкүччэ уойбут, сирэйэ бии төгүрүйбүт, салгыннаабыт үлэ таҥаһа, уол оҕолуу таҥас киниэхэ олус үчүгэй буолар эбит. Рүсэ, саҥа собуот биһиги үс дьүөгэ дьиэбит буолуоҕа. Манна Өлүөнэ үрдүгэр бэртээхэй саҥа куорат тутуллуоҕа. Ол куораты ыччат төрүттээбитэ диэхтэрэ. Саха сиригэр саҥа завод. Биһиги төрөппүттэрбит заводу сураҕын эрэ истэллэрэ эбитэ буолуо. Оттон биһиги бэйэбит тутуһабыт. Бу ама дьол буолбат дуо? Мин манна кэлиэхпиттэн ыла хараҕым арылларга дылы буолла. Бэрт элбэҕи биллим-иһиттим. Мин дьонтон хаалыах хаалыахпыт суоҕа диэн саныыбын, Сүөкүччэ тохтоон дьүөгэлэрин көрүтэлээн кэбистэ. Биһиэхэ син уруккубут курдук туох да кистэл суох буолуохтаах, бары сүбэнэн сылдьар наада. Биир үтүөкэн киһи миэхэ бу курдук эппитэ: коммунизмы тутар туһугар үлэлэнэр үлэ, дьол, онон үлэни сирэ-тала сылдьар сатаммат. Ол сөп буолуо диэн өрүүсэ сөбүлэһэ оҕуста. Дьэ итиэннэ маннык этэр: кыргыттар эрдэ, букатын оҕо сылдьан олоҕу билэ иликтэринэ, уол булунан эргэ тахса охсоллор. Онтон үгүстэр олохторо табыллыбат. Чаанньык оргутааччынан хаалаллар. Итинник тыыннаах киһи салҕар, майгыта да алдьанар, кэргэннэрин эрэ кэтиир буолаллар. Ити да сөп буолуо. Ол ким этэрий, Аня ыйытта. Кини бука буруйдаахха кырыктаах да буолуо, оттон доҕор, сүбэһит быһыытынан ытыктыахха сөптөөх киһи. Ардьаалы бу айылаах хара тыаҕа оннук даххан киммитий, сүөкүччээ бэйэҥ этэҕин. Аня иһитэрэ ол аата үлэттэн атын биһиэхэ туох да суох буолуохтаах. Кими ону эт. Наадата суох, этэр тылын сыаналаа, диэтэ Өрүүсэ. Кини куһаҕана суох киһи. Бэркэ этэр, чикимий ол, Аня истиэн баҕарда. Сөгүччүөр соҕус саҥата суох олордо уонна Өрүүсэ кини үтүө киһи. Киэҥ эйгэлээх нуучча киһитэ. Өйө, сүрэҕэ ыраас, барыны эргитэ сыаналыыр кырдьаҕас коммунист. Бу халыҥ ойууру болҕойон көр эрэ күн диэки тардыылаах. Киһи куруутун үтүөҕэ дьулуһуох тустаах диэн этэр. Сөпкө да этэрэбит, киһи инники өттүгэр туохха эмэ талаһардаах буоллаҕына, үлэтэ тахсыылаах буолуох тустаах, үрдүккэ дьулуспат буолуо, тыыннааҕынан суох буолтун кэриэтэ. Өрүүсэ быһааран барда, кини кинилэр үөрэнэ да сылдьан туох эмэ сонуну иһиттэллэр эрэ ырытар, мөккүһэн да барар идэлээх этилэр. Өрүүсэ, эн итини сөбүлүү истэҕин? Илья Иванович дьоһун киһи. Кинини сорохтор кыайан өйдүү иликтэр, талааннаах салайааччы, кини киһини үлэнэн иитэр дьулуурдаах. Аны билигин киһи өйдүүн-санаалыын үрдүк, ураты буолара наада. Ону салайааччы эрэ барыта ситиһиэ суоҕа ээ, бука күннээҕинэн эрэ мөхсө сылдьааччылар эмиэ үгүстэр. Аанньаны ааттаһа сүбэлии сатаатым да истибэт, кэлээт даҕаны уоллана оҕуста, ол уола хайдах туох киһитэ өссө биллибэт. Чэ, эмиэ сүөкүччэ Аня бастаан көрдөһө курдук гынан иһэн тымтан барда. Аата куттаныах сир бараннаҕа. Мин кинини, кинини билиҥҥитэ сөбүлүүбүн. Отто куһаҕан буолуо да үүрүллүө. Бэрт түргэн буолбат дуо? Өрүүсэ билигин хайалара хайаларын да диэки буолар кыаҕа суох, ол иһин тугу да саҥарбата. Үһүс. «Эй, кыргыттар, туруҥ!» диэн ким эрэ үөгүлээтэ. Өрүүсэ утуйа сытан соһуйан уһугунна. Хараҕа сабылла турар. Биир өттүнэн эргийдэ эрэ, эмиэ утуйан барда. «Эй, кыргыттар!» хаһыы сулаатта. Өрүүсэ суорҕанын илгэн кэбиһээт олоро түстэ. Тоҕо хаһыытыылларын кини бастаан өйдөөбөтө. Урут үлэҕэ кэлэн баран эрдэ турар этэ. Бэҕэһээ олус сылайбыттара. Ол иһин буолуо бүгүн хойутаан хаалбыттар. Оргууй бэлэстэт үөннээх Даайыс үөхсэн уһугунна. Өрүүсэ буруйдаммыттыы туттан таҥна оҕуста, кини билигин үлэһит, дьэ уонна уруккутун курдук күн ортотугар диэри утуйа сытыа дуо, таҥнан тура оҕуста, аны мөҥүөхтэрэ дии саныыр. Тиэтэйимэ, күүспүтүн көрүнэн үлэлиэхпит. Кинилэр да биһиэхэ хороммуттара холоон, сылбах курдук муостаҕа сытабыт. Остолобуой буоллар, суох, тылларын эрэ минньитэллэр, биһиэхэ биэрэллэрин бэйэлэрэ мэҥиэстэллэрэ буолуо. Даайыс кимнээҕэ эрэ мөҕөн субурутта. Даайыс дьэ эмиэ буолан турда дии. Даайыс эмиэ дьэ эмиэ буолан турда дии. Үлэлии кэлбиппит. Ким да манна бэлэмнээн турбатаҕа диэн Аня бэлэм айах тылыгырыы түстэ. Кини хаһан да кыыһыран түгэх түһэ сылдьыбат. Иистэри букатын сөбүлээбэт. Манна Юрга мунчаарар, санааргыыр диэни билбэт, куруутун үөрэ-көтө сылдьар. Һэ, дьэ оҕо дии, бу ахтыыбын. Тохтуу түһэр инигит бары оннук буолбатахпыт, соҕотох Аня заводу өрө анньыа суоҕа, тиистээхтэр да кэлиэхтэрэ. Өрүүсэ саҥата суох истэн турда, ити харса-хабыра суох Даайыс да этэрэ оруннаах, кини дьиҥ иһэ кырдьыгы да этэр, халлаан тымныйан эрэр, хаар, хаһыҥ таһырдьа олорор дьоҥҥо сыанан аҕаабат. Даайыс бардын билэр, хата сүрэҕэ таайар, Маша кыыс күлэн быыһыгыраан барда, кини барыларыттан кыралара. Даайыс, таба эттим дуо? Даайыс күллэ. Наада кэллэҕинэ биирдэ тоҕо этэн кэбиһиллиэс, тиэхтэрэ ол баар. Хата Өрүүсэ өйдүү охсубут. Эһиги буоллар барытын хайгыы сылдьаҕыт. Ити инженердэрэ саһыл оҕото, хараҕын кырыытынан кылбас гынан көрөр, көстүүмүн өҥөнөр уонна бүттэҕэ. Ол үһү дуо кини дьаһала, хата түөкүн буолуо. Үмүөрүһэ түһэн сарсыарда чэйдэрин истилэр, Өрүүсэ илиитэ тоҥон тарбахтара бакыһан барбыттарын куруускатыгар тутан ириэрэ олордо. Үөдэн тастын инженери сырыттын. Бэйи Аанньабыт талыылааҕа төһө бэрт майгылааҕын билигин билиэхпит, Даайыс куруускатын туппутунан Тима көхсүөр эт ыкса олорон кэбистэ. Тугу? Тима кыратык сыҕарыс гынна. Дьэ кыыс диэтэххэ эн даҕаны Даайыс саҥарбат эмиэ сыҕарыйда. Тимаҕа өссө ыкса олордо. Оҕолор күлсэн айдаара түстүлэр, арай Марат күлбэт, тоҕо эрэ курустук көрүтэлээн кэбиһэр. Манна кэлэн баран баара-суоҕа биллибэккэ сылдьар, сорохтор кини аатын да билбэттэр. Даайыс күлэ түһэн баран Тиманы кэтэххэ тап гына оҕуста. Ыйыкы, кыргыттары кытта эҥэрдэһэр дьиэ эрэйэ элбэх буолар эбит. Бу уол ньоҕой, өһөс сордоох быһыылаах. Киһи көрөрүгэр күнү быһа ытыстан сылдьар. Наадалаах кэмин билэн кэпсэтэрэ буолуо. Аанньабыт күлэрэ бэрт буолан иһэр. Хотуой, субу уол сэрэхтээх дууһата кистэлэҥэ бэрт. Сабыллан түһэн дьэ киһи. Даайыс оргууй буол, Аня кыбыстан кытаран хаалбыт. Оҕолор чэ барар сөп буолла, Михаил Васильевич күлбүтүнэн тиийэн кэллэ. Инженербит барбыт ыраатар үһү. Түргэнин тоҕо? Уоппускатыгар сынньана барда. Ол хантан ыран быстаран кэлбитэй? Маратик ыйытта. Хоту үлэлээбит, дьиэтэ-уота буоллар онно соҕуруу ханна эрэ баар үһү, бэрт оҕо киһи. Үлэлиэх көрүҥнээх, быыс булла да онно кэргэннээх киһи элэс гыннаҕа эбээт. Олохтоон, кэпсэтэн баран барыаҕын, биһиги элэкис эрэ көрсүбүппүт, онно тугу быһаара охсуоҕай муода буолар эбит, Маратик мунаарда. Хаһан кэлэрий? Кыһын буолуо ээ, ыраахтан киһи дэбигис хайдах кэлэ охсуой уонна өссө хотуннаах, тардыылаах ини, наар кэргэнигэр тугу илдьэрин кэһиитин кэпсээн таҕыста. Илья Иванович онтон салҕан хаалла быһыылаах, икки илиитин сиэбигэр кур гына аста да тахсан барда. Кини астымматаҕа чахчы, олус судургу идэлээх. Инженер барахсан эдэрэ бэрт, билигин дьэ дьэтэ буоллаҕа. Кэллэҕинэ үлэни хамсата түһээни, кэргэнин ахтара баа буолаахтыа дуо? Арай билигин биһиги Илья Ивановичпытын ити киһи сааһыгар төннөр дьэ оччоҕо үлэлии түһээхтиэ этэ. Хаһан да сынньанарын киһи көрбөт, диэн Николай Васильевич оргууй сэһэргии сырытта. Инженер ити саҥа саҕалаан иһэн сынньана барда. Илья Иванович барыа суох этэ, саарбах соҕус киһи түбэспит быһыылаах диэтэ Маратик. Илья Иванович сынньана барыахтаах үһү. Ону баара ол үлэлээбит сириттэн быһа манна бу хайаҕа кэлэри ордорбут, диэн Сүөкүччэ кэнники иһэн быһаарар. Кини оннук киһи. Өрүүсэ ол инженер кэлэ охсон барбытыттан чахчы хомойдо, манна кэлэн үлэһиттэри кытта кэпсэтэ да түспэккэ бардаҕа. Ким солбуйар кинини? Ээ, миигин этэллэр төһөҕө тиийэн хаалабыт. Саам тухары үлэни эрэ аккаастаабатах киһи этим. Күүс кыайбакка тэбэниэх бэйэм буолуо. Сатаатар мургун тымныыга кэлэрэ буоллар. Илья Иванович барахсан туоҕар тиийиний, кини да сааһыран эрэр киһи. Михаил Ил Васильевич солуур сирдэрин кэмнээн, маһы туора уурталаата уонна атын биригээдэлэргэ баран хаалла. Сонно тута эрбии, сүгэ тыаһа хараҥа ойуурга кыынньа түстэ, оҕолор сылайыахтарыгар диэри олус бэркэ көхтөөхтүк үлэлиир идэлээхтэр уонна бэҕэһээ улук буола сылайбыт да буоллахтарына сарсыарда ону эттэрэ-хааннара умнан турар. Ол иһин кинилэри Михаил Васильевич куруутун ордук саныыр. Кини даҕаны эдэригэр бука киһиттэн итэҕэһэ суоҕа эбитэ буолуо. Билиҥҥэ диэри итинник эппиэттээх үлэлэри толоро сырыттаҕа. Синньигэс тиити төрдүттэн түөрэн ылан быраҕаллар, суон тиити кэрдэн охторон баран чөҥөчөгүн туспа түөрэллэр. Манна утары массыынанан үлэлиир суол оҥорооччулар кэлиэхтээхтэр. Онуоха диэри илиинэн да буоллар кээрэтэ турар наада. Охтубут тиити эрбээн, аны дүлүҥ оҥорон чөмөхтүүллэр, лабаатын, мутугун туспа чохчоҕо таһаллар, инчэҕэй маһы кытта күнү быһа тустар кытаанах үлэ. Өрүүчэ Сүкүччэлиин Уйбаанньа кэрдибит тиитин мутугун солууллар уонна эрбииллэр. Оо, дьэ бу хаһан бүтүөх үлэний? Өссө бу суолга аны таас, гравий куттараллар. Остуол ньуурун курдук суол наада үһү. Хаары, самыыры билбэт буолуох тустаах. Оччоҕо эрэ бу завод тутуллуоҕа. Суола суох техниканы хайдах аҕалыаххыный? Арай ити инженер вертолетунан санаабыт сиригэр ыстанар. Улахан массыыналар оннук буолбат инилэр, Сүөкүлэ тиритэн былаатын санныгар түһэриннэ. Кинилэр харса суох үлэлээтилэр. Сынньанаары дьэ тохтоотулар. Чугас Аня саҥата чаҕааран иһиллэр. Аня Тиманы кытта чөҥөчөк түөрсэ сылдьар, илиитигэр төһүү маһы биэтэҥэлиир. Тиманы тула көтөр. Ыраахтан көрдөххө модьу киппэ уолу төһүүлээри гынарга дылы. Ха, бу Мараты көр эрэ, ууннаҥнаан эрдэҕин Сүөкүччэ күллэ. Марат сурулаччы тардан мас эрбии олорор, үлэһит баҕайы эбит дии. Эчи арах бэртэр түбэһиспиттэр. Ити Уйбаанньа соруйан кинилэри наардаабыта. Аны дайбаһан тураллар дуу. Аня айманар саҥата биир кэм чаҥкынаан иһиллэр. Истэҕин дуо, Аня тугу диирий? Ээй, уолун кытта тугу эрэ ньамааран эрэр дии, Аня кыратык иирэн эрэр эрэргэ дылы. Олус да ити киһини таптыыр. Тугун иһин? Өрүү сүкүлэ санаата. Дьон туохтан таптаһалларын кини билэ да илик буоллар син таайар сүрэҕэ билэр, таптал араас буолуон сөп. Ытыктаһыыттан эмиэ үөскүөн сөп, ол өссө бигэ. Таптал тугунан эмэ баһылыахтаах. Өрүүсэ эн тоҕо аахайбаккыный ити кыыс оҕото бэрт. Биһигиттэн өссө балыс. Тугу билэр диэтэххиний? Эйигин истэр ээ, дьаҕарыйдаххына уурайыа этэ. Өрүүсэ саҥарбат, кини уоллаах кыыһы көрөн турар. Кырдьыктаах таптал ким да мөҥүүтүн истибэтэ буолуо. Өрүүсэ элбэх кинигэни аахпыта, ону санаан кэллэ. Ол олох эбээт, кинигэ халлаантан түспэт. Аня Тиманы үчүгэй баайдык көрбөхтүү турар. Кини бу эрчимнээх илиини олус да сөбүлүүр. Уол чөҥөчөгө түөрэ олуйда. Тима эн үчүгэйгин, эн күүстээххин истэҕин да күүстээҕи ханна сирэллэрий? Тима мин эмиэ күүһүрдүм. Эн бэристиҥ дуо, Тима? Олус сылайыаҥ, оргууй. Аня быыстала суох уол кулгааҕар сипсийэр. Бу киһи таһыгар сылдьан саҥарбат буолар сатаммат. Туох барыта ырааһыран, кэрэ буолан көстөр. Аня үөрэр, кини дьоллоох. Өрүүсэ дьүөгэтин кэнники тылларын истибэтэ. Кини көрдөҕүнэ кэлтэччи өрө көтөр курдук. Өрүүсэ аһылайдыҥ дуу? Аня төйүү маһынан далбаатаата. Суох! Өрүүсэ маны завод чахчы тутуллуо диигин доо, сүгүччү саарбахтыыр быһыынан ыйытта. Адьас туох да суох сиригэр заводу тутан таһаарыахпыт диэн кини санаата хоппот. Өрүүсэ хардарбата, көрдөһөн кэлбиттэрэ. Дьэ уонна муҥ сатаатар завод тутуллуо диэн итэҕэйэ да сатаабаттар. Бу хайа улахан наадалаах сир. Бу киэҥ тайҕа былаһын тухары олоххо тутууга наадалаах миэл, гипс, клинкер барыта баар үһү. Оннооҕор мрамор баар сураҕа биллэр. Ону урут үөрэх-билии суоҕар сахалар тааһы таас, кумаҕы кумах эрэ курдук көрөллөрө. Өлүөнэ кумаҕар тааһыгар төһөлөөх кылаат иҥэн сытарын билбэт этилэр. Арай бэрт өрдөөҕүтэ мантан чугас хайаттан тимири булан таһан таһаннар туһанар буолбуттар. Туттар сэп баллырдаан оҥостоллор үһү, ол да кыһалҕа кыһайан буллардаҕа. Баччалаах киэҥ дойдуга өссө төһөлөөх баай саҕан сытара ситэ да биллэ илик. Бу хайа инникилээх Сүөкүччэ, бу хайдах билбэккин эбэтэр итэҕэйбэккин дуу? Эн Манна завод да, куорат да баар буолуоҕа, партия, норуот инньэ диэн быһаарда, ол хайаан да туолуо. Өрүүсэ үтүлүгүн устан илиитин үрбэхтээтэ улахан баҕайытык хабыллан тахсыбыт, аһыыкката бэрт. Өрүүсэ, үтүлүккүн төрүт устума илииҥ иэдэйиэҕэ, Сүөкүччэ сүгэтин туппутунан ойон кэллэ. Бу аата улаханын, чэҥкийэн түһэн. Өрүүсэ күлэн кэбистэ. Кини илиитин хабыллыбытын туһунан буолбакка, атыны саныы турар. Бу түҥ ойуурга үс дьүөгэ кыргыттар кэлбиттэрэ, ойууру солообуттара, буору хаспыттара, бу куоракка үс кыыс улахан үтүөлээхтэр диэн этэр күннэрэ кэлиэ дуо? Арай заводтар үлэлээн тиҥэйэ турдунна? Биһиги онно инженердэр, эбэтэр чэ атын да үлэһиттэр. Үчүгэй да буолуо этэ, Сүөкүччэ күлэ түстэ. Ыраҥ ырааппытын, диэтэ кини уонна үлэлии турар оҕолор диэки көрөн турда. Марат үчүгэйдик эрбиир, эрбиитэ да сытыыта бэрт быһыылаах, иккиэн даҕаны сэниэлээх дьон буоллахтара. Өрүүсэ, үчүгэй ыра, күөйэ көтөн иннигэр тоһуйан иһэр үһү. Биһиги дьолбут иннибитигэр. Көҥүл эдэр сааһы биһиэхэ советскай былаас биэрдэ. Эн ылан көр, эн ити эн ийэҥ оҕо эдэр сааһа биһиэнин курдук ааспыта буолуо дуо? Ырааҕа бэрдэ, түөстэҕэ. Чэ кэбис, үлэлиэххэ. Уйбаанньа кэрдибит улахан тиитэ сарбайбытынан иэгэйэн эрэрин сүөкүччэ хараҥа кырыытын көрдө. «Куот, мас!» диэн хаһыытаат туора ойдо. Уйбаанньа маһынан охсохсолоору гынныҥ дуо? Дьэ сүрдээх уол дии, бэйиккэй! Уйбаанньа күллэ уонна атын тиит диэки хаамта. Кини охторон түһэрдэ да ааһа турар, хаһан да сылайан турары билбэт. Быры быччаччы көрөн тураргыт дии, хата, үлэлээҥ, тото аһаатыгыт да сылайбыккыт ааһыаҕа. Дьонуҥ төһө үлэлииллэрин көрүөхпүт, биэхэ эрэ киэбирээхтиир ээ, Сүкүччэ хадьардаһар уонна охтубут тиит мутугун солообутунан барда. Уйбаанньа тиити батыр Батырҕаччы охсор улахан сүгэ олуктара кыырайаллар. Ити эмэх буолуо дуо? Эмэх буолбатах эрчим. Манна барыта эдэр ойуур, чиргэл, хата мин аһанабын. Көҕөрөн турдаҕына, быыһынан хаамса сылдьыбыт киһи, маннык мастар куорат чугаһыгар баар буолбаттар ээ. Мас онно үүммэт ааттаах. Куораттан чугас оннооҕор яблоня үүммүт кыра да буоллар, оттон Саха сирин бэйэтин хатыҥа тэтиҥэ үүммэт үһү. Ити баҕас сымыйа тойук. Өрүүсэ мас мутугун чөмөхтүү сырытта кини кудумньулаах тутуулаах, көрдөххө бытааннык эргийтэлиир да чөмөчө чөмөҕө түргэнник өрө үллэн тахсар. Өрүүсэ, бу дуо саҥа заводу тутарыҥ, Марат икки өттүнэн иэгэлдьийэн оргууй хааман тиийэн кэллэ. Кини тоҕо эрэ умса көрбүт. Үлэттэн салҕа оҕустаҕа дуо? Маратик барыта кыраттан саҕаланар эрэ, Өрүүсэ мичээрдээн ылла. Биирдэ тутуллубат. Марат саҥата суох көрөн турда, бары үлэлииллэр, арай кини турар, бэккиһээтэ. Биир улахан дүлүҥү хабан ылла уонна өрө аста. Өрүүсэ, көтөх! Өрүүсэ мутугун илгэн кэбиһээт сүүрэн тиийдэ. Дүлүҥ сир диэки өттүн кууһан көтөҕөн көрдө да хамсаабата. Сүөкүччэлин көмөлөөн нэһиилэ өндөтөн устунан марал соспутун аанньа чөмөх диэки хардыылаатылар. Быраҕыҥ кыргыттаар, иирдигит дуу уолаттар көтөхтүннэр, Даайыс хаһыытаата. Мараас дьигис гына түһэн баран дьэ эбии түргэнник хардыылаата уонна чөмөххө кэлээт дүлүҥүн ыһыктан кэбистэ. Өрүүсэ тэмтэрийэн охто аһыста. Сүөкүччэ дүлүҥү үрдүнэн ойон биэрдэ. Мараат ыга кыыһырбыт аттыгар баары кумалаан барыы хайылаах дьөлө көрөр. Кээр барыҥ, Сүөкүччэ Марааты кытта аахсара туһата суоҕунан ааҕар. Сүгэтин сулбу тардан ылан мутугун солообутунан барда. Онтон өрүүсэ турар хамсаабат даҕаны. Көрүөхпүт ким киэр барарын. Марат чугаһаан кэллэ уонна кэҕис гынна. Эн бэйэлээх бу тыаны бүтүннүү солууруҥ буолуо. Ити түөһэйбит оҕонньор биһиэхэ бүтүн тайҕаны эр илиибитинэн солотоору кэмниир, акаарылар дьаһаллара ол баар. Эһиги Манна көрүнньүк кэлбиккит, үлэлээн эбиэххит суох. Хата үчүгэй уолла көрдөөҥ, ол ордук Маратик Өрүүсэ атынан ньылбы көтөн ааста. Маратик, диэн иһэн Өрүүсэ тохтоото. Кини ыраата охсубут. Ким тоҕо манна кэлбитин бириэмэ көрдөрүө. Өрүүсэ уолу кэнниттэн көрөн турда. Кини ити курдук бэрт кыраттан сылтаан тоҕо бурҕайан кэбиһэр идэлээх. Итинник киһини дьон тумна хаамалларын эрэ билэллэр. Маратик оскуолаттан баран хаалбытыгар учууталлартан тиийэ үөрбүттэрэ. Кини атын сиргэ тиийэн тугу оҥоруоҕун, хайдах сылдьарын туһунан ким да санаабатаҕа. Этэҥҥэ эрэ дьалбарыйдын. Ханнык да коллектив бэйэтэ иитэн таһаарбат киһитигэр эппиэттиэх тустаах. Дьон ыспыт бурдуктара үүнэрин, туппут дьиэлэрэ бүтэрин туһугар эппиэттииллэр. Оттон киһини иитэр тэрилтэлэр эмиэ оннук буолаллара тоҕо аатамматый? Итинник сигилилээх дьон хаһан суох буолуохтарай? Олустаатахтарына хаайан чып гыннаран кэбиһиэхтэрэ, Сүөгүччэ быһаара оҕуста. Кинилэргэ оннук эрэ наада. Онно олорон мэйиилээх буоллахтарына бэйэлэрин олохторун аттара санаатыннар. Киһини иитиэххэ сөп. Сүгүччү эмиэ мутугун сулаан барда. Биһигини эрэ тыыппаттыннар. Өрүүсэ итинник дьыалаҕа кыттар сатаммат, орооспот ордук. Өрүүсэ саҥарбата. Түргэн-түргэнник мутугу хомуйбахтыы сырытта Маратик биллэр киһи. Олус мэник этэ. Кини баарына оскуола биир да сыл айдаана суох олорботоҕо. Хастыы да оҕо атаҕын илиитин эчэтэн сылы туорууллара. Онно барытыгар хайаан да Маратик тугун эмэ кыттыылаах буолара. Ийэтэ эрэйдээх ааттаһан көрдөөн буруйтан-сэмэттэн син мүччү түспүтэ баар буолара. Үтүө эмээхсин этэ. Киһи бары кинини аһынан уолу буруйга-сэмэҕэ түбэһиннэрбэт этилэр. Бу да киһини, оттон эн да бааргын тута оҕус ээ, Уйбаанньа саҥата үсүгэ тыа тыаһын быыһыгар иһиллэн ааста, киниэхэ Маратик тиийбит. Ити баар эмиэ киэбиттэн тахсан эрэр, көрдөххө, тупсубута бэрт, оттон быһыыта дьэ эбии сытыйан тахсыбыт. Сүгүннээбэтэ буолуо, бэҕэһээттэн киҥэ холлубут этэ, сүгүччэ куттанна. Эһиги бары халлаан дьоноҕут Дьонунаҕыт ол баар, Маратик күөмэйин муҥунан хаһытыыра иһилиннэ. Эмиэ саҥа аах барда, сүгэ эрбии тыаһа баһыйда, ханнык эрэ дуорааннар охсуллан ааһаллар. Акаарылар, аппаалалар! диэн Маратик саҥатын сороҕо иһилиннэ. Ити баар киһи кыбыстыах, сүөкүччү түҥнэри хайыһа оҕуста. Мас сэрэн! диэн Уйбаанньа эмискэ хаһыытаата хойуу лабаалаах тиит оргууй нуоҕайан охтон эрэр Маратик туора хааман иһэн «Айыкку!» диэн хаһыытаата ону кытта тэҥҥэ тиит охтон бурал гына түстэ. Уол өттүгүн туттан таалан турда. Өрүүсэ көтөхпүт маһын быраҕар бокуойа суох сүүрэн тиийдэ бары соһуйдулар Уйбаанньа кэллэ. «Маратик, Мин эйиэхэ, Маратик судурун туппутунан Уйбаанньа ойон эрдэҕинэ өрүүсэ көтөҕөн турар маһын хапсаҕайдык иннигэр бырахта, Маратик онтон иҥнэн туруйалаан ылла. «Эй, Маратик, тугу буллуҥ?» дииллэр оҕолор. Маратик чынас гынна. «Бэрт дьон бу тайҕаны бүтүннүү солургу полу. Бу дуо? Бу диэн үлэ дуо?» Сатаан салайбаттар Маратик икки илиитин сиэбигэр уктан бара турда. «Бардаҕа ити», диэтэ Сүкүччэ. «Эһиги кинини үчүгэйдик билэҕит дуо?» Онно тугуй? Сүөкүччэ өһүргэнэ курдук утары ыйытта. Маратигы билэриттэн кыбыстыбыт курдук буолла. Хаайылла сылдьыбыта дуо? Чэ-чэ, эмиэ ааспыты баран Тима күлүгүттэн Аня саҥата чаҥкыныы түстэ. Күн анныгар алҕас диэн баар буолар, билэҕит дуо? Төрдүс. Өрүүсэ үлэҕэ кэлбитэ ый буолла, наар ойууру солооһунтан атыны билэ илик. Ыччат биригээдэтин билигин онтон атын үлэҕэ анаабаттар салта. Бу үлэ бастаан улаҕата көстүө суох курдук этэ да син сыҕарыйдар сыҕарыйар буолар эбит. Дьон күн-түүн эбии кэлэ тураллар да үлэ өссө ордук үксээн, ситиллибэтэҕэ элбээн иһэр. Сорохтор дьиэ тутуутугар сылдьаллар. Марааттаах Уйбаанньа көрдөһөн бүгүҥҥэттэн эмиэ тутууга бардылар. Оттон Тима бу биригээдэҕэ хаалбыт тугунан сирбиттэрэ биллибэт кыайыытынан барыларыттан да ордуга чахчы. Манна барыта саҕалааһын эрэ. Хаһан дьиҥнээх үлэҕэ киирэллэрин бэйэлэрэ да билбэттэр. Ол да буоллар тустаах үлэ бүтэрэ улахан үөрүү буолар эбит. Өрүүсэ ону бэҕэһээ көрдө. Улахан суолга тиксэр гына суол оҥорон бүтэрбиттэрэ. Массыынанан үлэлиир биригээдэ утары кэлбитэ бастаан күн аҥарыгар диэри тыастары тыаны быыһынан баһынан куугунаан иһиллибитэ. Дьон саҥалара аймалаһара, мотуор тыаһыра, дьэ онтон киэһэ субу тиийэн кэлбиттэрэ. Үөрүү, кустариас барчалаан иһэрэ үчүгэй да этэ. Киэҥ суол халыҥ сиһи хайытан тунаара субуллубута. Саҥа көрсүбүт урут билбэт дьоннорун түбэһиэх кууһа түһүтэлииллэрэ. Хаһыы, айдаан, хайдах эрэ тыа иһэ эгдэс гынан дьэгдьэйэргэ, кэҥииргэ дылы гыммыта. Утаакы булбатаҕа, таһаҕас массыыналара сынан иһэллэрэ көстүбүтэ. Бобуллан ылбыт халҕаһа курдук усталлар, Завод тутааччыларыгар техниканы, аһы-таҥаһы туттар сэби уонча массыына тухары тиэйэн, сыннаран аҕаллылар. Кини сиртэн ойдон олорбут сис түннүгэ арылынна. Өрүүсэ бүгүн ким да иннинэ уһугунна тыа им-дьим, ханна да тыас саҥа иһиллибэт, сир түүҥҥү сынньалаҥҥа Сынньалаҥа бүтэ илик, нуктаан турар быһыылаах, ону көрөр эмиэ туспа кэрэ буолааччы. Тымныы, сииктээх балааккаҕа холоотоххо таһырдьа киэҥ сир үчүгэйэ бэрт. Халлаан тымныйбыт, Өлүөнэ өрүс өрө үллэр үөһүн үрүҥ туман саппыт. Тэбис-тэҥник өрө өгдөйөн уу кырсыттан көтөҕүллэн эрэр. Хайа быарыгар хаар хаһан кылабачыйар. Кыыс өрүһү одуулаан хамсаабакка турда, туман түргэнник да өрө көтөр эбит. Өрүс долгуйа устар уута көһүннэ. Оо, Өлүөнэ эбэ киэҥ холку даҕаны, олох далааһына маннык бу Өлүөнэ курдук. Өрүүсэ өрө тыынна, санаата кэдирги тартаран дьиэтигэр бара турда. Сылаас, ыраас таҥас минньигэс итии ас, ити барыта түмүллэн өйүгэр охсуллан ылара үксээтэ. Кини мэлдьи ийэтин бэлэмигэр олорбут эбит. Ону кини ийэтигэр тугунан хаһан төлүөҕэй? Сөп доҕоор, Өрүүсэ тоҕо эрдэ турдуҥ? Кэннигэр киһи саҥата иһиллибитигэр көрө түспүтэ. Тима иһэр эбит. Кини кэтит саннын көрөн эрэ аһарда уонна хайдах эрэ этэ тардан дьик гынна. Тиманы соҕотоҕун көрсөн кини дьулайар, куруутун кэрдэччи ньалаҥныы сатыырын сөбүлээбэт. Ханна да үлэлии сылдьыбыттарын иһин күөйэ көтөн быыс булан аттыгар баар буолар. Итиэннэ хараҕа киниттэн арахпат. Аҕыйах хонуктааҕыта сыста түспүтэ уонна онно тыа саҕатыгар бара түһэн кэлиэх эрэ. Мин эйигин кытта кэпсэтиэхпин баҕарабын. Өрүүсэ, дии-дии хаһааҥҥытын эмэ охтубутун булбуттуу өрүтэ тыыммыта. Ити билигин эмиэ кини иһэр. Күн барахсан тахсан эрэр диэтэ Тима кэлэн кэккэлэһэ туран. Өрүүс ону бэйэтэ да көрөн турар, илин арыы кэтэҕиттэн күн көстөн эрэр, сардаҥата өрүскэ түспүт. Уу эрэһэ долгуна кылабачыйа сытар. Күн тахсыытын дьоллоох көрөр. Тима турда тураат, дьолунан тылланан кэлбитин сүөргүлүү иһиттэр да өрүүсэ саҥарбата. Дьол да баар буолуоҕа, дьолу үлэттэн булаллар, хаһан эрэ саҥа завод тутуллан бүтүөҕэ, ол дьол. Өрүүсэйэн тоҕо бачча эрдэ тураҕын, туохтан санаан харааһынна, этиий, эйигин Өрүүсэ Илья Иванович астынар эбит, бэлэм биригэдьиир сылдьар эбит, дьиҥинэн кыргыттары үлэҕэ түмээччи эккини диэн эрэрэ. Дьэ Өрүүсээ, киһини билэр, сылыктыыр киһи, мин итинник дьону олус да ытыктыыбын. Сымыйаччы эбиккин дуу, Өрүүсэ иэгэс гынна. Илья Иванович кинини кытта истинник кэпсэтээччи, ол туһунан эппэтэҕэ. Итинтэн соһуйа да үөрэ даҕаны санаата. Суох, сымыйа буолбатах. Соторутааҕыта партийнай мунньах уурааҕар үс дьүөгэ үлэтин бэлиэтээн ааспыттара бастатан Өрүүсэ эйигин буолбат да, ол даҕаны Илья Ивановичтан төрүөттээҕэ чахчы барыта киниттэн ситимнээх эбээт. Кини эйигин улаханнык сыаналыыр. Кыргыттар үлэлэрэ эн кэлбитин кэннэ букатын атын буолла. Ону ким барыта билэр, бастаан үлэлээн да эбиэ суох курдук этилэр. Дисциплина да кыаллара биллибэт курдук диэн оннооҕор Сима Семенов ытырыктатан барбыта. Кыргыттар үҥкүүлүү эрэ да сылдьыахха айылаахтар. Дьэ, онтон ити сүөкүччэ эһиги холбостугут да кыргыттар атын буоллулар. Өрүүсэ уолаттар да эйигиттэн тардыналлар, эйигиттэн толлоллор. Арай мин тоҕо эрэ толлубаппын. Эйигин оччо тоҥуй сүрэхтээҕэ буолуо диэх санаам кэлбэт. Мин эйигин бу курдук соҕотоҕун тураргын көрдөрбүн диирим. Дьоллоох эбиппин тахсар күнү кытта. Өрүүсэ илиитин быар кууһунна уонна уолу утары көрдө. Эн дьикти да харахтааххын иҥсэлээх. Мин дьуһуурунайбын, эһигини барыгытын дьаһайыам, Тима күллэ. Мин астаан, уот оттон аһатыам, били уолум баҕайы турбата ээ, хата, чэ хата Өрүүсэ миэхэ көмөлөһүөҕэ, туох буолуой, мин эн уочаратын кэллэҕинэ киэһэттэн да утуйбакка кэтээн олорорго бэлэммин. Мин оннук киһибин Өрүүсэ, эн сарсыарда ордук тупсар эбиккин истэҕин дуо? Миэхэ кыыһырыма, сорох дьон кыыһырдахтарына ордук үчүгэй буолаллар, оттон күллэхтэринэ дьэ мөлтүүллэр. Өрүүсэ саҥарбат Тима улам чугаһаата. Күн сандаарыччы тыган барда туман үөһэ көтөн сороҕо былыт буолан адаарыйан турар. Өрүүсээн хайдах буолаҕын? Мантан чугас араас дьон сылдьаллар. Айан суола аны чугаһаата. Манна тулутан кэлбэттэр. Кинилэр торҕоннор. Соҕотох кыыс турара сатаммат. Мин эйиэхэ доҕор буолуом. Эн аны соҕотоҕун ханна да сылдьыбат буол. Бэҕэһээ киэһэтэ хантан кэлбиккиний мин билбэккэ хаалбыппын олус да кэмсиммитим. Хайыахтарай? Мин кинилэри мэһэйдээбэппин соҕотоҕун сылдьан үчүгэй кинигэни ааҕары уонна ырыа да үөрэтэри сөбүлүүбүн. Завод хаһан тутуллуон туһунан саныыбын. Инженербит кэлэн иһэн сылайан ити баран хаалла. Соҕотох Илья Ивановичка олус кытаанах. Тима кыратык ымас гынан күллэ. Аата сынааргыах сыр суоҕа. Биһиги дьыалабыт кыра Баара эрэ саҥа рабочайдар буолабыт, чөмчөкөлөр билиэхтэрэ. Бары итинник этэҕит, сыыһа. Туох сыыһаный, көрбөккүт дуо мин хайдах үлэлиирбин? Харыс суох, уолаттар бары да оннуктар. Манна үлэ сирэ. Онтон атын суох. Өрүүсээн олус даҕаны үчүгэйгин. Ким ама уҥуоҕа хамсаабат буолуоҕай? Тима өссө чугаһаата, оннооҕор тыынара биллэр, өрүүсэ өһөстө. Кини хамсаабакка турар, Аанньаны дьүгэтин саныыр. Аня күлэр, эйэҕэс даҕаны айылҕа киһи аайы үтүө майгыны биэрбэт. Мин эйигин таптаатым эйигин, Тима оргууй эттэ, кини этэр тылыттан бэйэтэ долгуйбут, оттон өрүүсэ хата күлүөх санаата кэллэ да, уоһун быһа туран турда. Манна эн суох этиҥ, биһи иччитэх сиргэ кэлбиппит, мин эйигин эрэ таптыыбын. Туман Ууттан тэйбит, киэҥ өрүс эрэһэ долгуна устан долгуһуйар, тахсан эрэр күн үөһүгэр түһэн хаалбыт. Өрүүсэ илиитэ илибириирин тохтото сатыыр. Кини хаһан да маннык абаран кыыһырбыта суоҕа. Атаҕастабыл, аанньа эрэйдэх. Өрүүсэ истэҕин дуо, кыыс иэдэһиттэн Тима ууруу оҕуста. Өрүүсэ чинарис гына түһээт, түбэһиэх далайда Тима тарбаҕын быһынан муннун хаана кыһыл сап курдук субулларын көрөөт Өрүүсэ балааккатыгар тэбиннэ. Кини куттанна даҕаны, абарда даҕаны. Өрүүсэ тоҕо тура сырыттыҥ, өссө таҥныбыт дуу? Аня ыйытта. Өрүүсэ хардарбата сыттыгын кууспутунан сытан кэбистэ. Кини ытыһын кырыытыгар Тима хаана сыстан хаалбыкка дылы, сыттыкка сотон сууралыыр хаһан да арахсыа суох курдук. Сааһыгар киһиэхэ илиитин көтөхпөтөҕө. Тима, туох буоллуҥ? Охсуһуу буолла дуо? Кимнээх баалларый? диэн таһырдьа Маратия саҥата иһилиннэ. Тоҕо бу хаан буоллуҥ? Уой даа, Тима, эрэйдээҕи, Аня аймана түстэ. Өрүүсэ тахсыахха күргээттэр кэллэхтэрэ. Иирээри гыннылар дуу, Аня бэйэккэ эн түүнү быһа сыбдыйар буоллуҥ ээ. Даайыс кыыһыран уһугунна, уолугар тиэстэр. Мин дуо, Тиманы күрүгээттэр охсубуттар, Аня таҥнан барда. Итинтэ сылтаан бука бары уһугуннулар. Балаакка иһиниин-таһыныын Тима хаанын күлүгээттэ тустарын айдааран бардылар. Тахсыбыттара Тималара суох, Марат эрэ чэй оргута сылдьар. Маратик, Тима ханнаный хайдах буолбутуй? Кыратык дайбаспыт мунна хааннаах баара, баара сууна сылдьар ини, онно тугуй? Ааһыаҕа. Ким кырбаабытый? Эппэтэҕэ, киҥнэммит кыргыттар куттанымаҥ сотору майгыта да тупсуоҕа. Үлэҕэ бараары туран Тималаах Аняны ыйыталаһан бардылар. Кинилэр иккиэн суох буолан хаалбыттар. Бары массыынаҕа олорон баран күүттүлэр. «Аня, Тима, кэл!» Дьонноро биллибэттэр. Арай ыраахтан Аня хаһыыта иһилиннэ. Кини Тиманы көрдүү барбыт. Онно уолу ыҥыран хаһыытыы сылдьар. Ыраах биэрэги кыйа Аня үрүҥ былаата элэс гынан ааста. Онтон эмиэ күүттүлэр да суохтар. Чэ барыаҕыҥ Даайа сыгылытта. Массыына курулаан куугунаан ылла, иннин диэки кыратык сыҕарыйан иһэн тохтоото. «Өрүүсэ эн сирэйин билиҥҥиттэн тоҥмут ээ» диэтэ Марат. «Биһиэхэ ирэ, ирэр үлэбитин биэрдилэр, дьиэ тутабыт». Марат тоҕо эрэ бүгүн олус кэпсэтиэн баҕарар курдук да, Өрүүсэ көрөн эрэ кэбиһэр. Кини дьүөгэтин туһунан саныы олорор. Үлэҕэ тиийиигэ хантан да кэлбитэ биллибэккэ Тима баар буола түстэ. Ким кырбаата диэн ыйыта тоһуйдулар. Мутук тэптэ диэн кэбистэ Тима. Өрүүсэ абарбыта ааһа илик. Тима сидьиҥ быһыытын саралыы тардан доҕотторун ортотугар кэпсиэн саныыр. Аня Тима туһугар хайдах да буоларын кэрэйбэт. Ити дьону көрөн турдахтарына көрдүү баран хаалла. Кини туһугар кыбыстары да умнар. Тиманы саҥардахха уҥуохтуун хамсыыр. Итиччэ таптыыр киһини атаҕастаан ыар буруй. Аня куруутун «Хойут Тима, хойут Тима биһикки» диэн тыллаах. Букатын холбоһон олорор курдук санаан сылдьар. Тима дьаллаҕар Даллаҕар кулгааҕа кугас хоттуун анныттан быган көстөр, хараҕа кэрээнэ суох килбэччи көрөр. «Дьэ, үлэлии сирбит бу баар, көрүҥ ити бэрэбинэлэри» диэтэ Михаил Васильевич кыратык сонньуйан баран. Өрүс халаанын саҕана үөһэттэн болуоттаан аҕалбыт мастара кумахха сытар. Баһаам үгүс бэрэбинэ муоста курдук тэлгэммит. Уолаттар омун муҥнааннар була болуоттар үрдүлэринэн ойуоккалаһан бардылар, үктүүлээн тардыылаан көрөллөр да биир да бэрэбинэ төрүт чигис да гынан көрбөт. Сайыны быһа сытан сытан хас ардах хаар аайы дьөлө түһэн дьиппинийэн испиттэр. Туох да кыайыа суох, тракторы тоҕо күүттэрбэттэрий? Сыҕарыта турбут ордук буолааччы, пилорамаҕа эрбиир мас суох буолла диэн быһаарда Михаил Васильевич. Кини хаһан даҕаны тиэрэйбэт. Бастаан туран тула көрөн, өр толкуйдаан эрэ баран үлэлэтэр. Ону сорохтор букатын сөбүлээбэттэр. Ордук Марат көхсө кыарыыр идэлээх. Кини кэл да тута саҕалаан, үлтү сулаан барары эрэйэр. Ол табыллыбатаҕына этиһэ түһэн баран төннөн да хаалар. Ону тугунан да тохтоппоккун. Михаил Васильевич баҕар эдэригэр сыылбата суох эбитэ буолуо. Кини Саха сиригэр советскай былааһы олохтуу соҕурууттан кэлбит кыһыл армеецтартан би хаалбыта оччоҕо бу билиҥҥи уолаттардааҕар ордук тур турбут олорбут киһи эбит ини. Элбэх хаар кини санныгар түһэн аастаҕа. Ол ахсым улам бытааран күүһэ аҕыйаан бардаҕа. Өрүүсэ бу киһини олус ытыктыыр. Михаил Васильевич маннааҕы дьону кырдьаҕаһыттан эдэргэ тиийэ билэр уонна барыларын хаан урууларын курдук көрөр. Саха кыыһын кэргэн ылбыт үһү. Онон бүтүн кэргэҥҥэ уот кугас баттахтаах бэйэтэ эрэ буолбут. Аны баттаҕа маҥхайан ол да атына суох буолан хаалбыт. Эрэттээр киирсэн көрөр инибит Михаил Васильевич ачыкытын кэтэн кэбистэ. Кини хаһан даҕаны быһа-хото соруйбат. Эс бу көлөдүкэлэри сыҕарытарга кырата чиэппэр күүс наада. Сатахха кыргыттар эмиэ манна тоҕо мэһэй оҥоһуннахтарай диэн Миша тээстэрэп айдааран барда. Айыы да буолара буолуо, бу Илья оҕонньор түөһэйбит ээ, кыргыттарга бэрэбинэ көтөхтөрөр. Буолан истэхпит аанньа буоллар кэлбэтэ, Тимабыт бүгүн түүппэҕирэн хаалбыт. Кырдьык даҕаны Тима ол мутукка кыыһыран сүгэ сүтэн хааллыҥ дуо, кыыһы эрэйдээн, эйигин көрдүү хаалбыта дии. Эн онто суох олус буолан эрэҕин. Биһиги Анябытын Аанньабытын атаҕастатыахпыт суоҕа Сүөгүччэ хатыылаахтык көрбөхтөөтө. Тима эн тоҕо саҥарбаккын, куруутун тугу эрэ иҥэрэн кистээн сылдьарга дылыгын. Биһиги дьүөгэбит эйиэхэ сөбө суох, Михаил Васильевич мичик гынна. Кыргыттар баар буоллуннар да бэһиэлэй. Ээйиис, Аняны быыһаан ылбатах дьылгыт ини, сэнээмэҥ, Тима үтүө киһи. Кыыскыт начааска Тиманы хараҕыттан сүтэрдэҕинэ өлүөҕэ. Миша хап гыннан да. Чэ, бэлэмҥит дуо? Оҕолор төһүүлэрин мас анныгар батарыта биэрдилэр. Раз, два. Михаил Васильевич куолаһа эрчимнээх эбит. Өлүөнэ өрүс соһуйбуту үтүктэн ылла, уолаттар үөрэ түстүлэр. Күүстэрин муҥунан олуйан көрдүлэр да мас букатын хамсаабата. Көрүҥ эрэ ханан эмэ мутуктааҕа дуу. Миша икки илиитин быластаабытынан кумахха умса түстэ, тобугунан сыылан бэрэбинэни кэрийэ сырытта. Туох да суох арай эпсэри силимнээн хааллылар. Хааллылар иниччэ сыстыспыттара толоос. Итиччэ биһи кыайбат дьыала буолуо дуо, трактордар кэлэллэрин күүттэрэрбит дуу, дии-дии Михаил Васильевич ачыкытын ылан эбии кичэйэн сото турда. Сөп буолуо, боростуой, Илья Иванович, харчы давай, Миша өрө чолойон сытан айдаарда. Өрүүсэ болуоту үрдүнэн сүүрэн дыгыйан иһэн эмискэ бокус гынан түстэ. Ити баар кыргыттарга тохтон сарымтахтаһа сылдьаллар. Чэ барыҥ, бэрэбинэтэ сүктэриҥ. Өрүүсэ бэрэбинэ төбөтүн илиитинэн харбыалаата. Михаил Васильевич дьэ биллим. Ол иһин даа, манна суох баҕайы тимир быа баайылаах этэ эбит. Ол быаны уолаттар бэрт өр быстылар. Кыргыттар быдан мындыр идэлээхтэр, кинилэр суохтарына киһи тэһийбэт буолара. Былыр мин курска үөрэнэ Былыр мин курска үөрэнэ сылдьабын, дьону дьахтар күнүгэр биир да кыыс кэлбэтэх. Ол күнү быһа саҥа суох, уолаттар кыыһырбыт курдуктар. Муннук аайы сөҥөн хааллылар. Күлүү-оонньуу ол кыргыттарбытын кытта барсан хаалбыт курдук. Мин кылаастан да тахсыбаппын, наа кыргыттар бырааһынньыктара тугу эрэ бэлэмнээн эрэллэр буолла дии саныыбын. Көр оннук буолар. Күүс наадатын иһин өй өссө туһалаах буолааччы. Кыргыттар бары да үлэлииллэр, оттон бастыҥнара Өрүүсэ, диэн Михаил Васильевич кэпсии турда. Чэ, Михаил Васильевич хамаандалаан бытарытан бытарыт эрэ. Раз, два, взяли! Михаил Васильевич илиитин өрө охсоот хаһыытаан доргутта. Бэрэбинэ хаһыыттан соһуйбуттуу кыычыгырыы түһээт мас үрдүгэр ойон таҕыста. Ура! Кыайдыбыт! Үлэ итинтэн ыла түргэтээн барда. Суон бэрэбинэлэр утуу-субу кумахха күөлэһэс гынар буоллулар. Бэрэбинэ соһор массыыналар көлөдүөһэ устан бардылар. Күн сылаас, хаар түһэн намылытар Михаил Васильевич бараан бэргэһэтэ уонна кылгас соно күндү таҥас киэргэллээх курдук буолан, көс, буолан көстөллөр. Үлэлии сылдьан Сима хараҕа син биир өрүүсэттэн арахпат, түөкүҥҥэ дылы уоруйах харахтаах дии саныыр Өрүүсэ. Аня суоҕуттан Тимофей бүгүн букатын өлөн хаалбыт, Даайыс хаадьылыы сырытта. Этимэ даҕаны Миша уол ханнык эрэ хоһоону ааҕан барда. Бырастыы буоллун туллукчааным бырастыы букатын бу сиртэн аккаастанардыы, барылыйа куотта кыыс бырастыы. Тима илиитин өрө тутан ыараҥнаппытыгар Миша куотан биэрдэ. Оо, Аня, Аня, ханнаҕыный? Кыыс уолу көрдүү ойуурга барбыта уонна эргийбэтэҕэ диэн Таайыс холбоһо түстэ. Тима тум, тумнары кыыһырда быһыылаах, улахан бэрэбинэлэри саҥата суох көтөҕүтэлээн кумахха быраҕаттаан барда. Кини манна барыларыттан күүстээх. Бэрэбинэ тиэйээччилэр ырыалара хайа суолунан доргуйан иһиллэр. Кинилэр бүгүн күннээтилэр, мантан соччо ырааҕа суох буолан субу эргийэн кэлэ тураллар. Кыргыттар кумахха дүлүҥү түгүнүтэллэр, күн киэһэрэн бардар хаалаата, дьүөгэлэр бэрэбинэ үрдүгэр кэккэлэһэ олорон кэбистилэр. Кинилэр бүгүн арбыс-арбыс сырыттылар. Аанньабытын хайдах өйдөтөбүт, Өрүүсэ өр олорон баран эмискэ ыйытта: «Тугу этэҕин?» Уолу, Сүөкүччэ бэрэбинэни көтөҕөн кумахха мөхсө сылдьар Тиманы көрдө. Кини олус үчүгэй үлэһит Тугу үлэлииллэр да кини бастаан иһэр. Оттон тоҥуйа ис киирбэҕэ суоҕа толоос, өрүүсэ урут дьон олоҕор булкуһар сатаммат диэн тыллааҕа Сүөкүччэ мунаарда. Хайдах эмэ эрдэтинэ, диэтэ Өрүүсэ. Сүөкүччэ барыны бары бэрт түргэнник быһаарар этэ да, дьэ итиннэ кыайбата. Кини аанньаҕа куруутун этэр этэ да, кыыс букатын истибэт. Бастаан ылынар онтон уонна онтун уолун көрдө да умнан кэбиһэр. Биһиги ону хайыахпытын сөбүй, арай мантан бардар. Кыргыттар тугу эмиэ сипсиһэн бардыгыт, сэрэниҥ, мин туспунан буоллаҕына, син биир ситэн арахсыам, Миша тээстэрэп көрө охсон сүгүн буолбата. Кыргыттар ах бардылар, бары да бүгүн улаханнык сылайбыт күннэрэ, инчэхэй бэрэбинэни кытта мадьыктаһар манан буолбатах. Хата кыргыттар төкүнүтэр буоланнар арыый сылайбатылар. Дьүөгэлиилэр манна бэйэ-бэйэлэрин өйөстөхтөрүнэ эрэ хатанар быстаһал быстыһаллара сатаммат, ол эрээри Өрүүсэ Аанньаны буруйдуох санаата кэлбэт. Бэһис. Күһүҥҥү сарбынньахтаах хаар түһэн нэмиритэ аҕай турар, маннык хаары өрүүсэ сөбүлүүр, айылҕа уларыйдаҕын аайы тоҕо эрэ иһиттэн уустук уонна кэрэ буолан иһэр. Улахан тымныы өссө түһэ илик. Нуһараҥ быйыл олус өр турда. Өрүс билиҥҥи диэри өссө сиикэйдээх, төгүрүк күөх ыраахтан көстөр, буруолаан унаара сытар. Халлаан күһүн эрдэ хаҕыс этэ, ону төлөөтө дуу? Ити дьиэтэ-уота суох дьоҥҥо улахан көмө. Билигин даҕаны тымныы түһэр диэри дьиэлэргэ киирэр кыах суох. Биирэ ситтэҕинэ атына суох буолан иһэр. Сотору үс иккилии мэндиэмэннээх улахан дьиэлэр бүтүөхтэрэ, онно даҕаны оҕолоохтор уонна саастаах үлэһиттэр киирэллэрэ биллэр. Куруутун маннык ичигэс турдар абырал да буолуо этэ. Өрүүсэ түргэнник хааман хонтуораҕа баран иһэр. Илья Иванович ыҥыттарбыт. Өрүскэ муус мууска анньыһан кыратык кыыгынаан ылар. Соторутааҕыта кыдьымах киириитин үгэнигэр олус үчүгэй этэ. Бэйэтэ бэртээхэй музыка буолан иһиллэрэ. Ирина, чэ олорон кэбис, мин кэпсэтэрдээхпин. Илья Иванович хаана-сиинэ кытааппыт. Бииринэн эн биригээдэҥ үлэҕэ хойутуур. Өрүүсэ дьик гына түстэ. Үлэ ортотуттан ыҥыран ылаллар, онно бириэмэ барарын кэрэйбэттэр уонна ол сарсыарда кыратык хойутууру иэстиир эбиттэр дии Өрүүсэ өһүргэнэ санаата. Биригээдэлэр дьиссипилиинэлэрэ мөлтөөтө. Иван Иванов дьонноро арыгылыыллар, эн дьонуҥ сорохторо эмиэ үлэҕэ тахсыбаттар талбыттарынан сылдьаллар. Ону тугунан быһаараҕын? Биир уонча кыраадыс тымныыга үлэлиэхпит турар. Онно хайдах буолаҕыт? Эһиги ким үүрэрин күүтэҕит? Мин собус-соҕотохпун, барытын хайдах саба сүүрүөбүн? Манна үлэлии кэлбиккит дуу, бэлэмҥэ күрэйдии дуу? Урууга кэлбит курдук сананаҕыт, Илья Иванович хас саҥардаҕын аайы хааһа өссө саба түһэн барда. Өрүүсү мөҕүллүөм дии санаабатах буолан саҥарбакка утары көрөн турда. Илья Иванович кыынньан кыыһыран барыах хайалаах да туттунар быһыылаах сирэйэ онон-манан кырыыланан барарга дылы гынна, сүүһүн мынча ыстаҕастара улам дириҥээн истилэр. Буруйдаа, дьүүллээ, үлэҕэр да тахсыбаттар, мин онно эппиэттиибин уонна этэбин өссө букатын үлэлиэхтэрэ суоҕа. Илья Иванович биир сири одууласта. Букатын үлэлиэхтэрэ суоҕа, үтүктэн баран ах гынан олордо, быһыыта толкуйдуур. Өрүүсэ дьайар ылла, кини тугу саныырын этэргэ хорунна. Мин манна кэлэрбэр бэйэм туспар эппиэттииртэн куттанарым, кыайыам суоҕа диэн. Оттон билигин Оннук эбит дии, итини эн тоҕо миэхэ этэҕин? Куттас бэйэтин сэрэнэр киһи ол киһи дуо? Илья Иванович аргыый холкутаан барда, туран оргууй остуолун тула хаамта. Кини хоһобуу кайкаан бэйэтэ буоллаҕына сүүнэ улахан киһи. Өрүүсэ үтүлүгүн эрбэҕин эрийбэхтии турда. Мин билигин дьоннор тустарыгар эмиэ эппиэттиибин. Ол тэҥинэн миэхэ быраап баар буолуох тустаах. Холобур, Илья Иванович тохтоон тура түстэ. Үлэни атахтыыр дьоннору биригээдэбититтэн үүртэлээн кэбиһэр бырааптаах буолуохтаахпын. Илья Иванович кыратык ымайан ылла уонна түргэнник хаамыталаан барда. Сарсыарда хойутууру тохтотоҕун дуу, суох дуу? Мин хойутаабаппын, эйигин билэбин. Оччоҕо бырааптаах алыҥ, хойутааччылары эһитэлээн иһиэҕим. Даа, дьон бары өйдүүллэр эрэ буоллар, Илья Иванович мунчаарбыт көрүҥнэннэ. Кини толкуйдуур. Буолумуна, тутууга бүтүннүүтүгэр кини эппиэттиир, барыта кини моонньугар. Бу быыкайкаан хаптаһын хоско олорор. Хаптаһын хоско олорор, манна үлэлиир, киниэхэ да кыах кыра, ыарахан, өрүүсэ аны аһыныах санаата кэллэ. Чабар, барытын толкуйдаа, бул, тобул. Мантан антах ити туһунан кэпсэтиллибэт гына. Ол эрээри Иринайан олус улахаҥҥа таласпат буол. Эдэргин, ол бэйэҕэр ыарахан буолуо. Сыыһаҕын, улаханы харбаһаҕын. Өрүүсэ итини кыайан быһаарбата. Туох туһунан этиллэрин билбэт. Илья Иванович Турар кини киирбитинээҕэр быдан кырдьа охсон хаалбыт курдук, сирэйэ кубарсыйбыт, иэдэһэ уобустубут. Өрүүсэ бытааннык эргиллэн тахсан барда, сибилигин үрүҥ хаар үрдүнэн устан барыахха айылаах вагончиктарга ыччаттар олороллор. Ол да бастаан кэллэҕинэ улахан үөрүүлээх этэ, сииктээх тымныы балаакаҕа холооно суоҕа, арай кыараҕаһа бэрт буолан олус эрэйдиир. Кыргыттара бары да вагончикка киирэн баран улаатан дарбайан тахсыбыкка дылылар. Үлэттэн кэллэхтэринэ уочаратынан киирэн таҥастарын уларытталлар. Өрүүсэ кыргыттар таҥастарын уларытталларын күүтэн турда. Өрүүсэ тоҕо курутун кутуруксуп буолаҕын, бэйэҥ биригэдьиир эрээри диэн киирдэ Маратик. Онно тугуй? Өрүүсэ кыыһыран турда. Үлэлиир, кыһаллар ол үрдүнэн мөҕүллэр. Маратик дьэ күлэ түстэ. Төһө бэркэ үлэлиир кыргыттар? Куһаҕан. Биллээр, эн эмиэ тоҕо биригэдьиир буолбуккунуй диэн Маратик аһынардыы сэмэлээн ылла. Өрүүсэ өһүргэннэ, кини ким да аһынарыгын сөбүлээбэт, өссө буолан баран Маратик аһыныыта диэн Өрүүсэ биригэдьиир буолбут күнүн санаан кэллэ. Кинини Илья Иванович ити быыкайгаҕын хоһугар ыҥыран киллэрбитэ уонна эйигин Ирина биригэдьиир оҥоробут кыргыттар биригээдэлэригэр диэбитэ. Утары биир да тылы Эппэтэҕэ оннук киһи. Дьэ ол кэнниттэн сүбэлээн барбыта. Бүгүҥҥүттэн курдук буолбатах үөрэ-көтө кэпсээбитэ. Илья Иванович кыраҕа соччо долгуйааччыта суох этэ. Билигин буоллаҕына букатын атын киһи курдук наһаа абаран олорор эбит буоллаҕа. Улахаҥҥа тардыһыма, эдэргин бэйэҕэр куһаҕан буолуо. Өрүүсэ кини эппитин ырыта саныыр. Өрүүсэ эн туохтан санаарҕаатыҥ? Суох, олус улахаҥҥа тардыһыма диэн ити тугуй? Хайдах быһааттараҕын синтаксис өттүнэн дуу эбэтэр ис хоһоонун дуу? Ханнык түбэлтэҕэ этиллиитинэн буолар. Холобур, үлэһит кыргыттар үөрэхтээх, улахан хамнастаах киһини эккирэтиһэ сатыыр буоллахтарына үүт-үкчү итинник этиэм этэ. Эн Маратик ханна сырыттыҥ? Санааҥ көнньүөрбэтэ бэрт дии. Ээ, дьэ өйдөөтүм диэн баран кыыс иһирдьэ киирэн хаалла. Маратик саҥата кэнниттэн иһилиннэ. Һы, Өрүүсэ манна кэлэн баран тупсан да эрэр. Өрүүсэ хоско киирэн баран Маратиты дьиктиргэ санаа мичээрдээн кэбистэ. Начаалынньык тоҕо ыҥырбытый? Өрүүсэбит күлэ олорор, мөҕүллүбэтэх. Ханнаный Даайыс, мин киниэхэ үчүгэй аҕайдык. Ээ, кини туһунан дуо, дьэ буолуо. Ити кыыс биригээдэни киртитэр Өрүүсэ олус Өрүүсэ олус сымнаатыҥ, киирсэн кириитикэлэһэн иһиэххэ наада, хата атын биригээдэ киһитин Мараты үүйэ тутаҕыт. Үнүрүүн эн эмиэ тоҕо кинини саҥардын биһиги киһибит буолбатах, баҕар төбөтүн да хаамтын. Маша айдааран барда. Өрүүсэ күлэ түстэ. Дьүөгэлиилэр санаалара биир да буолар эбит. Кини аан бастаан Даайык кыйдыы этэ. Даайа субу нүксүччү туттан киирэн кэллэ. Ким да диэки көрбөккө хуорҕанын бүрүнэ тардынан сытан кэбистэ. Даайыс, эн иннигэр начальникка түбэстим. Түбэспэтэҕиҥ өр буолуо. Ити туох буолбут киһиний? Өссө эппиэттии сырыт, киэр, үүр, устан кэбис, Маша хабылла түстэ. Сарсын үлэҕэ тахсаҕын дуу суох дуу? Даайыс ымах гынан баран суорҕанын саптан кэбистэ, кини барыларыттан сааһынан аҕа. Ол иһин эбитэ дуу, бу кыргыттары туохха да холбооттуу, быһа-хото этэн кэбиһээччи. Онуоха сорох кыргыттар утары хапсыһан турааччылар. Дьэ онно таба эргиттэрдэҕинэ Таба этиттэрдэҕинэ күлэр, онтон сыыйа сөбүлэһэн кэбиһэр. Ай, эй, айдаарымаҥ, сарсын Даайыс тахсыаҕа, Аня көмүскэстэ. Кини иирсэри сөбүлээбэт. Сарсыарда ким эрдэ уһугуннарбыт ол күннээҕи аһылык бэлэмнээһиниттэн быыһанар буоллун диэтэ Өрүүсэ. Хойутаан үлэҕэ тахсар сааттаах суол. Урут син балайда эрдэ турар этилэр. Билигин хас күн аайы өссө хойутаан уһукталлар. Арай бүгүн бүтүн Сойуус үрдүнэн рабочайдар бары биир күн үлэҕэ итинник хойутаан таҕыстыннар, оччоҕо төһөлөөх ороскуот буолуо буолуоҕай? Бу да тутууга сарсыарда хойутаабыттара уонна күнүс уу саар буолбаттара буоллар, биир дьиэ эбии тутуллубут буолуох этэ. Завод тутуллара биһигиттэн тутулуктаах. Олорор дьиэни тута охсуох тустаахпыт рабочай дьиэтэ суох буоланна ханна олорон заводу тутуой диэн быһаарда Сүөгүччэ. Даайыс утуй диэтэ Аня ойон турда. Мин билигин эмиэ утуйабын. Ии эрэйдээх. Билигин уолугар ойоору турар ити хараххар көстөр. Эһиги лэбэйгититтэн Тима кууһара атын диэҕэ билигин. Даайыс кыбыстыбаккын даҕаны, мин Тимаҕа тиийэҕим. Сарсыарда дьуһуурунай туруордун, онон бүтэр, түүн да утуйбатын, диэтэ Даайыс. Аня саҥата суох сыбдыйан сонун ылла уонна таһырдьа тэлээрис гынан хаалла. Өрүүсэ бэккиһи санаата, таптал диэн күүстээх даҕаны. Сибилигин аҕай үөҕэ олордохторуна ыстаннаҕа ити. Аня итинтэн кыбыстан да көрбөт. Хата Тима туһунан эттэххэ үөрэр быһыылаах. Хаста да сүбэлээн уонна Тима санаата атынын таайтаран этэ сатаата да Аня истибэт. Кыргыттар, үҥкүү бөҕө буолан эрэр, Маратиктаах Уйбаанньа баяннарын араараллара буолбут ууннаҥнатыы бөҕө. Маша ааны өҥөйөн туран хаһыытаа тэлэс гынан хаалла. Кыргыттар хап-сабар таҥнан тахсан бардылар Даайыс сирэйин мунньа туттан кинини үтүктэ хаалла. Ити баар, эрдэ тураргыт. Өрүүсэ саҥарбакка олордо. Кырдьык үксүн бу үҥкүү хойутатар. Манна бары эдэрдэр хайдах эрдэттэн утуйа сатыахтарай Өрүүсэ эмиэ тахсан барда, соҕотоҕун хаалан тэһийбэтэ. Баяҥы уолаттар бүгүн бэркэ көнньүөрэн оонньуу олороллор. Саастаах рабочайдар хас да киһи кинилэр тастарыгар кэккэлэспиттэр. Манна ыччаттар үҥкүүлэрин көрө, кинилэри куруутун куруутун кинилэр куруутун кэлэллэр. Радионан музыканы истэллэр да көрөн олорор курдук буолбат. Бэйэлэрин билэр дьонноро оонньууллара ордук чугаска дылы. Кинилэри кытта суон дьахтар куруутун баар буолар хаһан да үҥкүүлээбэт, кини кэнниттэн эрэ барар. Кини соҕотох быһыылаах, тэһийбэтэ да буолуо уонна иһиттэн үтүө санаалаахха дылы музыка сылаанньытар долгуна санаатын дьэгдьитэн эрдэҕэ. Маратик кырыытынан көрөн олорор хаһан да ирбэт тымныы харахтаах оннооҕор кини оонньуур музыкатыттан дьон бары чэпчээн, үөрэн уостара сэгэйэн мичээрдэһэ сырыттахтарына да көнньүөрбэт. Сима Семенов күлбүтүнэн Өрүүсэҕэ кэллэ. Илиитин уунан кыыс санныгар уурда уонна чэпчэкитик эргиччитинэн барда. Кинилэр кэннилэриттэн атын пааралар уһуннулар. Манна сылдьар үчүгэй ээ, Өрүүсэ, диэтэ Сима кыыска. Өрүүсү сөбүлээн кыратык кэҕис гынан ылла. Өрүүсээн биригээдэн үчүгэй буолан эрэр дии. Кыргыттар бэркэ үлэлииллэр эбиттэр. Кыргыттары туспа биригээдэ оҥорбут ордук эбит. Эн урут кыргыттар үчүгэйдик үлэлииллэрин билбэтиҥ этиҥ, билбэт этиҥ дуо? Өрүүсэ уолу өрө көрөн кэбистэ. Эс, билэбин, мин комсомольскай үлэһит буоллаҕым дии. Музыка аахпарда, пааралар тарҕаһан бороҥ балаакканы тула тураллар, Марат төбөтүн кыратык иҥнэри туттуу. Ханнык эрэ халыҥ кинигэни өрө тутан ааҕар. Манна кини тула ким да суоҕун курдук санаан олорор. Кыратык тохтуу түһэригэр да кинигэтэ суох тэһийбэт. Уйбаанньа илиитинэн далбаатанан ылар. Кырдьаҕас рабочайдары кыһыл дьахтары кытта тугу эрэ омуннаахтык кэпсэтэр. Сима, эйигин салайааччылар мөхтөхтөрүнэ хайдах буолаҕын? Бу бэйэм курдук эс кыыраҕын дуо? Мин тулуйуо суохпун, буруйа суоха киһи мөҥөрө куһаҕана бэрт. Тус бэйэ туһугар буолла син да буолуо этэ. Биһиги сүрэхпит халыҥ буолааччы. Ол хайдах Өрүүсэ ситэ өйдөөбөтө. Кыраҕа кыһаллыбат буолуон кини эмиэ баҕарар, кыратык симириктээн ылла. Оҕустахтарына охсон биэр, тэптэхтэринэ тэбэм тип гыннар, Сима дьиэ дьиибэлээхтик көрдө. Ол салайааччыны дуо? Хонтуораҕа? Эс салайааччы билигин баҕас охсубат, бэйэтин дуоһунаһын аатын-суолун туура охсуо буоллаҕа дии. Кини тылын толор да күн аайы бэрт буолан иһиэҕэ. Эн итини тоҕо ыйытаҕын? Миигин Илья Иванович мөхтө. Тоҕо? Үлэ итэҕэһин иһин мин кыыһырдым, кини этэр улахаҥҥа тардыһыма бэйэҕэр куһаҕан диир. Мин ону өссө чиҥэтэн ыйытыам. Сима толкуйдуу түстэ. Үчүгэй киһи, үөрэттэҕэ дии. Эн тугу эрэ аһары түспүтүҥ буолуо, кини ону сөбүлээбэт. Мин эттим, былааста аҕал, уһулталаан кэбиһиэм. Сима күллэ. Өрүүс эн салайар үлэ уустугун өйдүү иликкин, сэрэниэххэ наада, ити улахан боппуруос, Союз эҥин сөбүлэстэҕинэ эрэ уураахтар бааллар, аахпатаххын, Сима оргууй кэпсии турда. Өрүүсэ дьэ өйдөөтө, сыыһа да саҥарбыт эбит, илиитин бобута туппахтанна, кыбыһынна, бэйэтин сэмэлэннэ. Үҥкүү кэнниттэн Аня Тималыын, Өрүүсэ Симаны кытта кэккэлэһэ хаамсан бардылар. Сима сэһэнэ элбэҕэ олус, кини барыны бары билэр уонна куолаһа да дьэҥкэтэ бэрт, туох да хос санаата суоҕа өтө көстөр. Мин билинэбин, тугу да билбэппин. Оннук буолар, киһи барыны биирдэ билбэт. Өссө үөрэнэн истэххинэ, билбэтиҥ өссө кэҥээн барааччы. Эн университекка кэтэхтэн үөрэниэххин баҕараҕын дуо? Мин ону арааһа тэрийиэм этэ. Биһиэнэ сотору улахан тэрилтэ буолуоҕа. Аахсарга тиийиэх тиийиэхтэрэ. Көрүөхпүт. Үлэбин кыайыах курдук буоллахпына, Илья Иванович кытаанаҕа бэрт куттанным. Мин баҕар букатын наадата суох киһи буолуом. Ийэм эрэйдээҕи аһынабын, дьиэбэр барыам. Эмиэ алҕас саҥараҕын Илья Иванович ити өссө сөбүлүүр киһитигэр хабархай. Дьону барыларын кэтэхтэрин имэрийдэҕинэ үлэтэ туруоҕа, ону өйдүүр эбээт. Хата ити үлэлээбит уолаттарга кыһаллыбат. Үлэлээбэт уолаттарга кыһаллыбат быһыылаах. Маратик үнүрүүн өр баҕайы кинигэ ааҕа сыппыта. Көҥүллээҕэ буолуо, кини кэтэхтэн үөрэнэр культуралаах, билэрэ олус, үөрэҕэр да үчүгэй үһү, көһүүнэ эрэ бэрт. Мин киниэхэ сыста сатаан кэбистим да тимир курдук, арааһа тугу эрэ сөбүлээбэт. Кинини общественнай үлэҕэ тардыахха наада. Ылыннаҕына тугу баҕарар кыайыан сөп. Ону Илья Иванович билэр, сыаналыыр даҕаны. Өрүүсэ саҥарбата, Маратик олус оннук эҥкилэ суох киһи буолбатаҕын кини бэркэ билэр. Ол үрдүнэн киниэхэ туох эрэ таайыллыбат таабырын баар курдук саныыр. Сима, эн барытын билэҕин, оттон мин үксү билбэппин. Мин билиэхпин, үлэлиэхпин баҕарабын. Ол кытаанах. Баһыыба Сима үтүө сүбэҕэр, кыыс илиитин уунна. Эн эбээһинэһиҥ даҕаны. Мин сүрэҕим сороҕор онно кыайан хаайтарбат, Өрүүсэ дьигис гына түстэ, дьиибэ дьон. Кини көнөтүк кэпсэтээри гынар да, кинилэр ханан эмэ иэҕин букатын санаабатаҕар тиэрдэн кэбиһэллэр. Сима эмиэ оннук буоллаҕа дуо? Кини атын буолуохтаах, кини куруутун үтүө санаалаах сүбэлии сылдьар. Өрүүсэ, кылаабынайа санааны түһэрбэт сөп. Куттаныма, үлэлиэҕиҥ, эйиэхэ кыах баар. Билэ сатыыр, инники тардыһар киһи өлөн-охтон биэрбэт. Ити эмиэ сөбү этэр. Сима өйдөөх уол, Өрүүсэ сөбүлүү санаата. Салайааччы бүгүн мөхтө, баҕар үчүгэй үлэ баар буоллаҕына хайгыаҕа, оннук да буолуон сөп. Биригэдьиирбиттэн аккаастанар санаалаах кэлбитим онтукам сыыһа эбит. Комсомолга киир, тэрилтэ эһиэхэ көмөлөһүөҕэ, Сима кыыһы илиититтэн харбаан ылан бэйэтин тула илгистэн ылла. Өрүсээн букатын кырачааҥҥын, билбэккин, тэрилтэ күүстээх, өйдөөх, үлэҕэ ордук буолуо. Алтыс. Күһүҥҥү нуһараҥы халлаан мэлдьэспит ыраатта, бүгүн тымныы ордук сэтэрбит, бурҕачыйан түһэн сүрэ бэрт киһи тыына сырылас. Туох барыта тыҥаабыкка, дьиппинийбиккэ дылы тыас-уус өссө күүһүрбүт, дьиэ тутааччылар сүгэлэрин тыаһа чыҥкынас буолбут, таһаҕас массыыналарын тыа тыаһа бүтэйдии куугунаан иһиллэр, кыһын обургу барытын чакыччы тоҥорон кэллэҕэ ити. Кыргыттар үлэлэригэр кэлээт сонно тута үлэлии Илиилэрэ, сирэйдэрэ кытарчы тоҥо оҕуста, тимир оһохтон эмиэ арахпат күн буолсу. Арай Өрүүсэ соҕотоҕун таһаарыдьа хаалла, кумах таһар. Оннооҕор курулас кумах кэлимсэ буола тоҥор эбит. Өрүүсэ чөмөхтөһө тоҥмут кумаҕы үтүлүктээх илиитинэн хомуйан биэдэрэҕэ хаалыыр. Кыргыттара маннык тымныыгар үлэлээҥ да диэҕин тыла тахсыбат. Сарсыарда эрдэ кэлэллэр да, хараҥата бэрт буолан үлэҕэ киирбэттэр. бэлэмнии эрэ сылдьаллар. Түннүгэ, аана ситэ илик, дьиэҕэ быыкайкаан банаардар онно-манна кылаһан көстөллөр. Кыргыттар сайын үөрэ-көтө үлэлииллэрэ, кыһын эстэн таҕыстылар. Былаан да туолбат буолла. Илья Иванович ол туохтатын билэр, ыҥыран дьаҕырыйталыыра да уурайбыт. Ол үрдүнэн өрүүсэ куруутун дьиксинэ саныыр. Илья Иванович билигин сүбэлиирэ үксээтэ уонна өссө «Ирина, эн дьыалаҥ хайдаҕый, туох дии саныыгын?» диэн ыйыталаһар буолла. Кыргыттар Маннык сэһэни билэҕит дуо? Өрүүсэ биэдэрэтин көтөхпүтүнэн киирэн кэллэ. Тугу? Ха, дьон тойон буоллахтарына истэриттэн итииргии сылдьаллар үһү. Үчүгэйин баҕаһын, Өрүүсэбит букатын тоҥмот диэтэ Даайыс кини сүрэҕэлдьии таарыйа оһоҕу өйөөн тахсар. Кыргыттар онно да көҕүйэллэр. Күөх сайын кыыһын туһунан Чэ, Өрүүсэ кэпсээрэ. Кыыс күөх сайын кэлбитигэр үөрэн сибэкки курдук тэтэрбит, төлөһүйбүт дьон бары сөҕө көрөр буолбуттар, онтон күһүн буолбут, чысхаан туол түспүт кыыс иҥин хаана кууран барбыт. Хаар түһэр, күөл мууһа бобор тоҥор, кыыс этэ-хаана уостар, онтон тыс гынар тымныы түспүтүгэр күөх сайын ааста, мин дьолум сүттэ диэбит. Тыый, эрийдээ, өлбүт дуо Аня соһуйда. Кыргыттар, үлэлиэххэ сөп буолла, тымныы биһигиттэн куттанымаары кыайаары гынна диэтэ Сөкүччэ. Чэ, бэйи Өрүүсэ, ити эн бэйэҥ өйгүттэн булан эттиҥ дуо? Миэхэ дьон кэпсээбиттэрэ Өрүүсэ илиитин ититэ эргичиппэхтии турда. Өлбүт дуу, барытын тоҕо кэпсээбэккиний? Билбэтим ээ, тымныы даҕаны хаһан эрэ электростанциябыт бүтэр буолла. Дыгын тиллэн кэллэҕинэ Даайыс эмиэ хабар халаһа түстэ. Ол кыыс кырдьык даҕаны тыыннаах хаалбыта буолуо дуо? Аня санааҕа түспүт курдук умса көрдө. Аа, аты били хаар кыыска дылы Даайыс улаханнык күллэ. Ити Өрүүсэ эйигин бэйэҕин үгэргиир кыһын буолла, оһоххо сыҥааххын өйөөтүҥ. Оттон эн, Михаил Васильевич киирэн кэллэ, бытыгар чопчула чопчулаһа тоҥмут мууһу икки өттүнэн илгитэлээн кэбистэ. Кыргыттар, тымныы! Кини оһоҕу көрбөт курдук. Букатын тохтообокко ааһа турда, кыргыттар көрүдүөр устун кинини батыһан истилэр. Михаил Васильевич хаһан да ыгылыйары билбэт, кинини оннооҕор тымныы тиэтэппэт. Улахан хостор ааннарын арыйан кумах ыга ылан харааран турар истиэнэлэри, күндү хартыынаны көрөр курдук өр одуулаһар уонна кыратык мичик гынар. Киниэхэ кырдьаҕас үлэһиккит эт илиитинэн тутуспут дьиэтэ туохтан да күндү быһыылаах. Оо, дьэ кыргыттар манна олоруохтара, киэргэтиэхтэрэ, оттон мин атастарым уолаттар киэргэтэрэ сатааччылара суох. Атын хостортон уолаттар сырсан кэллилэр. Михаил Васильевич инженербит тоҕо көстүбэтий? Уолаттар эһиги саҥа дьиэни кэтитээччилэргит үһү. Аня чаҥкынаата. Ким билэр? Аня Михаил Васильевич кимнэнэн кэбистэ. Инженербит тугу үлэлиирий? Эбээһинэһин толорор астынныҥ да? Михаил Васильевич аны ыйыппат гына хардарда. Кыргыттаар, кырдьык этэбин, кыргыттар, дьиэҕэ-уокка хаһан да тэҥнээхтэрэ суох. Мин кыра кыыһым бастаан сыттык оҕолорун онтон истиэнэҕэ сиэптэри оһуордаата. Көрөбүн үчүгэй, ол эрээри дуона суох үлэ. Үлэбиттэн олус сылайан кэллим, аһыыр остуол баратахпын нэһиилэ соһон тиийдим, көрө сөхтүм. Остуолбутугар кыһын ортото тыыннаах сибэкки тэлгэммит. Чугаһаан кэллим, харах да мөлтөх, саҥата суох Тыҥырахтаа, тигии оһуор эбит, кыыһым оһуордаабыт, ойон туран ыл аҥар өттүттэн кумаланыа диэн хаһыытаа. Сууйуллар, холуста эбээт кыыһым ылбат. Мин кырдьаҕас киһибин, араас сабыылаах остуолларга аһаабытым, оттон итини итиннэ ордук сэрэнэ олорбутум. Туох барыта киһи үлэтинэн киэркэйэр. Михаил Васильевич ол кыыһын ханнаный? Үөрэнэр, доктор буолан кэлиэҕэ. Мин кыыһым төрөөбүт буорун ахтар, ханнык да сиргэ атастаспат киһи. Кэлэрин бүтэрин күүтэ сылдьар. Бэрт эбит. Аан бастаан Миша арыгыһытын эмтэтиллиэ диэтэ Өрүүсэ. Кини уолаттар арыгылыылларыттан олус абарар. Бэрээдэк барыта итинтэн алдьанар. Былаан туолан атахтыыллар. Көрүөххэ да ынырык кэпсэтэн туһа да суох. Айахтарыттан арыгы сыта тунуйа сылдьар сылдьара сүрэ бэрт. Арыгыга эмп букатын наадата суох, бэйэлэрэ бэтиэхэрэн уонна буруйдарын ыарыынан саптаары эмтэммитэ буолаллар. Киһи бэйэтэ кытаанахтык сананыах тустаах. Миша, иһиттиҥ дуо? Иһиттиҥ дуо ээ? Мин бэйэм барытын бэркэ билэбин, киһиргэс. Атахтара тоҥон бары эккирээн лигийэн барбыттарыгар Михаил Васильевич кэриччи көрүтэлээн кэбистэ дьэ уонна ачыкытын хотунна ити үлэҕэ киирэр бэлиэ. Ыччуу, Михаил Васильевич, эн кэллэххинэ биһи бары тоһугураччы тоҥон сытар буолуохпут, Миш, Маша күлэн кэбистэ. Оннук буолуо суоҕа. Кыргыттар саҥа дьиэҕэ киириэхтэрин баҕараллар Михаил Васильевич үчүгэй хосто биэрээриҥ эрэ диэтэ Аня. Хантан саҕалыыбыт? Өрүүсэ үлэ кэмигэр өр тохтууру букатын сөбүлээбэт, былаан туолбатаҕына маастар бытаарта диэхтэрэ суоҕа. Михаил Васильевич олус дааргытык дьаһайар. Бэҕэһээ да киэһэ кэлэн этэ түһүөх баар этэ инженердэрэ буоллар харахха көстүбэт туу ааттаах киһини анаабыттара буолла. Үлэни төһө эрдэ саҕалыгын да соччонон барыс. Ону умнар курдуктар. Онтон иттэ барыахтара, кыһыҥҥы күн төһөтө хааларый, бириэмэни сүүйүөххэ барытын туһаныахха наада. Хонук, ый олус түргэнник ааһар. Хаампат, хардыылаабат көтөр наадалаах кэмҥэ оннук буолар эбит. Чэ, үлэлээҥ, уолаттар кытта сырсан көрүҥ. Өрүүсэлээх бу өттүгэр, оттон Тималаах утары Дьиэни барытын бүтэриэххитигэр диэри ити курдук бара туруоххут. Иккитэ үстэ да сотуллара буолуо арааһа, сиҥкэтин кэнники диэн Михаил Васильевич быһаарда. Кини үлэҕэ бытаараҕа тэҥин диэнин ким да сэмэлээбэт. Оттон үлэни тутууга кытаанах эттэ да бүтэр. Ону хайдах да өһүрбэккин. Көрөн бэрэбиэркэлээн баран хос оҥор диэн кэбиһэр. Дьэ, өлүүтэ диэн ол. Кыргыттар үлэлээбитинэн бардылар. Кырдьыга даҕаны бу саҥа истиэнэ кинилэр көлөһүннэрин иҥэринэн эрэр. Бастаан муохтууллар, онтон тымтык саайаллар, дьиэ ис оҥоһуута барыта кинилэргэ сүктэриллэр. Аны испиэскэлээн, кырааскалаан бүтэр бүтэриэхтээхтэр дьиэ көҥдөйүн тутуута диэн кыра, ис оҥоһуута ордук күнү-дьылы сиир эбит. Чэ кытаатыҥ, Өрүүсэ дьиэ үрдүн испиэскэлиир уһун уктаах суокканы хабан ылла. Тима киэбиҥсэни кэһэтиэххэ наада. Уу үрдүгүн үрдүгүн эн кыайыаҥ суоҕа ити үрдэ ордук ыарахан буолар. Солбуһуохпут сотору Даайыска биэрээр диэтэ Сүөкүччэ. Кини куруутун Өрүүсэни харыстыан баҕарар да биирдэрэ истибэт. Өрүүсэни бастаан киһи бары даҕаны үлэни кыайыа суоҕа диэн түүйбүттэрэ сыыһа буолла. Кини олус хатыҥыр, күөхтүҥү буолан көстөр дьүдэх сирэйдээх этэ, билигин атын өссө эттэнэн эрэр, туттара-хаптара сытыырхайбыта олус итиэннэ салайымтыата суох киэһээн киэһэнэн эрэ бэрт буолан сайдан иһэргэ дылы гынар. Өрүүсэ эн тоҕо Тиманы үөхтүҥ? Ити сатаммат Ээ, көрбөккүн дуо, оннооҕор сырсан куоттарбыт дьон үөрэн илии тутуһаллар, куоталастым эрэ диэн киһини кэлтэгэр кэлтэтэр сатаммат, Тима хаһан да киэбирбэт. Оо, эһиги билбэккит, барыны билэр кини саҕа кини саҕа үөрэнньэҥ уонна сэһэннээх суох санаата кэллэҕинэ Аня көмүскэһэн барда. Өрүүсэ күлэ санаата. Аняны бэйэтин туох да диэтэххэ кыһаммат. Оттон Тима туһунан кыратык да саҥарбат киһи бэйэтинээҕэр ордук харыстыыр киһитэ итинтэн атын буолар ини. Былаан туоларын атахтыыллар көрүөххэ да ынырык кэпсэтэн туһа суох. Айахтарыттан арыгы сыта тунуйа сылдьара сүрэ бэрт. Арыгыга эмп букатын наадата суох. Бэйэлэрэ бэтиэхэ эрэ бэтиэхэрин уонна буруйдарын ыарыынан саптаары эмтэммитэ буолаллар. Киһи бэйэтэ кытаанахтык сананыах тустаах. Миша, иһиттиҥ дуо? Иһиттиҥ дуо ээ? Мин бэйэм барытын бэркэ билэбин. Киһиргэс. Атахтара тоҥон бары эккирээн лигийэн барбыттарыгар Михаил Васильевич кэриччи көрүтэлээн кэбистэ дьэ уонна ачыкытын хотунна. Ити үлэҕэ киирэр бэлиэ. Ыччуу, Михаил Васильевич, эн кэллэххинэ биһиги бары тоһугураччы тоҥон сытар буолуохпут, Маша күлэн кэбистэ. Оннук буолуо суоҕа, Кыргыттар саҥа дьиэҕэ киириэхтэрин баҕараллар Михаил Васильевич үчүгэй хосто биэрээриҥ эрэ, диэтэ Аня. Хантан саҕалыыбыт? Өрүүсэ үлэ кэмигэр өр тохтуур букатын сөбүлээбэт, былаан туолбатаҕына маастарбыт бытаарта диэхтэрэ суоҕа. Михаил Васильевич олус дааргытык дьаһайар. Бэҕэһээ да киэһэ кэлэн этэ түһүөх баар этэ. Инженердэрэ буоллар харахха көстүбэт, туох ааттаах киһини анаабыттара буолла. Үлэни төһө Эрдэ саҕалыыгын да соччонон барыс, ону умнар курдуктар. Онтон иттэ барыахтара, кыһыҥҥы күн төһөтө хааларый, бириэмэни сүүйүөххэ, барытын туһаныахха наада. Хонук, ый олус түргэнник ааһар, хаампат хардыылаабат, көтөр, наадалаах кэмҥэ оннук буолар эбит. Чэ, үлэлээҥ, уолаттары кытта сырсан көрүҥ. Өрүүсэлээх бу өттүгэр, оттон Тималаах утары. Дьиэни барытын бүтэриэххитигэр диэри ити курдук бара туруоххут. Иккитэ-үстэ да сотуллара буолуо арааһа. Сиҥкэтин кэнники, диэн Михаил Васильевич быһаарда. Кини үлэҕэ бытаараҕа тэҥин диэн кими да сэмэлээбэт, онтон үлэни тутууга кытаанах эттэ да бүтэр, ону хайдах төһүйбэккин көрөн бэрэбиэркэлээн баран хос оҥор диэн кэбиһэр дьэ өлүүтэ диэн ол. Кыргыттар үлэлээбитинэн бардылар. Кырдьыга даҕаны бу саҥа истиэнэ кинилэр көлөһүннэрин иҥэринэн эрэр. Бастаан муохтууллар, онтон тымтык саайаллар, дьиэ ис оҥоһута барыта кинилэргэ сүктэриллэр. Аны испиэскэлээн, кырааскалаан бүтэриэхтээхтэр. Дьиэ көҥдөйүн тутуута диэн кыра, ис оҥоһуута ордук күнү-дьылы сиир эбит. Чэ кытаатыҥ, Өрүүсэ дьиэ үрдүн испиэскэлиир уһун уктаах суотканы хабан ылан, Тима киэбириҥсэни кэһэтиэххэ наада. Уу, үрдүгүн, эн кыайыаҥ суоҕа ити үрдэ ордук ыарахан буолар, солбуһуохпут сотору Даайыска биэрээр, диэтэ Сүөкүччэ. Кини куруутун Өрүүсэни харыстыан баҕарар да биирдэрэ истибэт. Өрүүсэни бастаан киһи бары даҕаны үлэни кыайа суоҕа диэн түүйбүттэрэ сыыһа буолла. Кини олус хатыҥыр күөхтүҥү буолан көстөр дьүдэх сирэйдээх этэ. Билигин атын, өссө эттэнэн эрэр. Туттара-хаптара сытыырхайбыта олус, итиэннэ сылайымтыата суох. Киэһэнэн өрө бэрт буолан сайдан иһэргэ дылы гынар. Өрүүсээн тоҕо Тиманы үөхтүҥ, ити сатааммат ээ, көрбөккүн да оннооҕор сырсан куоттарбыт дьон үөрэн илии тутуһаллар, куоталастым эрэ диэн киһини кэлтэтэр сатаммат, Тима хаһан да киэбирбэт. Оо, эһиги билбэккит, барыны билэр кини саҕа үөрүнньэҥ уонна сэһэннээх суох, санаата кэллэҕинэ Аня көмүскэһэн барда. Өрүүсү күлэ санаата. Аняны бэйэтин туох да диэтэххэ кыһаммат. Оттон Тима туһунан кыратык да саҥарбат киһи бэйэтинээҕэр ордук харыстыыр киһитэ итинтэн атын буолар ини. Тиматтан туох да үчүгэйэ тахсыа суоҕа, көрүөхпүт дьэ. Манна диэн эттэххэ кини Аня букатын сөбө суох диэтэ Даайыс. Аня ах баран хаалла. Даайыс өссө тугу этэрэ биллибэт. Үчүгэйэбэ диэн манна баар дуо? Аана өҥөйөн туран почтальон кыыс хаһыытаата. Аатыҥ да олус эбит. Чэ ханна бааргыный? Өрүсэ сүүрэн кэллэ. Баһыыба, ити мин аҕам аата. Онтон мин кыратык бэриһиннэрбитим. Ийэтэ хоруйбут. Кини суруга сотору-сотору кэлэр буолан барда. Урут кумааҕыны харандааһы төрүт да туппат бэйэтэ суруксут буолан хаалла. Остуолга түөһүнэн ыга түһэн, сорунан олорон үлэлээн эрдэҕэ. Күнү быһа толкуйдаан, тылтан тылы утуу-субу кумааҕыга түһэрин эрдэҕэ. Бу сурук арааһа икки күн суруллубут, атын-атын чэрэниилэ. Өрүүсэ бастаан эргичиттэн көрдө, онтон дьааҕан барда. Буукубатын сүтэн хаалыа диэх хайылаах хос-хос сонотон барытын төгүрүччү тардан суруйар эбит. Былыр улахан дьон оскуолаларыгар үөрэнэ сылдьыбыт сурахтааҕа, хата умнубатаҕа бэрдин. Киһи урут сатыырын хаһан баҕарар хаалларбат буолар эбит. Оҕом тоҥон эрэйдэнэн эрдэҕэ диибин, сүрэҕим оннун булбат буолан хаалла. Өрүүсэ бэйэтин туһунан суруллубуту түргэнник көрөн элэгэлдьиттэ, аҕатын туһунан ахтылла сиргэ кэлэн тохтуу түстэ. Бэйэм Оҕобун билэбин, хайдах эмэ сылдьаа ини диибин. Никанор ону истибэт олус кыыһырар, сэрэн, саат-суут, аньыы даҕаны ааппыт алдьатта диир. Ааппын алдьатта диир. Чэ кэбис, кини барара буолуо, аҕалар санаалаах. Өрүүсэ суругу саба тутта. Кини итинтэн ордук ааҕыан баҕарбата. Өрүүсэ аҕатын суругар хаста да оройуоҥҥа уонна маннааҕы комсомольскай тэрилтэҕэ ыйытылла сырытта. Ол аайы Күрээн кэлбиккин ити хайдаҕый диэн ыйытан иһэллэр. Хата дьолго комсомол үлэһиттэрэ элбэх буолан абыраатылар. Саҥаттан саҥа киһиэхэ түбэһэн иһэр, кинилэр ыйыталлар уонна онон бүтэн хаалар. Хаста да аҕатыгар аны үҥсүмэ диэн көрдөһөн суруйда да туох да биллибэт. Ону ити ийэтэ эрэйдээх билбэт. Ол ордук санаата хараастан букатын иэдэйиэ этэ. Ийэттэн ордук оҕотун сатаан өйдүүр ким баар буолуой, Өрүүсэ аҕатын кыыһырдыан толлор этэ. Дьон урут төрөппүт кырыыһыттан ордук сэттээх суох диэн этэллэрэ. Ону билигин саныыр. Норуот билэн өс хоһоонугар холбуур. Күнү көрдөрбүт ииппит-аһаппыт дьону атаҕастыыр саҕа куһаҕан ама туох баар буолуой. Өрүсэ өрө тыынна, адьас бу баар курдук саныыр аҕатын тобугар олороро үчүгэйин, таптыыр да этэ. Билигин тэйсэн тыл-тылларыгар даҕаны киирсибэт буолбуттара олус ыарахан. Төрөппүттэриттэн ордук чугас киниэхэ ким да суох. Өрүсэ суруккун улаханнык аах, Сүөкүччү үлэлии туран эттэ. Кыыс суругун хоонньор анньан кэбистэ уонна саҥата суох үлэлээбитинэн барда. Ийэҕиттэн дуо? Тугу суруйбутуй? Өрүүсэ итиннэ да хардарбата. Этиэн иһин барыта бэйэтэ, бэйэтин эрэ туһунан суруллубут уонна аһынан хараастан турар. Аҕата ааттаһан да биэрбитэ. Оттон ийэ дууһата олгум, тукаам доҕотторгуттан быһыахпын баҕарбаппын, сүрэҕиҥ тугу этэринэн диэн баран, хараҕын уута таммалыы тураахтаабыта. Ай да кыргыттаар, Сима Семенов сөҕөн киирдэ. Үлэһит да эбиккит, бу хос бүтэн эрэр дьиэ. Бу иккиспит, Тимонаҕа көрдүҥ дуо? Аня ыйыта оҕуста. Үлэ бөҕө уолаттар тыымматтар даҕаны куоталаһаҕыт дуо? Ама дуу, оттон Искититтэн таҥнарааччы баар эбит дии. Аанньаҕыт санаата онно эбит. Арааһа эһиги кыайаргытыгар баҕарбат быһыылаах. Хата бу дьиэҕэ бүттэҕинэ кимнээх киирэллэрий? Тутуу үлэһиттэрэ. Биһиэхэ бэрдэрээр эрэ Сима. Кыргыттар билигин дьиэ ылалларын хоппотум, сымыйаны этэр сыыһа, Сима мичээрдэтэ. Биһиги көлөһүммүт барбатах үһү дуо? Маша баран чаҥкыны түстэ. Сима аһары хааман Өрүүсэҕэ тиийдэ. Өрүүсэ, чэ кыратык сымыйа түс, уолаттар түргэннэр да көтүмэхтэрэ бэрт эбит. Буора элэҥнээн көстө турар. Эттим да хайыыллар. Сима, бэрпин диигин дии, бу биһиги сирбит туох иһин чакыччы тоҥор, хаһан ититэллэрий? Даайыс ыйытта. Сима күллэ, Даайыс кэпсэтиитэ кэм таһынан соҕус буолар. Күнү ылан кулу диэбэккин дуо? Сима кырдьык хаһан эмэ ититиэхтэрэ дуо? Ити боппуруоһу учуонайдартан ыйытан көрүҥ, мин сириэ суох этим. Ол эрээри билигин киһиэхэ сир итийэринээҕэр улахан сорук турар. Биһиги сирбит баайын коммунизмы тутууга туһаммыт киһи дии. Диэ, ол баар, төһөлөөх күүс манна хаайтан сытарын билбэккит, чинчийии көрдөрүүтүнэн соҕотох таас чоҕо тыһыынча сылга туһаннахха да тиийэр. Ону санаан кэбиһиҥ. Сима Өрүүсэ таһыгар баран олордо, кыргыттар үлэлии тураллар. Өрүүсэ, эн син биир комсомолка курдук үлэлиигин. Өссө ханнык комсомолка тэҥнэһэрэ буолла, комсомолга киир. Биир тыла суох ылабыт, Өрүүсэ саҥата суох олордо кини мунаарар, үөрэнэ сырыттаҕына киир диэн этэллэрэ да эмиэ кыайан быһаарбатаҕа. Үлэҕэ көрдөбүл өссө күүһүрүөҕэ. Манна кэлбитин тухары күүһүн кыайарынан үлэлиир да итэҕэс өссө хойдон иһэр. Бу тымныыга былаан да туолуо суоҕа, оччоҕо начальник мөҥөрүгэр эбии аны комсомольскай тэрилтэ кирдиэхтэтэн барыахтара. Бу Сима көрдөххө бэрт да, дьыалаҕа тиийдэҕинэ бырастыы гыммата биллэр. Мин кыайыам суоҕа Сима, эн бэйэҥ сылдьаҕын, өссө эһиги көмөҕүтүнэн бачча үлэлии сатыыбыт. Үлэ кытаанах, кыргыттар тоҥоллор, халлаан күн аайы бэргээн иһэр. Бу дойду кыаҕын билбэккэ дылы. Сима киниэхэ сурунан кэлбитэ, Өрүүсэ комсомолка буолара наада, бүтүн биригээдэни салайар куһаҕана суохтук саҕалаата, кинини билигин бары билэллэр. Өрүүсэ, киир, мин алҕаһаабаппын, киирэриҥ наада, тэрилтэ эйиэхэ көмөлөһүөҕэ. Сима, бүгүн киинэ буолар дуо? Аня хаһыытаата. Буолар, ханнык эрэ олус үчүгэй хартыына кэлбит. Сима, ити Маратигы кытта кэпсэтэҕин дуо? Кэпсэтэн, онно тугуй? Кини киномеханик үһү ээ. Ол идэтигэр арыый да үлэлиэ эбитэ буолаарай? Сөбүлээбэттэр. Инженери көрдүҥ дуо? Һы, көрүмүнэ кэлбитэ ыраатта дии, эһиэхэ сылдьыбат дуо? Бэрт киһи. Эдэр, улахан үөрэхтээх буоллаҕа буолуо. Сытыы сирэйдээх харахтаах кыыс кырасыабай киһи. Өрүүсэ Санаата эмиэ кэхтэн ылла. Кини инженер сирэйигэр кыһаммат үлэҕэ туох эмэ көмөнү биэрээрэй, ыйаарай диэн күүтэр. Эһи бары итинниккит. Хайдах? Өрүүсэ, тугу эрэ сыыһаҕын, комсомолга киириэххэ наада. Онно эйигиттэн ордук элбэх үлэни эрэйиллибэт. Ити үлэҥ да эйиэхэ сөп. Комсомоллар бары бэртээхэй оҕолор. Ким билэр, араастар да баарга дылылар. Мишаҕыт даҕаны, Сима күллэ кырдьык. Ханна тиийэр да Мишанан сыҕайан тахсаллар. Ити гынан баран киһини эргиччи сыаналыыр ордук. Киһи аата киһи туох эмэ ыйдаҥалаах буолар. Мишаҥ кыһаннаҕына тэҥнээҕэ суох уус уонна сүрэҕэ киирдэҕинэ кимтэн да ордук үлэһит. Миша ыарыыта дьэ ити арыгыһыта буолар. Ону кытта охсуһабыт. Оннук ини сыаны билэҕин дуо? Сүөһү сыатын. Бэрт ас. Онтуҥ ардыгар быччахайдаах буолар. Оннук буоллахпыт. Өрүү сэмин көрдөх хаама сылдьабын. Үлэм эмиэ кытаанах ээ. Ону сорохтор билбэттэр. Мин эйигин өйдүө дии саныыбын. Эн билигин көннөрү үлэһит кыыс эбитиҥ буоллар эйиэхэ төһө чэпчэки буолуо этэй? Былаан туһунан төбөҥ ыалдьыа суох этэ. Оттон билигин барытыгар эппиэттиигин, ол иһин бу үлэ эйиэхэ ыарахан. Ону билэр инигин мин үлэм эмиэ оннук салайар үлэһиттэр иллэҥнэр дииллэрэ адьас сымыйа. Өрүүсэ, чэ барыаҕыҥ кыргыттар айдааран бардылар. Үлэ чааһа бүттэ. Чэ мин өссө үлэлээн Иһэн баҕар киириэм даҕаны диэн Өрүүсэ быһаарда. Өрүүсэ дьиэлээн иһэн легковай массыына тохтоон турарыгар барда дьон мустубуттар. Ким кэллэ диэн Өрүүсэ чугас турар Маратиктан ыйытта. Аркадий Яковлевич инженер, кэпсэтиэх баара. Бу дьон даҕаны. Дьон саҥата тымныыга мээнэ ньамалас хоһоонун Өрүүсэ кыайан истибэт, инженер сирэйэ көстүбэт, бүтүннүү түү иһигэр турар сиргэ тиийэр хара саҕынньах, быыһык бэргэһэ хара тыс этэрбэс сирэйин саппыт түү былаат көстөллөр, оттон киһитэ биллибэт. Доҕоттоор, көрөн иһиэхпит, кылаабынайа ыксыыр сатаммыт, бу соторутааҕыта кэллим дии, куолаһа олус ыраас хайдах эрэ ыллаан эрэрдии саҥарар эбит. Хаһан да күөмэйин тымныппатах киһи буоллаҕа. Дьиэҕэ үлэлиири тэрийиэххэ тымныйда, былаан туолбат, үлэлиир кыах суох, 50 кыраадыс диэн Үрдүк Мараачык дьону үрдүнэн хаһыытаата: «Техникабыт тоҥон сытар, туһаммаппыт!» Атын ким эрэ эбэн биэрдэ. Өрүүсү тоҥон эккирээмэхтээн ыла турар, ону көрө охсон: «Ычча даҕаны бу кыысчааны киир дьиэҕэ» диэтэ инженер. «Көрөн иһиэхпит, техниканы да хамсатыахпыт. Дьиэ да наада, бу кыыс киир, иэдээн!» «Тулуйуо, биһиги бары таһырдьа сылдьабыт, хаар сылгытын курдук. Кыргыттар таһырдьатааҕар тымныы дьиэҕэ үлэлииллэр» диэтэ Маратик. «Билэбин, табаарыс, көрүллүөҕэ» диэтим. Инженер массыынатыгар дьылыс гынан хаалла. Тугу күүтэр дьонноруй пуу Маратик хаарга силлээтэ. Сэттис. Өрүүсэ, бачча тухары комсомолга киирбэккэ сылдьарыҥ буруйугар бүгүн киэһэ аһылыгы бэлэмниигин, диэтэ Сүөкүччэ комсомольскай мунньахха бараары таҥна туран. Өрүүсэ хайыһан да көрбөтө, туохтан санаата түспүтүн бэйэтэ да билбэт. Бүгүн олус курус. Вагон тумнары кырыарбыт түннүгэр Чүөччэр курдук мууһа суох, күөх өстүөкүлэ ордон хаалбыт. Хараҥа да буоллар киэҥ өрүс томооно онно көстөргө дылы сүүнэ да күүс халыҥ мууска хаайтаран сыттаҕа. Саҥа завод тутулуннаҕына манна хаайтаран сыппыт күүс төлө мөҥөн туһаҕа туруоҕа. Өрүүсэ, кыыһырдыҥ дуо? Киһи оонньоон эппитигэр диэтэ Сүөкүччэ дьүөгэтин көхсүн көрөн, харда күүтэн таҥнан баран турбахтаата, онтон билбэтэх-көрбөтөх курдук туттан кыргыттары кытта тахсан барда. Дьоллоохтор, өрүүсэ кэри куру буолан быар куустун өр хамсаабакка турда. Дьон олох таһыгар сылдьалларын баҕарбаттар, үөһүн былдьаһаллар. Ол сөп эбит. Кыргыттар билигин мунньахха араас сонуну истиэхтэрэ, ону киниэхэ этэр бырааптара суох. Комсомолка буолбатах буруйугар. Хас да хонуктааҕыта Сима Семеновка секретарга көрдөһүү сурук биэрбитэ, ол кумааҕы ууга тааһы бырахпыттыы мэлийдэ. Михаил Васильевич буоллар үлэлии сылдьан, ол көрдөһүүнү ахтан ааспыта уонна өссө хайҕаабыта. Эрэммэт, саарбахтыыр буоллахтара. Бару, бастой! Рүүс эмээ, бу сурук оҕото баар, ааны өҥөйөн туран Уйбаанньа уол уунна. Комсомольскай мунньахха ыҥырбыттар биирдэ да кэпсэтэн көрбөтөхтөрө. Сима Семенов ыраас буочара кини илии баттаабыт, өрүүсэ олус үөрдэ. Ону кытта бииргэ куттаныах санаата кэллэ, илиитэ хамсаан ылла. Урут бэйэлэрэ олоро сылдьыбыт бороҥ балааккаларыгар бэрт түргэнник тиийэ оҕуста, аан таһыгар Миша тээстэрэ аттыгар биир миэстэ баарыгар олоро түстэ. Кини киирбитин ким да аахайбата, балаакка аана таҥас, тыаһа суох арыллар. Хараҥа, остуолга икки лаампа, санаарҕаабыт курдук симиктик кылаһан көстөллөр. Миша Тээстэрэп кыратык сыҕарыс гынна уонна сирэйин мунньары туттан ылла өссө «Тоҕо хойутаатыҥ?» диэн дьорҕойдо. Мунньах председателин Сүөкүччэни талан оҕолор илиилэрэ адаарыс гына түстэ, арай өрүүскэ ууммата кыратык хамсаан иһэн тохтоото. Сүөкүччэ кыһыл сабыылаах остуолга чобоотук барда, мунньах боппуруоһа суруллубут кумааҕытын туппутунан саҥата суох таалан турда. Ылыҥ, харахтаахтар ааҕан биэриҥ, Миша өндөс гынаат хаһыытаата. Оҕолор күлсэн айдаара түстүлэр. Илья Иванович холкутук мичик гынна, инженер Аркадий Яковлевич кыратык иэгэс эрэ гынан кэбистэ уонна кыыс диэки аһынарды көрүтэлээтэ. Сүөкүччэ дьас суругун ааҕан барда. Бастакы вопрос саҥа чилиэни ылыы. Иккиһэ үлэ хаачыстыбатын туһунан. Балаакка иһигэр эмиэ илии адаарыс гынан ылла, өрүүсэ сүрэҕэ тиийбэхтиир Симаны көрбөхтүүр, соруйун эмискэ түбэһиннэрдэ дии, бастакынан эрэ көрбөтөллөр ханнык, манна наар ыччаттар олороллор, бары холкулар, арай өрүүсэ иэдэһэ улам итийэн барда, Сима оргууй турда ким да диэки көрбөт, Өрүүсэ кини тыл этэрин хаста да истибитэ. Ол аайы олус хайгыыр уонна ордук саныыр этэ. Сорохтор тыл этэн эллээн киирэн бардахтарына киһи олус салҕар. Биир чаас бүтүн үйэ буолар. Оттон Сима дорҕоонноох куолаһа кими баҕарар бэйэтигэр тардар. Кини тыла хайдах эрэ магниттаах курдук. Биһи биир бастыҥ үлэһиппитин Өрүүсэ Үчүгээйэбини бары билэҕит, диэн Сима Семенов бытааннык ыган таһааран саҥара курдук эттэ. Кини биригээдэтэ бастыҥнар кэккэлэригэр киирэн эрэр, ол гына ол тугунан диэтэххэ былааннарын курдук куруутун аһар толороллор, ситимин быспаттар, Сорохтор үс күн аһараллар, төрдүһүгэр төттөрү түһэн хаалаллар. Итини биригээдэлэр ый бүтүүтүгэр бэйэлэрэ да хомойор түмүккэ тиийэллэр. Оттон Өрүүсэ Үчүгээйэбэ биригээдэтэ биир тэҥник иһэр, күүһүн сатаан туһанар. Ити хайдай, билиҥҥэ диэри көннөрү сылдьыбыт эбиккин дуу, маа Миша кыыска эргиллэ түстэ. Уонна өссө салайааччы абытай кыыс эбиккин дии. Кылгастык, эҥкилэ суох, онтон-мантан хаһыытаан бардылар. Ээ, бэрт кыыс Миша эмиэ өндөс гынан эттэ. Эттэ, оҕолор көрсүбүттэригэр сүөкүччэ быыкайкаан чуораанын тыаһатта. Биһи сорох комсомолецтарбыт да ити өрүүсү курдук үлэлээбэттэр, өрө күүрэн үлэлээн иһэн аккынан уостан хаалаллар. Сирэйдээх харахтаа доҕор. Ким эрэ улаҕаттан көбдьүөрэ түстэ. Өрүүсэ ис сүрэҕиттэн кыһанар, ылыммыт үлэтин толоруон баҕарар. Ол кини ордук туспата. Бары оннук буолбаттар. Сүөкүччэ турда, эмиэ кыракый чуораанын тылгыратта уонна кимтэн да ыйыппакка бэйэтэ тыл этэн барда. Өрүүсэни кыратыттан билэр мин баарбын диэтэ кини. Үөрэнэрин да устатыгар биирдэ да мөҕүллүбэтэҕэ, мэниктээбэт, үөрэҕэр үчүгэй этэ. Мин санаабар Сима Семенов кини туһунан бэрт кыратык сырдатан ааста. Чэ-чэ, кылгаһа ордук, бары да хараҥаҕа олоробут, арай Өрүүсэ эрэ сырдаатаҕай, ким эрэ өс саҕа буолла. Сүөкүччэ эмиэ чуораанын хабан ылла, онтон тохтоон дии түһэн баран эмиэ наар хайҕаан этэн барда. Кини кэнниттэн турбуттар эмиэ бука бары үтүктүспүт курдук эттилэр. Өрүүсэ букатын астыммата. Кини олоҕун кэпсээри гыммыт гыммытын кэпсэппэт тэрбэтилэр билэбит диэн иһэллэр кырдьык кини олоҕо диэн кыра ини саҥа үлэлээн эрэр оттон Киһи буолан үөрэнэ сылдьыбыта, дьон бары үөрэнэллэр. Онно туох да уһулуччу суох, кини олоҕун саамай эппиэттээх кэмэ билигин кэлэн турдаҕа. Өрүүсэ хом түһэ санаата. Тоҕо эрэ кини комсомолга киирэригэр Сима Семенов ис сүрэҕиттэн баҕарбат курдук. Букатын көрө да түһэн ылбат уонна хаһан да итинник бытааннык тыл этэн көрө илигэ. Туох итэҕэс баарын ааҕан биэриэхтэрэ дии санаабыта атын буолла. Дьэ ити курдук Өрүүсэ сүрдээх түргэнник комсомолга буолан хаалла. Айхал Өрүүсэ диэт аттыгар олорон Миша эргиллэ түстэ. Уолаттар кыргыттар Өрүүсэ илиитин ыга тутан эҕэрдэлээри тардыаластылар. Ол мучумааннаһа олордохторуна инженер Аркадий Яковлевич тыл ылан этэн барда. Олус сытыы тыллаах киһибит. Кини этэ турдаҕына киһини үтүктүбүттүү хаанньара туттан турар түннүк холуодалара ортолуу тахсан истэххэ уһуллан ойон кэбиһэр кирилиэстэр туорайдара үктээтэххэ куруук курдук күөс гынар дьиэлэр муосталара киһи хараҕар көстөн турарга дылы буоллулар. Дьэ, уоттаах тыллаах киһи комсомоллар бастаан утаа күлсэн иһэн тохтоотулар. Дьиҥэр киһи күлбэт, хата хараҕын уута тахсар дьыалата. Партия кинилэри эрэммитэ, улахан тутууну сүктэрбитэ. Ону кытта норуот үүн биэрбитэ. Дьэ, ону ити курдук үлэлээн хараҕы баайар сааттаах суол. Комсомоллар итинник үлэлииллэрэ сатаммат. Кинилэртэн кимнээҕэр да үрдүк көрдөбүл туруоруллуоҕа, диэн түмүктээтэ инженер. Саҥа туруоруллууга Кинилэртэн кимнээҕэр да үрдүк көрдөбүл туруоруллуоҕа диэн түмүктээтэ инженер. Саҥа тутууга сылга мөлүйүөнүн сылга мөлүйүөнүнэн үбү биэрэллэр. Ону сатаан туттар, харыстыыр наада. Инженер үөрэхтээх киһи буолан хайы-үйэ барытын көрбүт-билбит, ханна сыыһа баара билэр киһиэхэ харахха анньа турдаҕа. Комсомоллар бары сөбүлүү иһиттилэр, сорохтор куһаҕан үлэлээҕи сонно тута кэһэтэн биэриэх курдук чыпчырынан ылаллар. Куһаҕаннык үлэлииллэр туох буолбут түөкүттэрэй, ээ? Миша Өрүүсэ кулгааҕа сыста түһэн абаран эттэ. Өрүүсэ киниттэн кэлэйдэр даҕаны саҥарбата. Миша төһө да иһээччитин иһин киһитэ киирдэҕинэ олус үчүгэй майгылаах уонна кинини туох да диэ кыһаммат киэҥ көҕүстээх. Комсомолецтар утуу-субуу туран куһаҕаны, итэҕэһи хостоон бардылар. Ким үлэҕэ хайдах сыһыаннаһарын билэр да эбиттэр. Илья Ивановичка бу мустан олорооччу комсомолецтар бары көмө буолан эрдэхтэрэ өрүүсү мунньаҕы дьэ сөбүлээн барда. Сыыһар буоллаххына бу дьон үрдүгэр уоту кутар буолууһулар өрүүсү уруккуттан даҕаны сыыһаны кистии саба сатыыры сөбүлээбэт, сирэйгэ этэри ордорор. Дьэ оннук сир бу эбит. Өрүүсэ биригээдэтигэр киһи олус абарар дьонноро бааллар. Холобур, Даайыс. Өрүүсэ кини туһунан манна туран этэн, сүбэ көрдүөн санаан баран тардынна. Комсомолка буоллуҥ? Итинтэн куттанаҕын дуо? диэтиннэр арай. Тыл этээри сорунаҕын дуо? Эт, Кинилэр да туохтара ордугуй, муостара суох буолуот да Чугас олорор Миша Тээстэрэп кини санаатын таайа оҕуста. Кэбис кэнники диэн кэбистэ Рүүсэ. Эт-эт кыргыттар куоластарын да истэр үчүгэй, кириитикэлииллэрэ да кэм минньигэскэ дылы буолар. Миша аҥар хараҕын дьээбэлээхтик быһыта симмэхтээтэ. Ээ, эһиги эрэйдээхтэр этиэххит доо, былыр-былыргыттан кыбыстар буолан кырдьыктарын булуммат муҥнаахтар. Кырдьык кыргыттар саҥата суох олороллор наар уолаттар тура-тура тыл этэллэр. Манна чиэһинэй үлэһиттэр комсомолецтар тылланан үлэлии кэлбиттэрэ, ол иһигэр санаабычча кэлбиттэр да бааллар диэн этэн барда. Уйбаанньа кини биригээдэтин хаарыйтаран абарбыт быһыылааҕа. Чэ, доҕоор, олус ыраҕынан эҥсимэ, бэтэрээнэн, бэтэрээнэн соҕус. Биһиги үлэбитин туох туормастыырый, үксүн эт илиибитинэн үлэлиибит, ол мэһэйдиир. Эт илиигинэн тугу да хотуоҥ суоҕа, техниканы ситэ туһаммаппыт, Икки көтөҕөр кыраан кэлбитэ хаар анныгар сыталлар. Итилэр үлэҕэ киирэллэрэ буоллар букатын атын буолуох этэ. Пилорамалар тоҥон хааллылар. Ити сирбит суох, хаптаһын сарай сыыһа туһалаабат, онон дьиэ тутааччылар маһа суох хаамсан тахсаллар. Техниканы үлэлэтиэххэ наада. Ыччакыы тоҥ тимири кытта тустар күннэр буолбатахтар. Уйбаанньа этэрин өрүүсэ сөбүлүү иһиттэ. Кини тымныыны умнубакка туран этэр: кыаҕы сатаан туһаммат улахан өлүүлээх, муоста маһын, араас хаптаһыннары ыраахтан тиэйэргэ тиийиллэр. Онно төһөлөөх ороскуот буоларын билбэттэр. Бу тухары ити туһунан элбэх тыл этилиннэ да кыаллыбат. Билигин дьон кыһынын олорон тахсар кутталлара кэллэ. Үлэ тоҕо бытаана эмиэ биллэр киэһэ им балайга үлэттэн бүтэбит. Күнүс икки чаастан хараҥара сарсыарда аҕыска куолутугар эрэ үлэҕэ кэлэбит. Илии иминэн сээкэй бэлэмниигин. Үлэ буоллар суох. Буҕаһын электричествобыт сырдатар буолар. Манна Михаил Васильевич кэлбэтэх дии. Кини олус бытаарарын туһунан манна ахтар санаалаах этим. Чэ ол хааллын. Оҕонньор үлэлиир, соҕотох кини буруйа буолбатах, түүн даҕаны кыратык сынньанар диэн Илья Иванович быһаарда. Өрүүсэ ити этиллэр кыһалҕаны барытын билэр кыргыттары сарсыарда эрдэ таһаарарын бэйэтэ даһанар, тугу да үлэлээбэккэ хараҥа хаамсан эрэ тахсаллар. Оннооҕор бу мунньахха олорор ыччаттар дьүһүннэрэ таба көстүбэт. Оттон киһи санаата да түһэр, онтон ити үтүө санаа сырдыгы кытта сылдьар быһыылаах. Өрүүсэ Илья Ивановиһы одуулаһар Кини ити симиктик умайар лаампа утуйар да хараҕа симириктээн ылар, тугу да толкуйдуу тугу эрэ толкуйдуу олорор быһыылаах. Хаһан эрэ кини эмиэ комсомол буола сырыттаҕа. Ол эдэр саанахтара буолуо дуо? Кини кэтит түүн ити кэккэлээн көстөр уолдьаннар мээнэҕэ киэргэппэттэр. Итилэр кини албан ааттаах олоҕун дьэҥкэтик туоһулууллар. Сотору электричество баар буолуо инженер лаампатын өрө көрдө. Ити лаампалар тэйгэһэн туһата суох эрээри турбуттара өр буолла. Уолаттар ол электростанция дьиэтин тутуутугар үлэлииллэр. Бүгүн үлэлэригэр кинилэр куолуларынан аҕыс чааска тиийбиттэр. Маратига дьиэ тас күүлэтин муосталыырга эппиттэрин тиэтэйэ-саарайа чэпчиибитинэн барбыт. Сырдаабытын кэннэ көрбүтэ муостата онон-манан улахан баҕайы аһаҕастардаах буолбут. Ол кэмҥэ Михаил Васильевич тиийэн кэлбит кини тула хааман баран муоста аһаҕастанан мас сыһын хороччу ойуталаан кэбиспит уонна биир да тыл эппэккэ иһирдьэ киирэн хаалбыт. Маратик наһаа барбыт муостатын аҥа кырыытыттан тоҕута сынньан көҕөрө көтүрэн барбыт. Итиннигэ ордук диэн көтүрэн баччалыы турдаҕына Михаил Васильевич хайҕаан ааспыт уонна ыраатан иһэн эппит: «Доҕор, ити арыйдатын ордор эрэ, Маратик судургу киһи, куһаҕан буолла да киниэхэ биир эриэннэтэр диэни билбэт, икки өттүттэн кулаан бүтүннүү көтүрэн кэбиспит. Дьэ, онон сарсыардааҥҥы эрэйэ халтай хааллаҕа ол. Маратик дьон үлэттэн кэлбиттэрин да кэннэ ол муостатын саайар тыаһа иһиллэр этэ, билигин да кэлэ илигэ буолуо. Маша кыыс дьон быыһынан сылбырыйан остуол диэки барда. Киһи итэҕэһэ суох буолбат диэн аара баран иһэн тэһэ барда. Кини бэйэ баарын биллэрэр куолу диэн тыллаах. Ити бэйэтин биллэрэр бадаҕа бардаҕым. Ол эрээри сорохтор олустууллар. Ол хайдах? Кинилэр эрэ бу аан дойдуга хотой оҕолоро буолан былыты быыһынан сылдьар курдук сананаллар. Оһо, өссө ыйга тиийэ тэбэллэрэ буолуо. Маша эҥэ тэтэр гына түстэ. Холобур ити Маша, Миша тээстэрэп кыргыттар үлэлэрин аанньа ахтыбат, киниттэн да атыттар бааллар. Наада буоллаҕына ааттаныллы даҕаны. Бэйэлэрин сүрэхтэрэ таайара буолуо. Ээ, эһиги куукалкалар оонньоон эрдэххит дииллэр. Биһиги оонньуу сылдьабыт дуо? Илья Иванович бэйэтэ эттин, кыргыттар бу тутуу кыайыылаах буолуон баҕараллар дуо? Маннык үнүрүүн Биһиги уоллаах кыыс биригээдэтэ дьиэ испиэскэлээһиҥҥэ куоталастыбыт дьэ онно хайдах буолла биһиги кыайдыбыт. Биһиги үлэбит ситиһиитин партийнай мунньах билиинэн бэлиэтээн турар. Билэр инигит хайҕаммыппыт. Бу өрүүсэ биригээдэтин үлэтэ үчүгэйин Илья Иванович бэйэтэ бэркэ билэр, кыргыттар үлэлииллэр. Бу ол уолаттар хайдах буолан кыайтардылар? Биһиги үлэбитин маастар олус хайҕаан, кыратык да түһэрбэккэ тутта, оттон уолаттар киэннэрин сирэн букатын сотон таһаарда. Ол биир эрэ күн буолбатах, бу кырааскалыыр үлэҕэ биһиги кинилэр букатын ыраах хааллар, биһиги кинилэри букатын ыраах хааллардыбыт. Ол дуо, куколка оонньуура күлсүү буолбутугар сүөкүччэ чуораана тылыгырыы түстэ. Маша өссө этээри турар, Миша улам намтаан бүктүйэн саһан олордо. Миша бэйэтэ хайдах үлэлиирий? Ол ыстанар аптаах кирилиэстэр киниэннэрэ, оннук үлэһит, ханньары түннүк холуодалар эмиэ кини кини киниэннэрэ. Ситиннэ бороҥ балаакка иһэ күлүмүрдүү түстэ. Эмискэтэ бэрдиттэн бары харахтарын симэн ыллылар. Чаҕыл сырдык умнан да кэбиспиттэр бары олус үөрэн бүтүннүү сырдаан кэллилэр. Оннооҕор Илья Иванович ойон туран иһэн төттөрү олордо. Кини мичээрдээтэ, бары санаалара көннө. Ити электростанция барыларын үлэлэрин бастакы түмүгэ. Бу мунньах хаһааҥҥытааҕар да элбэх соругу туруорунан бүттэ. Эппит тылбытын толоруохпут табаарыстар, бу манна халыҥ тыа ортотугар завод үлэлиирин саха киһитэ долгуйа көрүөҕэ диэтэ Илья Иванович. Кини хаһан даҕаны уһуннук араатардаан айдаарбат аҕыйах тылы быһа этэн кэбиһэр. Өрүүсэ бу киэһэни бука олоҕун устун тухары умнуо суоҕа, кини сүрэҕэ үөрүүнэн туолан дьиэлээн истэ. Өрүүс да барыта үчүгэй, Сима ситэн кэллэ. Үөрдүм да бырастыы гын сатаан саҥарбатым дуу, билэҕин дуо, ханнык да луохтуур бэйэтин аймахтарын эмтээбэт. Мин эйигин балтым курдук санаатым, бииргэ эрэйдэнии дьону чугаһатар, уруулуу оҥорор. Сима, мин манна кэлбитим үчүгэй эбит, аҕам сөбүлээбэтин, манна диэн эттэхпинэ күүспүнэн кэлбитим. Кини өрүс уҥуор бултуу барбыта, уоппуската этэ. Мин кыратык хомуна түстүм, ийэбин ааттастым, кини тулуйбата, чычаас сүрэхтээх киһи. Мин биригээдэм бастаан иһэр. Сима суруй киниэхэ мин аҕам акаары буолбатах, үчүгэйдик сылдьарбын биллэҕинэ кыыһырбыта ааһыа. Эйигин билбэт киһитин итэҕэйиэҕэ. Дьүөгэлэрбин кини сөбүлээбэт Маратигы буолла төрүт көрүөн да баҕарбат уол этэ. Маратик да кини Кинини билиҥҥи диэри үөҕэ сылдьар уол бөҕө. Мин кинини кытта ити туһугар аахсарым буолуо. Хантан ылбыт быраабай? Мин ийэбин аһынабын. Өрүүсэ эн аҕан оҕонньор суруксут да киһи эбит. Ол эрээри ыарахан киһи. Кыыһын тоҕо үҥсэр баҕайытай? Мин киниэхэ суруйбутум. Ылла ини. Билиҥҥи дылы итинник кытаанах санаалаах дьон бааллар. Кини хайдах итиннигий, туох киһиний? Мин аҕам дуо? Сима бараары суол төрдүгэр тиийэн баран илиитин уунна. Эн аҕаҥ эйигин булбут өрүүсэ. Кини бука үчүгэй киһи буолуо. Ахсыс. Ахсынньы ый бытархан тымныыта быйыл ордук сытайбыкка дылы. Таһырдьа быктаргын эрэ тула өттүгэр суугунас тыас. Күн кэлтикэрэ кыратык кылайан иһэн сүтэн хаалар. Туох барыта тиэтэйбиккэ ыгыллыбыкка дылы. Өрүүсэ урут ичигэс уйатыгар олорор эрдэҕинэ тымныыны хараҕынан эрэ көрөрө. Быйыл атын күнү быһа таһырдьа бытарҕан тымныыга үлэлииллэр кыһын уһуна тымныыта сүрүкэтин күтүр хаһан бүтэрэ буолла билигин киһи санаата да тиийбэт өһөөбүккэ дылы биирдэ эмэ былтыран сымныы да түспэт күн аайы туманынан оргуйар хаһан эрэ былыт кэлэр буолла диэтэ сүөкүччэ остуолга бүктүйэн чертеж оҥоро олорон. Кини ыалдьан үлэҕэ тахсыбатаҕа иккис нэдиэлэтэ буолла. Тымныйан күөмэйэ таас тахса бүтэн хаалбыта. Таһырдьа үлэлииллэр уонна бу олорор вагоннара алдьанан хаалан букатын тоҥхааһаа буолара үгүс. Онно сыыһа туттардыҥ да ыалдьаҕын хата өрүүсэ оччо харыстана сылдьыбат да ыалдьан көрө илик. Аны киһи сытан хаалыы диэн куттана саныыр. Сүгүччэ дьиэтигэр эрдэҕинэ букатын ыалдьыбат этэ, онтон Өрүүсэ куруутун ыарыһах ааттааҕа да манна кэлэн баран төттөрүтүн дьэ тулуйда. Өрүүсэ дьүөгэтэ муҥатыйа ыйыппытын истэн сонньуйда, ийэтэ этэрин санаан кэллэ. Таптыыр киһиҥ туох эмэ бэлиэ тыла ыраах да сырыттахха умнуллубат, ордук кэрэ буолар. Халлааммыт сэтэрбит куһаҕаны көрдөрө көрдөҕө буолуо диирэ ийэтэ хас кыһын аайы уонна аны истиэ диэбиттии иттэ туран симиктик саҥарар буолара. Халлаан көрөр буолла да истэрэ да чахчы буоллаҕа. Ол куһаҕана диэн ханна эмэ үс атахтаах ньирэй төрөөбүтэ эбэтэр дэҥ оһол тахсыбыта буолуохтаах. Ситэрбитэ буолуо. Сүөкүччэ, халлаан ситэрэрин билэҕин дуо? Билиминэ, итии сүүрээн охсуута биһиэхэ тиийэн кэлбэт, хайалар хаххалаабаттара буоллар биһиги да дойдубут итии этэ. Ити илин итии акыйааннары хаххалаан турар хайалары дэлби тэптэрэллэрэ буоллар манна да арыы мүрүүн буолуо этэ диэн Сүөкүччэ халлаан сэтэрэрин быһаарда. Кырдьык итинник да оҥоруохтара, оччоҕо соҕурууҥҥу итии дойду отонноро саманна да үүнүө этилэр билигин биһиэхэ уоластара хартыынаҕа көрдөрөн үөрэтэллэр эбэтэр кэнсиэрбэлэммитин көрөбүт. Маска турарын иһиккэ киирэ илигин көрөр үчүгэй, ону үүннэрэргэ үлэлээ. Оҕолор көрбөтөх буолан ханна эрэ сир-халлаан быстар быыһыгар баар курдук санаан үөрэтэ, билэ да сорумматтар. Ол биир саамай кыһалҕа кыһыылааҕа. Санаарҕаама уопут оҥорон бу быыкаа аһыы яблокалары үүннэрэллэр эбит дии, уонна сүбэ көстөн иһиэҕэ. Өрүүсэ харандаас уһуктаан баран остуолга кумааҕытын туппутунан кэллэ, олорунан кэбистэ кини дьүөгэтигэр көмөлөһөр. Сүөкүччэ олус өр сытан тэһийбэккэ ити үлэ ылбыта, чертежтары хас да куоппуйаҕа устар, элбэҕи биэрбиттэр. Ону күнү быһа дьулуһан оҥорор да кыаллыбат. Өрүүсэ мин Маратиктаахха баран кэлиэм этэ. Кини бэҕэһээ бадаҕа Аркадий Яковлевы кытта этиһэн кэбиспит. Буолуох киһи ол туохтан? Эс бары сөбүлүүллэр Маратик сөпкө эппит үһү. Мин да санаабар кини сыыспатах. Ити киһи аҥардас тыла эрэ буолла дии. Тугу дьаһайда? Мин санаабар кини төрүт да кыһаллыбат. Биһиги үлэлии сырыттахпытына кэлэр уонна хата дэлби хаадьылаан баран тахса турар. Бэһиэлэй киһи. Мин да олус абаран бардым ээ. Урут хоту эмиэ улахан тутууга үлэлээбит киһи үһү, билэрэ буолуо. Мараачы коруо маһы ортотунан баран эрдэҕэ, эмиэ көммүт курдуга, Сима олус хайҕаан эрэрэ, дьэ таҥаста, таҥнастара кэллэҕэ, сыыһар, киниэхэ төрүт кыттыма. Ол биһиги дьыалабыт буолбатах. Комсомолкалар дьыалалара буолбатах, өрүсү харандааһын ытыран саҥата суох барда. Секретарь Сима Семенов эттин, оччоҕо биһиги чаабырҕаһан да көрүөхпүт, тэрилтэ кыһаммат. Ити киһи өйдөөх, билэрэ буолуо. Онно тугу чорбоохойон өрүүсэ тымныыта бэрт. Чыраһыма, күүһүҥ эстиэ, аны ыалдьан хаалыҥ. Өрүүсэ саҥарбат. Сима барытын билэр буолбатах, кэнники бодоруһан бардахха киниэхэ киһи эрэ барыта бэрт курдук. Ол сөп буолбатах, кини эппиэттээх үлэһит, кими да дьүүллүөн баҕарбат оннооҕор Мишаны салайааччыларга букатын бүтэрэрдии үҥэр эмиэ түктэри. Ити дьон таҥараттан түспүттэр дуо? Билэллэрэ буолуо, Өрүүсэ саҥарба. Маразик били уопсай мунньах уураҕын толор диир үһү. Ол сыыһа этэр дуо? Кини мин санаабар бу сырыыга таппыт. Кэпсиэмэ ол киһини билбэккин дуо? Ол эрэ буолбатах, Оруттаабыта чахчы, анараа киһи атын иитиилээх ыраас киһи, ол убайбын Маратигы баҕас билэбин, туһалааҕа түөспэтэҕэ буолуо. Ыраас киһи диигин дуу, ыраас да араас буолар. Күн сирин көрүөҕүттэн кыһалҕа диэни билбэтэх киһи үһү, сыһыллан-соһуллан үөрэҕин саҥардыы бүтэрбит ол тухары аҕатын бэлэмин кэбийбит, онтон дьэ ити хоту кэлбит. Онно икки сыл үлэлээн иһэн эһиллэрэ кэлэн халбарыс гынан биэрбит саһыл үһү ити киһибит саһыл сүөкүччэ саһыл туһунан остуоруйалары өйдүүгүн да эс сымыйа буолуо ити Маратика эбэ түһэн сэһэргиир ини хатыспытыгар хабараан киһи буолуох күтүр кини хайаан да баһа түстэҕинэ сөп мин баран ыйытыым ээ Туох диэбитий, өрүүсү күллэ. Манна көмөлөстөрүт ханна да барыаҥ суоҕа, аанньаҕа тылы сүтэ сылдьаары гынаҕын дуо сүгүччэ кыыһырда. Өрүүсэ бүктүһэн линиэйкэни сыыйа таппытынан барда, бу үлэ үчүгэй, Өлүөнэ өрүс үрдүгэр саҥа завод туруоҕа, бу куорат аатын кытта Кинилэр ааттара ахтыллар да күнэ кэлиэҕэ, заводу төрүттээбиттэр, кинилэр диэхтэрэ баҕар манна күөх саад баар буолуоҕа, бу улахан уулусса, түөрт завод дьиэлэрэ, олбуордар да истэриттэн күөх мас нуоҕайан туруоҕа. Өрүүсэ бу саҥа куораты туох диэн ааттыахтарай? Өлүөнэ ыччата, Өрүүсэ сонун тута эттэ уонна мичээрдии олордо. Арай оннук буолан оччоҕо ким баҕарар аатыттан иилэ хабан ылан ыйыталаһыа этэ, кинилэри истиэҕэ. Киһи сылдьыбыта, үлэлээбитэ суоллаах, ол суол кыра да буоллар, хаалара кэрэ. Манна кыргыттар кэлбиттэрэ үс дьүгэллэр. Өрүүсэ арай туран кыыс куората диэн буоллун. Оту тоҥон хатан итийэн иллэһэн саккыраспыт уолаттарбыт. Чэ ити баҕас булуохтара өрүүсэ күллэ түргэнник бүтэриэххэ уонна үҥкүүлүү барыахха миигин Сима Семеновна бэркэ үөрэттэ ааттаан үҥкүүбүт эбит ыалдьара Ааттаахпын уонна үҥкүүгэ тиллэр үһүбүн дуо, ханна да барбаккын өрүүсэ сынньан киһи күүһэ биллэр, аны эн ыалдьан хаалыаҥ. Оччоҕо Никанор Николаевич биһиги курдук дьону күнтэн да сүтэрээни аанньабыт сылайбат даҕаны, туох ааттаах өр буоларый, ити тухары тугу билэн кэпсэтэллэрий, мин аанньабын сирэн эрэбин, кэлэйээри гынным. Хатаммат, дьүөгэлэр хааны түһэн биэрбэттэр. Аанньанан иһитинэрбэт буолбуттара биллэр, кылаабынайа билигин эйэни эрэ сүтэрбэт наада. Кыргыттар бүк түһэн саҥата суох үлэлии олордулар. Ыалдьыт киирбитин көрбөтүлэр. Никанор Николаевич тыаһа суох оргууй киирдэ, кыыһа бүк түһэн тугу эрэ кыһанан үлэлии олорорун көрөн ымас гынан күллэ. Итинник үлэни кини билэр, сөбүлүүр. Манна кэлэн баран сурук үлэтигэр үлэлииллэрэ буолуо, бөрө тыа үтүлүгүн уоһунан илиитин таһаарда. Бөрө тыһа үтүлүгүн уоһунан илиитин таһаарда. Хоһуу кэриччи көрөн эрдэҕинэ Өрүүсэ ойон турда. «Аҕаа!» диэтэ кини. «Аҕам кэллэ!» Илиитин уунна, урут кыра эрдэҕинэ аҕата киирэн иһэрин көрөөт куобах курдук ойон кэбиһэрэ уонна бокуойа суох күлэрэ. Олус үөрэр этэ. Ол Никанор сүрэҕин сылаанньытара, сылайан да кэллэҕинэ сэргэхсийэр буолара. Оттон билигин кини көннөрү утары хааман кэллэ, кыратык мичээрдээтэ, оҕоло ааттаҕына чыҥха да атын буолар эбит. Ийэм хайдаҕый? Хайдах этэй? Аҕата утары ыйытта. Сүгүччэ хара бытыктаах улахан киһини көрөн дьик гынна. Аан бастаан көрсүһүүгэ өйгө хайаан да киһи уруккута охсуллан ааһар. Кэпсэтэн бардаххытына ол умнуллар. Дьикти көрсүһэр киһиҥ туох эмэ куһаҕан оҥорбуттаах буолан ол хайаан да өйгөр киирэр. Николай Николаевич кыыһын кытта ким да доҕордоһуон баҕарбат этэ. Аанньалаах Сүөкүччэни туох да буруйа суохтарын үрдүнэн туора көрөрө, кыыһын куруутун мөҥөрө. Кинилэр баар буоллахтарына дьиэтигэр эрдэттэн кыыһыран кэлэр «Түксүҥ, Барыҥ, сынньатыҥ, айыка диэн кини кинини мииммиттэрин курдук тыллаһара. Оттон билигин дьэ буруйдара улааттаҕа, аны кыыһын күрэттэхтэрэ. Сүөкүччэ хайдах эрэ эмиэ үүрэн таһаарыа диэх курдук санаан аһарда. Никанор Николаевич оргууй таҥаһын уолла, кырыалаах бэргэһэтин өрүүсэ хабан ылан тэбии оҕуста, баара-суоҕа биир олох мас баарыгар олорон баран оҕонньор кыргыттары хардары-таары көрбөхтөөтө, хаана-сиинэ ирбит, майгыта тусуоп быалаах. Ийэм хайдаҕый, ыалдьыбат дуо? Айалыыра ханна барыа, ыалдьара да буолуо, тэһийбэт, соҕотох оҕотун суохтуур эмээхсин быһыытынан сылдьар, оннук тукаам. Никанор Николаевич хайдах эрэ санаата түспүттүү эппитин сөкүччү сөбүлүү иһиттэ. Киһи хонук аайы да атын буолуон сөп, олоҕо туох эмэ уларыйыылаах буоллаҕына бүгүн билбэтин сарсын билэр. Киһи уларыйар, уларыйар уонна бука өлүөр да диэри билиитэ-көрүүтэ биллэр, сайдар кыах тааҕа буолуо. Кыргыттар манна кэлэн букатын атын олоххо олороллор. Кини да баҕар өйдөөбүтэ буолуо, сүкүччэ үөрүүтүн кытта ас бэлэмнии барда. Бачча тымныыга айаннаабыт киһини аата охсуохха наада. Николай Николаевич кыыһын одууласта. Бу дьиэ үһү дуо? Вагончик аҕаа, манна быстах олоробут. Дьиэлэр тутулла тураллар. Николай Николаевич кумааҕы диэки көрдө. Туохха үлэлиигит? Туох түбэһэринэн дьиэ тутуутугар билигин кылаабынай ол Николай Николаевич хаана тыйыһыра түстэ. Оннук эбит дии. Маннык дьиэҕэ киһи уһуннук олоруо суох. Ыарыы буолуохха сөп. Өрүүсэ саҥарбата. Сүөкүччэ итии аһылыгы остуолга тарта, иккиэн түбүгүнэн бардылар. Сыалаах эти остуолга буруолаан тыргычыйа турда. Айан киһитэ олоро түһэн аһаан барда, онтон дьэ хайдах олороллорун туһунан кэпсээн истэ. Сүөкүччэ кинини дьиэтиттэн атын сиргэ көрбөт этэ. Эйэҕэс киһи эбит, дьон дьиибэ идэлээхтэр, сорохтор дьиэлэриттэн таҕысталлар эрэ уу, уу тохтубат ньалхаархай буолаллар, оттон дьиэлэригэр бүтүннүү хатыы, бии буолбукка дылы кытаанахтар. Кини эмиэ оннук киһи эбит буоллаҕа. Сопхуостарга геройдар баар буолбуттар дии, Өрүүсэ Сергей ыйытта. Кини икки киһи герой буолбутун хаһыаттан аахпыта. Дьэ үөрүү бөҕө ини. Ама үөрүмүнэ соһуччута бэрт буоллаҕа дии. Герой буолалларын бэйэлэрэ да билбэттэр эт. Ээ диэн Никанор Николаевич өскүүр эттэ. Хайаан билбэт буолуохтарай, кинилэр уруккуттан аатырар сураҕырар дьон. Никанор Николаевич бэркиһээбиттии күлэн кэбистэ. Да диэтэ, ол герой буолара буолаары үлэлээбиттэр үһү дуо, элбэҕи ыла түһээри кииристэхтэрэ дии, быйыл өссө онтон ордук ылыахха наада элбэҕи. Түмүгэ герой буолан таҕыстаҕа, көр оннук буолар. Биири ыыппытын атыны табар уонна кини эмиэ геройдатыахха да наада буолар. Өрүүсэ тутуунаны ыйыппата бэйэтэ манна хайдах сылдьарын кэлтэччи кэпсээн барда. Биһиги манна үлэлиибит, элбэх көхтөөх буоламмыт олус үчүгэй. Дьүөгэ доҕор элбэх, ханна да Буоллун бары бииргэ сылдьабыт туох кутаа туох да куттал суох, хамнас үчүгэй, сотору дьиэлэр Сотору дьиэлэр тутуллан бүтүөхтэрэ онно талбыт хоспутун дибдийэн туран ылыахпыт ийэм эрэйдээх ахтара буолуо кэпсээтэххинэ бөҕөхсүйүөҕэ Никанор Николаевич кыратык күлэн ымахханна үчүгэйэ өйө бэрт эн ийэҥ эйигин соҕотохтуу атах балай үүрэр бэрт мэйии мин бэйэм кэлбитим өрүскэ өрө тыынна кини оннугар ийэтэ эппиэттээн муҥунан аһарыттаҕа ийэм буруйа суох Оннук. Өрүүсэ биһигини салайан үлэлэтэр биригэдьиир куруутун хайҕанар комсомолка буолбута, биригээдэбит бочуот дуоскатыгар таҕыста, уобаластааҕы да хаһыат сирэйин көрөр баҕа баҕайыбыт ини, манна кэлэн суруйан барбыттара, Аниска ону иһиттэҕинэ үөрүөҕэ. Никанор Николаевич ах баран олордо, үлэҕитигэр куоталаһаҕыт дуу? Ама дуу, күрэх бөҕө буоллаа дии, биһиги биригээдэбит кырааска үлэтигэр бастаата, уолаттар биригээдэлэрин букатын тулуппата, начальник бэйэтинэн хайҕаата, Өрүүсэҕэ махтанна. Никанор Николаевич эмиэ саҥата суох истэн олордо. Кыргыттар үлэлэрин туһунан үөрэ-көтө кэпсииллэр. Никанор Николаевич тоҕо эрэ букатын атын буолан иһэр. Быһыыта тоҕо эрэ быһыыта итини истэн Сөбүлээбэтэ дуу, эһиги туох баар күүскүтүнэн үлэлиигит, ол тус олоххутугар өлүүлээх суол, Никанор Николаевич уоһун соттуммахтаата, өссө эбэн иһиэххэ наада буолуоҕа, үлэ түгэҕэ биллибэт, хаһан да барыныа суоҕа, киһи күүһэ олоҕо кэмнээх, бүтүөх эстэн тахсыах тустаах, эһиги ону кыайан өйдөөбөккүт. Кыргыттар тугу да хардарбатылар, кистээн сирэй-сирэйдэрин көрсөн аастылар. Никанор Николаевич кыыһын муос тыҥыраҕыттан тиийэ сирэйин одууласта. Кыыһа букатын атын оҕо курдук буолбут, кубаҕай өссө күөхтүҥүү синньигэс синньигэс харыта сонообукка дылы куруутун куттаммыт курдук көрөр курус хараҕа уоттаммыт, саҥата буоллаҕына толлугаһа суох, быһыта өтөрү-батары саҥарар буолбут. «Даа, буоллаҕа» диэн Никанор Николаевич таайтарыылаахтык этэн кэбистэ. «Аҕаа, бэйи олус бэркэ олоробут, көрдүҥ дии. Сүөкүччэ биһикки хаһан да арахсыспаппыт, бииргэ сылдьабыт уонна манна туох да куттал суох, аҕыйах арыгыһыттар бааллар да биһиги кинилэри бэйэбит кэһэп кэһэппэтэхпитинэ баһыыба Кыргыттар утарыта олордулар уонна эмиэ үлэлээн бардылар. Бу эмиэ ыксаллаах үлэ. Билигин кырдьык барыта былдьаһык буолан иһэр. Наҕылыччы үлэлээҥ диэн хаһан да эппэттэр. Бу үчүгэй үлэ. Соҕотох чертеж да оҥорон айаҕы үйэ тухары иитиэххэ ииттиэххэ сөп. Итинтэн художник да буолуохха син, оттон бу эһиги үлэҕититтэн, хара үлэттэн туохха үөрэниэҥий? Хата билбиккин барытын бэрткэ бирэхтик салгыҥҥа ыһыаҕыҥ, өйгүттэн көтөн хаалыа, баары ыһан баран булар төһөҕө да кытаанах, суох гынар мэлдьи дөбөҥ буолааччы. Кыыс оҕо эрдэ бакыр-такыр тарбахтаныаҕа, ити үлэтин курдук модураан буолуоҕа, Никанор Николаевич атаҕын оллоон уурда. Хара үлэттэн ким да учуонай буолбат, оттон үөрэннэххэ, сыстан сырыттахха хайдах да сыһыллыбытыҥ иһин хаһан эмэ учуонай да буолуоххун сөп. Никанор Николаевич академик Павлов өй үлэтэ илии үлэтин кытта дьүөрэлэстэҕинэ киһи ону иккиэннэрин үлэлиир буоллаҕына доруобай уонна өйдөөх буолар диэбит этэ. Ээ, ити этии чахчысын, чахчытын Өрүүсэ көрдөрдө. Кини манна кэлэн баран киһи билбэт гына төлөһүйдэ, дьиэтигэр эрдэҕинэ куруутун ыалдьар этэ. Өй да өттүнэн эбиллибитэ чахчы. Да, ол Павлов академик уһулуччу ураты киһи буоллаҕа эбээт. Манна хара үлэҕэ киһи өйүн үлэлэтэ сатыыра туох да суох. Онон өйгүт саамай сайдар кэмигэр буомуран хаалар. Киһи өйө ситимин быспакка сайдыах тустаах, оччоҕо эрэ сатанар. Кыргыттар саҥата суох истэн олордулар, Өрүүсэ ийэтин аһына санаата, бу киһиэхэ утары этэн тылгын ылыннарбатыҥ чахчы. Да, олох бэйэтэ көрдөрөн иһиэҕэ, дьэ, оччоҕо буолуоҕа. Дойдуга учуонайдар наадалар, кинилэр аҕыйахтар. Бу эһиги үөрэниэххэ айылаах оҕолор сороххут торбуйах үүрэ, сороххут бу тоҥ маһы кытта өрө туста сырыттаххына ким учуонай буоларый? Аҕаа, киһи бары учуонай буолбат. Буолуон сөп, онно ураты талаан наадата суох, кыһан куруутун эккирэт, онон бүтэр. Ааны кыратык тоҥсуйа түһээт, Миша тээстээри тэмтэрийэн ыла-ыла киирэн кэллэ уонна билбэт киһи диэкигэ хараҕын муҥунан көрөн дьэппэҥнэтэ турда. Кэпсиэ, эмискэ көбдьүөрэ түстэ. Кини куолутунан холуочук хаттаһата саба түһэрин күүһүн муҥунан көрө сатыыр. Миша, эн тоҕо киирдиҥ? Итириккин тахса тур. Суох, хааппыланы да амсайбатым, хата бу кырдьаҕас быһыыта кыра итиригээн, кырдык эмэ түһэрэ түстүҥ дуо? Миша өрө көрөрө, Сүөкүччэ хаһыытаата. Миша төбөтүн бүтүннүү хантаччы туттан дьиэ үрдүн көрөн өр баҕайы таныыта харааран турда. Итирик киһи өрө көрбөт идэлээх. Миша чертеһу өҥөйөн көрдө. Ээйиис бу тугу өрүүсэбит олус да буолан эрэр, саатар киэһэ сынньана түспэт кыргыттаар, киһиргиигит. Сэрэн киһи тоҥоноҕун хамсаттыҥ, Сүөкүччэ көбүөлээтэ. Ээ, биллим саамай сөп, Миша эргиллэ түстэ. Истэҕин да биһиги саҥа заводу тутабыт, манна өссө саҥа куорат туруоҕа, көрдүҥ дии, ити дьиэлэрэ элбэҕин барыта саҥалыы, ол барыта таас дьиэлэр. Эн үлэһиккин дуу, ол куораты тутаҕын дуу? Никанор Николаевич ыйытта. Миша тэмтэрийэн ылла. Туохтаа? Ээ, кирилиэс оҥоробун. Туох барыта кирилиэстээх буолуохтаах. Аан үктэлэ кирилиэс, этээскэ таҕыс барыта кирилиэс. Кырдьаҕас, өйдүүгүн дуо? Улахан итириккин дуу? Мин аҕам эн курдук испэт акаары. Биһиги бу кыргыттардын коммуна куоратын тутабыт, билэҕин дуо, улахан дьыала. Бу кыргыттар аатыран аҕай эрэллэр, үлэлииллэрэ бэрт. Оттон Миша эрэйдээххэ куруутун кириитикэ. Миигин куруутун оҕус муоһугар олордо сылдьаллар. Ол айыкка мин тулуйбаппын, иһэн кэбиһэбин. Ол наар кирилиэс тутаҕын дуо? Никанор Николаевич истиэн сөбүлээбэккэ быһа түстэ. Туохтаа? Ээ, кирилиэһи? Миша кирилиэһэ аттыы мөҥө турар аһаран биэрэр дьэ сатал. Биһиги начаалынньыкпыт сордоох туохха бөлөкүнүйбүт күтүр буолла. Бөлөнүйбүт. Оо, дьэ кырыыс сүүстэн сабырытар киилэ таһаҕас, ону кирилиэс уйуон сатааммат дьэ сор, хотуннааҕа дуу Таҕыс, киэр буол, Миша, Сүөкүччэ хаһыытаата. Ээйиис, баара этибин. Бэйэҥ кимҥиний бу кыргыттары көрөн кэбис. Кинилэри инженер хайгыыр, эдэр уол иһин. Дьэ, тыырыллан уол, мин ууспун, үлэһиппин ыт тастын. Миигин син биир үөҕэллэр. Миша, эйэ баарына таҕыс диэтэ Өрүүсэ. Кини бу уолу аҕата суоҕа буоллар таһырдьаны булларбыта ыраатыа этэ. Дьэ, эһиги бу үлэттэн өйгүт эбиллэр дуу? Ээйии, дьээбэ киһи дии Миша күллэ. Үлэттэн киһи өйүн сүтэрбэт, оттон арыгыттан биллэн турар. Ол гынан баран киһи биирдэ төрөөн ааһар, түннүгүнэн элэс гынан аастым диэбит үһү. Биир сүүһүн туолбут оҕонньор баҕайы. Кур бараары гыммыта дуу? Миша, оргуй буол, мин аҕам кэллэ. Ноо, бэрдэ ол, Өрүүсэ ыл үрүүмкэтэ туруор уонна кэһии кэһиини «Миша, сэрэн!» Сэрэнэн бөҕө куһаҕаны эттим дуу, бырастыы гын. Николай Николаевич мичик гынан күлэр уонна бу итирик да буоллар кэпсээннээх уолтан маннааҕы олоҕу сиһилии истиэн баҕарар. Кыргыттар үҥкүү бөҕө буолан эрэр, Маратик байаанын быһа тардара буолбут, арааһа эһигиттэн кыыһырбыт, мин кини санаатын билэбин. Ханнык Маратигый? Биһиэхэ үөрэммит уол. Араас да дьон мустар эбиттэр. Уу, Маратик ааттаах киһи. Дьэ буоллаҕа, Николай Николаевич чыпчырынан кэбистэ. Тоҕо кэллиҥ кырдьаҕас Миша быһа бааччы ыйытта. Соҕотох кыыстаахпын илдьэ бараары кэллим. Тохсус. Өрүүсэ аҕата барбыта нэдиэлэ буолла. Аҕата кэнникинэн сөбүлэспитэ да санаата кэннигэр хааллаҕа. Барарыгар кууһан ылбыт уонна уйадыйан уҥуоҕа хамсаабыт хараҕыт хамсаабыт хараҕыттан уу баспыт этэ. Кытаанах Киһи долгуйара омуннаах буолааччы. Өрүүсэ ону санаан аҕатын аһынар. Кини букатын илдьэ барар санаалаах кэлбит этэ. Илья Иванович кинини кытта хайдах кэпсэппитэ буолла хонтуораттан кэлээт саҥата суох хомунан барбыта. Өрүүсэ хонтуораҕа баран иһэр. Кэнниттэн киһи ыҥырбытыгар тохтоото, Маратик эккирэтэн иһэр эбит. Тымныы бүгүн өссө эбиллибит Маратик айаҕыттан паар субуллан кэнниттэн эккирэтэр. Туох баарый Маратик бүгүн үлэлээбэккит дуо? Маратик бу кэнники эмиэ үлэлээбэт буолбут. Онуоха эбии бу күннэргэ үлэ да суох, үлэ хайаан суох буолуой? Тэрил суох. Дьаһал мөлтөх. Илья Иванович соҕотоҕун кэриэтэ салайар, үлэ кыайтарбат. Биири дьаһайдаан аны атына тоҕо түһэн иһэр. Пилорамалар бэркэ үлэлээн испиттэрэ билигин эмиэ тохтоон хааллылар. Ол үлэни улаханнык атахтыыр, хаптаһын бүттэ. Буруус да мас мэлийбит, онон дьиэ-уот дьиэ тутааччылар үлэлээбэтэхтэрэ ыраатта. «Хонтуоралаатыҥ дуо?» Маратик утары ыйытта. Туоһата суох, улахан үттүктээх илиитинэн сапсынан кэбистэ. Кытарчы тоҥмут кулгааҕар бэргэһэтин саба тардынна, баран эрэ хаалыахха наада. Өрүүсэ, эн аҕаҕын кытта тоҕо барбатыҥ? Анньыыска эрэйдээх аахтан буруйдааҕа манна дьыала мөлтөх туһас тахсыа суох. Ити инженери илдьэ Олоруохтара да улахан тутууну букатын кыайыахтара суоҕа. Ону бу олус бастыҥ үлэһит аатыран эрэр киһи өйдөө эрэ, эрэйиҥ уонна ол хайҕанарыҥ барыта таах хаалаарай. Өрүүсэ Марат диэки өрбөхтөөтө итиитэ буоллар аахса түһүөх эбит, халлаан тымныы диэн бэйэлэрэ үлэҕэ тахсыбакка сылдьаллар. Манна ол дьиэ эрэ тутар үлэ буолбатах, атын үлэ эмиэ элбэх. Өрүүсэ биригээдэтэ дьиэни кырааскалыыра бэҕэһээ бүппүтэ, аны кырааскалыахха айылаах саҥа дьиэ суох. Бүгүн мас сыыһын араастааһыҥҥа эҥин быстах үлэҕэ сырыттылар. Кинилэр туох да үлэттэн аккаастанан турбаттар, оттон уолаттар үлэ суох түһэллэр да сытан кэбиһэллэр. Ол үрдүнэн кыргыттара кыргыттарга билигин табыгастаах үлэ суох буолла. Өрүүсэ ол иһин инженергэ баран иһэр. Маратик мин санаабар эн улахан соҕустук сыыһан эрэҕин. Кинилэр үөрэммиттэрэ, бэлэмнээх дьон барытын. Итинник буолуохтаах ити Сима Семенов көҥдөй күөмэй тыла. Эн хайдах киһини барытын сөбүлээбэккин. Чэ, инженер эйиэхэ да син биир туох да сулуулаҕа этиэ суоҕа. Манна кини баһылыырын тухары туох да тахсыа дии санаабаппын. Маратик, санааҕын кытта сырыт, өскөтүн инженер кырдьык бөрүкүтэ да суох буоллаҕына кини биир киһи. Заводка биһиги элбэхпит, Илья Иванович баар, кини мээнэ көрөн олоруо суоҕа, билигин даҕаны аахса түһэллэр быһыылаах. Кинилэри үрдүнэн кырдьыгы көрөр партийнай тэрилтэ коммунистар бааллар. Уонна ыччаттар комсомоллор тугу көрөн олоруохтарай? Олороллор буолбат дуо? Ити киһиэхэ Сима Семенов таҥара гынан үҥэр. Сима эрэ үһү дуо? Үрдүкү партийнай тэрилтэлэр эмиэ бааллар. Куруутун итинник буолан истэҕинэ кинилэр Кинилэргэ тиэрдэр да наада буолара чахчы завод тутуллуох тустаах уонна түргэнник Маратик ону өйдөөн муй-хай буолар төрүт сатаммат диэн Өрүүнэ Өрүүсэ быһаччы эттэ. Биһиги заводпут сөпкө этэҕин. Бу үлэ ыарахан, манна өлөрү-тиллэри кэрэйбэккэ үлэлиир эрэ киһи кыайыыны ситиһиэҕэ. Оттон кини кэлбитэ ыраатта. Тугу ситистэ? Үүт-үкчү уруккутун курдук буолбат дуо? Өрүүсэ кыратык мунааран ылла. Марат сороҕо сөпкө да этээччи. Кини ити этитигэр туох диэн хардарыаххыный? Өрүүсэ эргиллэн бара турда. Маратик кинини кэнниттэн көрөн хаалла. Аркадий Яковлевич дьон тарҕаабытын кэннэ массыынатын түккөһүтэ таарыйа кэргэнин суруктарын ааҕыталаан барда. Манюта суруга элбэх кэпсээннээх уонна кылаабынай киһини толкуйдата түһэрэ буолааччы. Манюта олус кырасыабай, оннооҕор онно мөлүйүөнүнэн киһи ортотугар сырыттана киниэхэ дьон хараҕа хатанар. Манна кэлэрэ буоллар уолаттар уҥан охтуо этилэр. Суругу хос ааҕан барда. Аркаша өссө биир маннык көрдөһүү баар. Онно кылааннаах арааһа баар үһү дии. Мин сааспар киис саҕаны кэтэ иликпин билэҕин. Эн кэргэниҥ тыһыынчанан дьахталлартан тугунан эмэ атын буолуон баҕарар буоллаххына, киһи саҕата ыыт эрэ. Суругу остуолга уурдаатын ылла, эмиэ Манюта суруга элбэх, элбэхтик да суруйар, ахтара да бэрт буоллаҕа. Кини сүрэх олус уйан, саҥата суох олордо. Оо, Манюта эрэйдээх акаарычаан диэн Аркадий Яковлевич кабинетыгар олорон сибигинэйбитин өрүүсэ хонтуора көрүдүөрүгэр киирээт иһиттэ уонна дьиктиргээтэ. Инженер хонтуора ити кими кытта кэпсэтэр баҕайыный? Аркадий Яковлевич эмиэ сурук ааҕан барда. Манна үс тыһыынчалаах саҕынньах баар, ону ким кэтиэн сөбүй, ээ? Биэбэйчээним сыыһа, эн ымсыырбыккын барытын булар үһүбүн, ити баар таптал күүһэ. Өрүүсэ кэннинэн хаамта тахсар аан тутаҕын харбаата кини барытын ситэ истибэтэ да, биэбэйчээним таптал диэннэри чахчы иһиттэ. Ити чахчы Аркадий Яковлевич куолаһа. Урут манна аан бүтэй Илья Яковлевич Илья Иванович дорҕоонноох куолаһа иһиллэрэ уонна ким эмэ күлэрэ эбэтэр бардьыгынаһыы да баар буолара. Оттон бүгүн инженер кубулҕат дьахтар курдук сыыйар, ким эрэ таптыыбын диэн манньыйан эрэр быһыылаах өрүүсэ тохтоото кини хайаан да киирэн үлэтин туһунан быһаарыстана хатанар. Аркадий Яковлевич хараҕын быһа симэн аан бастаан холбоспутун саныы олордо. Институкка да кыргыттар аҕай бааллара кинилэр бары харса суохтар уонна хайдах эрэ олус өйдөрө бэрт этэ. Дьахтар өйүнэн баһыйарын кини сөбүлээбэт. Дьахтар акаары соҕуһа уонунан ордук диэн саныыра. Манюта аҥалата атааҕа уонна барыга ымсыыта кини санаатын таппыта. Сэгэртэйим сыыһа акаарычаан даҕаны күнү быһа үлэ туһунан маргыарта Манюта суруга сынньатар уоскутар. Оо, дьэ бу олох салгытта, өрө көбдьүөрэн маннааҕы дьон бары куруубайдара бэрт Баалыахха да сатаммат, олохторо оннук. Манюта мин маннык сиргэ үлэлии сылдьарбын көрөрө буоллар букатын өлөн хаалыа этэ. Дьэ дойду бөҕө, дьэ дьон бөҕөлөр, аналым буоллаҕа кырыыстаах. Аҕам эрэйдээх үчүгэй да эбит диэн Аркадий Яковлевич уоһун кытта кэпсэтэн иһэн тохтоон хаалла. Кини киһи киһини билиэҕиттэн аҕата көгөччөр баттахтааҕа, куруутун кырдьаҕас этэ, хаһан да өтөрү-батары саҥарбатаҕа, харчылааҕа, куруутун үлэлиирэ, харчытын хаассаҕа ууруон иннинэ уола ыаллыыр буолара, ону биллэҕинэ чыпчырынан кэбиһэрэ, аҕата өлбүтэ. Ол харчы улам аҕыйаан барбыта, эппэккэ кэлтэччи ыла турдахха сотору баранар. Уонна Аркадий дэлэгэйдик туттан күүлэйдээн барбыта. Кинискэҕэ харчы бүппүтэ да, кини үөрэҕэ да бүтэр, бүтэргэ барбыта. Аркадий Яковлевич барытын эргитэ санаан иһигэр тымтан барда. Иннигэр сытар эргэ паапкалаах көппөх дьыаланы ыраах илиттэ тыас бис гына түстэ. Өрүүсэ олус куттанна, уоһун саба тутта оҕуста. Ким эрэ оҕуста. Кэннинэн хааман иһэн хардаҕаска иҥиннэ. Хас да хардаҕас сиргэ түстэ, өрүүсэ атаҕын өрө тардан аһаран биэрдэ. «Кимий бу? Киир эрэ! Иринушка эн эбиккин дуу? Тоҕо хардаҕаһы кытта охсустуҥ? Күүһүҥ бэрт дуо?» Өрүүсэ дьэ киирдэ. Хос иһигэр ким да суох, соҕотох инженер ааҥҥа турар. Өрүүсэни санныттан сэрэммиттии өйөөн аҕалан олох маска олорто уонна оннугар баран олорон кэбистэ. Бүк тутуулаах суруктары сиэбигэр угунна, бэргэһэтин ылан остуолга уурда, бараары тэриммит эбит. Биһиги үлэбит суох, билэбин. Тоҕо кыһаллыбаккыт, хаһааҥҥа диэри иллэҥ буолабыт, киһи бары хаама сырыттаҕына үлэ хайдах буоларый? Иринушка, эн саата кыратык саҥар эрэ. Манна дьаарбаҥка баһаарыгар олорор курдукпун. Төбөм эргийэр, күнү быһа хаһыытаан тахсаллар. Мин хаһыытаабаппын ээ, табыгастаах үлэ суох буолла. Дьикти дии үлэ суох. Оннугар буоллар, таҥараҕа махтал буолуо этэ. Тутуллубут дьиэлэргэ буор кутуута уонна буорунан хара муостаны сыбааһын баар. Буор тиэктэрин эбэтэр хастаран хайдах эмэ ититэн муосталар анныларын сыбаабыт киһи бэрт этэ. Бэлэм буор ханна да суох бүппүт. Аркадий Яковлевич телефону сулбутардан ыла ханнык эрэ сыыппаралары этэн субурутта. Барбыт диигин дуу? Бэрт, Иринушка, мин төбөм эргичийэр дуу, көр эрэ санаам дуу? Өрүүсэ бара санаата. Сүгүн кэпсэппэт уонна өссө кыргыттары тоҥ буору хастанан баран үөҕэ сылдьаары тииһигир, тииһигирэр быһыылаах. Мэйиҥ эргиэрэ буолуо, мэйиҥ, тыын, сиириҥ. Тыын сириҥ, кыыс ойон турда. Дьэ, эһиги үлэлиир үлэҕит суох уонна мин кыргыттары тымныыга төрүт да таһаартыам суох этэ. Илья Иванович кырдьаҕас киһи ону өйдүүр сүрэх суох буолбут. Хата күн аайы дибдийэн тахсар буолбат дуо? Мэйииҥ диигин дуу, болуотунньуктары буор хаһыытыгар ыытар сөп эбит ити Маратик диэн бэрт үлэһит баар. Атыттары даҕаны Маратик мардыыс сүрдээх киһи студеммын диир. Киһи эрэ оннук бу сылдьыбыта. Онно туох эрэ чиэс тиксибитин курдук туттар, эдэр саас буоллаҕа. Оччоҕо киһи эрэ халлаанынан көтөр курдук сананар буолар этэ. Бырастыы гын, мин инженер эбээнэһим уонна манютам суоҕа буоллар сууллары саайан түһэриэм, кэһэтиэм этэ. Тылгынан дьаһалгынан кыайбаккын дуу? Иринушка, хатан кыыскын, мин эйигин билэбин, мин кэргэним эмиэ эн курдук тугунан эрэ маарынныырга дылы. Киниэхэ Эн дуу, адьас ис санаабын этэбин, көрөн баран һык гына түспүтүм. Өрүүсэ инженери утары көрөн турда, тугу эрэ эрдэр, дьэ бу киһини көҥдөйдүү көрбөт кыһалҕа, тугу саныырый, хайдах киһини? Үлэ сүрдээх мөлтөх Аркадий Яковлевич, дьон үлэлээбэккэ олороллор, хамнас төлөтөллөр, кинилэр буруйдара буолбатах, салалта буруйа, ону билэр сөп этэ. Илья Иванович ыарыйда да барыта сатай барда, итини тулуйуохха сатаммат. Аркадий Яковлевич улахан да холку эбиккин, мин эн оннугар киһитэ маккынна букатын кыыһырар Хаана суох киһибит хата дьэ эбии ньалҕарыйан кэлэргэ дылы «Иринушка, эйигин хайгыыллар, эн кыысчаан дьоллооххун, туох эмэ баарынан үлэлээн көрөргө тиийэҕит. Мин эһигини аһыммытым иһин хайыамый, эһиги эрэйгэ сылдьар кыргыттаргыт. Мин Манютам тымныыга тоҥмот, кыһалҕата эрэ улахан сыаналаах киэргэл, күндү таас киис. Оттон эһиги ити тоҥо, хата сылдьаахтыгыт уонна мин Илья оҕонньор сааһырбыт киһи, айылҕа чааһын ыла турааччы, аны кэл диэн да кэбиһиэ. Оҕонньор барахсан хонук аайы мөлтөөн испитэ, дьэ онтон ити ыалдьан охтон түстэ. Эрдэ эмтэммэт, кинини мин ыарытыннарбыппар дылы бары миэхэ тыл ыһыкталлар. Ол мин бактерия үһүбүн дуо? Ыарыы баҕайы чэгиэн да киһини булар. Өрүү солом кыыран барда. Мин үлэ туһунан кэпсэтэ кэлбитим. Эн кэргэҥҥэр наадыйбаппын, хааҥҥа диэри түптээх үлэтэ суох сылдьабыт, күн аайы онно-манна сүүрэбит. Үс дьүөгэ кыргыттар бииргэ кэлбиппит, биһиги бары кэтэхтэн үөрэнэр буоллубут. Илья Иванович барытын билэр, биһиги тулаайах тулаайахтыйдыбыт. Инженер эмиэ күллэ уонна аҥаар хараҕын кычча кыччатан кыҥаан эрэр курдук көрдө. Мин этэбин дии, үлэ баар да, кыргыттарга сөбө суох үлэ. Онон олорон эриҥ, көрүллүө, хамнаска бэриллиэ буоллаҕа дии. Халлаан тымныыта биһиги буруйбут буолбатах. Мин соҕуруу үчүгэй суругу түһэриэм да махтаныахтара. Ол хантан харыыта суох харчы кэлэрий, үлэлээбэт дьоҥҥо. Тымныы биэрэр, Дед Мороз бэртээхэй оҕонньор мин кини кэтит санныгар киирэн хаалан куоппутум элбэх. Сатаммат биһиги инбэлииттэр буолбатахпыт, муус өлүөр дьоммут болуотунньуктар мастара суох, хаамсаһа дьаллар кинилэргэ эмиэ төлүөххүт дуу, ночоот алдьархай буолуоҕа. Иринушка, үтүө киэһэ буоллун, массыынам кэллэ, тымныы массыынаны да тохтото түспэт, хам ылар эйигин кытта киһи күнү быһа да ыаһахтаһыа эбит, чэ кыргыттар бэйэҕит быһаарыҥ. Мин биллэн турар бары үлэлииргитигэр баҕарабын, эһиги аҕыйах хонукка олордоххутуна да завод тутуута онон чоҥойон барыа суоҕа, государство эн биһикки хармааммыт буолбатах, барыһа элбэх буолуо, ыраах тымныы сиргэ кыратык ороскуотура түһүө буоллаҕа. Онон биһи дьону толуйабыт. Киһиттэн күндү кылаат өссө көстө илик буолуо дии саныыбын. Тахсыах, аараҥҥа диэри олорсон бар, манна хараҥата да бэрт. Иринушка билэҕин дуо, эр киһи төбө, оттон дьахтар сүрэх. Аркадий Яковлевич мин итиннэ киириммэппин. Сүрэх буоларга дуо? Эн сыыһа этэҕин, биһиги хаһан даҕаны үлэлээбэтэх эрээри ытыспытын тоһуйуохпут суоҕа. Тымныы куруутун баара өбүгэбит үлэлээн олорбут сирэ. Өрүүсэ массыынаҕа чугаһаабакка бара турда, аттынан массыына сыргынан ааста. Иринушка, үтүө түүн буоллун диэн киһи саҥата иһиллэн хаалла. Өрүүсэ улаханнык кэлэйэн суолу быһа үлэтин туһунан саныы истэ Маратик маарын эппитэ чахчы эбит. Тугу да туһаныан суоҕа диэбитэ кэллэҕэ ити. Кыргыттар бары кинини күүтэн олорбуттар. Инженер тоҥ буору хаһыҥ, хара муостаны сабааҥ диэтэ. Атын үлэ суох үһү. Кыргыттар айдааран турдулар, мөккүөр бөҕө буолла, Өрүүсэ биир да тылы эппэтэ. Суон дьахтаргын дьаһай диэххин Даайыс кыыһыран турда. Ылынан кэллиҥ дуу? Ылынан хайыахпыный? Хара сордоох эбиккин Даайыс өйүннээхтик көрбөхтөөтө. Араас буолаҥҥын бу халлаан уота сатыылаан турдаҕына тоҥорон кэбиһээр гынаҕын дии. Кэбис Даайыс бэйи толкуйдаан көрүөххэ диэтэ Аня. Дьон үлэлиир үлэлэрэ биһиги оттон биһиги да ону үлэлиирбит тоҕо атамматый диэтэ Сүкүччү. Өрүүсэ билэн сөбүлэстэҕэ. Көрдөххө да мөккүспүт быһыылаах. Ордук сылайан кэлбит. Үлэлиэхпит, кыайбатахпытына хайыахпытый саат куттарбатах дьыллара ини. Талар атын суох үлэлиибит диэн баран Өрүүсэ ыһытан кэбистэ. Кини хаһан да сылайбатаҕын сылайбыт. Инженери кытта кэпсэтии кинини ордук илиһиннэрдэ. Хараҕын симэн саҥата суох сытта. Ким таба сыаналыырый? Марат дуу, Сима Семенов дуу? Бу тутуу хас сыл барара өссө биллибэт. Салайааччылар бары Илья Иванович Кодулеҕа олохторун толук уурбут дьон дуо? Саарбах бары талбыт курдук дьон буолбатахтара чахчы. Марат оччоҕо сөпкө этэр дуо? Сима Семенов олус да ыраас санаалаах киһи. Кини бэйэтин кэминэн көрөр ол хайдаҕый? Киһи барыта кини курдук үтүө сүрэхтээх буолуо дуо? Илья Иванович туһунан тугу иһиттиҥ, Өрүүсээ? Этэ оҕус, тугу иһиттиҥ? Илья үтүөрэн эрэр сурахтаа дии, инженер кини туһунан арааһы саҥарар дьикти да киһи. Арааһа Илья Ивановиһы төрүт сөбүлээбэт быһыылаах. Саҥарар да ол тугу? Өлүө да диэх курдук этэрчэ хааллын. Уу, санаата куһаҕанын баҕаһын. Эн туохтан санаарҕаатын? Үлэлиир үлэҕиттэн тоҕо мунчаараҕын? Кыайбатахпытына быыкайкаан да буолуо эмтэриппэтэхпитинэ бэйэлэрэ саатыахтара диэн Сүөкүччэ дьүөгэтигэр сыста түстэ. Оҕоччуок эн хараҕыҥ тугу эрэ этэр. Өрүүсэ күллэ, дьүөгэтэ киһи дууһатын да мантан инньэ куоһары көрөрө буолуо. Ким эрэ кинилэртэн сөпкө өйдүүрэ буолла. Баҕар иккиэн да сыыһаллар дуу Марат, Сима Семенов. Сүөкүччэ, Аркадий Яковлевич, үлэлээмэҥ, олоруҥ, хамнаскытын тымныы, төлөтүө диир. Мин онно киириммэппин. Манна саҥа собуот тутуллар сиригэр сылы быһа күөх сайын турара буолуо диэбэтэҕим, кэлбитим. Сүөкүччэ саҥата суомчаан Саамай сөп Өрүүсэ, эн ити үлэни үлэлииргэ бэйэҥ быһаарынныҥ дуо? Мин бэйэм. Кыргыттарга кэнники. Онус, саҥа тутулла турар дьиэ кэннигэр онон-манан тоҥ адаархай лабаалаах титириктэр тулалаан тураллар, ыраас сирдэригэр чөм хаарга кэлэн өрүүсэ: «Чэ, оҕолоор, манна үлэлиибит» диэтэ уонна эргийэ хаамта. Кини суола таһырдьааҥҥы лаампа симик уотугар төгүрүк ии буолан көһүннэ. Кыргыттар бары чаҕыйаллар, Өрүүсэни туран ыйытардыы көрөллөр. «Били бэйэбит сымалалаабыт хара муостабытын аны чараас гына буорунан сыбыыбыт» диэтэ Өрүүсэ, ити этэр тылын бэйэтэ да кырдьыктамматах курдук. Кырдьыктаммат курдук. Дьиҥ иһэ бу үлэни боруобалаан эрэ көрөргө сорунар. Кыргыттар кыайбатахтарына да ким даҕаны хоһулуо суоҕа чокуур курдук тоҥон сытар буорунан муостаны сыбыам диэн кини бэйэтэ да эрэммэт. Баҕар, кыргыттар тоҥон сарылаһа түһэн баран сырсан хаалыахтара. Кыргыттар үлэлииргэ соруммуттар, сонно тута хаар күрдьэн өрө ытыйан бардылар, киһи туруох да тымныыта буолбатах. Күүс муҥунан мөхсөн үлэлээтэххинэ эрэ тыыннаах буолсуккун. Бу туох буолбут тойотторой Атынынан да иириэ эбиттэр кыргыттары атаҕастыыллара хаһан да хаалбат күөх киһиргэ саккаастаа диибин ээ, Даайыс хаар күрдьэ сылдьар. Өрүүсэҕэ ынан тиийдэ. Өрүүсэ Даайыс сүрэҕэ таайар дии санаан аһарда уонна хаарын өрүтэ иһиэлээтэ. Ону атын кыргыттар эмиэ киксиби курдук хаары өрө ыһан бардылар. Чөмөх тоҥ хаардар Даайыс санныгар түөһүгэр тоҕуннулар. Суос-соҕотоҕун маннык үлэни ылынарга эн хантан бырааптааххыный? Манна эн эрэ буолбатаххын, соҕотох оҕо буолан дьоҥҥун албыннаан ааһаабытын курдук санаама. Даайыс өрө ыһыллар, хаартан чаҕыйан арыый тэйэн биэрдэ. Даайыс турума үлэлээ, Маша кыыс хаһытаата. Даайыс улуу тутуула сиэртибэни эрэйэллэр, өрүскэ күлэр. Даайыс эйигин сиэртибэ эйигин сиэртибэ биэриэхпит, Маша айдаарда. Ии, эн баҕас сэллэйэх тэҥҥин үтүлүк эрэ саҕа буолан баран өссө бэлэстээх ээ. Даайыс хаарга сытар күрдьэҕи харбаан ылла уонна кыргыттар чөмөхтөөн сыҕайан эрэр хаардарын тоҕута быһан баһан барда. Хаары тулуппатылар, күрдьэн бүтэрэн баран бары мас сыыһа итигэстээн сарбыдаҕы мунньан бардылар, Өрүүсэ Сүөкүччэлиин тимир буочука хантан эрэ булан үҥкүрүтэн аҕаллылар. Маша кыыс уот оттон букунаһа сылдьар. «Кирпииччэтэ аҕалыҥ» диэн Өрүүсэ хаһыытаата. Сүөкүччэ тэбиннэ, кини кэнниттэн атыттар бардылар, үстүү кирпииччэни нэһиилэ көтөҕөн аҕалаһан төннөн кэлэллэр. Даайыс барыларын Кэнниттэн биэс кирпииччэни аҕалла, кини айаҕа хам буолбакка үөхсэр быһыылаах саҥата хоһоонун ким да истибэт барыта былдьаһык, уот оттуохха наада. Дьон үлэҕэ тахсан эрэллэр, хаары бүрүнэн турар тыа айманан айдааран барда, мотуор тыаһа быыстала суох биһигиниир, таһаҕас массыыналара үлэлээн эрдэхтэрэ, үөһэнэн улахан самолет көтөн күүгүнүүрэ иһиллэр. Бу тохсунньу да тымныыта дьон үлэтин айанын тохтоппот. Бэҕэһээҥҥэ диэри дьиэ тутааччылар сорох биригээдэлэрэ үлэлээбэтэҕэ. Бүгүн кинилэр эмиэ үлэҕэ тахсыбыттар. Сима Семенов чуор куолаһа иһиллэр ааста. Кинини кытта Маратик туох эрэ туһунан туох эрэ туһунан мөккүһэр быһыылаах. Кини куолаһынан кини куолаһын өрүүсэ хаан да эндэппэт, бүтэй соҕус уонна нүһэр. Оттон Сиимэ саҥата ыраахтан да сата сатаран иһиллэр. Художник эбиккин дии, доҕоор, эмиэ куолас сүтэн хаалла, быһыыта Марат саҥарар да иһиллибэт. Былакааттарда оҥор, тутууга кэлэн баран күрээн төннөр дьону уруһуйда, суол төрдүн аайы ыйыахпыт. Салгын кулгаахха куугунуур, хойдубута да олус, тымныы тугу баҕарар ыга баттыыр. Киһи тыынара кылгыыр. Кыргыттар төттөрү-таары сырсаллар, тиэтэйэллэр, уот умата охсуохха наада. Сима саҥата күлэр, чэ оччоҕо истиэнэ хаһыатыгар үлэлээ. Миигин редактор оҥор, Марат куолаһа дьэ үчүгэйдик иһилиннэ. Кыргыттар истэн кэбиһиҥ, дьон төһө көн көнөн эрэллэрин Маратик үлэни бэйэтинэн көрдөһөр буолбут диэтэ Өрүүсэ. Оннук ээ, Даайыс буоллар барытыттан аккаастана сылдьар. Маратик хаһыатын түүн оҥоруоҕа, күнүс буоллар тутууга көрөн кэбиһиҥ. Маша уоту умайан өрүтэ харбаан барбытыттан үөрэн тэйиэккэлии сырытта. Хамнас Итиннэ бэриллибэт ээ өйдөөҥ, Маратик ылыннаҕа бэрдиин. Халлаан сырдаан илин өттүнэн дьирбиилэнэн барда. Халлааны сырдатар чолбон соҕотох харах буолан туохтан эрэ соһуйбуттуу тымныытык чипчилиҥнии турда. Кыргыттар халлаан лаппа сырдыар диэри дьиҥнээх үлэлэригэр киирбэтилэр, муус таһа, уот умата сатыы сырыттылар. Уһаакка толору мууһу хаалаан баран хойгуо ылан дьэ тоҥ сири хаһарга оҥоһуннулар. Биир да мүнүүтэҕэ үлэлээбэтэххинэ тоҥон бараҕын, айылҕа тиэтэтэ турар курдук. Тымныыта бэрт. Даайыс уот таһыгар хаалла хамсаабат, биир сиргэ турар, хойгуо да ылбата, кини куруутун сүгүн үлэлээбэт. Биригээдэ ханнык баҕарар үлэҕэ сылдьыаҕын уонна дьиссипилиинэлээх да аатырыаҕын кини бутуйар. Ону кыргыттар бары билэллэр. Өрүүсэ өссө кинини үүрэн кэбиһэргэ соруммута да кыайтарбатаҕа. Урукку да өттүгэр үлэҕэ дьоҕура суоҕун туһунан истибиттэрэ. Оскуолаттан эрдэ уурайбыт, учууталы оҕолору да кытта олус иирсэрэ дииллэр, онтон холхуоска киһи наадата бэрт буолан ньирэй көрөөччүнэн үлэлээбит. Онно кыыһырдаҕына үҥсэри билбэт быыкайкаан харамайдары көҥүл тутара үһү. Өрүүсэ кини туһугар элбэхтик мөҕүлүннэ, көнөн үлэлиирэ буоллар ол барыта умнуллуо этэ. Кыргыттар тоҥ буору хойгуонан охсуолаан бардылар, тааһы тааска саайбыттыы чыҥырҕас, ытыс эрэ саҕа чараас буор хабыры ыстанар, ол да тоҥуу хаарга ойон мэлис гынан хаалар. Ити курдук үлэлии турдулар, күүстэрэ баарынан охсоллор, муус эбитэ буоллар дөбөҥнүк лөглөрүйэн кэлиэ этэ. Кутаа уота умайан күөх буруо унаарыйа тарҕанна, кыһыл уот уһааты кууспахтаан эрэрэ көстөр, Даайыс хамсаабат. «Оҕолоор, уоппут умайан эрэр, кэлиҥ, иттиҥ!» диэн Маша хаһыытаата да ким даҕаны барбата. Тохсунньу да тымныыта үлэлиир дьоннортон тэйэн биэрэргэ дылы. Хата өрүүсэ кыратык тиритиэх курдук буолла. «Даайыс, сирэйгин үлүппүккүн, иэдээн!» Маша илиитин уумутун ойон испитин Даайыс хаһыйан кэбиспитэ хаарга төкүнүс гына түстэ. Туртайа тоҥон хаалбыты имэрийэн биэрдэххэ ааһааччы. Ол иһин Маша сүүрбүтэ. Ону Даайыс билэр эрээри кыыһыран турар. Маша бүтүннүү хаар буолан ойон турда. «Даайыс, Үлүппүккүн хотуой, бары сырсан кэллилэр. Кинилэр ким үлүтэр да ону саба түһэн имэрийэр идэлээхтэр. Даайыс, тыый, улаханнык үлүппүккүн, кытаат имэрий, диэтэ Өрүүсэ. Чэ, имэрий, хаарынан ас. Даайыс кэннинэн чинэрийдэ уонна ырыых-ыраах атыллаан тоҥу хаарынан сирэйин хоту бара турда. Букатын үйэтин тухары өстөөх киһи курдук чиэскитик да туттар. Аны үлэттэн баран хаалла. Кыргыттар киниттэн кэлэйдилэр. Кыргыттар, син кыра да буоллар көөрүтэн эрэбит дии, диэтэ Өрүүсэ. Хайа, Маша, уута хайаан эрэри ууллар дуо? Өрүүсэ ньылҕарыйан эрэр санаата кэлиэх курдук диэтэ Маша уһаат хаппаҕын арыйан көрөн баран. Онтон турбахтаан баран Өрүүсэ эмиэ уһааты өҥөйөн көрдө. Оҕолоор, мууспут ууллан эрэр, кыргыттар, маннык баар. Буорбут үрдүгэр уотта оттуоҕуҥ. Манна тымныы сиргэ дууһа толуга уот баар. Чэ, кытаатыҥ, маста булуоҕуҥ. Кыргыттар мас чөмөхтөөн буордан үрдүгэр уот отто оҕустулар, күнүс уулара сылыйан итии буолла, тоҥ буор биэдэрэлээх ууга угалларын кытта ирэн тэнис гынар. Ириэнэх буору сүүрүүнэн илдьэн муосталарын сыбыыллар. Сонно илиилэрин анныттан бобо тоҥон буордара хара муостаны ыга ылар. Быыһа суох буолар. Ити курдук күнү быһа үлэлээтилэр, киэһэ улахан мастары булан омуһахтарыгар оттон кэбистилэр. Омуһах да буолбатах, быыкайкаан сиирэ эрэ хаһыы. Өрүүсэ, мин санаабар сарсын биһиги үлэбит өссө ордук буолуоҕа, диэтэ Маша вагончикка кэлэн таҥаһын уларытта туран. Кыргыттар ыраас таҥаһы таҥналлар киэһэ кинилэри киһи да билбэтэ көҥүл. Уларыттан, суунан-тараанан баран киинэҕэ эбэтэр үҥкүүгэ бараллар. Ыччата ханна баҕарар оонньуу көр батыһа сылдьар. Билбэтим ээ, Өрүүсэ саарбахтаата. Ха, эн билбэт үлэҕин ылыммытыҥ дуо? Маша соһуйда. Өрүүсэ саҥарбата. Кини барыларыттан хаалан чэйдии олордо. Ким таба этэрэ буолла Мараат дуу? Олус уолҕамчытык улахан дьону үлтү куманаан бараары гынар. Сыыһар, оттон Сима Семенов букатын ньимиликээн, кинилэр итэҕэстэрин туһунан санаан да көрбөт. Ол сөп дуу? Өрүүсэ бэйэтэ тугу да кыайан тобулбатыттан кэлэйэн сонньуйда. Маша тахсан барда, кинилэр киэһэ кыргыттарга дьаарбайаллар. Баҕар сорохтор уолаттарга да буолуо, Маша кырата да бэрт. Ону санаабат да киһи, кыргыттарыгар бардаҕа. Аня, эн бүгүн хайдаххыный? Тугу эттэххиний? Ыалдьарыҥ, үтүө соҕускун дуо? Тымныыга үлэлиир сатаммата буолуо эйиэхэ диэтэ Өрүүсэ. Көрүөхпүт, ыйытыам. Кубарыйан иһэҕин, ыалдьаҕын, бырааска эт. Куттаныма Өрүүсэ. Суох, Өрүүсэ дьүөгэтин диэки санаарҕаабыттыы көрөр. Аня ойон турда. Өрүүсэ, эн дьиибэҕин даҕаны, хараҕыҥ ыраахтан көрөр, тоҕо куттанаҕын туохтан? Аня чугаһаата. Аттыгар кэлэн олорон кэбистэ. Кини билигин хайдах эрэ мөдөөт буолла уонна син уруккутун курдук үөрбүтүнэн сылдьар. Сүкүччэ киирэн дьүөгэлэрин таһыгар олорон кэбистэ. Тугу сүбэлэһэҕит? Суох. Өрүүсэ бу үлэни мин санаабар кыайыа суох. Хас кытаанах үлэ кэллин да санааҕа түһэр. Эн туох диигин? Аккаастыыра ордук этэ. Биригэдьиир үлэтэ уустук. Ким көҥүллүүрүй? Бэйэҥ? Аня күлэн эмиэ мычаарыйа олордо. Биригэдьиир үлэтэ ыарахан. Өрүүсэ саҥарбат, кини биригээдэтин үлэтигэр төрүт да мунчаарбат. Бу тутуу инникитин кэскиллээх үлэ буолуон сөп этэ да, кыһаллыбат курдуктар. Тэрийбэттэр, үлэһиттэр күүстэрин ситэ туһамматтар. Инженер эмиэ Илья Иванович курдук үлэҕэ кыһамньылааҕа буоллар, завод түргэнник тутуллуо этэ. Эһиги туох диигит, маннаҕа салайааччылар үтүө дьон дуо? Ама дуу, били Маратикка дылы дьон тус-туспалар, биллэр буолбат да туспалара. Илья Ивановиһы тоҕо холбуу тутаҕыт, кини билигин ыалдьыбытын аайы сэрэниҥ эрэ, ити инженери да туһата суохха саҥараҕыт быһыылаах. Кырдьык даҕаны Өрүүсэ, биһиги кинилэри кыахпыт ылан бука кыайан ырыппат дьоммут да буолуохтаах. Ити Аркадий Яковлевиһы дьаныйаҕыт, дьаныйаҕыт. Мин итиннэ киириммэппин, эчи сирэйэ-хараҕа да ырааһа бэрт үтүө санаалаах буолуо, кинини билэн улахан үлэҕэ да ыыттылар ини, олустуур сатаммат, бэйэҕэ куһаҕан буолуо. Аня дьэ хото соҕус быһааран барда, кини дьон ииссэллэрин сөбүлээбэт. Өрүүсэ аах баран хаалла, итинник этиэхтээхтэр. Бэйэтэ эмиэ оннук өйдүүр этэ. Үрдүкү тэрилтэҕэ эрэнэллэр, баар суол. Ол эрээри ким хайдах үлэлиирин алын үлэһиттэр күннэтэ көрө-билэ сылдьар дьоннор ордук билэллэрэ чахчы. Аркадий Яковлевич да кимэ-туга көстөн тахсыаҕа, коммунистар, комсомоллар кини хайдах үлэлиирин, туох киһитин саралыы тардар күннэрэ кэлиэҕэ. Чэ, инженер төһө да ньылайдын көрөн иһиэхтэрэ, итинтэн санаарга хаатаммат. Оннук ээ, эн онно тоҕо булкуһан бардыҥ? Кыыс оҕо сэмэй буолуох тустаах диэтэ Сүөкүччэ. Акаары сэмэй, аах-маах буолуу кимиэхэ нааданый? Аахсар ордук Сүөкүччэ, өйдүү да эбиккин. Эн өһөскүн ким билбэтэҕэй? Сүөкүччэ кыыһыран барда. Тугу мөккүһэн бардаххытый түксүү? Эчи кыыһырсыах сир баппатаҕа. Аня хоргуппут курдук саҥарда. Аня эн Тиманы кырдьык таптыыгын дуу, көннөрү күнү эрэ ыытан дуу? Өрүүсэ кэпсэтиини атыҥҥа аралдьытан ыйытта. Сүөкүччэ дьүөгэтэ Аня ити ыйытыыга туох диэн эппиэттиирин кэтэһэн олордо. Аня кубаҕай илиитин тобугар ууран тарбахтарын одууласта. Мин кистээбэппин, таптыыбын. Киһи киһини маннык таптыыра ылларара буолуо диэн санаабат этим. Үүнэр күн бүтүннүүтэ кинини Күүтүүнэн бүтэр, туох эмэ туһанан саныым барыта киниэхэ тиийэн бүтэр. Мантан антах хайдах буолабын, арай холбостохпуна баҕар санаам астыныа этэ, күн аайы утаппыттыы кини эрэ туһунан. Икки дьүөгэ утарыта көрсөн кэбистилэр, хайалара да тугу этиэхтэрин билбэттэр. Аняны Өрүүсэ олус аһынар. Ити уол ис санаатын киһиттэн эрэ кини билэр курдук. Аня эн итини барытын ырыта санаатыҥ ини, дьон арахсан, суох хаһан да оннук буолуо суоҕа. Аня туруйда. Мин таптыыбын, Күүһүм суох. Оҕолоор, дьэ айдаан диэбитинэн Маша кыыс тэлээрэн киирдэ. Туох буолла? Хи-хи-ха, кыыс уҥа-таала күлэр. Тугу да кыайан саҥарбат. Өрүүсэ, билэҕин дуо? Хи-хи-ха, Маша ороҥҥо охтон түстэ. Кэпсээ эрэ, Маша. Дьикти, оо, дьэ уол бөҕө. Өрүүсэ, кыһыылаах баҕайы. Туох? Хи-хи-ха. Аркадий Яковлевич үүт-үкчү истиэнэ хаһыытыгар мэтэллэн турар, били халлаан күөҕэ көстүүмүн кэппит. Туох даа, ким оҥорбутуй? Маратик! Күлсүү бөҕө Аркадий Яковлевич үүт-үкчү уруһуйдаабыт уонна ким сытыа Маратик буоллаа дии өһөөн, соруйан оҥорбут. Анныгар суруктаах дииллэр, хаххалааннар көрбөтүм, бары саба түһэн кэбистилэр. Кыра буолар сор. Эһиэхэ көрдөрөөрү сүүрэн кэллим, чэ түргэнник барыахха. 11. Биригээдэ бүгүн өссө эрдэ турда. Үлэ бэйэтэ тардар. Үлэ ыараатаҕына киһи эбии дьулуурдаах буолар. Бүттэҕинэ хайдах буоларын көрүөн баҕарар. Халлааҥҥа дьиримниир хатыылаах сулустар эрдэһит кыргыттартан саспыттар. Халлаан бүгүн былытырбыт. Кыргыттар онтон ким эрэ кинилэр үлэлэригэр көмөлөһө кэлбитин курдук олус үөрдүлэр. Бэҕэһээ үлэлээбит сирдэригэр тэбинэн тиийдилэр, атын үлэһиттэр өссө тахса иликтэр. Им-дьим туох да иһиллибэт, кыратык бытархай хаар кыыбахтыыр кыргыттар сирэйдэригэр түһэн ууллар. Бэҕэһээ киэһэ уоттарыттан холобунньалар эрэ ордубуттар. Кыратык сыккыраан аһыы буруо тыргыйар. Ирбит буор лөглөччү баһыллан кэлэр буолбут. Өрүүсэ олус үөрдэ, кирээмэхтээн ылла. Тымныыны кыайдыбыт кыргыттар, биһиги инженербит кыргыттар бу курдук тоҥ буору ириэриэхтэрэ диэн сэрэйбэтээҕэ чахчы сымнаҕас буору ама, ама баспатахпытый? Оннук-оннук тоҥ буору хастахха сир доргуйан хамсыа дииллэр быһыылаах. Биһиги хаһар кыргыттар түбэстибит, Маша уотун тула сүүрэкэлии сырытта. Сотору завод ньиргийиэ, Илья оҕонньорбут үөрэн мичиҥниэ. Манюта эрэ туһунан билэбит. Ол эмиэ ханнык манютаный? Чэ кыргыттар, куппахтаан иһиҥ. Уу сылыйан эрэр дуо? Сүөкүччэ айдаарда. Уһааттаах уулара халыҥ гына тоҥмут, үллэн тахсыбыт. Ону Маша үлтү чокуйан бытарытан биэрдэ, кутаа уота уһааты өрө салаата, уу да ирэн барда. Ээ, Аркадий Яковлевич наар Манютанын, Манютатын эрэ туһунан саныыр. Кини үлэҕэ кыһаллыбат. Сааппат даҕаны, дии оҕуста Маша. Өрүүсэ инженер кыһамньыта суоҕун билбитэ ыраатта. Кини Аркадий Яковлевич куһаҕаннык үлэлиирин туһунан комсомольскай мунньах хаһан бастаан тыл көтөхпүтэ. Атыттар үлэ мөлтөх диэн күдээринэ этэллэр, ол биричиинэтин быһаарбаттар. Сорохтор ким эмэ өһүргэтиэхпит диэн саҥарбаттар. Баары эттэххэ, салайааччы да бэйэтин үлэтин өҥөнөн көрүөхтээҕин өйдүүр сөп. Муус сатаатар үөскэ сылдьар Сима Семенов боппуруоһу туруорсан испэт. Илья Иванович баара буоллар итинник этиилэргэ бука кыһаллыа этэ. Ол эрээри комсомольскай мунньахха этиллибит таах хаалбата биллэр. Өрүүсэ күн ортотун саҕана күннээҕи үлэ туолбутун туһунан биллэрдэ. Бары олус үөрдүлэр. Бүгүн оннооҕор Даайыс санаата кэлэн үлэлээтэ. Бу үлэ наһаа кытаанах буолан нуорма быһыыта кыра. Кыргыттар харса суох үлэлээтилэр. Хаар омуһахтара улам дириҥээн барда, уоттаах маһы сыҕарытан ууран биэрэллэр уонна ирбит буорун араҥалыы баһан ылаллар. Кыргыттар миигин хайыыгыт, эһигини албыннаабытым, диэтэ Өрүүсэ. Билигин эһиги бэйэҕит быһаарыҥ. Бу үлэҕэ аны үлэлиигит дуу, уурайаҕыт дуу? Хайдах тоҕо албыннаатыҥ? Миэхэ инженер буордах аһыҥ диэбэтэҕэ, кини биһигини аһынар, тымныынан куоһурдаан үрдүкү тэрилтэттэн харчы көҥүллэтиэх уонна биһиги хамнаспытын төлүөх буолар. Мин онно киириммэтэҕим, манна сынньанар сир буолбатах, үлэлиэхпит диибин. Дьэ оннук, быһаарыҥ. Мин сыыспыппын дуу, суох дуу? Туох да сыыһа суох, сарсын өссө аһары толоруохпут. Дьиэ бүтэн кырааскаҕа барыахха диэри үлэлии туруоҕуҥ, ыалдьыбыт дьон курдук хайдах үлэлээбэккэ эрэ харчы ыла олоруохпутуй диэтэ Сүөкүччэ. Үлэлээн, үлэлээн, көрбөккүт дуо, уот умайан кытыастарын үчүгэй буолбат дуо? Маша дьаҕылла түстэ. Кини үлэҕэ да киирбитэ өрө суох, манна күһүн кэлбитэ, онтон ыла үлэлиир, ханнык да үлэттэн аккаастанан көрбөт, барытыгар үөрүүнэн барар. Даайыс, эн санааҕар хайдаҕый? Нуорма туолуута туйгун уонна туох наада, Даайыс? Даайыс саҥарбат. Бэҕэһээ алҕаһаабытын санаатаҕа буолуо, бүгүн бэркэ кыһанан үлэлии сылдьар. Кини бэҕэһээ үлэлээбэккэ да абырамматах, айылҕа бэйэтэ ыстарааптаабыт. Икки иҥэ кыһыл этинэн көрө сылдьар. Кыргыттар бары бу үлэни салҕаан үлэлии турарга сүбэлэстилэр. Кинилэр буордара ириэр диэри иттэ таарыйа Маша уотун таһыгар мустан турдулар. Кыргыттаар, Аняҕыт ити туох буолла диэн Маратик уот таһыгар кэлэн иһэн ыйытта. Тима көтөҕөн баран эрэр, сирэйэ кубарыйбыкка дылы. Өрүүсэ өрө эҕирийэн ылла. Бэргээтэҕэ ыалдьар. Аня ыалдьар, сытар Аня аһаабат буолбута. Хайдах эрэ санааргыырга дылыта. Өрүүсэ кинини ханна эрэ сынньата ыыттарбыт киһи диэн кэпсэтиэн баҕарара. Кэлин биир күн луохтуурга көрдөрбүтэ уонна онтон букатын чэпчээн кынаттанан кэлбит этэ. Мин муус өлүөр ыалдьыбат үһүбүн диэн эппитэ. Дьон тыла кырдьык сирэйэ сырдаан дьэгдьийэн испитэ. Тымныйдаа дии, Тима. Ама киһи ыалдьыбытын кэннэ көмөлөһүө суоҕа дуо, докторга ыйдаҕа дии оҕуста Сүөкүччэ. Өрүүсэ кытарбахтаан араас өҥнөнөн ылар уоту одуулаан турда, улахан кыыһы көтөҕө сылдьаллара толоос, кини кыбыһынна. Аркадий Яковлевич массыынанан көтө көтүтэр аҕай киһи ыарыйдаҕына ат да массыына да мэлийэр. Мараат үтүлүгүн хонноҕун анныгар кыбынан тобуктуу түстэ уонна илиитин эргим-ургум тутан ититэ турда. Аня эрэйдээҕи, диэтэ Сүөкүччэ, барыахха Рүүсэ. Сибилигин барыахпыт, кыргыттар кытаатыҥ, үлэлии туруҥ, сүрүн баҕаһын массыыналар да элбэх этилэр, ыарыйдахха көтөхсө сырыттахпыт, Марат мичик гынна. Инженер массыыналыын баҕастыын көтөрө буоллар сөп этэ. Хамначчыттаах, ол эр бэрдэ кини массыынатын салайар билбэт, сатаабат буолбатах үөрэхтээх киһи. Ааҕа түстүн, соруйан итинник ачыыһырар. Мин киниэхэ ол туһунан этэн турабын. Икки хамначчыттааххын, онно норуот үбэ хамнас бэриллэр, эн бааргын өссө ынырык, кистэлэҥ көлөһүннээччи, эн бааргын былыргыны эргитээччи хаалаҥньаҥ диэбитим. Кырдьыга итиминэ онно кыыһырда, уҥуохтуун титирээтэ. Миигин кини бэйэтигэр тардаары айахпын бүөлээри соруммута, аһаппыта, ыҥырбыта, арыгы да испитим, массыынанан да ойуппутум, истим, аһаатым, Марат сонньуйда уонна санаабын этэн биэрдим. Үлэлээтин сүрэҕинэн санаан, арыы, оҕунуох туһалаабат. Өрүүсэ тугу да саҥарбат, Марат да диэки көрбөт. Марат сороҕун оруннааччы оруннааҕы этээччи, ардыгар күөттээн эбэ түһэн да биэрээччи, өһөөбүтүн наһаа анньан иһиэн баҕалаах, биир кыһыл сирэйдээх дьахтар массыынаҕа тиэллэн барарын кэлэрин кини көрөр этэ. Өссө бастаан кыргыттар инженер саастаах дьахтары билсибит диэн сиилээн сибигинэһэр буолаллара. Ол дьахтар дьиэтин үлэһитэ эбит буоллаҕа. Марат илиитин ититэ олорор алаадьы курдук субу-субу эргитэр санаата алдьаммыт көрүҥнээх. Кини сороҕор кыраттан да тымтан барааччы. Кинини Сима Семенов доҕор оҥосторо бэйэтигэр тарда сатаабыта. Сима киһини билэр, Марат соторутааҕыта истиэнэ хаһыатын редактора буоларга тылламмыта. Ону Сима бастаан кыраттан саҕалатаары санаммыт, киэһэ баран балааккаҕа оҕолор мустан үмүөрүһэ түспүттэр, саҥа истиэнэ хаһыата тахсыбыт. Онно Марат инженери үүт-үкчү уруһуйдаабыт. Анныгар «Кимий, үтүө дьон, таайыҥ эрэ, икки хамначчыттаах, тапталын дьахтарын туһунан лахсыырдаах, сыҥааҕа сыалаах оҥорбута көстүбэт баар үһү» диэн суруйбут. Тима истэҕин дуо, биһиги дьоллоохпут диэтэ Аня бороҥ балааккаҕа Тима киирэрин кытта. Туохтан эрэ үөрэн иҥэ тэтэрбит. Тиманы көрөөрү балааккаҕа барбыта, атын ким да суох, Тима соҕотоҕун мас суора турар. Кыыс илиитин эймэҥнэтэн Тиманы ыҥырда уонна бэйэтэ балаакка иһигэр дьылыс гынан хаалла. Балаакка оттуллар итии, кини ыалдьар тымныйыан сөп. Тима көрөн турда, кыыс тупсубута сирэйэ-хараҕа чаҕылыйбыта олус, ол уол сүрэҕин долгутта. Билигин тоҥ маһы кытта тииһэ турбута. Онтон эмискэ кини иннигэр үчүгэйкээн кыыс, Аня нарын намчы даҕаны, күлэр хаһан да санааргыыры сатаабат, кинини көрдөххүнэ чэпчээн үөрэн бараҕын. Тима тэһийбэппин, ыалдьа сытан бу кэллим, эйигин сарсыардаттан кээҥҥэ диэри көрүөхпүн баҕарабын. Тима, эн ону билбэккин, кэпсэтэ түспэккин. Мин эйигин көрсөбүн, кууһабын, ууруубун, барабын. Эмиэ тугу эрэ умнан кээспит курдукпун, эмиэ эйигин көрүөхпүн баҕарабын диир Аня. Кини куолаһыгар сэмэлиир быһыы биллэр. Тима онно кыһаммат. Аня тупсуута кинини хараҥардар. Мин врачка көрдөрдүм. Аня, эн ыалдьаҕын дуо? Сымыйа. Сааскы сибэкки курдуккун. Сибэкки тупсар, ыалдьыбат, сибэкки күндү. Мин билэбин, эн ыалдьыбаккын. Тима, бэйи тохтоо, мин этиим, Аня өрө тыынна. Тима, мин этиим, иһит. Чэ, эт, чугас туран мин истибэппин. Кулгааҕым төйө тоҥон истибэт буолбут Тима Аняны кууста. Эн дьоллооххун диир саамай сөп, эдэр сааскар. Аня күллэ. Тима нөрүйэн турар иэдэһигэр сыста түстэ. Эн оҕолонуоҥ диир быраас. Тима кыыһы кууһан турар илиитэ улам аллараа намылыйан барда. Оннук эбит дии. Тима уоһун иһигэр кыратык эппитин аанньа ситэ истибэтэ. Кини сүрэҕэ үөрүүгэ, дьолго сөтүөлүүр, ол баһыйан тугу да истибэт. Кини нөрүйэн турар Тима саннын кууспахтаата. Тима, истэҕин дуо? Кини үүт-үкчү эн курдук буолуоҕа, эр киһи хара, харата үчүгэй. Эс, баҕар, кыыс да буолуо. Кини улаатан хааман барыа, тэтэркэй лиэнтэни баттаҕар баайыам. Мин кыракый кыыһы олус таптыыбын. Аня Тиманы иэдэһиттэн уураамахтаан ылла. Тима тыыммат да курдук, олус үөрбүтэ чахчы. Аҕа буолар дьолтон ордук туох баарый? Тима, мин кыра кыысчаан баттаҕын тарыырбын таптыыбын, оттон эн, Тима, Аня үөрэн симириктиир. Аня, иһит эрэ, луохтуур эрэ барыта билэр диэмэ, кини баҕар алҕаһаан онно да суоҕу тыллаһыаҕа, кинилэр да дьоннор оонньоон да этиэхтэрэ. Онон Атыҥҥа көрдөрүөххэ, сүбэ көрдөһүөххэ. Тыый, санааҥ тоҕо түктэритэй, хайдах сымыйаргыыгын? Аня дьэ соһуйда, уолу утары көрөн турда. Тима тулуйбата ити көрүүгэ кырыытынан соҕус буола эргийдэ. Өйдөөбөппүн, букатын тугу да өйдөөбөппүн. Көҥүлүм, миигин хайдах да дьүүллээммин тугу да билбэппин. Дьон кэргэннэнэн да баран хас эмэ сыл оҕото суох сылдьаллар. Оттон биһиги Аня кэннинэн чинэрийдэ, кини эмиэ тугу да өйдөөбөт. Улам дөйөн барда, Тиманы кини таптыыра, Тиманы биир эт-хаан курдук саныыра, Тиматтан ордук күн анныгар суоҕа. Дьон эдэр саастарыгар көҥүл олороллор. Ол биһиги билиҥҥэттэн чэҥкээйилээх ханна ыраатабыт? Тима оргууй да буоллар иһиттэн иҥсэлээхтик ботугуруу турда. Мин таптаабытым билигин даҕаны сүбэлэһиэх баар этэ. Дьиэни-уоту тэринэн, олоро түһэн баран, Анечка, ким да билбэтин курдук быһаарын, эһиил күүлэйдии сири кэрийэ барыахпыт, көҥүл буолуох, бэйэҕин кэлгинимэ Тима куолаһа уруккутун курдук эмиэ сылаанньытар сүрэххэ тиийэр. Аня тугу да этиэн билбэккэ турар кини атын дьоннуун тыл аахсарыгар тылыгырас, оттон Тимаҕа кэллэҕинэ букатын аара-акаары курдук буолан хаалар этэ. Ити туран ис-иһиттэн тымныйан кэллэ, күөмэйин туох эрэ бүөлээтэ олус хомойдо, хараҕын уута таммалаан улам элбээн, быыстала суох субуруйан барда. Кыыс күүһүн мунньан Тима диэки хардыылаата. Тима миигин уонна Аһыммаккын? Дьэ буоллаҕа, диэтэ Тима уонна сирэйэ-хараҕа кубулуйан атын буолан кытаатан барда. Аня тугу да булан этэрэ суох, үөхсүөн тыла тахсыбат улаханнык ытаан барда. Тима саҥарбат, сатаатар биир итии тылы эппэт. Барыта сыыһа, сымыйа эбит, бүтүннүү албын. Урут көрүстэхтэринэ уолун кууһа түһэрэ уонна ытаан барара. Ол харах уута сымнаҕас үөрүүлээх этэ, маннык курулҕана суоҕа. Сонно тута ааһара. Оттон билигин хараҕым хараҕын уута атын. Аня, кыргыттарыҥ, дьүөгэлэриҥ бары үчүгэйдик сылдьаллар. Кинилэр эйигиттэн тэйэн хаалыахтара. Тима аны атынынан киирдэ. Бэйэҕэр да ыарахан буолуо, бэйэҕэр луохтууртан көрдөс. Мин эйигин эрэ билэбин. Аня ол баар буолуохтаах оҕону бэйэтинээҕэр ордук аһынар. Кини санаатыгар дьүөгэлэрэ элэҥнэһэн ааһаллар, күлсэллэр, хатаннык да күлэллэр. Кинилэр көрдөөхтүк сылдьаллар, ыраастар, буруйдара суох. Кинилэр иннилэригэр буруйдаах соҕотох кини өрүүсэ аһыныа дуо, өйдүө дуо? Эн маннык эбиккин дии, Аня манна аны мүнүүтэҕэ да кыайан туруо суох, тымныгата сүрүн төбөтө ыалдьан этэ-хаана бүтүннүү тоҥон барда. Анечка билигин барыта көҥүл ылан кэбиһэллэр, суох гыналлар, мин эйигин таптаабытым, билигин да. Аня тэмтэрийэн ылла арааһа охтон иһэн өрүһүннэ, сатаммат дии санаан аһарда, кини хараҕын уута кэлбэт, кыайан ытаабат. Хайдах баҕарар суох гынар сөп, бэйэҥ эрэйдэниҥ, алҕас эппэтэх. Ити чахчы кини. Аанньа төйүөрдэ, кини күүһэ кыра да эбит, улам дөйөн барда, бу суобаһын сүтэрбит киһи таһыгар охтон эрэр. Оргууй сууллан барда, Тима сиргэ тиэппэккэ хаба охсон ылла, Аня онтон ыла өйдөөбөт, эмискэ суох буолла. Дьиэтигэр киллэрэн ороҥҥо сытыаран эрдэҕинэ өйдөннө, бу күүстээх илии көтөҕүллэн кэлбит ити эрчимнээх илии күндү да этэ, аата баккатын тапталлаан илиитигэр өлөн хаалбатаҕын. Сыт сынньан Тима оргуйа эттэ. Тима көрдөһөбүн Кими да манна киллэримэ, мин эйигин кыратык көрө түһүүм. Чугаһаа, Тима, куттаныма, мин дьэгдьийдим. Мин эйигин кытта билсэн баран оҕо сааспын, дьүөгэлэрбин барытын умнубутум. Соҕотох эн эрэ этиҥ уонна ким да суоҕун курдуга, Тима, бастакы оҕо дьол. Ол кэнниттэн киһи хайдах олоруон сөбүй? Кини дууһаҕын иҥнэри тардан барыаҕа. Тима, эн баҕар алҕас эппитиҥ буолаарай? Уонна мин ыалдьар буолан сыыһа иһиттим дуо? Эт, биирдэ. Уонна мин билиэм, быһаарыам, барытын биирдэ быһаарыам. Эн ону билбэккин. Тима көнө түстэ, кини турар. Кини аны манна олоруон да баҕарбат буолбут. Оргууй аанньа күүскүн быһыма, эн сэниэҥ суох буолбут. Мин сүбэлээн этэбин, бэйэҥ эрэйдэниэҥ, эппэтэҕэ диэҕиҥ, сатаммат. Тима аһында, Аня кыракый илиитин уунна уонна эмиэ күөгэлдьийэн устан эрэр курдук буолла. Мин луохтууру кытта кэпсэтиэм, эн ону сөбүлэс эрэ уонна барыта үчүгэй буолуоҕа. Аня, эн эмиэ хайдах буоллуҥ уоскуй, өйдөн, Тима кыыс сирэйигэр саба түстэ үйэдэһин Эн сыһын Аня, Аня кыайан саҥарбат тугу да этэрэ да суох. Барыта бүттэ, быһаарылынна. Тима иэдэһэ итии даҕаны. Сынньан Аня, айманыма, дьүөгэлэрин кэлиэхтэрэ, мин бардым. Утуйдуҥ дуу? Аня кыдьык нухарыйан эрэр быһыылаах. Тима бүтэй соҕус саҥата кулгааҕар иһиллэр, ону истэр эрэ хардарбат күүһэ суох. Эмискэ хараҕын көрөн кэлбитэ ким да суох, кини түһээбит буоллаҕа, түүл эрэ буоллун. Өр сытта тугу да санаабат, барыта түүл буоллар ханнык түүл. Аня хайдаххыный доҕоччуок, биһиги докторга тэбинэ сырыттыбыт ыҥырбатаххыт дуо? Билбэттэр. Тима ханна барда? диэн Өрүүсэ аймаммытынан киирдэ. Аня дьүөгэлэрин көрөн баран уоһун хаанньатан кыратык мичээрдээтэ, кубарыйан хаалбыт. Аня, Тима докторга барда дуо? Аһаныҥ миигин буруйдаахпын көрдөһөбүн, көмөлөһүн күүстэ, өйдө-санаата аҕалыҥ миэхэ, мин куһаҕаммын, мин атыннык сананным. Аанньалар түстэ, Өрүүсэ, ыл быыһаа, мин дууһабар туора көрүмэ, мин алдьархайдаах алҕас оҥордум, алҕас, Эһиги тылгытын ылымматаҕым миигин туох эрэ сиэтэн тардан иһэрин курдук этэ. Тима миигин таптаабат, хараҕым сабыллан хаалбыт. Мин аара акаарыбын аһын Өрүүсэ, Өрүүсэ дьүөгэтин кууһа түстэ. Аня уоскуй, Тима туох диир? Киниттэн хоргутума наадата суох, кытаанахтык санан дьүөгэлиири дьүөгэлэриҥ эйигин хаһан да түһэн биэриэхтэрэ суоҕа. Тиманы мин билэбин, кини албыннаабыта. Туох диэтэ? Сирэйин сабыытын дьэ уһулла дуо? Өрүүсэ итинник дьон тоҕо тыыннаах сылдьалларый мин хоргуттум, күүһүм суох. Өрүүсэ олус кыыһыран барда, кини дьүөгэтин аһынар эбээт, хайдах ситиһиэхэ хайдах дии саныы олордо. Мин оҕолонуох тустаахпын, суох гын диэтэ кини. Өрүүсэ миигин хайыгын көҥүлүҥ, мин Тима оҕотун көрүөм, иитиэм дуо, кини кыһаммат, суох буолуон баҕарар, кини миигин таптаабат, букатын да сөбүлээбэт эбит. Мин эһигиттэн туораабытым истибэтэҕим, бырастыы гыныҥ, киһи сүбэтин ылыммат кытаанах төлкөлөөх буолар эбит. Эһиги миигин баҕар тэйитиҥ, барыта сөп, мин буруйдаахпын, алҕаһаатым. Кинини билбэтэхпин, эрэммитим, таптаабытым. 12. Кыргыттар үлэлэригэр таҕыстахтарына тымныы тоҕо эрэ сымнаабыкка дылы буолар. Кинилэр аны бэҕэһээҥҥи бэлэмнэригэр кэлэллэр буор син дириҥ соҕустук ирбит буолар. Ити Маратик баҕайы туох буолла? Инженери хаһыаттаан баран эмиэ үлэлээбэт буолбут ээ быһыыта. Маарыын тахсан субуллаҥнаан эрэр эһи көрбүккүт дуо? Үлэлии бардаҕа дуу? Маша уот умата сылдьан айдаарда. Чэ түргэнник умата оҕус, эн курдук мара тигы кэтэһиллибэт киһи бэйэтин көҥүлэ диэн кэбистэ. Өрүүсэ. Үлэлээбэт аата тоҕо манна кэлбитэ? Ыйыт ээ, сөбүлүүр буоллаххына. Маша эргичис гынна да мас сыыһынан Өрүүсэни быраҕан кыратта. Эһиги биир оскуолаҕа үөрэммиккит, бииргэ үөскээбиккит. Бүгүн эмиэ былыт кэлиэх курдук. Дьыала оччоҕо тупсар, диэтэ Өрүүсэ. Кинилэр манна үлэлээбиттэрэ бүгүн бэһис күннэрэ күн аайы саамай кырата балтараалыы нуорманы толороллор. Доҕоор, Маратик бүгүн эмиэ үлэлээбэт күнүм үүннэ дуо? диэтэ ким эрэ куолаһа. Марат хардарбыта иһиллибэт, биитэр кини саҥарбата дуу. Ити баар, эһиги уолгут дьэ киһи эбит, диэн Маша чаҥкыныы түстэ. Олус үөрбүт курдук. Бүгүн итини эрэ күүтэн сылдьыбыкка дылы. Абалаах ити буутайданар, үлэни мэһэйдиир уолаттары да кыргыттары да тутан ылан илдьи таһыйталаан биэрдэр билиэ этилэр, былыргы буоллар оннук дьүүллүө этилэр. Ол эрээри туруору үлэҕэ баҕас биһиги уолбут тыыппалаах соҕус буолуо этэ, диэтэ Сүкүччэ күлэ-күлэ. Ону сатаан туппаттар. Маша, оннук аты сатаан салайар буоллаххына туһанаҕын, итинник хаҥыл дьоннорго даҕаны кэпсэтии, сүбэ туспа буолара наада. Маратик күтүр кыах бөҕө, өлөн-охтон биэрбэтэ буолуо ээ, эн ити өрүү Өрүүсэ санаатынан баран саҥараҕын, кини ити уол туһугар сыыһан турар, ону сирэйгэ этиэххэ наада. Тугунан? Өрүүсэ мичээрдээн иһэн уурайда. Мээнэ кириитикэлээн киһини өссө буорту оҥорор, отуорун алдьатар. Сүбэлиир, көмөлөһөр кириитикэ наада. Маратик ити Миша иирдэр, кинини ити уолаттартан араарбыт киһи бука атын буолуо этэ. Бэйэтэ да сатыаҕа. Өрүүсэйэн кинини тоҕо алыс быһа-хото кириитикэлиигин, үдүрүү мунньахха атыны да этиҥ, аата тыл баранан, кини төрөөбүт боруодата итинник киһи буолбат дуо? Эн ама кинини билбэккин умуннуҥ дуо? Сүгүччэ мас сыыһын уокка быраҕаттыы сырытта. Атыттар иттэ тураллар. Бүгүн даҕаны үлэ былаана туолара чугаһаатаҕа буолуо. Күүс үлэ буолла. Эрдэ турбуттара соччонон барыыс, киһи быһыытынан көннөрө охсор манан дьыала буолбатах, тугу эринэн көлөһүннэрэн арыгы оҥорон уулуу сылдьар дьон итирдэхтэринэ баҕар төбөҕүтүн да төйүтэн кэбиһиэхтэрэ. Оттон кинилэр киэннэрэ оччоҕо хайдах буолуой? Өрүүс өрө барда. Кэһэйиэхтэрэ эбээт. Маша да биһикки төбөбүт син төбө, киһи төбөтө эбээ. Охсон көр эрэ, барытыгар сокуон, бэрээдэк баар. Бары бэрээдэги өйдүүллэр үһү дуо? Мараты Өрүүсэ кырдьык мунньахха саҥарбыта барыта баар суолу, тугу да бэйэтиттэн эппэтэҕэ. Дьэ онно туох сыыһата баар буолуой, этиллэн хаалбыты төннөрбөккүн, ону билэр аата дьүөгэтэ куруутун умнубакка симэлии сылдьар. Онно кини Марат туох баар үлэтин ааҕан таһаарбыта уонна ону барытын киһи биир ый иһигэр үлэлиир үлэтэ диэн быһаарбыта. Онтон атын күннэр мээнэ хаалбыттарын эппитэ. Арыгыны да ааттаан ааспыта, ол кириитикэ туһалаабыта. Марат Мардыысап бэркэ үлэлээн испитэ уонна ити Аркадий Яковлевы кытта ииссэн баран эмиэ сымна соҕустук үлэлиир буолбут. Биир көннөрөр, атын бутуйар буоллаҕына кириитикэ туох да туһата суоҕа биллэр. Сыыһа саныыгыт табаарыстар, кини киһи, көнүөх тустаах диэн быһаарда Өрүүсэ. Кыргытта кыратык сынньана түһэн баран эмиэ биэдэрэлээх буор тоҥуон иннинэ сыбыы охсоору саҥа дьиэ диэки быыстала суох төттөрү-таары сырыстылар. Ити Миша тээстэрэп тракторист үһээ. Идэтинэн тоҕо туһамматтарый диэн Маша ыйытта. Саҥарба доҕоор, итини киһини эрэнэр сөп буолуо дуо? Киһини да сыннаран ааһыаҕа дии оҕуста Сүөкүччэ. Кини куруутун итирик. Өрүүсэ саҥарбата, күлэ санаан аһарда, кыргыттар наар уолаттар тустарынан кэпсэтэллэр. Марааттааҕы куһаҕан дьону тоҕо умнан кэбиспэттэрий, тоҕо? Сима Семенов киһи үтүөтэ, оттон кини туһунан букатын ахтан да ааспаттар. Маратик кини механик үһү дии, кинилэр ол аппараты алдьатыа дииллэр дуо? Өрүүсэйэн билэҕин дуо? Аркадий Яковлевичтан ыйытыҥ бүгүн иккилии нуорманы толорор дьон буолбуппут, дьэ кыргыттар да кыргыттар, диэтэ Өрүүсэ кумааҕыны илиитигэр тутан ааҕа туран. Киэһэрик саҥа дьиэ аттыгар легковай массыына кэлэн тохтоото. Уһун тулууптаах Аркадий Яковлевич массыынаттан субуллан тахсан кэллэ, кыргыттара соһуйбуттуу кыргыттары соһуйбуттуу көрүтэлиир хаспыт умуһахтарын баран өҥөйөн көрдө, кини күлэр уоһа эйэҕэстик сэгэйбит. Бу эһиги илэ бэйэҕитинэн хастыгыт дуо? Биһиги Киһи көмө биэрэ илик этигит, Өрүүсэ хатааннаахтык эттэ, солуурун инженер таһыгар талыр гына бырахта. Үлэ үчүгэй, сирбэттэр, маастар тутан иһэр, күҥҥэ кырата балтараалыы иккилии нуорманы толоробут, мин үлэлиэхпит диэн эйиэх эһиэхэ этэн турабын. Мин күүппэтэҕим үчүгэй, буорда хаһыҥ диир быраабым да суоҕа, үлэҕэ культура наада, кыргыттарга тоҥ буору хастарар ынырык, Эһигини Илья Иванович оҕонньор соруйдаҕа, оннук буоллаҕына инженери бырастыы гынаҕыт. Мин Иринушка эйиэхэ маннык үлэни соҥнооботоҕум. Аркадий Яковлевич тоҕо хомойдуҥ биһиги үлэлээтибит, сотору дьиэлэр бүтүөхтэрэ дии, диэтэ Маша. Дьэ онтон завод бүтүөҕэ. Чэ, олус бэрт, мин үөрэбин кытаанах кыргыттар бу хоту сиргэ баар эбиттэр диэн дьоҥҥо кэпсиэҕим. Эһиги ситиһиигит улахан, умнуллуо суоҕа. Илья Иванович да үөрэн эрдэҕэ. Бэйэ эрэ Эһигиттэн хайаҕыт мин туспунан сурук ыытта? Аркадий Яковлевич күллэ. Сурукта. Билбэппит дии оҕуста Сүөкүччэ. Атыттар кини тугу ыйыппытын да ситэ өйдөөбөтүлэр. Инженер урут кэлэ сылдьыбыт этэ. Кини бу кытаанах үлэҕэ кыргыттар кыайыыламмыттарыгар кэллэҕэ. Хайаан да улаханнык үөрбүтэ буоллум. Өрүүсэ саҥарбат, хамсаабакка биир сиргэ турар. Инженер иһигэр олус кыыһырбыт быһыылаах. Ону аралдьытаары күлбүтэ буолар. Кини эҥэрдэрэ сиэхтэрэ дороччу тоҥмут буор буолбут кыргыттары хардары-таары көрүтэлиир. Маннык кыргыттары көрө да илигэ чахчы, тосту баттыыр өтүүк өтүүктээх таҥастаахтарын эрэ билэрэ чахчы. Аркадий Яковлевич хаамыталыыр сыбаабыт муосталарын сирийэн көрдө, тоҥ буору тарбаҕын төбөтүнэн таарыйталаан ылла. Бэрт үлэлээн кыргыттар Манна хара да буор буолла харчы баһыллан сытар. Саха сиригэр буор хаһыытыттан ордук төлөбүрдээх үлэ өссө суох. Эрэниҥ үчүгэйдик төлөтүө. Аркадий Яковлевич саҥа дьиэҕэ хаһан киллэртигит ычча тымныыта кыайда. Маша инженер иннин күөйэ хаама хаама ыйытта. Кыргыттар саҥа дьиэҕэ киирэр туһунан кэпсэппиттэрэ ыраатта. Үс дьиэ бүппүтэ, кими да киллэрэ иликтэр. Бэҕэһээ дьаһал бэриллибитэ испииһэк кими да киллэри Иликтэр дуо? Суох. Күүтэллэрэ буолуо, Аркадий Яковлевич ах баран хаалла. Илья Иванович эмкэ баран турар кинини күүттэхтэрэ диэтэҕэ. Кырдьыга Илья Ивановиһы бука бары суохтууллар, ордук саастаах рабочайдар. Аркадий Яковлевиһы астымматтар, салайааччыга букатын сөбө суох киһи диэн этэллэр. Илья Иванович баарыгар үлэ көхтөөхтүк барар этэ билигин ньим курдук. Ким олоруон баҕарбат үлэлиир, Ол үлэлээн да хайҕалы ылбат. Илья Иванович хаһан кэлэр үһү? диэн Сүөккүччэ ыйытта. Кини кэпсэтиини атыҥҥа салайыан баҕарар. Кини сурук диэн тылы ытырыктата иһиттэ. Дьүөгэтин көрбөхтүүр, Өрүүсэ субу турар. Чахчы кини буолуо, кини, дии санаата Сүөкүччэ. Биһиэхэ ханнык дьиэни хайа хоһу биэрдигит? Маша эргичийэн ылла. Өрүүсэ Өрүүсэҕэ мылах гынан имнэнэр олус үөрдэ, кэтэспиттэрэ аҕай. Биһиги бүгүн үлэттэн эрдэ барыахпыт, көһүөхпүт, Аркадий Яковлевич. Испииһэк баара ону көрүҥ. Дьиэтэ суохпут элбэҕэ бэрт. Оҕолоохтор урут ылыах тустаахтар. Чэ, ким сурук ыытта ону этиҥ, оччоҕо испииһэк да көнөр кыахтаах, кыра саппаас да баар, Аркадий Яковлевич күлэн кэбистэ. Кыргыттар бары мунаардылар. Эмиэ атын эриирэ түбэстэ алҕаһыыр буоллаҕа кыргыттартан ким да үҥсүбэт суох суох тугун эмиэ уолаттар буолуохтар диэтэ Сүөкүччэ кинилэртэн эмиэ сурук баар ону билэбин ити Маратик диэн киһи кэрбии сылдьар иллэҥэ да бэрт буоллаҕа тугу дьарыктаныах дьарыктанаахтыай бэйэтэ үлэлээбэт киһи аахсыбат киһитэ кини ханна үөрэммитэй суруксутун уонна сатаан үҥсэн оннооҕор миниистирдэр сөҕөллөр эппэт буоллаххытына испиэһэк да көммөтүгэр тиийэр диэтэ Аркадий Яковлевич Мин манна уолаттар үлэлээн тибилийэн эрдэхтэрэ диэбитим. Дьэ кыайыылаах уонна уһулуччу хорсун дьон эбиккит. Ким суруйда мин туспунан ээ? Ол ханна ким суруйбут үһү? Сымыйа алҕас кэпсээни итэҕэйимэ манна барыны көтүтэн барар үгэстээхтэр диэн Сүөкүччэ быһаарда да Аркадий Яковлевич ону астыммата. Суруйар, үҥсэр даҕаны сөп, дьон заводу тутуохтарын баҕараллар. Ол үтүө дьыала. Уустаан-ураннаан суруйан тыллабыр ыыталлар. Бэйэбэр сүбэлииллэри, кэпсэтэллэрэ буоллар ордук туһалаах этэ. Мин да кырдьан бытыгым былдьайа илик, Көннөрүнэр наада буоллаҕына көнөн бөҕө Аркадий Яковлевич кыратык күллэ уонна дьырыс, дьырас гынан чыначчы туттан хардыылаан ылла. Ким суруйда? Мин дьиҥэр билэбин, ол гынан баран онно-манна сылдьыбыт, сылдьыбыт барыны харахтаабыт киһини кыыс оҕо үҥсэ үөхсэ сылдьара толоос ээ, ол иһин эрэ этэбин. Мин ол туһугар эһигиттэн тугу да эрэйбэппин. Дьиҥэр ол киһи биллэригэр да наадыйбаппын, доҕотторун ортотугар саатырдар сатаммат, мин оннук санаам суох. Бу тутуу чааһынай дьыала буолбатах диэтэ Өрүүсэ. Бэркэ диэн билэбин. Норуот үбүн туора уһаты ыһыҥ диэн ким эһиэхэ быраап биэрбитэй? Тымныынан сирэйдэнэн дьону үлэлэппэккэ харчы төлүүгүт. Онно ким да үөрбэт. Үлэ былаана тутуу үрдүнэн ситэ туолбута диэн суох. Былаан сокуон. Үлэни сатаан тэрийбэккит, сүрэххитинэн санаабаккыт. Өрүүсэ, тохтоо, хайдах сүгүччү дьиэгэтин тардыалаата. Өрүүсэ онуоха кыһаллыбакка инженергэ өссө чугаһаата, иҥэ тэтэрбит хараҕа чаҕылыҥнас. Ол туһунан этиллэр, бары этэллэр. Истибэккит, мин суруйбутум уонна өссө да суруйуллуоҕа, кырдьык кыайар диэри. Аркадий Яковлевич кыра оҕо курдук хайдах эрэ намтаан ньыхаччы туттан төбөтө саҕатын иһигэр саһан хаалла. Сүөгүччэ соһуйан тэмтэрийэн ылла. Кини ииссэртэн ордук сөбүлээбэтэ туох да суох. Онуоха эбии кыра кыысчаан салайааччыларын үҥсэ сылдьара хайдах хатаныай. Маратик дьалхаана, Маратик күтүр, уһун кутурук, эрийэ тэптэх дьэти. Кинилэр бу кэнники тугу эрэ сүбэлэһэр курдуктара. Оттон дьэ бэйи дии санаа турда. Кини Аркадий Яковлевичтан Өрүүсэни акаарыны бырастыы гын диэн көрдөһүөх курдук санаата да дьүөгэтэ кытаанаҕа бэрдиттэн буруйдаах курдук туттубут туттубатыттан тардынна. Сорох кыргыттар үтүлүктээх илиилэринэн уостарын саба туттан турдулар. Мин этэбин ээ, сөпкө суруйаллар диэн. Ол гынан баран сурук да эҥин араас буолуон сөп. Аркадий Яковлевич эмиэ ымах гынан күллэ. Дьиҥигэр ити күлүү да буолбатах. Үчүгэй, үлэлээн кытаатыҥ, миигин эрэ соруйда диэн суруйумаҥ. Суруйар сөп буоллаҕа дии, ол көҥүл. Эргиллэн массыынатын диэки хаама субулдьуйда. Хаамара эрчимирбит. Массыына иһигэр киирэн хаалла. Массыына биигинии түһэн баран тойонун үҥпүттэригэр уордайбыт курдук тоҥ хаары өрө ытыйан бурҕачыйа турда. Кэһэй, наар Манютам диэн ыллаҥныыргын билэн иһиэҕиҥ. Пыы, өрүүсэйэн күнүүлээн суруйбутуҥ дуо? Маша бэлэм айах чапкыннарда. Инженер улаханнык кыыһырбыт быһыылаах, дьэ кэһэтэрэ буолуо. Өрүүсэйти ким кэлэ сырытта? Марат сүүрэн кэллэ. Аркадий Яковлевич, туу, иши сатана эбит, куоттаран кэбистим дии. Тугу быһаарда? Бу эһигини буорда хаһыҥ диэбиттэрэ дуу? Сааппат даҕаны. Мана тоҕо эмиэ буулаабыт көлдьүнүй ити? Марат бүгүн итиригэ суох да син биир үөхсэрин кубулуппат. Эн Маратик сыыһаҕын киниттэн өһүргэнэн үлэни быраҕар сатаммат. Өрүүсэ биһиги аһыы бардыбыт диэн Сөкүччэ силбиэтэнэн ааста кыргыттар кинини батыстылар. Кэл Өрүүсэ барыах. Марат уокка мас быраҕан биэрдэ. Мин манна төһө да завод туруон баҕарбытым иһин ити киһи салалтатынан үлэлиэхпин санаам кэлбэт. Кини манна харчы ылаары кэлбит. Онно мин хамначчыт буолуо суохпун. Бу эн даҕаны Өрүүсэ хайдах саныырым буолла? Кыргыттары олус муҥнаан эрэҕин. Аанньаҕыт ыалдьан хааллан кыһын буор хаһыыта оҕо оонньуута буолбатах олус актыыбыран эрэҕин. Ол мин дьыалам Маратик, эн биһи суолбут икки аҥы, Аркадийга атын-атын өттүттэн айаннаан иһэбин. Өрүүсэ күллэ уонна Маратига одуулаһан турбахтаата. Кини бу киһини күн ахсын көрөр да хайдаҕын өссө быһаара илик. Этэр тылын сөбүлээн, өйдөөх тыл дии санаан эрдэҕинэ букатын чиэскини этэн булкуйан кэбиһэр. Киһини билии уонна сыаналааһын олус уустук. Оннооҕор бу бииргэ үөскээбит киһиҥ таайыллыбат таабырыннаах. Кини манна кэлэр былаана барытын кыаҕы таһынан диэн ааттыыр диэтэ Өрүүсэ. Өссө завод тутулларын төрүт да сүрэҕинэн итэҕэйбэт быһыылаах. Сөпкө этэҕин, дьиҥэр кини трагедията диэн маннык политика кыһарыйан бу кыраай хоту сиргэ кэлэн хаалар. Специалист баран үлэлиэх тустаах. Үс сыл туоларын күүтэр. Дьэ итиниэннэ тугуй? Итиэннэ ымсыылаах солкуобай уһун кутуругун охсуута иэдэтэр. Кэргэнин киэргэтэр үгүс харчылаах тиийиэхтээх. Ол аанньа мунньуллубата буолуо, сайын да тэбии түстэҕэ, кини көрдөххө холкутун иһин хайыта тартарара элбэх, сороҕор хата мин кинини аһынабын. Мин туһум туспа, олоҕум судургу, оттон кинигэни хонон турдаҕына аайы ыыччыга эбиллэн иһэр. Эйиэхэ дьиэ биэрдэ дуо? Биэрэн, миигиттэн саллар ээ бадаҕа, испииһэккэ кэнники да буоллар киллэрбит. Өрүүсэ олус абара санаата, бары арааһа дьиэ ылбыттар, кыргыттарга буоллаҕына ол кини сурук ыыппыт буруйугар анаабатах. Биһиэхэ мэлигир. Тоҕо? Дьикти. Сөбүлээбэт буоллаҕа дии. Кими? Миигин, Өрүүсэ күллэ. Кини ити үөрэн күлбэт, билиҥҥэ диэри бытархайдьыт салайааччылар баалларыттан кэлэйэн күлэр. 13. Кыргыттарбыт ханна бардылар диэн Өрүүсэ ыйытта. Кини хонтуораҕа баран өр буолан кэллэ, санаарҕаабыт көрүҥнээх. Бүгүн эмиэ дьоннор саҥа дьиэҕэ көһөн эрэллэр, таһаҕастарын көтөҕөн төттөрү-таары сырсаллар. Кыргыттарга бу да сырыыга дьиэ тиксибэтэ. Остолобуойга аһыы тахсыбыттара, эйигин күүтэ сатаан баран барбыттара өр буолла, диэтэ Аня. Оттон эн ханна да сылдьыбаккын дии. Манна вагончик салгына кыра, кубарыйан эрэҕин. Ханна барабыт, кыратык хаама түһэбит дуо? Аня дьүөгэтин кууһа түстэ, кини олус үөрбүт. Өрүс истэҕин дуо, Тима кэлэ сырытта, кини миэхэ кыыһырбат эбит. Миигин хонтуораҕа таабылы суруйааччынан үлэлиир гына кэпсэппит уонна өссө хос ылыах курдук. Мин онно көстөхпүнэ эйигин илдьэ барыам. Хоспор бары улахаттар. Мин онно үлэлээтим да дьиэни ылыахпыт. Билигин биэрбэтилэр дуу? Суох быһыылаах. Илья Ивановичка үҥүстүм. Мин куруутун этэрбэс айаҕар дьыалалаах буолан иһэбин. Аня миигин сөб Аня миигин сөбүлээбэттэр. Аркадий Яковлевич улам тыйыһыран иһэр. Хаһааҥҥа диэри манна олоруохпунуй? Олоруохпутуй? Кыргыттарбын аһынабын. Мин туспар кинилэр эрэйдэнэллэрэ сатаммат. Аны аҕыйах хонугунан үөскэ тутуллар дьиэҕэ киирэллэр. Онно баҕасыларбыт чахчы да мин тулуйумаары гынным. Тима көннө диигин дуу? Туох буола сылдьыбытай? Ол эрээри кинини эрэнимэ, атын кыргыттарга санаалаах, мин билэбин. Аня иҥэ тэтэрэ түстэ, кини олус соһуйда. Ити эн чахчы эттиҥ дуо? Аня тыыммакка да туран харда күүттэ. Мин таайан этэбин, кини бөрүкүтэ суох киһи ээ. Ону эн хайдах билбэккин Өрүүсэ күлэ түстэ. Мин да куттанан бараа гынным. Таптал диэн киһини хараҕа да, кулгааҕа да суох оҥорон кэбиһэр бэйэтэ дуу. Аня саҥата суох турда, илиитин быар куустан кэбистэ, кини хайдах эрэ улам мөдөөт буолан иһэргэ дылы Тимаҕа үчүгэйдик көстөөр гынара дуу. Эйигин биир киһи таптыыр ээ, ону эн эмиэ көрбөккүн дуу? Аня дьээбэлээхтик кырыытынан көрөн турда. Өрүүсэ дьиккына түстэ, арай Тима киниэхэ кэлтэччи иҥээҥнии сатыыр. Аня ону билбитэ буолаарай? Тохтуур ини, суох, оннук буолбата, эйигин күүскэ таптыыр быһыылаах. Мин киниэхэ эрэ кыһаллыбаппын, Өрүүсэ дьүөгэтин санаатын Билээри көрбөхтөр Аня күлэр. Эйигин Сима сөбүлүүр ээ. Өрүүсэ өһүргэннэ сулбу хааман оронугар барда. Өрүүсэ кыыһырыма кини үчүгэй уол, тугун өһүргэннэххиний? Аня батыһан кэлэн оронун атаҕар олордо. Өрүүсэ биһиги дьоллоохпут. Уулаах балык хайырбат, Тиманы ким сириэй, кини үлэһит, көссүө, мин куттаммытым алҕас эбит. Ол туһунан тугу да эппэт. Син уруккубут курдук кини миигин таптыыр, хаһан да арахсыахпыт суоҕа, куруутун бииргэ сылдьыахпыт. Онтон ордук дьол суох. Тима тугу этэр да мин барытын толорон иһиэм. Биһиги хаһан да аны кыыһырсыахпыт суоҕа. Ой, улаханнык кыыһырсар саҕа сор суох эбит. Өрүс эн суоҕуҥ буоллар мин киһи буолбат эбиппин. Аня кэлтэччи кэпсии олордо. Тиманы олус итэҕэйэр сатаммат эн киниэхэ тоҕо наһаа сымныыгын? Халбаҥ киһи. Аня аах барда, Өрүүсэ малтаччы этиэн санаан баран тыла эмиэ тахсыбата. Бэйэ эрэ, кыргыттарбар ханна баран хааллылар, миигин ким да саҥарбат дуо? Тоҕо? Дьиэ туһугар, инженер мин үҥсэммин, өһөөн дьиэни биэрбэт. Истибитим, Тима эйигин олус хайгыыр. Өрүүсэ күлэ санаата, ойон туран таҥнан барда. Ханна бардыҥ? Сима Семеновка дьиэлээх киһи хоскор ыл дэниллиэ өрүүсэ күллэ. Ылыаҕа, ол киһи олус амарах аһыныаҕа. Аһыныаҕа кини үчүгэй киһи. Абыраабатын. Өрүүсэ таһырдьа тэп гынан хаалла. Дьон остуол көтөҕөн ааһан эрэллэр кини хайдах көһөн бүппэттэрий, тутуу киэҥник барар аны иккилии этээстээх дьиэни тулуппат буоллулар. Дьон да элбээтэ. Билбэт дьоннорго үксээн билбэт дьоннору үксээн иһэллэр. Өрүүсэ хонтуораҕа баран иһэн төттөрү ханарыйан саҥа дьиэ диэки тэбиннэ. Бу дьиэҕэ кыргыттар көлөһүннэрэ барбыта, тымныыга тоҥон аҕай биэртэрэ, биир хос баҕалаах, көрүдүөр устун хааман истэ. Саҥа дьиэ сылааһа сүрдээх эбит. Батареялар үчүгэйдик сылтар эбиттэр, муоста кырааската олус бэркэ куурбут, өрүүсэ кирилиэс устун үөһэ таҕыста, биир да билэр киһитэ түбэспэтэ, саҥа мас кырааска сыта олус да кэрэ. Көрүдүөр уһугар суон дьахтар дыл дьылгыйан турар, итииргээбит сирэйэ кытарбыт аҕылыыр. Бүгүн дьону көһөрөн ону дьаһайан илиһиннэҕэ. Сыа күүстээх дииллэр арааһа сымыйа, өрүүсэ ити дьахтарга тиийдэ. Испииһэги аҕал эрэ. Тукаам онно эһиги суоххут суруллубуттар бары киирэн эрэллэр. Өрүүсэ түннүккэ өйөнө түстэ. Ону кини бэйэтэ да билэр. Ол да буоллар улаханнык хомойдо. Инженер соруйан хос Хас дьиэ аайыттан матаран иһэр кыргыттар биригээдэлэрэ киһиттэн итэҕэс үлэлээбэт биир бастыҥ биригээдэ. Дьон үксэ дьиэ ылбыттарын кэннэ кинилэр эрэ хаалан иһэллэрэ кыһыылаах Өрүүсэ суон дьахтары одуулаһан турда. Чэ көрдөр, кимнээх киирбиттэрин билээри гынабын. Дьахтар испииһэги модьу тарбаҕын бобу тутан биэрдэ, киртиппит, кумалаабыт, хараарпыт, имиллэн да хаалбыт. Испииһэккэ алта кыыс аата суох, кинилэр биригээдэриттэн үстүөт эрэ киһи дьиэҕэ тиксибит. Ханнык да үлэттэн куһаҕан түбүктээх үлэҕэ түбэстим, дьахтар өрө тыынна. Эйигин кыһамньылаах үлэһит дииллэр, Өрүүсэ дьахтар бэлэнньигэр иириллэн айгырыы сылдьар элбэх күлүүс тылын туппахтаан көрдө, икки күлүүс тыла иккилии эбит. Бу хостор күлүүстэрин тоҕо ылбатылар, хаһаайыннара суохтар дуо? Ити инженер хасааһа үһү кимиэхэ да биэрбэт, күлүүһү киниэхэ биэрэ Киниэхэ биэрэрдээх этим, хата умнан аллайан турар эбиппин дии дьахтар күллэ. Өрүүсэ ол күлүүс тылларыттан биирдиитин сулбурута тардан ылла. Инженергэ эт, атын дьоҥҥо хаһааммыт хоскун үлэлиир кыргыттар ыллылар диэ. Биһиги бу Дьиэлэри бэйэбит эт илиибитинэн тутуспуппут, биһиги да өлүүбүт баар ини. Суон дьахтар сирэйэ кытар гына түстэ, ынчыктыырга дылы ыараханнык тыынна. Ээ, эһиэхэ анаабатаҕа кэбис, бэйэтиттэн көрдөйүн баҕар биэриэҕэ, Өрүүсэ олус абара санаата. Эт киниэхэ, Өрүүсэ көрдөһөрү сатаабат диэн, мин хостору ылабын, диэт эргиллэ түстэ да, кирилиэһэ таҥнары сүүрэн тибигирии турда. Аҕал күлүүһү тоҕо ыллыҥ? дьахтар саҥата хаһыытаан хаалла. Өрүүсэ уһук хос аанын арыйа баттаата хос иһэ сырдыга ырааһа сылааһа бэрт эбит. Саамай үчүгэй хос. Ханнык эрэ билэр киһитин ордордоҕо буолуо. Түннүккэ чуо хааман тиийдэ киһи үктэниэн да кэриэйиэх курдук. Өрүүсэ биэрдилэр дуйахайбытин Маша сүүрэн киирдэ. Ыллыбыт, биһиги да чааспыт көлөһүммүт баар буоллаа дии Машенька. Ама дуу ханна барыай туу сиэхэтэ мэлиттэхтэрэ диэн ытаан чоккураабыппыт биэрбиттэр дии. Ааттаах хос күн өттө эбит. Маша хоһу тула хаамта. Үс киһиэхэ эрэ сөп дии. Манна кимнээх олороллоруй? Аня хос ылар үһү. Дьиэ хотуна сүүрэн марайан аҕай эрэр. Миигиттэн Аркадий Яковлевич баар дуо диэн ыйытар. Туох буоллаҕай сирэйэ уокка баттаабыт курдук кинини баҕас инженер ойох ылбат ини доҕоор булҕарыйан эрдин. Өрүүсэ көрөн турар. Аны бу хоһу инженер бэйэтэ да кэлэн былдьаан ылар бырааба суох. Өрүүсэ биригээдэтэ бастыҥ үлэлээх, ол да буоллар хоһу күүһүнэн ылбыта олуонаҕа дылы. Кыыс оҕо майгытыгар дьүөрэтэ суох. Манна хаһан да быссыспат үс дьүөгэ кэлбиттэрэ. Бу хоско кинилэртэн атын ким да олоруо суоҕа. Аняны кинилэртэн Тима сокуоннайдык кэргэн ыллаҕына эрэ араарыаҕа. Машенька биһиги үһүөбүт. Аня хос биэрэллэр, кини хонтуораҕа үлэлиэҕэ. Ханна да үлэлээтин, кини син биир биһигини кытта олоруоҕа. Миигин атаҕастыыллар. Ким? Машенька, хайдах буоллуҥ? Мин дьоло суохпун, Аняҕа дьиэ биэрэллэр. Кини эһигини кытта олоруон да баҕарбат. Кини Тималаах Маша ытаан барда. Кини хараҕын уута баһылла түһэрэ сүрдээх түргэн. Биһиги да үлэлээбэтэхпит дуо? Маша уллуҥнаах хаатыҥката оонньонон барбыт үлэтин да таҥаһын уларыппакка кэлбит кинини киһи аһыныах курдук икки илиитинэн сирэйин саба туттубут ытыы турар Өрүүсэ оргууй чугаһаата. Мэ, бу баар диэтэ кини күлүүс тылын Маша илиитин көхсүгэр аста. Мэ, ыл, икки хоһу харбаабытым иккини. Кини икки хоһу ылар табыллыа суоҕа диэн биирдэһэн төттөрү биэриэххэ дуу дии саныы турбута. Маша тугу да этиэн булбата күлүүс тылын эһэ охсон ылан куоска туппут кутуйаҕын көрөрүнүү күлүүс тылын ытыһыгар ууран иҥнэҥнии-иҥнэҥнии көрүтэлээтэ уонна тугу да эппэккэ таһырдьа элэс гынан хаалла. Өрүүсэ эмиэ түннүккэ сыһынна. Дьон таһаҕас сүгэн дьиэ диэки кэлэллэр кэлии-барыы быыстала суох бары үөрбүттэр. Киһиэхэ дьиэ саамай кылаабынай дьиэтэ суохха ким өр үлэлиэй. Өрүүсэ түннүккүн тоҕо өйөөтүҥ саҥа буолбат дуо, сууллуох курдук дуо? Итэҕэлэ да суох, баҕар күр гына да түһүөҕэ диэтэ Маратик ааны өҥөйөн туран. Маратик, эһигиттэн ким эмэ бу хоһу ылыа этэ дуо? Ол тоҕо хоһунан эргинээр гынаҕын дуо? Өрүүсэ эн күн-түүн Атын буолан иһэҕин, биһигинньиктэри баһыйаары гынныҥ ээ, инженери үҥпүт үһүгүн, дьэ дьикти хайгыыр этиҥ дии, Маратик итини сиилээбэккэ өссө сөбүлүүр курдук эттэ. Мин бу хоһу былдьаан ыллым, ол табыллыа суох, хата бу хоһу эн ыл, Маратик, эн кинилэри кытта сатаан аахсыаҕын биһиги буолбатаххын. Маратик ах гына түстэ, кини оргууй киирэн кэллэ, дьээбэлээхтик көрдө. Өрүүс, эн бүгүн үүт-үкчү аҕаҥ курдук буолбуккун. Анньыыска сыта да эйиэхэ хаалбата, олус сөҥөдүйбүккүн, хоскун сирдиҥ дуо, бэртээхэй хос дии, Аркадий Яковлевич билбэт бэйэлээх буолуо дуо, кыргыттарга аргыый үчүгэй хоһу тиксэрээри биэрбэккэ сылдьыбыт эбит дии. Маратик, эн үҥсүү диигин, бэйэҥ дьыалалаах үһүгүн дии. Ханна барыай, үлэлиир тыыннаах киһи аайы дьыала баар буолар, араас буолар-буолбат бирикээстэринэн онно тигэн иһэллэр, сотору бүтүн туомунан буолуо, Марат бэргэһэтин илиитигэр тута сылдьар. Баттаҕа силир гынна. Ону да тулуйуллуоҕа, өрүү өрүү сээ, биһиги билбэппит. Завод тутулуннаҕына төһөлөөх үөрүү буолуой? Тыыннаах буоллахха ону көрөр санаа баар. Ону баҕас кинилэр миигиттэн былдьыахтара суоҕа. Хата инженер тойон хайыыр, кини ону көрөргө да наадыйбат быһыылаах. Өрүүсэ уолга утары хайыста. Кини иҥэ ититэрбит, долгуйбут. Марат санныгар тарбаҕын төбөтүнэн тайанна. Маратик эйигин балыйаллар, Өрүүсэ Мараты олус аһынна. Киниэхэ барыны бары сөрүүллэр. Өрүүсэ үлэттэн сылтаан кириитикэлээбитэ ол сөп. Оттон атыттар араастаан киирэ сатыыллар, балыйаллар. Кырдьык үрдүгэр сымыйа хаһан да көбүө суоҕа. Инженер куду-хаты тутан атаҕастыан баҕарар быһыылаах. Суох Марат сүгүн-саҕын кыайтарыа суоҕа. Туохха Өрүүсэ? Марат мичээрдии-мичээрдии Өрүүсэни сүр үчүгэйдик утары көрдө. Эн эмиэ Өрүүсэ дьыалалаах үһүгүн, хоһу былдьаабыккын Аркадий Яковлевич хаатыттан тахсан эрэр дииллэр. Кыыһырбыт Варвара этэн ааста, ол иһин мин киирдим эйигин бу мүнүүтэҕэ көрөөрү. Өрүүсэ тэйэ хаамта, Марат этэр тыла барыта хайдах эрэ иччилэммит курдук. Этин-хаанын сайа охсон сүрэҕэр тиийэргэ дылы. Кини туох да үчүгэйи эппэтэ, ол эрээри хас тыла син биир кэрэтик иһиллэр. Кыыс умса көрдө, Марат хараҕын хайдах да кыайан утары көрүө суох. Кини хараҕа уоттаах, сытыы. Марат хайдах ити уларыйбыта бэрдэй. Эйигин этэллэр, Өрүүсэ тохтоон хаалла. Мин билэбин Өрүүсэ, Марат холкутук күллэ. Эн тугу да билбэккин. Билэн бөҕө буоллаҕа, миигин сүрэҕэ суох, үҥсүүк, дьиибэлээх, өһөс дииллэр. Өрүүсэ, үөрдүҥ дуо? Мин оннук киһибин. Ол иһигэр дьиҥнээхтик киһини абааһы көрбүтүм суох да ини. Мин санаабар дьон бары үчүгэйдэр. Сорох киһи син итэҕэстээх буолар, ону хайыныллыай? Тиманы көрүстүм. Туох диэтэ Өрүүсэ ыйыта оҕуста. Кыыһыгар хос биэрдэрэр үһү дуо? Хантаан, оннооҕор завод бастыҥ үлэһитэ Өрүүсэ бүгүн эрэ былдьаан ылбыт дии. Ол Тимаҕа кыыскар бэлэхтээ диэн биэрэллэрин хоппотум. Өрүүсэ саҥата суох турда, суон дьахтар кини туһунан кэпсээн аҕай эрдэҕэ күлүүһүн тылын көрдө. Маратик маны илдьэн биэр, хатыах, хосторун төттөрү ыллыннар. Сатаммат, төрүт ылбатаҕыҥ буоллар син этэ. Оттон билигин төннөрөрүҥ ордук сааттаах. Туох диэн биэрэҕин, куттанаҕын дуо? Бэйэҥ тутуспут дьиэҥ буолбат дуо? 14 Сааскы хаар түһэн намылыта турар. Кулун тутар ый тибиитэ хаһыыта ааһан эрдэҕэ дуу, кыргыттар биригээдэлэрэ буор хаһыытыгар үлэлээн бастаата, биир үчүгэй үлэлээх биригээдэ аатырда. Бу кэнники дьиэлэр тутуулара ордук ыгыл буолан барда. Үлэ барар, ойуур иһэ оргуйар курдук да ыйдааҕы былааннар кыайан туолбаттар. Дьэ ол иһин ый бүтүүтэ чугаһаатаҕына, аны түүннэри-күннэри да үлэлиир буолан иһэллэр. Муус устар саҥата буолла. Дьэ ол иһин эмиэ биригээдэ холкутуу түстэ. Аркадий Яковлевич аны кыргыттар биригээдэлэрин хайгыыртан соло булбат буолла. Биригээдэ бочуот дуоскатыгар таҕыста. Өссө бириэмийэ да ылыах курдуктар. Онон Өрүүсэ манна саҥа завод сиригэр дьулуйан кэлбитэ олус үчүгэй эбит. Бары кинини билинэллэр. Оннооҕор Илья Иванович сүбэлэһэр. Илья Иванович ыйтан ордук ыалдьан сытта. Ол кэлэн баран, Ирина эн хайдах быһаарыаҥ этэй холобур ити мин курдук буол суохпуна үбү аһары тутуннуннар улахан сууманы оттон ону мин эппиэттиэх тустаахпын эбээт диэн аһарбыта. Илья Иванович олус да чиэһинэй, ити эрэнэн кэпсиир. Кини туох эмэ муннаах боппуруос үөскээтин да рабочайдары кытары сүбэлэһэр, үлэһиттэр ол иһин кинини астыналлар. Ол иһин Илья Иванович тыла хаһан да хаалбат. Кини сорудаҕын дьон үөрүүнэн толороллор, киниттэн элбэххэ үөрэниэххэ сөп. Өрүүсэ дьиэтигэр үлэлээбэккэ олорбута буоллар маннык дьону кытта бииргэ сылдьыа, үлэлиэ, кинилэри хараҕынан да көрүө суоҕа этэ. Онуоха эбии манна кэлэн баран хатарҕаан, ыалдьар диэни умнан да кэбистэ. Киһи этэ-хаана хайдах сылдьарыттан тутулуктаах. Манна бэртээхэй кыргыттар, уолаттар бааллар. Кинилэри кытта бииргэ үлэлиир, мөккүһэр үчүгэйэ бэрт. Өрүүсэ Сүөкүччэни кытта кэккэлэһэн олорор. Саҥа дьиэ хоһо сырдык, ыраас, киһи арахсыы суох курдук. Өрүүсэ, чээн, үчүгэйдэриин, туллук бөҕө, диэн Сүөкүччэ түннүгүнэн көрө түһэ атайдаарда. Дьүөгэлэр иккиэн түннүккэ сыстан тэлээрбэхтээн ылар, өрүтэ көтөр тутул туллуктары одуулаһан турдулар. Үрүҥ туллуктар хаар быыһынан да салгыҥҥа дайбахта дайбахтаан ылаллар. Ыраас даҕаны чыычаахтар буоллаххыт, суол кытыытыгар түспүттэр, от туорааҕын булан аһаан эрдэхтэрэ. Үнүрүүн куонньук уол отун тиэйэн иһэн итиннэ тоҕо түһэрэн кэбиспит этэ. Төһө эрэ ыраахтан ахтан айаннаатылар, буолла эрэйдээхтэр. Ити быыкайкаан түү иһигэр сүрэх оҕото баар буоллаҕа. Кыракый сымыыты тумсуларынан тобулан манна күнү көрбүттэрэ буолуо. Төрөөбүт буор тардыылаах даҕаны, оннооҕор ити харамайдар дуомнара кэриэстээн кэллэхтэрэ диэтэ Өрүүсэ туллуктары көрөн туран хайдах эрэ курустук. Сордоохтор син ону-маны саныыр буоллахтара, оннук сиргэ баран иһэбит диэн көтөн истэхтэрэ, Сүөкүччэ күллэ. Айылҕа дьикти даҕаны барыта орун оннугар. Ити чыычаахтар бары тус-туспа майгылаах, дьүһүннээх буолуохтара. Ити баар. Биир киҥнээх доҕорун тоҥсуйда. Ойон эрэ биэрээхтээтэ. Охсуһа барбата. Охсуһара атаммат буоллаҕа. Оттон эн, Өрүүсэ, инженери аҕа саастаах улахан билиилээх киһини утараҕын. Бэл ити чыычаах утарсар сатамматын билэр. Охсуһан, тиниктэһэн барбата. Утарсар сатаммат диигин дуу? Суох, сатанар, Өрүүсэ тугу эрэ санаан күллэ. Илья Иванович кыыһырдаҕына уордаах даҕаны, дьэ киэптээн киирдэ, Аркадий Яковлевич холку соҕус этэ да, кэнникинэн эмиэ ыгыллан барда. Кэриэтэһии, мин ким бастаан илиитэ күөрэйэрин көрөн баран ойор санаалаахпын, турабын. Көрөн турдуоҥ. Көрүмүнэ, иирбиттэрэ баара, миигин өлөрбөттөрө биллэр, Өрүүсэ күллэ. Уу, дьээн хайдах эрэ буолан эрэҕин. Кыыс оҕоннук буолар үһү дуо? Дьон хааннара хойдубутун кэннэ куоппаккаҕын иһиллээн турарыҥ дьэ сүрэ бэрт. Үөхсэллэр дуу? Ама дуу, күнэр да дьон буоллахтара. Ол мин тоҕо куттаныахтаахпыный? Түннүгүнэн туллуктары көрөллөрүн кубулуппаттар, мас хаара бүтүннүү түспүт, харааран лабааларын көҥүллүк ыһыктан үөрбүт курдуктар. Мантан инньэ ирэн барыахтара. Саас барахсан үчүгэй даҕаны, туох барыта сэргэхсийэр, тупсар. Туллуктар тэйиэлэһэ сылдьаллар. Кинилэргэ тэҥнээх суоҕун курдук догдоруһаллар. Тоҕо кэлээхтээн хоргуйбут эрэйдээхтэрий? Итии да сирдэргэ сылдьыбаттар. Кинилэр эмиэ таптыыллар, ити барыта тапталтан. Сүөкүччэ дьүөгэтин көрөн кэбистэ, кини муодарҕыыр, өрүүсэ санаарҕаабыт курдук нусхалдьыгас буолан хаалар итэлиннэ. Били Аанньабыт ханна барда, көнүстүлэр дуу? Тима эйигин таптыыбын диэн ымманыйбат дуо? Тима да киһи буолан, мин көрө-көрө кыыһырыах санаам кэлэр. Аня киниэхэ Аня киниэхэ да ити хайдах умсугуйда. Аня хараҕар тупсар буоллаа дии, доҕоор. Суол устун хас да киһи иһэр, оргууй хаамсаллар, саас буолан уҥуохтара ууллаҕа, кыргыттар көрөн турдулар уолаттар эбит, үлэлээн истэхтэрэ. Чыычаахтары көтүппэт көтүппэтэллэр. Мараат баар. Барыларыттан хатыҥыр уонна үрдүк хорулдьуйан, дьонун үрдүнэн көстөр. Нөрүччү туттубут да син биир улахан. Итиэннэ Миша тээстэрэп быһыылаах. Кини суон, кыра, төбөтө эргичиҥнэс, тугу эрэ кэпсии истэҕэ. Тима өрүс Өрүүскэ сүрэхпин ылла диир үһү. Хайдаҕа ити? Мин эһигини төрүт сатаан санаабаппын. Өрүүсэ күллэ. Хайалыы курдук тупсаран кэпсээтэ буолла, ылла. Өрүүсээн тоҕо күлэҕин Аня эрэйдээх тыынын киниэхэ туттаран сылдьар буолбат дуо? Аат барыа алдьархай буолуу сүгүччэ дьүөгэтиттэн кыыһыры кыыһыра санаата. Тулуктар сарахыс гына көтөн ылаллар уонна эмиэ төттөрү түһэллэр. Ити сири олус сөбүлээтилэр. Маарын эмиэ сылдьаллара. Хаар чооруостара сордоохтор кып-кыһыл түөстээхтэр, ханна да сир өппөккө кыһыны быһа чуохаччы тоҥон сордоноллор. Ити кэлэн туллуктары тула көтөн эмиэ куттаммыттыы тэйиэккэлэһэ сылдьаллар. Маратиктаах иһэллэр эбит дии. Бэҕэһээ мастара бүтэн эмиэ хаамсыбыттара. Бүгүн үлэлээтэхтэрэ дуу? Аркадий Яковлевиһы кистээн дьэ хооһурҕатыы бөҕө. Тоҕо сирэйгэ эппэттэрий? Киһи киһиэхэ этэр тыла үһү дуо? Эһиги Маратиктыын суруйбуккут да силистээх баҕайы ээ. Туох да тахсыбата. Уу, Маратик сордоох бөх-тах түспүтүн ааттаах көнө уҥуохтаах эрээри Мишаны кытта тэҥ буолуон баҕарар быһыылаах. Соруйан кубулунар. Уолаттар туллуктары көрөн баран имнэссэн кэбиһээт турдулар. Туллуктар эмискэ үрэл гынан өрө көтөн тахсаат эмиэ төттөрү тэлээрэн түстүлэр. Үргүтэллэрэ буолуо диэтэ Өрүүсэ. Үчүгэйдэриин итиннэ сиэмэ килиэп бытархайан ыһан биэриэххэ наада. Өлөрбөтөхтөрүнэ баһыыбайны тоҕо эрэ тохтоон тураллар. Көрөҕүн дуо, Маратик бэркэ дьырайбыт. Быһа быраҕыаҕа, төннөн атын да суолунан барбаттар. Тугун эмиэ бултастаҕай? Көрөр, ол мас ылаары гынна. Маратик бөкчөйөн эрдэҕинэ Миша уһун соҕус маһы сулбу тардан ыла чыычаахтар тэлээрис гына көтөн иһэн тохтоотулар. Уу, сордоох эбит, быраҕаары гынна. Миша, диэн баран өрүүсэ түннүгү көрдө да истибэтилэр. Миша бакыҥнаан быыкайкаан чыычаахтарга үөмэн иһэр чугаһаата. Ити баҕайыны, оо дьэ бу буолар эбит, Маратик көрөн турар ити чыычаахтарынан тотоору. Бу чолоруһан эрдэхтэрин ханнык эрэйдээх үөрүттэн быстар буолла һуу аны Маратик быраҕаары маһы былдьаһан эрэр кини далайдаҕына барыларын хаптатара буолуо кини өлөрүө суоҕа Маратик даллах гынна да Миша далайан эрэр маһын сыыйа тардан ылла өрүүсэ дьүөгэтин кууһа түстэ чыычаахтар кинилэри бултаһалларын билбэккэ аһаан бытыгырата сылдьаллар Миша маһын былдьаһан ууналаан барбытын Маратик түөрэ көтөн кэбиһээт маһын атын сиргэ кыыратта чыычаахтар көтөн тэрибинэһэ түстүлэр Маратик ол иһин хайдах өлөрүөй? диэтэ Өрүүсэ. Ити Миша баҕайыны буорту буолбут көтөр. Манна сылдьан завод аатын алдьатыаҕа, үүрэн кэбиспэттэр ээ. Маратик син ириэнэх хааннаах эбит дии. Сүөкүччэ Маратик туһунан хаһан да сылаас тылы эппэт этэ. Кини туһунан наар куһаҕаны истэн кэпсиир идэлээҕэ. Маратигы үгүс киһи итинник өйдүүр, оттон Өрүүсэ санаата букатын атын. Кини Маратигы кытта туох эмэ туһунан кэпсэттэҕинэ санаата астынар. Маратик тугу баҕарар аһаҕастык малтаччы этэр идэлээх, Сима Семенов буоллаҕына барыта үчүгэйи эрэ талан кэпсэтэри сөбүлүүр. Онтон өйгөр туох да хатанан хаалбат. Маратик этэрэ хаһан да сүппэт, кини этэрэ сыыспыт да буоллаҕына барыта дьикти соҕус, өйгөр наар баар буолар. Куһаҕана диэн иһэр буолбут. Дьону туох эмэ араарара буоллар төһөлөөх үчүгэй буолуо этэй? Өрүүсэ сороҕор ким да суоҕар сылдьан уолу кууһан туран ааттаһыан, ытыан баҕарар. Оччоҕо баҕар таба иһиттэҕинэ арыгытын быраҕыа да этэ, Маратик куһаҕан аата Өрүүсэни олус долгутар. Били Сима Семеновтан Маратик эмиэ тэйэн хаалла. Кини үчүгэй киһини кытта олохтоохтук доҕордоһоро буоллар Сима кинини үтүө үчүгэй өттүгэр тардыы этэ, ону баара эмиэ мүччү түстэ. Ити киэһэ Сүөкүччэ агитатордаан эрдэ кэллэ. Онно дьэ Өрүүсэ Маратиктаахха баран кэлиэххэ диэн ааттаһан барда. Кыыс тулуйбакка барсарга сөбүлэстэ. Аны кыргыттарбыт кэллилэр. Мин эппэтэҕим дуо, үөрэр хаам кыһыйда диэн Маратик дьээбэрэн кэҕис гынна. Утары олорор уонна утуйан сытар доҕотторо суумматахтара үйэ буолбут. Бытыктара торумтар, сирэйдэрэ түүппэҕирбит, куттара сүрдэрэ букатын көтөн хаалбыкка дылы. Оттон Маратик барыларыттан атын баттаҕын бэскилии тарааммыт хараҕа эрэ кыратык муҥкугурбукка дылы. Өр арыгылаан кини даҕаны чэгиэн этин хаанын эймэниппит быһыылаах. Маратик, бэйэ эрэ ыалдьыттар көрөллөрүгэр сүрэ бэрт, мин маны сууйуум, диэт остуолга ыһыллан турар иһиттэри түргэнник хомуйа охсон ылан, кугас баттахтаах билбэт киһилэрэ тахсан барда. Марат саҥарбат, сүүһүн аннынан «Эһиги тоҕо кэллигит, суохтаабаппыт» диэх хайалаах сүрэҕэлдьээбиттии көрөр. Кыргыттартан тугу да ыйыппат, наар Өрүүсэ ону-маны кэпсии сатыыр. Үлэ туһунан, ким барбытын-кэлбитин ону да ахсаран истибэт. Маратик, тоҕо саҥарбаккын? Биһиги эйиэхэ кэллибит, диэтэ Өрүүсэ олорбохтоон баран. Көрөбүн. Эмиэ тоҕо үлэлээбэт буоллугут? Завод тутуллар сирин урукку бырайыага быраактаммыт. Аркадий Яковлевич киэнэ иһиттигит ини саҥа бырайыак үрдүкү партийнай тэрилтэнэн сөбүлэммит курдук этэллэр. Инженер куһаҕаннык кыайтарбыт. Итинник буолуохтааҕа өссө итэҕэс, кыра. Кинини улаханнык куду харбыы түһүө этилэр. Ол наада, сөп буолуо. Суох, сыыһа, өссө наада, кини туохха туһалааҕый? Эһиги тоҕо үлэлээбэккитий, Маратик, олус да булаҕын ээ, Маратик кыратык күллэ хоҥкус гынна. Ол тус бэйэм дьыалам дии саныыбын. Мин олохпунан ким да олоруо суоҕа, атын киһи киэнигэр баҕарбаппын. Ким тугу таптыырынан сылдьыахтаах. Ити инженер дьаһайан сиэтэн соһон миигиттэн туһаныа суоҕа. Мин билиҥҥитэ мурун быам суох. Атыттары соһон көрдүн, сиэттэриэххэ айылаа дьэллэмнэри. Акаарылар үлэлииллэр эбит дии. Суобас, майгы-сигили диэн баар буолар. Ону барытын умнар хантан хатаный? Бүгүн эһиги үлэлээбэтигит, сарсын атыттар тахсыахтара суоҕа, тымныыга аккаастанар этигит. Көрдүгүт дии, биһиги биригээдэбит биир да күн өрөөбөтө. Тымныы ааспытын кэннэ аны арыгыга устан хааллыгыт. Үлэни умуннугут, сорох күҥҥэ ааккытын да билбэт буолар инигит. Манна сотору газ кэлиэ, улахан электростанция үлэлиэҕэ. Бу сир курдук киэҥ кэскиллээх сир чугаһынан суох. Ону да өйдүөх баар этэ. Барыта саҥа таас дьиэлэр туруохтара. Завод сылга 300 000 квадратнай метр дьиэ истиэнэлэрэ буолар улахан таастары оҥоруоҕа. Дьонтон ордук норуокка туһалааҕы тугу оҥороору олороҕут? Күннээҕи итэҕэстэн тэптэн үлэттэн тэскилиигит. Ол сөп үһү дуо? Инженергэ сигэнэҕит. Онтукаҕыт бэйэтэ тэһийбэккэ хотуннаахтан хаҕа эрэ сылдьар. Сүөкүччэ бачча тухары мунньа сылдьыбыт кыыһырыытын тоҕо тэбээтэ кини уолаттар өһүргэнэллэриттэн куттаммат букатын да киэр кэбэрийдиннэр. Онно кыһаммат. Кинилэр быһыыларын көрө-көрө барар. Үчүгэй агитатор дииллэр, этэн бүттүҥ дуо? Маратик дьоһуннаахтык ыйытта. Кини ити этиини барытын тириитин таһынан аһарда. Кыргыттар дьиэлэриттэн тахсалларыгар хайаан да тылларын ылыннарарга санаммыттара да туһа суох. Маратик эн иннигэр үөрэппит оскуолан эмиэ эппиэттиир диэн өрүү сэбэн биэрдэ. Тугу диэтиҥ? Маратик түҥнэри хайан кэбистэ. Тоҕо түҥнэри хайыстыҥ? Били иһит сууйа тахсыбыт киһи айманан киирэн кэллэ. Кыргыттары кытта итинник кэпсэтиллибэт буолум Маратик. Тоҕо биирдэ эмэ үөрэр диэни билбэккин. Бу аан дойдуга киһи үөрэрэ олох үөрээри олох олорор. Эн дьэ ити төттөрүгүн. Биһиги эдэр дьоннор куруутун үөрэ-күлэ сылдьыахтаахпыт. Курус олох кимиэхэ нааданый? Олох билигин барыта кэрэ буолла. Кыргыттар диэн сир-дойду симэхтэрэ. Ону мин доҕорум өссө иһитэ билээхтээбэт. Бырастыы гыныҥ. Барыны син ыйдаҥалатар киһи да ити туһугар тиийэн дьэ эстэн тахсар. Онтугаҥ улахан эбээт. Бу эһиги аймахха сатаан сыһыаннаһыы наада. Ону культурнай эрэ киһи кыайар. Кэпсэтиҥ, күлүҥ оонньоон дьиҥэр мин куһаҕана суох киһибин. Бу манна билбэт сирбэр кэлэн иҥэн хаалаахтаатаҕым. Олоруҥ, биһигини кытта саһыҥ, сахалар курдук ыалдьытымсах норуоту өссө көрө иликпин. Мин ити чааһыгар кинилэртэн үөрэнэн көрүүһүбүн. Маратик олус акаарыта суох киһи. Кинини наһаа сэмэлээмэҥ. Өрүүсү кэнникинэн мэлдьи Маратик туһунан саныыр, көрбөтөҕүнэ адьас тэһийбэт буолан иһэр. Иккиэйэх буоллахтарына Маратик тугу да кистээбэккэ кэпсиир. Онно кини кытаанах дууһата арыллан ааһара үчүгэй. Марат билигин саҥарбакка олорор, бэскитэ сүүһүгэр түспүт. Кини хараҕа ити да олордоҕуна кыратык күлэн кэлэр уонна эмиэ тымныйан барар. Баттаҕын тараанарын таптыыр, быһыыта илиитэ барбытын да билбэккэ хаалар. Тугун дьиибэтэй, баттаҕа үс кэрдиис буолан түстэ. Үчүгэй даҕаны Марат баттаҕа киһи таарыйан көрүөн баҕарыах. Биһи арыгыны испэппит, диэтэ Сүөкүччэ арыгыны элбэҕи иһиккэ куталларын көрөн. Итириктиир киһи үйэтин аҥарын да киһилии олорбот. Тугу да көрбөккө иирэ сылдьан өлөн хаалар. Эһиги бу үлэлээбэккэ олороҕут сүрэ да бэрт. Мин эһиги этэргитин барытын ылынабын, диэтэ суон киһи. Куһаҕана суох киһибин. Үлэни баҕас үлэлиибин, хамнас да ыла түһэбин. Арай мин иэдээним диэн дьиэм суох. Кэнники кэлбитим. Инженер дьиэни туой ханалытан иһэр. Биэрбэт, кырдьыга дьон олоҕор кыһаммат киһи. Эһиги итиэннэ тугу этэрдээххитий Сима Симонов кигэн ыыппыта буолуо, диэтэ Марат. Кини хаана-сиинэ кытаатан барда. Эһиги иһиҥ даҕаны, иһимэҥ даҕаны син биир өлүөххүт, биһиги курдук, Сима даҕаны. Тугу олус киэбирэллэрий? Оргууй Маратик, эн миигин эмиэ ыҥыран киллэрбитиҥ. Сөп. Ити эмиэ эйиэхэ кэлбит ыалдьыттар. Хата олоруҥ, уоскутуҥ эрэ тиэрдиҥ, арыгыны букатын испэт буолуҥ. Мин этиим ити. Мин эһигиттэн аҕа саастаахпын диэтэ асчыт киһи. Кини чымыдааны аҕаларын кытта өрүүсэ онно олоро түстэ. Сүкүчэ дьүөгэлэригэр абара санаата хайыай эмиэ олороругар тиийдэ. Бу үрүүмкэни Анньыыска диэн кэнэн саха дьахтарын доруобуйатыгар иһэбин диэтэ Марат баттаҕын өрө мэриннэ. Үтүө санаалаах үлэһит дьахтар туһугар. Сүөкүччү соһуйда, саараҥныы-саараҥныы үрүүмкэни ылла. Кини Анньыысканы ийэтин курдук саныыра, ийэтэ эрдэ өлөн тулаайах хаалбыта. Онно кини ийэтин ол Анньыыска чахчы холбуйбута, кинини билигин кимнээҕэр да ордук ахтарга дылы. Ийэлэр сынньалаҥнык олороллорун туһугар таас дьиэни туттуннар, биһи заводу айыахпыт диэтэ асчыт. Кини олус эйэҕэс киһи эбит. Өрүүсэ долгуйда, үөрдэ. Маратик киниэхэ саамай күндү киһини ытыктыыр эбит. Кыыс уолу көрө түстэ, Маратик кыратык сонньуйбут уонна барыларыттан үрдээн туран үрүүмпэлээх арыгытын өрө ууммут, ону көрөн баран Өрүүсэ Маратик сырдык дууһалааҕын хайдах өйдөөбөттөрүй дии санаан аһарда. Сүөкүччэ барыахха диэн Өрүүсэҕэ имнэнэр, кини бу арыгы сыта тунуйбут хоһугар өр олоруон баҕарбат. Дьэ эһиги истэн кэбиһиҥ, манна хаһан бэрээдэк баар буолуоҕай диэн Маратик саҥаран барда. Мин көрөбүн, дьон хаптаһыны, буруус маһы уоран оттоллор уонна өссө хомуруйаллар. Аҕынньыҥ ылар буолааны биир мас аайы үҥк, дьэ ити сөп дуо? Кини биирдэ ылар дуо? Биһиги иннэни да ыла иликпит, ылыахпыт да суоҕа, солкуобайы уоттуу турар киһини иирбит диэн тараччы тутуо этилэр, оттон ити мас сыаната хас солкуобай буолуой? Онуоха ким да кыһаммат. Кини харчыны, норуот үбүн уоттуур эбээт, ити туһунан эттэххинэ сатамматыгар тиийбит киһи дииллэр. Үлэ, дьаһал мөлтөх диибин, дьэ бүтэрэн түһэрэллэр. Ити сүөкүччэ үүт-үкчү кинилэри үтүктэр, киһини күлүк курдук үтүктэр, дьонтон туох да үтүөтэ тахсыа суоҕа. Киһини күлүк курдук үтүктэр дьонтон туох да үтүөтэ тахсыа суоҕа. Эн ити бэркэ этэҕин уонна бэйэҥ тоҕо толорбоккун? Дьиссипилиинэ үчүгэй буолуута биһигиттэн барыбытыттан тутулуктаах. Хабаргы, хабыргыырыҥ бэрт дии диэн Сүөкүччэ хабан ылла. Мин ону эйигиттэн ыйыппаппын. Маратик сатаата биир нэдиэлэҕэ испэккэ сылдьан көр эрэ, диэтэ Өрүүсэ оргууйдук. Маратик эмиэ суоруйан кыратык мичээрдээн ылла. Олус оннук уот иһээччи буолбатахпын ээ, Өрүүсэ, сыыһа өйдүүгүн, чэ барыта итинник, киһини билэр диэн уустук, кыратык иһэри сөбүлүүбүн. Биһиги киһибит сөбүлээтэ да бүттэ, оннук быһаччы. Быһаҕаһа да быһыннын, тыынарын, чыпчыҥныырын тухары хата арахсыбат ини дии оҕуста хомоҕой тыллаах Миша. Кини доруобай, күүстээх, дьэ ону ол эһиги саҥа заводкут үлэтэ барытын иҥнэрэр кыаҕа суох. Миша, эн дьону буорту оҥордуҥ, ханна эрэ тимирбэккин даҕаны диэтэ Сүөкүччэ. Өрүүсэ, кинини үүрдэрэн кэбиһиэх баара, манна улахан тутуу барар сиригэр кини туохха нааданый? Түксү, этэн бүттүҥ дуо? Бар, бар диибин, Марат кыыһыран дьэбидис гына түстэ, ойон туран эрдэҕинэ Өрүүсэ илиититтэн тардан олордо. Барыахха Өрүүсэ, Маратиктан туох үтүөтүн күүтэҕин, буорту буолбут иһээччи, биир дойдулаахпын диэмэ, хаана тардыа суоҕа. Маратик маннааҕы кини механик Барар үһү, диэтэ Өрүүсэ холкутук туох да айдаан суоҕунуу эттэ. Марат хараҕа кыратык сырдаан ыларга дылы гынна да, остуолга бүк түһэн хаалла. Кини санаата оонньуурун Өрүүсэ билэр. Бэртээхэй кини мэхээньик эбитэ үһү, ону бэйэтин идэтинэн туһамматтар. Аркадий Яковлевич букатын чугаһатыан да баҕарбат. Сүөгүчээн сыыһаҕын биһиги барыны сатыыр дьоммут. Мин киһибэр Аппарааты туттарыҥ эрэ, хайдахтаах киинэни көрөр эбиккит, билиҥҥи киномеханиккыт букатын тугу да билбэт, наадата суохтары таһар. Маратик, эгэ санааҕытын тэһэ көрөн көрдөрүө этэ, диэтэ Миша. Сүөкүччэ, бар, мин итирикпин, Марат күүскэ эттэ. Миша эргичийэ түстэ. Ити аата Маратик эмиэ кыраныыссатын ааста, хоргутумаҥ, биһигини атаҕастыыллар, оҕус курдук үүрэ сылдьаары гыналлар. Кугас баттахтаах киһи дьонун хардары-таары көрөн кэбистэ. Кэлбит дьон наһаа төннөн эрэллэр, ити үчүгэйдик салайалларыттан буолбат, мин үлэлиир киһибин. Бу бүгүн сынньана таарыйа киирдим, этиһэри сатаабаппын, манна үлэ тарыыба төлөбүрэ бэрээдэктэммэтэх. Саамай улахан биричиинэ ити баар. Ити сөп, диэтэ Өрүүсэ. Били асчыт киһилэр килиэбин бобута баттаан быһыта отойдо. Ити кылаабынайбыт диэн толоос киһи, дьиибэ киһи. Кини сүрэҕэ суох быһыылаах, үлэни бэйэтэ таптаабат буолла да хаһан да дьону сатаан салайыа суоҕа. Маратик этэрэ саамай сөп, Илья Иванович ыалдьа сыттаҕына үбү да наһаа чалкыппыт үһү, ол да хайаан сатаныай, онон куотар санаалааҕа буолуо. Манна биһиги да тыыннаах дьон баарбыт ыйытыы тигистэҕинэ этэр тыллаах буолаа инибит, оҕонньорбутун дьэ кини туһугар биэриэхпит суоҕа. Кэлбит дьон төннөллөрүн дьиҥэр кини тэрийдэ, онно буруйдаах. Дьон дьиэтэ суох хайаан олоруохтарай? Дьиэти Илья Иванович кэлэр да барар киһи диэн суох буолла. Дьон санаатын Илья Иванович тардан ылар. Салайааччы итини буолуохтаах тустаах. Кэллэ да дьону тиһэ көттө, ким тугунан ыалдьарын аҕыйах хонук иһигэр билэ оҕуста. Дьиҥэр, үлэни иҥнэри тардааччы ити инженербит баар. Симаҕа эппэккит дуо, кини тугу араатардыырын бэйэтэ да билбэт, хобордоох тыаһын курдук саныыр дуу? Марат хадьардаһан барда, Өрүүсэ күллэ. Маратик хадаар да эрэйдээххин ээ, Симаны бары сөбүлүүллэр, арай кини туохха да уурбат, Сима киһи үтүөтэ дии санаата. Маратик, киһини барын сөбүлээбэтэҕэ буолаҕын, ийэҥ маннык киһи буоллун диэн муҥнамматаҕа муҥнаммыта дуо, Сүөкүччэ абаран өссө кууһаан, тууһаан биэрэ турда. Ийэҥ диигин дуу, Марат оргууй турда. Ийэҥ туһугар саатыах этиҥ, ийэҥ. Марат дьигис гына түстэ, итини кини элбэхтик истибитэ, ол кини сүрэҕэр арааһа баас хаалларбыта буолуо. Сэттис кылааһы бүтэрэн ийэтин үөрдэ охсоору сүүрэн тэлээрэн киирэн истэҕинэ дьукаах дьахтардары түөһүттэн төттөрү аспыта уонна тохтоо диэбитин билигин эмиэ өйдүү түстэ. Дьон мустубут этэ илиитэ-атаҕа босхо барбыт ийэтин үрүҥ таҥас үрдүгэр ууран эрэллэрэ. Онтон ыла кини ийэ диэн тылы эппэтэҕэ. Ийэҕин да санаабаккын диэн убайа сэмэлиир сылтах оҥосторо. Ийэтэ сымнаҕас да илиилээҕэ, түөһүгэр төбөтүн ыга тардан кууһара, уол ийэтин саныыра хаһан да умнубат этэ. Убайын кэтэһэрэ, убайыгар чугаһыы сатыыра, убайа кинини хаһан да тобугар олордо түспэтэҕэ. Марат саҥата суох сулбайан кэллэ уонна Сүөкүччэни окумалыттан ылан баран таһырдьа аста. Туох буоллун доҕор, кугас баттахтаах киһи кыыс тахсан бүппүтүн кэннэ өйдөнөн сүүрэн кэллэ. Өрүүсэ өрө тыынна, Мараты үөһэттэн таҥнары көрөн түһэрдэ. 15. Тима, киинэҕэ барабыт дуо? диэн Аня уол киирэн кытта үүйэ тутта. Тима саҥарбат. Кини бэйэтэ да тута эппиэттии охсубат идэлээх оонньууга көргө соччо суудайбат даҕаны. Онуоха эбии Маратигы букатын сөбүлээбэт. Ол кини көрдөрөр киинэтин уҥаан олорорун тулуйбат. Маратик дьэ күннээн эрэрдии «Үчүгэй буоллаҕа дии, Тима. Эн онтон тоҕо хомойдуҥ, биһиги билэр киһибит ийэтэ эмээхсин эрэйдээх кини туһугар муҥнаммыта аҕай киһи буоллун. Киһиэхэ хара мэҥи иҥэрэллэрин сөбүлээбэт да буоллаҕым ээ» диэтэ Өрүүсү сөбүлээбэтэхтик. Кырдьык, Маратик билигин олус үчүгэйдик үлэлээн эрэр, киинэҕэ үлэлиирин таптыыр, киинэ көрдөрөр бороҥ балааккатыттан хаһан да арахпат. Чэ, Өрүүсэ, алҕас ити эн Маратик туһунан кими да саҥардыаххын баҕарбаккын, дьиибэ баҕайы. Тима тоҕо итинник буолуой? Аня күлэ түстэ. Тима онуоха куолутунан хардарбата. Кэтэхтэн үөрэнэр эбит, ырааппыт, ханнык эрэ үрдүкү курскай курдук кинигэ мин өйбөр бэйэтэ киирэр уонна сааһыланан иһэр диир үһү. Киһиргиирэ дуу? Өрүүсэ киниэхэ киинэни ылан биэрэн күннээн сылдьар. Ол гынан баран махтанара дуу? Ол киинэни Өрүүсэ бас билэр үһү дуо? Тима ыйытта. Оттон кыахтаах буоллаа дии. Өрүүсэ Маратик туһунан саныы олордо. Кини сүнньүн буллаҕына барыларын да баһыйар киһи буолуоҕа. Өрүүсэ билигин кыбыста саныыр. Маратигы ситэ билбэт эрээри кини мунньахха хаста да кириитикэлээн тыл этэн турар. Сима Семенов кириитикэлээтэххэ көнүөҕэ диэбитин кырдьыктанан. Өрүүсэ эппитэ барыта кырдьык этэ. Биири да сымыйалаабатаҕа, ол үрдүнэн онтуттан кыбыстар буолбута ыраатта. Хата Маратик ахтыбат, бастаан бэйэтин кытта кэпсэтиэх баара, билигин да Маратик итэҕэһэ элбэх. Аны Өрүүсэ кини көннөрүнэригэр кистии саба көмөлөһөр санаалаах. Маратик аны биһигини барыбытын сырдатар киһи буолла дии саамай сөп диэн Аня бокуойа суох хайгыы сырытта. Тима күлэн кэбиһэр. Кини билигин даҕаны Мараты итэҕэйбэт. Сима хаатыгар киириэ диэн аһарбытыгар дылы биһи Киһи соччо эрэммэт киһитэ быһыылаах ээ, Сима барыны ыйдаҥалатар киһи, диэтэ Тима. Өрүүсэ, эһиги маскыт үлэтэ хайдаҕый, кыргыттар итинник кытаанах үлэни тоҕо ылынаҕыт? Өрүүсэ, Өрүүсэ биригээдэтэ син сымна буолан барда диэччилэр эмиэ бааллар ээ. Ол Уйбаанньа буолуо сатана уола наар кыргыттары кытта күрэхтэһэн таҕыстаҕай, тэҥнээхтэрин булбут дии, Аня күллэ. Кыһыытыгар Өрүүсэ биригээдэтэ былаанын куруутун аһары толорон иһэр ээ. Тымныыта бэрт этэ уонна бу Аанньабыт атын сиргэ барда, Даайыс санаата кэлбэтэх күнүгэр үлэлээбэт, тоҥ маһы кытта тустар да манан буолбатах, сарай иһигэр үлэлиибит дии, кылаабынай ол аайы хата кыһаллыбат, эттэххэ ылынар, оттон толоруута букатына букатын суох. Кытаанахтык аахсан истэххэ эрэ сатаныыһы. Туох аатай биһиги тус бэйэбит иннигэр үлэлиир буолбатахпыт диэн Өрүүсэ тымтан барда. Тутуу комитетыгар Өрүүсэ Инженери букатын тутан кэбиспит. Дьэ биһиэхэ да аахсар кыыс баар, хата кыыһырбат эбит дии, өрүү күлэн ымайа сылдьар. Мин буоллар ураҕастаныам этэ ээ, диэтэ Аня. Оннук сөп, өрүсэ сөпкө гынар. Ол эрээри олус элбэхтик этэн бардахха бука сыппаан хаалара буолуо. Тима тоҕо эрэ сүргэтэ көтөҕүллэн күлэ олордо. Кырааныҥ үөрэҕэ хайдаҕай Өрүүсэ? Туттарбыта олус ааттаахтык сотору көтөхтөрөн лэглэтиэҕэ дии оҕуста Аня. Тима, киинэҕэ бараабыппыт дуо? Мин билигин кэлиэҕим, эһиги кэпсэтэ олоруҥ. Өрүүсэччэ доҕоор, кинигэҕин тохтото түс. Аня Өрүүсэ таһыгар Тима, Тима олох мас аҕала охсон биэрдэ уонна элэс гынан хаалла. Аня тахсыбытын кэннэ иккиэн саҥата суох олордулар Өрүүсэ кинигэтигэр бүк түстэ, Тиманы кытта тугу кэпсэтиэн да булбата. Уол киинэҕэ аҕыйахтык сылдьар кинигэни хаһан да бүтэрэ аахпакка кэннин быһа көрөн кэбиһэр идэлээх. Түмүгэр туох буолан тахсарын билиэн эрэ баҕарар. Оттон Мараты кытта Өрүүсэ күкүнү быһа да кэпсэтиэ этэ. Кини тугу барытын ордук билэр, аахпытын киһиэхэ кэпсиири сатыыр. Өрүүсэ, мин эйиэхэ дьиҥ ис сүрэхпиттэн этиэхпин баҕарабын. Дьэ бу куорат үүнэн эрэр, биһиги кэллэхпитинэ манна биир да мас бааһырбатах этэ, балааккалар эрэ бааллара, дьон да суоҕун кэриэтэ этэ. 50-ча уолаттар кыргыттар онно-манна тыа быыһыгар сарымтах ойор этилэр. Биһиги Аанньалыын бииргэ кэлбиппит. Мин аан бастаан кинини кытта аһынан, маннык сиргэ түбэспититтэн аралдьытаары билсибитим. Билигин атын манна олоруохха, үлэлиэххэ бэрт буолла. Сотору тайҕаны таас суол да хайата сүүрэрин көрүөҥ. Мин саныыбын, ол суолунан айанныыр дьон биһиги төһө сыранан итинник суолу туппуппутун бу дьиэлэри өрө аспыппытын билиэхтэрэ суоҕа. Ким туһугар үлэлиигин? Өҥө ааҕан кимтэн хайҕаллаары гынаҕын? Өрүүсэ хадьардык ыйытта. Чэ буоллун, биһиги бу тутууга түбэспиппитин сирбэппит, Өрүүсэ эйигин олус хайгыыллар. Кырдьыга да эн суоҕун буолла кыргыттар биригээдэлэрэ эҥин суох буолуо этэ, атах-бытах үлэҕэ сылдьыахтар уонна кырдьыктарын булан да булан аахсыахтар суох этэ. Сүөкүччэ куолуһут эрэ дьиҥэр кини куттас. Аня эрэйдээх букатын бэтэрээнэн киһи, уһуну-киэҥи өйдөөбөт. Мин дьону билэбин, сорох дьону бэйэлэринээҕэр да ордук билэрим буолуо. Чэ оргууй, Тима, дьону сыымайдыыр уонна бэйэлэрин кэлтэччи хайҕанар дьону мин букатын сөбүлээбэппин. Тима аах барда кыыһа одууласта, кини улам хаама, хаана-сиинэ сырдаан хайдах эрэ кыра холуочук киһи хамаарыннаан барда. Өрүүсэ мин эйиэхэ сүрэхпин этэбин, Аанньаны таптаабат буолбутум ыраатта, кинини кытта 100 сыл олорон салҕан хаалбыт курдукпун. Сүрэхпин күүһүлээн да бу кэлэбин, онно даҕаны кинини санаабакка атын киһиэхэ. Тима эн туох буоллуҥ? Өрүүсэ ойон туран иһэн төттөрү олордо. Сыыһан баран умса да түс диир буоллаххытына хайыамый, эн санаан көрбөр кыратык мин оннубар буолан ыл. Таптаабат киһигин кытта олоххун хайдах холбуоххун сөбүй? Мин алҕаһы да оҥорбут буоллахпына буруйдаахтар да сылынан боруостаан бүтэллэр. Төһө да буруйдааҕым иһин мин үйэм тухары сөбүлээбэт киһибин кытта олоруохтаахпын дуо? Ити билигин миэхэ эккэлээн баран таҕыста. Мин сүрэҕим кини туһугар долгуйары төрүт умнубут. Бастаан олус таптыыр этим. Билигин онтон дууһам түгэр туох да хаалбатах. Арааһа биһиги Анялыын бииргэ олорор төлкөбүт суох быһыылаах. Түксү, саҥарба чиччик эбиккин Өрүүсэ хаһыытаата. Кини кыыһыран күөмэйэ бүөлэнэн хаалла. Аня итини биллэҕинэ хайдах да киһи буолуо суоҕа. Көнүстүбүт диэн үөрүү бөҕө этэ, билигин киниэхэ тэҥнээх ким да суоҕун курдук саныыр. Олор Өрүүсэ куттаныма итиэннэ эн да буруйдааххын иккиэн эппиэттиэхпит. Тима тугу эрэ таайтара эттэ. Өрүүсэ туох буруйдааҕын төрүт да билбэт, төттөрү олордо. Ити курдук буолуохтаах этэ. Ону дьүөгэлэрэ билэр этигит. Аанньаны куруутун сүбэлииргит. Билигин ол эһиги сүбэҕит хоту буолла. Мин киниэхэ сирэйинэн этэн биэриэм. Эн буруйдааххын. Ол туох диэн этэҕин? Киһи диэн дьээбэ буолар эбит. Мин Аанньаны төһөлөөх аһынарбын эһиги билиэххит суоҕа. Таптал наада. Аһыныы кыра, аһыныы күүһэ быстах. Эн суоҕуҥ кэлбэтэҕин буоллар барыта үчүгэйдик түмүктэниэ этэ. Эн, эн. Ииримэ, мин онно сыһыаным суох диэтэ Өрүүсэ. Иһит, Тима, Аня дууһата чараас, итинник атаҕастабылы тулуйуо суоҕа. Уонна эн ити буруйгун кимиэхэ да сыбаан куотуоҥ суоҕа. Өрүүсэ, эн санааҕар дьон тус бэйэлэрин олохторугар туох да сыысхалы оҥорботтор дуо? Эһиги дууһаҕытын долгутары көрдөрүөхпүт суоҕа. Онто да суох эһиги хас биирдиигит айыылаах, онтон сүрэхпит өрүкүйэр диэн биир артыыс эппитигэр дылы кимиэхэ баҕарар араас баар ини, бары туллук чыычаахтар буолбаттар. Мин атын киһини таптыыбын. Ону ким күүһүлүүр кыахтааҕый? Түксү дойҕохтоомо, туох иһин Аняны муҥнуугун? Тима олох холкутуйан иһэр курдук. Ити этэр тылыттан кыратык да кыбыстыбат быһыылаах. Мин кырдьык таптаабытым, оттон билигин бэйэбэр өһүм суох, хараҕым быһа симнэ. Истэҕин дуо? Дьон кэннилэриттэн биир бытаан олус сылайан хараҕа эмпэриллибит кыыс оргууй устан иһэрэ. Кини таһыгар баар буолбуппун билбэккэ хааллым. Кэрэ кыыс сүүһүттэн быыкаайкаан сырдык уу таммаҕа бычыгыраан тахсыбыт. Иҥэ тэтэрбит, сылайбытыттан ордук өйдөөх уонна кырасыабай буолбут. Ол кыыс сонно бары көрөн турдах тарына күүһэ бүтэн нукус гына охтон түһүөх курдуга уонна онно силистээх мутуктаах халтаҥ сиргэ утуйан талбааран барыахха айылааҕа. Мин ол кыыһы сонно тута таптаабытым, кууһан ылан өйүөхпүн, сүүһүн имэрийиэхпин баҕарбытым. Ол кыыс миэхэ түүлгэ эрэ көстөр красавица курдук көстүбүтэ. Ол эн этиҥ. Мин эйигин эрэ таптыыбын, Тима бүк тутуллубут суругу Өрүүсэҕэ уунна. Өрүүсэ хабан ылбытын бэйэтэ да өйдөөбөккө хаалла. Кини дьүөгэтин олоҕун алдьаппыт буруйдаах буолан тахсыбытыттан соһуйан айманан турда. Өрүүсэ биһи биригээдэбит собуот үрдүнэн бастаабыт диэн хаһытаан киирдэ Сүөкүччэ. Кини кэнниттэн күлбүтүнэн аанньа иһэр. Сүөкүччэ кэҕис гыммытыгар тииҥ бэргэһэтэ кэтэҕэр түстэ. Кини олус үөрбүт. Ханна да ыыттыннар кыргыттар ордук сайдан иһэллэр. Өрүүсэ туох буоллуҥ? Сүкүччэ Өрүүсэ тутан тур кумааҕытын ньылбы тардан охсон ылла. Тима соһуйан чынас гынна уонна өрө уһуутаан кэбистэ. Тима, эһиги курдук буолуохтара дуо, дьүөгэлэр эмиэ бириэмийэни сиир буолбуттар, Аня чаҥкынаата. Ааҕабын дуо? Суруйсан баран күрдьүөтэһэн олороллор эбит. Тима суруйбут, ааҕабын дуо? диэтэ Сүкүччэ. Кимиэхэ? Аня күлэ түстэ уонна илиитин уунна. Кэбис. Эйиэхэ буолбатах. Сүгүччэ өрө тутта. Кимиэхэ? Атын киһиэхэ ааҕабын дуо? Аах, диэн баран Аня уоһун саба туттан турда. Тапталлаах биэбэйим Өрүүсэ кыысчааным өһүргэнимэ, мөҕүмэ. Мин эйиэхэ тугу баҕарар бырастыы гыныам, миигин охсубутуҥ, хааммын тохпутуҥ, ити эн суобаһыҥ ырааһын туоһута. Эн олус тыйыһыҥ, миигин ордук долгутар. Таптал эрэйдээҕэ истиҥ. Эн көрөр хатыылаах хараҕыҥ миигин магнит курдук тардар. Бу үрүҥ күн анныгар эйигин эрэ таптаатым. Аня, мин ырааспын, мин буруйум су диэн Өрүүсүс быһа түһэн эттэ. Аня өйдөөбөт курдук турар, сүөкүччэ буоллаҕына олус түргэнник өрүһүспүттүү ааҕар, барытын ааҕыым. Оттон Аняны көрөртөн да салтым, кини мантан суох буолуон баҕарабын, умнубутум ыраатта. Сүөкүччэ бу суругу ааҕара сыыһатын дьэ өйдөөн Аня диэки эргиллэ түстэ, суругун илиитин иһигэр мэлис гыннарда. Аня уҥуоҕа босхо барда, барыта бүттэ. Тима аны суох диэн санаа кини өйүгэр кылам гынна. Кини кими да буруйдаабат, итинник буолуохтааҕа. Тима сүттэ, кини аны суох, харах уутун быыһынан барыаран да көстөр Тима эмискэ мэлийдэ, симэлийэн хаалла, барыта бүттэ дии санаата да таһырдьа ойон кэбистэ. Аня күүһүн муҥунан сүүрэр, күөх солко былаачыйата салгыҥҥа тэлээрэр, кини куруутун маанытык таҥнар этэ. Бэрт сотору ыал буолуом, доҕотторум сибэкки бэлэхтиэхтэр дии саныыра. Ыал буолар күн күндү күнүн күүтэрэ ол барыта суох буолла. Кини кыракый сүрэҕэ атаҕастабылы тулуйбата, таптыыр киһи сириитэ кини инники олоххо эрэлин бүтүннүүтүн сотон барда. Үтүө ыра санаата үлтүрүйдэ, аҥардас хара санаа эрэ сабардаата. Бороҥ балаакка диэки тилэҕэ сиргэ сыстыбакка сүүрэ турда. Суох буолуон баҕарабын. Тапталлааҕын суругун тыла кинини батыһан иһэр. Кыргыттар дьүөгэлэрин кэнниттэн эккирэтэн истэр. Ии, дьэ саатар сирэйэ суо диэн Сүөкүччэ Тиманы мөҥүттэр. Аня, тохтоо, күүт! Өрүүсэ хаһыытыыр. Сүүрүмэ, тохтоо! Урут бороҥ балааккаҕа олорбуттара билигин онно киэһэ түмсэн оонньууллар. Аня онно киириэ диэн кыргыттар арыы холку соҕустук сүүрэн истилэр. Аня тохтообото, көрүөх бэтэрээ өттүгэр балаакканы эргийэ түһэн суол устун өрүс диэки тэбиннэ. Аня айыкка тохтоо, сүгүччү суорҕана иһэр. Аня син биир тохтообот, түү мээчик курдук киэҥ хаардаах суолга өрө тэйэр. Өрүүсэ кытаат түргэнник диэтэ Сүөкүччэ кыыс өрүс диэки барбытын көрөн. Аня, доҕоччуок, уоскуй! Өрүүсэ хаһытыыр. Уолаттаар, уолаттаар диэн кыргыттар хаһыытастылар. Ол хаһыыны балаакка иһигэр олорон Маратиктаах иһиттилэр. Миша тээстэрэ Маратигы туустуу олорбута. Маратик дьэ букатын киэбирэн хаалла, үрүүмкэ арыгы күөмэйигэр моһуога суох барбат буолла. Киһи көнөрө да эн толоос, билэр этибит Тибири бастаан инженери кытта кэриэтиһэрин. Маратик ону тыал тыаһын эрэ курдук истэр. Миша саҥаран баран син салҕан уурайааччы. Бэйэ эрэ кыргыттарбыт тоҕо хаһыытастылар, өрүүсэ куолаһа баар. Маратик турда. Ээ, кини эйиэхэ атаахтыыр. Суох туох эрэ буолла. Маратик ойон таҕыста уонна хаһыытаһа-хаһыытаһа сырсар кыргыттара туора суолтан дьон айманан иһэллэрин көрдө. Сима Семенович чынайыаҕынан чынайбыт ким хайа иннигэр иһэр эбит. Маратик туох ханнык буолбутун билбэтэр даҕаны кыргыттар кэннилэриттэн туох баар күүһүнэн түһэн кэбистэ. Аня, тохтоо, ааттаһабыт. Иирбит, тутуҥ, тутуҥ! Маратик барыларын иннигэр түһэ оҕуста, Аня да кытыгыраһа бэрт эбит. Өрүскэ чугаһаан иһэн Маратик эмискэ кыыс иннин күөйэ түстэ да сыыһа харбаан хаалла. Кыыс сүр түргэнник аһара охсон биэрэн баран сүүрэ турда. Маратик өссө эбэн өрүс хааһыгар ситэн кэлэн харбаата да эмиэ туппата. Аня көрүөх бэтэрээ өттүгэр икки илиитин даллас гыннарда уонна өрө ойдо да күөх былааччыйа тилээрис гынна. Үрүҥ хаар бурҕачыйан ылаат хаптайан хаалла. Бар барыта һуу диэбит курдук ньим барда. Сүөкүччэ олус уолуйан хаалан муҥунан көрөн турда. Аня суох үрүҥ хаар эрэ тунаарар, өрүүсэ дьүгэтин кылгас хара соно ыраах тоҥ хаарга сытарын көрө түһээт, иҥэ кубарыйан төбөтүн хоҥкуччу туттан иэгэйэн охтон эрдэҕинэ Сима Семенов илиитигэр түһэн түһэр охсон ылла. «Аня!» диэн сүгүччэ хаһыытаан часкыйан ытаан барда. Өрүүсэ хараҕын көрөн кэллэ арыый уоскуйда, Маратик таас хайа быарынан быаҕа ыйаастан аллара түһэн эрэр, кини кэнниттэн Уйбаанньа сыыллар, Маратиктааҕар бытаан сэрэнэр быһыылаах өрүүсэлээх Сүөкүччэ куустуспутунан буруйдаах курдук сукуһан турдулар, суругу аахпыттарын кэмсинэр санаа кинилэр сүрэхтэригэр үүйэ тутта. Марат аллараа өрүс мууһугар түһэ оҕуста. Тоҥуу хаары кэһэн туох түктэммэтэх чөм хаарыгар уһун суолу хааллара икки илиитин ууналаан дайбаан Аняҕа баран эрэр. Эрэйдээҕи чугаһаата ээ Сүөкүччэ түөһүн тутунна Маратик чуо тиийбэтэ эргийэ хаамта, көрөн турбахтаата суох дуу диэн Уйбаанньа ситэн кэлэн оргууй ыйытта да Марат хардарбата кини илиитин үрдүгэр Аняны аргыый эргилиннэри тарта уонна хаарга олорон тобугар уурда. Итиигэ дылы Аня Маратик бөтөн барда. Бу кыракый кыыс оскуолаттан тэллэйэн иһэр буолара, онно сүүрэн тиийэн уһун сототун туора уура охсон биэрдэр эрэ сар гына охтон түһэрэ уонна часкайан ытаан барара. Биирдэ да үөхсүбэт этэ. Марат олус аһынна. Кини хамсаабакка олордо. Хара бэргэһэтэ кэннигэр үрүҥ хаарга олоро түстэ. Ону көрөн үөһэ турар дьон оргууй аҕай бэргэһэлэрин иҥнэри тардан ылан тутан турдулар. 14. Сааскы күн хонтуора дьиэ киэ түннүгү киэҥ түннүгүнэн кыһыл сукуна сабыылаах улахан остуолга тыкпыт, өрүүсэ ол остуолга тарбаҕын ууран одуулаһа олорор. Күн итиитэ түннүк да бүтэй биллэр буолбут. Дьоннор көрүдүөргэ төттөрү-таары хаамсаллар, ааны аһан баран хап гына саба баттыы охсоллор. Өрүүсэ Илья Ивановиһы көрсөөрү кэлбитэ. Онно таарыйа бу инженергэ үлэ туһунан кэпсэтэ түһээри киирдэ. Аркадий Яковлевич киһи эрэ Киирдэр ойон турар уонна быыкайкаан сымнаҕас илиитин уунар кини күҥҥэ үстэ да үөрүүнэн ол кыракый ытыһын туттарыаҕа. Иринушка, дьэ дьыала хайдаҕый? Куһаҕан. Аркадий Яковлевич кэҕис гынар туран хаамыталыыр кини хайдах эрэ аҥар хараҕынан чапчыс гынаат мичээрдээн ылаат быһа симэ охсооччу онтугата үүт-үкчү имнэнэр курдук буолааччы бүгүн тоҕо эрэ инньэ гыммат туохтан эрэ санаата түспүт быһыылаах Иринушка эн күөмэйгин тымныппыккын ээ Билигин албыннатан ыалдьыахха сөп, саҥаҥ да иһиллибэт күнү быһа манна дьон хаһыытаан тахсаллар бөтүүк курдук. Өрүүсэ күлэ санаата, итини баҕас сөпкө этэр. Ити көрүдүөргэ арааллаһар дьон туохха эмэ тэппи буолан киирдэхтэринэ хаһыытыыллара чахчы. Илья Иванович онно кыһаммат. Хаһыытаатахтарына кини бэйэтэ өссө улаханнык хаһыытаан доргутар. Иринушка үлэҥ бэрт дии, ити Аня туһунан этэҕин дуу, баттаҕа үчүгэйэ бэрдэ, кини курдук кэрэ суһуохтаах кыыс чугаһынан суох буолуо, мин аһынабын, итинник төлкөлөммүтэ куһаҕан. Өрүүсэ синньигэс тарбаҕар түспүт күн уота эйэҥэлииргэ дылы сүрдээх үчүгэйдик сылытар, саас барахсан кэлэн эрдэҕэ бэрдин арай, ону Аня билбэккэ сыттаҕа дуо. Илья Иванович кэлиэ дуо? Күүтэбин, мин бу сурук суруйаары барбакка олоробун. Билигин ити дьоннор эмиэ мустан эрэллэр, хаһыытаары оҥостоллор. Мин кулгааҕым да дөйөн хаалар. Оттон бу сиртэн хаһан тэйэн абыранабын, үтүө айылаахтар атын дьону харыстаан оргууй кэпсэтэллэр. Кимнээх ол хаһыыталыыллар? Куруутун сибигинэһии табыллыбат да буоллар Аркадий Яковлевич күллэ. Хаһыытыыллара бэрт. Ким да буоллун, Маарын Маратик ньиргийэн ааста. Кини аны бэйэтин туһугар буолбакка атын дьон туһугар эмиэ албакааттаһар буолбут. Үлэ тарыыба кыра диир, ону миэхэ хайытаары гынар, норуот үбүн ааҕан биэрэрэ, онто суох иэдээн буолара буолуо, ол иннинэ мүччү түспүт киһи. Ол ханна бараҕын, саҕалаабыт үлэҕин түмүктүүр инигин, ону партия да норуот да эрэйиэҕэ, санаатыгыт да мэнээк куобаҕыныы мэнээк куобаҕыныы хайаан кыырайан хаалыаххытый оннук буолбатах Иринушка мин соҕотох дууһа үһүбүн дуо миигин күүтээччилэр бааллар онно хаһыытаабаттар имэрийэллэр таптыыллар Манюта ахтан бүттэҕэ бырастыы гын алҕас эттим дуу чэ эһиги эдэр дьон билэ иһиэххит дьэ ити курдук олох араас Аня эрэйдээх аһынабын мин өссө биирдэ хаадьылаан турабын манна киирдэ бэйэтэ кып-кыра уонна бүрүүкэлээх илиитин сиэбигэр уктубут саҥата буоллар олус хатан тэтиэнэх мин туран сиэпкэ уктуллар кэргэн буолууһугун Тима эйигин сиэбигэр кистээн кэбиһиэ диибин онуоха дьэ күллэ да күллэ букатын кыыһырар диэни. билбэт киһи этэ. Өрүүсэ Аня инженери хайгыырын этиэн баҕаран кэллэ. Аня хаһан да Аркадий Яковлевыһы сирбэт этэ, ону ааһан ытыктыыра. Ол туохтан эбитэ буолла? Аркадий Яковлевич Аня эйигин олус үчүгэйдик саныыр этэ. Биһиги билигин эрэйдэнэбит, санааҕа түстүбүт. Урукку курдук үөрүү суох, биир дьүөгэ сүттэ, биһиги үһүө кэлбиппит. Аркадий Яковлевич ручкатын уурда уонна өссө тугу эмэ этээрэй диэбиттии иһиллээн олордо. Да, үчүгэй киһи этэ, сытыы да буолара. Эн бу тарбаххын одуулаһа олороҕун, оттон кини хайаан да эйигин күллэрэн эбэтэр кэпсэтиннэрэн тэйэрэ. Хайдах баҕайыный? Кыыһырбат киһи уордайара куһаҕан дииллэр сөп ээ. Тима ити кыыстаах дуо? Бырастыы гын, Иринушка. Аняттан атын кими таптыырый? Кинини ким да таптаабат, Аня алҕаһаан ити түбэстэ. Суох, ол биллэр. Холобур, уол бэйэтэ кэлтэччи да сөбүлүөҕэ. Оннук ханнык Ханна суох буолбута баарый, Аркадий Яковлевич аҥар хараҕынан дьэмнэннэ, өрүүсү соһуйда. Инженер истибит быһыылаах, оччоҕо хом санаан эрдэҕэ кини буруйа суоҕун араҥалыы барбаттар, хайалара эппит буоллаҕай. Аркадий Яковлевич дьиэбитин кырааскалаан бүтэрдибит сарсын эрэ онно үлэлиибит остолобуойга барабыт дуо уонна хаһан кэлэн көрөҕүн, тоҕо сылдьан сыыһабытын туппаккын аныгы дьиэҕэ көннөрүнүө этибит. Эрэнэбин Иринушка, бириэмэ суох, киһи эбии ылаҕын дуо? Арба Аня эрэйдээх эһиэхэ үлэлээбэт этэ дуу, үлэлээбэтэ этэ дуу, чэ туох буолуой, Миша тээстэрэби биэрэбин, кини эһигини кытта үлэлиэҕэ, бу уолаттарга сатаммата, Маратик доҕоро, киниттэн иннэ да кылаанын саҕа итэҕэһэ суох киһи. Ылбаппын. Тоҕо? Оччоҕо мин Даайыһы биэрэбин. Суох, кэбис оччоҕо э, киһини эргитиһэ сатаммата буолуо, Аркадий Яковлевич күллэ. Иринушка эн дьэ э, далааһыннаах соҕус эбиккин оннук. Мин Аняны аһынабын. Өрүүсэ итиннэ толкуйдуу түстэ. Инженер туох туһунан этэрин кыайан өйдөөбөтө. Бу киһи таһаа ньалҕарыйдар да туох эрэ хос санаан этэр. Биллэн турар ити дьиҥинэн Аня да туһунан буолбатах. Аня туһугар кинини уорбалыыр буоллаҕа. Өрүүсэ абара саныы олордо. Бэйэтигэр тиийиммит киһини аһымматтар. Иринушка ити сөп, бэйэтэ буруйдаах, ол эрээри өлөр кытаанах, мин билигин даҕаны куттанабын. Арай бу кыраай сиргэ сылдьан өлөн хаалыым, оччоҕо Манюка хайдах буолуой? Кини олус нарын киһи. Ойон турабын, ааҕабын, оччоҕо уоскуйабын. Өрүүсэ тахсыах курдук хааман истэ. Аркадий Яковлевич оччоҕо эн үйэҕэр тыһыынча төгүл өлүөҕүҥ. Аркадий Яковлевич дьигис гына түстэ. Үлэ элбэх Иринушка, бырайыак да уларыйар курдук этэллэр. Ол ким да үлэтэ буолбатах, миэнэ. Олорбот кэллэҕэ. Барыны умуннахха сатанар. Эһиги көҥүлгүт эдэр дьон. Өрүүсэ төттөрү кэллэ. Ханнык бырайыак? Завод киэнэ дуо? Завод бырайыага дьон төбөлөрүгэр туох киирбэтий, эн биһикки курдук иллэҥнэрэ суох буолбатах. Эн ити хайдах билэн туохха олохтонон манна бу сиргэ завод туталларын утаран суруйбуккунуй? Дакаастыы түһүөҥ буолаарай? Өрүүсэ мунаахсыйда эмискэтэ да бэрт. Завод ханна да тутулларын бырайыагын манна ким да кэлэ илигинэ Аркадий Яковлевич оҥорбут этэ. Ол бырайыагы манна дьон бары сыыһанан ааҕаллара да ким да ол туһунан аһаҕастык тыл быктарбат этэ. Өрүүсэ үлэ мөлтөҕүн суруйан баран бырайыак туһунан аҕыйах тылы эбэн биэрбитэ. Кини онно завод олорор сиргэ тутуллуо суохтааҕын Ээ, кини онно завод олорор сиргэ тутуллуо суохтааҕын уонна адьас сырье үрдүгэр олорор дьиэни итиэннэ заводу туталлара сыыһатын туһунан суруйбута. Уларыйыы улахан дуо? Биллэн турар, дьоҥҥо аат-суол наада, үрдүкү миэстэҕэ олорооччуларга. Мин онно кэлээт чоп гынан хаалбакка иэдэйдэҕим, оччоҕо тиистэринэн сүөрэн көрүө этилэр. Баҕар ордук бырайыак оҥорбуттара буолуо. Көстүбэт, Оттон эн туох ордугу булан эппиккиний, син оннук буоллаҕа дии, Илья Иванович уолан киһи курдук тэлэкэччийэн киирэн кэллэ. Ирина, эн манна баар эбиккин дии, көрдүү сырыттым. Кырдьар кырыыс, кыыһы куоттарар буолбуккун дуу, Илья Иванович Аркадий Яковлевич күлэ олордо. Мин эйигин күүттүм, Иринушка эмиэ. Көрдүҥ дуо бырайыагы ол-бу дии олороҕун, Илья Иванович көбдьүөрэ түстэ. Тугуҥ көрүллүөй, биллэр буоллаҕа дии. Партийнай мунньахха туруорабыт, быһаарыахха наада, күн-дьыл күүппэт. Ирина дьэ саамай сөпкө өйдүүр эбиккин, итинник буолуохха наада. Норуот куолаһа иһиллэрэ ордук. Аркадий Яковлевич эн бырайыакпытын букатын алҕас оҥорбут этиҥ. Эрдэ көннөрүөх баара, сымыйа диэ. Илья Иванович олорон иһэн ойон турда. Кини кэтит түөһүгэр күүс оргуйар, хаҥыл күүс. Хаһан да. Ахсыа суоҕа арааһа. Өссө утарар санаалааххын дуо? Мин бырааптаахпын уонна бырааппын ким да быһа илик. Өр толкуйдаммыт үлэ. Ону ыллыҥ да биирдэ уһууран кэбиһиэҥ суоҕа. Бука тохтууруҥ буолуо, Аркадий Яковлевич кыыһыран барда. Истэҕин дуо, сыыспыккын билин уонна киһилии үлэлээ, сыыһаҕын бэйэҥ көннөр. Партия уобаластааҕы комитета саҥа бырайыагы ылынарга сүбэлиир. Ону эмиэ утараҕын дуо? Киириммэппин, ааһынабын, сыантыр быһаарыа, сурук суруйуллуо, үрдүк идэлээхтэр быһаардыннар. Илья Иванович сис тутта оҕуста кини ханна эрэ тиэтэйэр курдук уонна олус үөрбүт көрүҥнээх. Ирина, дьээн маладьыаскын диэтэ кини уонна Аркадий Яковлевич кэргэнинэ истэҕин дуо, эн этэриҥ бырдах дыы гынааһына суруйума, тугу даҕаны көстөн турары хайаары гынаҕын, мин эн бырайыаккынан бирикээс да ыллахпына саарама тутуом суоҕа. Тутуоҥ, тутан да испитиҥ, Илья Иванович. Илья Иванович аан диэки ойон иһэн төттөрү кэллэ. Суулаан баран уокка биэрин, биэриэм. Оннук, бүттэ. Илья Иванович Өрүүсэ диэки көрө түстэ. Өрүүсэ кэннинэн хааман тахсаары баран иһэн тохтоон турда. Кини бу икки дьон туох диэн быһааралларын истиэн баҕарар. Аркадий Яковлевич бырайыагын түҥнэрэргэ кини суруга көмөлөспүт быһыылаах. Заводу ыраах туттараллара саамай сөп диэтэ кини. Дьон тыыныахтарын наада, манна олорор сиргэ тутар сыыһа диэн мин кэлээт эппитим, ону ылымматаҕыҥ. Билигин дьэ кэһэй, сирэйбит тэҥ буолла ини. Илья Иванович бардьыгынаан барда. Аркадий Яковлевич да уордаах эбит өрүүсэ көрөн турда киниэхэ дьон кыыһырара буолбакка дьыала кырдьыга наада. Арааһа урукку бырайыак өрүттүбэт гына кыайтарбыт. Ким илиитэ урут тиийэрэ наадата суох. Ким өйө кыайбыта, сөпкө быһаарбыта ол улахан. Аркадий Яковлевич уҥуоҕа хамсыыр, оттон Илья Иванович холку соҕус. Ол да буоллар кини эмиэ хаһыытыыр, абата да бэрт буоллаҕа. Сыантыр билэр, мин онно суруйуом. Көрүөхтэрэ, диир Аркадий Яковлевич. Маннааҕы былаас эйиэхэ кыра эбит дии. Завод дьон олорор сирин кууһан турара сатаммат, диэтэ Өрүүсэ иккиһин. Иринушка, ити улахан дьыала. Ити оҕонньор төһө да өтүөстэннин, билигин быһаарылла охсубат дьыала, охсуһуулаах буолуоҕа. Көннөттөрүүтэ биэрбэттэр көннөттөрүүгэ биэрбэттэр. Барытын биирдэ тиэрэ охсоллор. Ол сөп үһү дуо? Аккаастаммаккын, бэйэҥ көтүмэхтик үлэлээбиккин билиммэккин. Тохтуур илигин атын да төбөлөр үлэлииллэр. Илья Иванович эмиэ өрүкүйэн барда. Бырайыак букатын сыыһа этэ. Дьон манна заводка олохсуйалларын ситиһэр наада. Оттон олорор дьиэлэри чугас соҕус сөптөөх сир баарын үрдүнэн чакыр тааска туттугут. Рабочай оҕотугар үүт иһэрдиэн баҕарыа, биир да салаа ото уута суох сир. Ойуур иһэ барыта да сатамньыта суох курдук диэн Өрүүсэ эмиэ тыл бырахта. Сатаан санаабаппын. Атын куораттарга рабочай ынаҕа суох олорор, ынахтаах буоллаҕына бааһынай буолан хаалаарай, ол кэриэтэ холкуоскутугар бардаххыт дии, ынаххытын ахтыбыт буоллаххытына, диэтэ Аркадий Яковлевич мылах гына түһэн баран. Ити Ирина сөпкө тэрээн буоллар барытын тиэрэ эрдэн иһэҕин, хаһан өйдөнүөх киһигиний? Илья Иванович хаһыытаата. Былаан бырайыак диэхтиигин, дьиҥэр ол ханна баарый? Заводуҥ да суох, баҕар суох да буолуоҕа, диэт Аркадий Яковлевич аҥар хараҕынан имнэннэ. Илья Иванович остуолу охсон лас гыннарда. Ити эн тугу этэҕин ээ? Кырдьыгы хаһан тутуллар үһү? Өрүүсэ Аркадий Яковлевичтан дьэ дьиҥнээхтик кэлэйдэ. Урут сыыһа да үҥсэммин быһа таттаран эрэбин дуу дии саныыр этэ сөпкө үҥсүбүт эбит. Итинэн буоллаҕына Аркадий Яковлевич манна завод туратарын төрүт итэҕэйбэт. Ол да иһин үлэтигэр кыһаммат, хонук эрэ быһар туһугар иэгэлдьийэр. Истэн кэбис Ирина, итинник салайааччы, диэтэ Илья Иванович кини итини элбэхтик истэн хал буолбут быһыылаах. Улаханнык уолуйбата, хата кыыс баарыгар олус баргыйбытыттан кыбыстыбыт курдук арыый суоруйан барда, сис туттан хаамыталыы сырытта. Илья Иванович саан тухары ыарахан үлэҕэ сылдьыбыта да, мантан ордук ыарахаҥҥа түбэһэ илик. Манна барыта бары тиийбэт, үлэһитэ да аҕыйах, техниката да кэмчи, дьэ уонна кини да буолтун иһин тугу дэбигис ситиһэ охсуоҕай. Былааны өрөһөҥ хайдарынан биэрэллэр. Онуоха биһиги кыһаммаппыт. Илья Иванович барытыгар сөп түбэһэн ураа хаһыытаан иһэҕин. Былаан буоллаҕына туолбат. Онон мин сотору атыннык хаһыыт хаһыытаталлара буолуо дии саныыбын. Сокуон хайыаҥ да суоҕа, атаххын эрийэ ууран олорбоккун. Былаан иһин охсуһуу наада диэтэ Өрүүсэ. Биһиги биригээдэбит толорор, оттон атыттар тоҕо толорботторуй? Биир условие буолбат дуо? Ити барыта эттэххэ дөбөҥ. Бу оҕонньортон син биир тугун да ылбаттар, хата сынньана барыаҕа, инбэлииккэ тахсыаҕа. Ол иһин кини барытын ылынан иһэр. Кыаҕы көрүнүөххэ наада. Дьааһык да тоһоҕону бу ойууртан булбаккын. Тимир суол баара буоллар атын буолуо этэ. Туох буолбут киһигиний, мин ол бэйэм туспар сылдьабын дуо, мин билигин ол биэнсийэҕэ көрдөһөн эрэбин дуу, дьэ бэйи кэпсэтэрбит буолуо, Илья Иванович эмиэ дэлби барда. Былааны сааспар утарбатаҕым уонна куруутун толорор этим, көр эрэ маны, аны барыны ааҕан билэн баран бэриллэр былааны аккаастыы сарылыы сатыыһыбыт дии. Мин биири билэбин, үлэлиири, истэҕин дуо, үлэлиэххэ наада, биһигиттэн Саха сирэ саҥа заводу эрэйэр, ону толоруох тустаахпыт. Былаан хаһан да бука бэриллэрэ буолуо, өрүү сабаран барда. Бу киһи икки аҥыы тардар эбиттэр. Билигин ким күүстээх ол ньылбы тардан ылыаҕа. Ол эрээри күүстээххэ да ыар буолсу. Өссө биирдэ этэбин, бырайыаккыттан аккаастан бырайыаккын уокка биэр, Илья Иванович эргичийэн ылла. Эрэй аҕыйаҕар эн алҕаскын туппуппут иһин биһиэхэ бу Иринаҕа баһыыбалаа. Билэҕин дуо, Ирина колхоз оскуола кыыһа эйигиттэн арааһа ордук быһаарыылаах эбит. Ол туохтаный? Ол кини үлэҕэ бэриниилээҕиттэн. Эн буоллаҕына албыннаан, үрдүнэн-аннынан тардыалаан кэбиспиккин. Төһөлөөх ороскуоту таһаарбыккын бэйэҥ да билбэккин. Эргийэн биэрээри сананаҕын дуо? Суох, оннук буолуо суоҕа. Дьон үлэлээбэккэ олордулар, харчынан манньалыыгын. Киһи эрэ бары Ирина курдук буолбат, көҥү тардан ыларга эрэ бэлэмнэр манна аҕыйахтар дуо, билигин үлэ барар наадалаах кэмигэр үппүт суох буолан хаалыа. Эн кэннэ манна үлэни салайан ыытыахха айылаахтар суох буоланнар куттуугун дуо? Аккаастан суруй, уурай. Илья Иванович ынан кэллэ. Аркадий Яковлевич дьэ лаххын олоро түстэ. Төйөн хаалбыттыы биир сири одуулаһар кини үрдүгэр бөдөҥ-садаҥ Илья Иванович саба түһэн кэбиһиэх хайалаах дагдайан турар. Уоскуй Илья Иванович, кыыс баар, кэпсэтиэх, кэпсэтии бүтэр, мин эйигин итэҕэйэрим, көнүө, үлэлиэ диирим, сыыһа алҕас эбит, мин эйиэхэ хаста эппиппиний, билигин дьэ кэпсэтиэхпит, анал бынныаҥ суоҕа. Илья Иванович эргиллэ түстэ да тахсан барда. Кини өр сылыктаһары сөбүлээбэт, быһаччы быһаарда да, ааһан иһээччи. Өрүүсэ истибититтэн олус үөрэн дьиэтин диэки баран иһэн Маратиктаахха киирдэ. Онно туох да наадата суох да Маратикка ити туһунан иһитиннэриэн баҕарда. Маратик иттэнэ түһэн кинигэ ааҕа сытар. Өрүүсэни көрөн мичээрдээтэ уонна олоро түстэ. Өрүүсэ эн бүгүн эмиэ олус тупсубуккун. Хантан кэллиҥ? Баанньыктан дуо? Өрүүсэ саҥарбата кыратык өрө тыынан баран олорон кэбистэ. Кини көрдөҕүнэ хатан бүгүн Маратик тупсубукка дылы. Өрүүсэ мин наһаа ааҕаммын төбөм дыҥ курдук буолан хаалла. Аны экзамен туттарар саҕана аккаастаан кэбиһэрэ дуу. Маратик улаханнык күллэ. Кини киһи киирдэҕинэ ол сылайбыт төбөтүн сынньатан эрдэҕэ. Онтон атыны тугу да билбэт. Өрүүсэ буолар тугу эмэ истиэн баҕарар тугу эмэ. Мин кыайдым, диэтэ Өрүүсэ уонна тоҕо эрэ умса көрдө. Маратик кыыс тугу этэрин өйдөөбөтө, кыыһы утары көрөн олордо уонна өссө улаханнык күллэ. Өрүүсэ бүгүн тупсубуккун диибин, ол кыайыы Эн тугу да өйдөөбөккүн Өрүүсэ күлэ түстэ. Ол тугу? Барытын. Өрүүсэ эн бүгүн атын буолбуккун, тупсубуккун, Маратик кинигэтин таһын тарбаҕын төбөтүнэн тоҥсуйбахтаата. Аня сураҕа иһиллэр дуо? Суох. Илья Ивановиһы бүгүн көрдүҥ дуо? Мин бара сылдьыбытым да суох этэ. Кини эмиэ үөрэн-көтөн сылдьар. Туохтан? Өрүүсэ көнө түстэ мичээрдээтэ. Маратик, мин кыайбыппын. Инженер бырайыага түҥнэри барбыт, завод сирин киэнэ. Мин суруйбутум, дьыала сытыйбат. Маратик турда, Өрүүсээҕэ адьас ыкса кэллэ уонна нөрүйэн кыыс илиитин хабан ылла. Өрүүсэ, чэ барытын кэпсээ. Эн ол туһунан эмиэ үҥсүбүтүҥ дуо, Өрүүсэ? 17. Хаар онон-манан быһыта сиэһэн харалдьык тахсан эрэр, отон күөх уга саҥа завод тыатын дьарҕаа ойуу оҥорбут, көрүөххэ хаамыахха үчүгэй, айылҕа тупсар, күн үөһэ ойон чаҕылыччытыгар сотору тыа хонуу көҕөрөн киэркэйиэ, Өлүөнэ өрүһү хам баттаан сыппыт халыҥ муус үрэллэн таҥнары устуоҕа, көтөр-сүүрэр саҥата кэрэ музыка буолуоҕа. Бүгүн сынньалаҥ күн, Өрүүсэ ийэтэ мааныга кэтэр гэ тикпит үрүҥ сибэккилээх солко былаачыйатын кичэйэн үтүктээтэ, кэтэн баран сиэркилэҕэ эргийтэлээн өҥөнөн көрүммэхтээтэ. Чэ, син орто баайыыга киирсиэҥ диэн баран күлэн кэбистэ. Сүөкүччэ сарсыардаттан суох этэ, агитатордыы бардаҕа, кини онно идэтэ бобуллар тобуллар. Сынньалаҥ күнү быһа сүтэн хаалар, ол тухары ыал аайы киирэн кэпсии-ипсии сырыттаҕа. Бу хоско аны Өрүүсэ букатын тэһийбэт буолан иһэр. Аня баарына бары солото суох курдуктара, дьон киирэ-тахса тураллара, ордук Тима күн аайы сылдьара, үс дьүөгэ көхтөөхтүк олорбуттара. Ити аны бүттэҕэ, аны бииргэ олоруохтара суоҕа дуо? Өрүүсэ саҥа тыаспыт көп саҕалаах күөх сонун кэтэн таһырдьа таҕыста. Манна ханна да баран олус сонуну көрүөҥ суоҕа тула лиҥкинэс тыа. Саҥа тутуллубут дьиэлэргэ дьон элбэхтэр, кинилэри үгүстэрин кэриэтэ билэр. Бэркэ муҥутаан киэһэ киинэ буолуоҕа, ону даҕаны Марат экзаменын бүтэн бүгүн биэскэ туттардаҕына, онтон атын буоллаҕына саарбах. Бэрэбинэлэри үрдүлэринэн Өрүүсэ мээнэ баран истэ. «Өрүүсэй!» Маша кыыс утары сүүрэн кэллэ. Кини оройуоҥҥа барбыта. Кэлэ охсубут эбит. «Эһиги бу хаһыакка тахсыбыккыт!» Кыыс хаһыаты тэниччи тарта, Өрүүсэ онно дьоһун кыргыттар диэн улахан букванан суруллубут суруллубуту көрө түстэ, иҥэ тэтэр гынна, кыбыста санаата. Ити кинилэри эттилэр дуо? Мэ аах, тыый Өрүүсэ үөрбэккин дуу? Өрүүсэ хаһыаты ылла уонна суулаан сиэбигэр уктан кэбистэ. Оройуоҥҥа эһиги тускутунан ыйыталаһыы бөҕө, сатахха ити хаһыат кэллэ, Өрүүсэ ордук уолаттар ыйыталлар, эйиигин райкомол секретара киһи сүрэҕэлдьиэх, ыаһыйалаан олордо. Киһи сүрэҕэлдьиэх. Итиччэ буола-буола Бэйэтэ тоҕо кэлбэт, мин оннук диэн аһардым. Бука кыһыйдаҕа буолуо, олус бириинчик, ити киһи дьиэтигэр кими да сүгүн олорпото буолуо, Маша дьээбэлээхтик күллэ. Маша мээнэ саҥарыма дьон бары хайгыыр киһилэрэ. Ол кимнээх хайгыыллар? Дьээлтиирэ бэрт киһи быһыылаах, барыта туохтан тоҕо буолан иһэр. Аня туһунан ыйытыы бөҕө Аняттан туох билиннэ? Аня туһугар ким бары долгуйар? Кини төһө да буруйдааҕын иһин дьон сүрэхтэрэ тоҕо эрэ чугаска дылы, ким да киниэхэ куһаҕаны сатаан санаабат киһитэ этэ. Аня доҕотторугар диэн сурук кэллэ. Бэйэтэ суруйбата биир эмэ киһини да аатын этэр күүһэ суох буоллаҕа доктор суруйбут үтүөкэн киһи быһыылаах. Билигин соччо итэҕэлэ суох да эмп күүстээх эрэли сүтэрбэппит диэн суруйбут. Айылааҕын оннук буоллун. Ити багдайбыт уолу Тиманы тоҕо көҥүл ыыталлар, суукка да биэрбэтэхтэр буолбат дуо? Маша, туга-ханныга биллэ илик буоллаҕа дии, Аня бэйэтэ туох диирэ бука эмиэ наада буолуо, үҥсэр буоллахха. Үҥсүөххэ наада. Аня кэлэйбитэ кытаанаҕа бэрт, киниттэн ити айылаах буолла. Маша Өрүүсэҕэ сыста түстэ. Оройуоҥҥа дьиктини этэллэр, Маратик таҥнары аспыт дииллэр. Эн ону истибитиҥ дуо? Маратик быыһыы сатаабыта буолбат дуо? Ол иһин сорохтору кытта үөҕүстүм. Тима күтүр буруйдаах буолбат дуо? Билигин ити кэтэһэн олороллор. Өссө тугу-тугу оҥороллор? Тима баҕайы тыл ыыппыта буолуо. Маратик иһиттэр эрэ киниэхэ көрдөрүөҕэ. Өрүүсэ олус соһуйда, тугу да этиэн булбакка Машаны одуулаһан турда. Маратикка хара күлүк хайаан да тардылла турар. Дьон киһини билбэттэрэ тугун сүрэй. Ханна бардыҥ Өрүүсэ ити Маратикка туох да сыһыана суох буолбат дуо эн санааҕар араас да буолаллар. Бүгүн киинэ баара дуу? Маша саҥарбат, ким кырдьыга сымыйата көстөн иһиэ. Илья Ивановичка киирэн тахсыам, массыына баар буоллаҕына бөһүөлэккэ баран кэлиэм этэ, тэһийбэтим. Илья Иванович утары хааман кэллэ. Ирина эн биригээдэҥ күннээтэ, стройком эйиэхэ бастакы бириэмийэни анаата. Дьэ, Ирина, баһыыба, барыйан курдук үлэлииллэр буоллар завод түргэнник тутуллуо этэ. Өрүүсэ хаһыатын тэнитэн көрдөрдө Илья Иванович кэҕис гынна эһигини суруйаллара саамай сөп. Биригээдэлэр бары Иван Иванов биригээдэтин уонна эн биригээдээҕин ситиһэргэ дьулуһаллар ол ол үчүгэй. Ирина биһиги итинтэн саҥа завод тутуутун үрдүнэн бүттүүн өрө көтөҕүллүүнү ситиһиэхпитин сөп. Саамай кылаабынайа завод бэйэтин тутуутугар киирэ охсор наада. Бытаардыбыт завод тутуллуоҕа. Ирина биһиги ону хайаан да көрүөхпүт. Эн онно дьүөгэлэрин кытта инженер буолуох тустааххын. Дьүөгэлэргин кытта. Маратиктан да киһи бэрдэ тахсыаҕа, кини үөрэнэр ээ. Олус сытыы өйдөөх киһи эбит. Университеты кытта кэпсэппитим, эһигини кэтэхтэн үөрэнэргэ ылаллар. Ити Маратик сөпкө санаммыт, үлэлии сылдьан туйгуннук үөрэнии улахан дьыала. Өрүүсэ начальник хоһоттон олус үөрэн таҕыста. Үчүгэйдик үлэлиир буол да күн аайы үөрүү. Аанньа сыыһа санамматаҕа буоллар билигин төһө эрэ дьоллоох буолар этэ. Өрүүсэ аҕата бу хаһыат тиийбитигэр ачыкытын кэттэҕэ уонна дьэ йоһумсуйан олорон аахпыта буолуо. Баҕар ийэтигэр да ааҕан иһитинэриэ эбэтэр туох да саҥата суох кулуанньан биэриэҕэ. Өрүүсэ хайдах сылдьарын туһунан кини бэйэтэ суруйарынааҕар хаһыат ордук итэҕэтиилээхтик кэпсээтэҕэ. Өрүүсэ били массыына көрдөһөрүн туһунан төрүт тумнан кэбистэ. Мараты көрсүп киһи санаан айан суолун устун хааман истэ. Уол манан ааһар. Илья Иванович мэлдьи Маратиктыын Маратиктан киһи тахсыаҕа диэн тыллаах. Биллэн билэн этэрэ буолуо. Өрүүсэ көрө түспүтэ иннигэр биир улахан Киһи сүрэҕэлдьээбиттии оргууй атыллаталаан эрэр. Ити чахчы Марат. Маратик! Өрүүсэ хаһыытаата. Марат истибэт. Кини атыныы саныы истэҕэ уонна Кэнниттэн киһи эккирэппитин хайаан билиэҕэй. Маратик! Өрүүсэ хаста да хаһыытаата, чугаһынан ким да көстүбэт. Марат дьэ тохтоото, утары хааман кэлэн дьоһуннаахтык дорооболосто. Өрүүсэ тугу да саҥарбаат, сүүрэн кэлэн аҕылыы турда. «Хаһыаты көрдүҥ дуо?» диэн Марат ыйытта. Кини хайы-үйэ аахпыт. Өрүүсэ хайҕанар үчүгэйэ бэрт дуу? Киһи итинтэн сороҕор ыарыһах буолан хаалар ээ. Үтүө ааттан үлүһүйүү ыарыыта. Хайдах? Оту төбөтө эргийэр, наар хайҕабыл ардыгар буортулаах буолар. Өрүүсэ курус гына түстэ. Кини Марат итинник этиэ дии санаабатаҕа. Тиэрэ да сигилилээх буоллаҕа. Үөрбэт дуу, сүүһүн аннынан түөргүлээбиттии көрөн турар. Истиэххин баҕараҕын дуо? Өссө үөрүү баар. Аны бастакы бириэмийэни биһи ылабыт. Окси, дьэ бу үчүгэйэ хата сууйуллуо, Марат күөмэйин тыгын кэбистэ. Өрүүсэ саҥарбат, аҕалыыра ааспакка турар. Өрүүсэ уоскуй эрэ, тоҕо сүүрэҕин, миигин, миигин сайыстыаҥ, мин бөһүөлэккэ баармын. Баай холхуостарга сынньана түһэн кэлиэм. Билэбин, Маратик эн сынньалаҥҥын, мин эмиэ онно барабын. Мин тиэтэйэбин ситиэҥ суоҕа, эн тоҕо бараҕын? Ыраах ээ, мин сибилигин тоҥот тайаҕын курдук атарынан түһээри испитим, манан сүүрдүм Манан сүүрдүм аҕай, мин сырабын бу суол ылан эрэр Марат оргууй суол устун хаампытынан барда. Кыыс кинини батыста, Марат мичик гынна. Кини кыыс аргыстанан хойутаан тиийэрин санаан күлэр. Икки сиэбигэр биирдии кинигэлээх, ону бүтэйдии баттыалаан көрдө. Бүгүн хайаан да туттарыахтаах. Оччоҕо эрэ табыллар. Аня хайдах үһү? Марат курустук ыйытта. Өрүүсэ тута хардарбата. Аня туһунан билигин аҕай ахтыы буолбута. Ону Марат билбэт. Марат ити кыыһы олус аһынар. Уонна кини Аня итинник буолуоҕуттан ыла Өрүүсэҕэ сыһыана сымнаата. Марат билигин үчүгэйдик үлэлиир уонна өссө үөрэнэр. Ону аахсыахтарын баҕарбаттар. Марат туһунан араас тылы өһү тарҕаталлар. Илья Иванович кулгааҕар ити тыл тиийбэтэр ханнык. Үнүрүүн Марат үчүгэйдик үлэлиир буолбутуттан үөрэн олорор этэ. Мөлтөх дьоммутун наар эһиэхэ сыһыарыахпыт, Маратик эн тылгын истэр быһыылаах диэн эппитэ. Ити баар, аны кыыһы кини таҥнары аспыт ааттаах. Мөлтөх быһыылаах, баҕар үтүөрүө. Өрүүсэ эн ханна бардыҥ? Марат чаһытын көрөн баран ыйытта. Кини олус тиэтэйэр быһыылаах. Эйигин кытта? Һы, мин бачча тухары сырыттым аҕай, ким да миигин аһыммат, хаһан да көлөҕө түбэспитим суох, Маратик кырыытынан кыыһы көрө иһэр. Кыайан хаамыаҥ дуо? Бүгүн түбэһиэх да массыына суох, сынньана сырыттахтара. Мин эйигин сиппэккэ хаһан эрэйдээбиппиний, ситиэм, күүһүҥ баарынан баран ис. Чэ, ырдаххына кыбынан кэбиһиллиэ. Өрүүсэ, эн олус ыарахана суох буолуоҥ. Хас буккунуй? Маратик күллэ. Кинини кытта кэккэлэһэ кыыс күлэ иһэрэ куһаҕана суох. Ону баара сордоох барара ыксаллаах. Өрүүсэ саҥарбат. Маратик ырыы-ыраах уурталыырын ситээри кыратык сиэлэн дыгыйан ылар. Маннык айаннаан ыраатыахтар суох. Көрүөхпүт баҕар эн ыран охтуоҕуҥ оччоҕо мин соһон көрүөм Маратик онон иккиэ барар син туһалаах буолсу дии Бачча үчүгэй кыргыттар сырса сырыттахтарына тардынар наада. Киинэбин олус сөбүлүүбүн, онно кэлэн баран үөрэхпэр да баранным, ааҕабын. Илья Иванович киһини билэр киһи. Кини киһини барытын да бэйэтин курдук оҥоруон баҕарар, атыттар оннук буолбатахтар. Инженер өссө нэмнэһэн анньа түһэн биэрэр киһи. Мин кинини билэбин. Кини хараҕа хараҥа тугу да эппэт харах. Ол иһигэр бары дьээбэ кистэнэр уоттаах хараҕы таптыыбын, сырдыгы. Биирдэ мин ыраас да харахтаах ырыаһыт дьахтары көрбүтүм, хараҕын нөҥүө дууһата сандааран көстөргө дылыта. Марат оргуй кэпсииһэр, өрүүс ону истэр эрэ. Урут Марат ким хайдаҕын ырыппат киһи этэ. Кинини олох элбэххэ үөрэппит. Кини киһини сыаналыыр буолбут ити үчүгэй. Сорохтор дьону барыларын бэйэлэринээҕэр амныы курдук көрөллөр. Кэм ханан эмэ куода куодатын булбуттара баар буолар. Бэйэни бэриэт сыаналанар куһаҕан. Маратка урут оннук ыарыы баара, ол билигин улам сүтэн эрэр. Кинилэр икки биэрэстэ кэриҥин хаамтылар, Өрүүсэ хаалсыбакка баран иһэр Марат саҥарбат буолан хаалла. Арааһа кини куоттаран тиийэрин туһунан мунчаарар. Саҥа завод легковай массыыната киэҥ суолунан сырылатан иһэрэ көһүннэ. Өрүүсэ үөрэн күлэ түстэ уонна суол ортотугар киирэн турунан кэбистэ. Төттөрү эргит диэн суоппарга хаһыытаата. Оттон ити киһи? Суоппар сыҥааҕын малас гыннаран кэккэлэһэ олорор суон киһи диэки ыйан кэбистэ. Ол киһи улахан күлтэйбит бартыбыалын тобугар ууруммут, урут улахан бартыбыаллаах киһи кэллэҕинэ ийэтэ «Мээнэ сыбыытаама, мааны киһи, баһылык» диирэ. Билигин өрүүсэ улахан бартыбыаллаахтар үгүстүк көрөр уонна бартыбыал да араастаах буоларын бэркэ билэр. Соччо туһата суоҕунан хааламмыт бартыбыал да баар буолааччы. Куораттан иһэр суоппар эмиэ кыыстан көрдөһөрдүү көрдө, кини Өрүүсэни билэр, үчүгэй үлэһитин иһин ытыктыы көрөр. Мараат көрөн турбахтаан баран туора хаамта. Кини иккигэ тиийиэхтээх диэтэ Өрүүсэ. Мараат диэки иҥнэххинэн, мин үксүн сиэрэн кэллим, табаарыс хаама түс, манна тыа салгына олус бэрт. Куорат киһитэ толлугаһа суох кыыһы көрбөхтөөтө уноргуй оронунан таҕыста. Кырдьык да хаама түһэр наада киһитэ эбит. Олус улахан киэбин таһынан истэммит, Өрүүсэ массыына иһигэр дьылыс гынан хаалла. Улахан истээх киһи кэдирги дайбаан аҕыйахтык хардыылаан иһэн «Биир биэрэстэ дуо?» диэн бигэргэтэн ыйытта. Мараат иттэнэ түстэ, кинигэтин арыйбахтаан көрдө. «Маратик, Ким илдьэ иһэрий ээ?» диэн ыйытта Өрүүсэ. Мараат күлэн кэбистэ. «Эн кыбынан иһэриҥ күүстээх эбит иһэҕин, күүстээх эбиккин» диэтэ уонна кинигэтин сиэбигэр анньан кэбистэ. Билигин кини аахпытын да иһин өйдөөбөт, санаата наар бу аттыгар олорон иһэр кыыска иэҕиллэн кэлэ турар. Кини Кэскилэ иннигэр дьоллоох буолуоҕа, саамай үчүгэй кыыһы кэргэн ылыаҕа, ол кыыс хаамар хартыына дууһатынан таптыаҕа, хаамар хартыына. Мараат бэйэтиттэн бэйэтэ кэлэйэн кинигэтин эмиэ сулбу тардан ылла, Өрүүсэ диэки көрбөт буола сатыыр да, хараҕа бара турар. Мараат кэҕис гынна: «Ити иирдэр санааны Итиирдэр санааны сиэлийэн кэбиһиэн баҕарар. Хамсыыр хартыына ол кыыһа. Экзамен туттарар мүччүргэннээх кэмигэр санаата атыҥҥа аралдьыйбыта тугун кыһыытай. Массыына эмискэ тохтоото. Киэһэ кэлээр диэн Өрүүсэ суоппарга эттэ. Мараат дьиэҕэ киирээт бүк түһэн кинигэтин арыйбахтаан барда. Билигин ааҕар туһалаабат, буорту оҥоруоҕа. Өрүүсэ кинигэни саба тутта. Мараат бу Өрүүсэни уруккуттан билэр, оскуолаҕа сырыттаҕына күн курдары көстүөх хайалаах олус хатыҥыр этэ. Оттон билигин букатын атын тоҕо тупсан иһэрэ буолла? Тоҕо тупсан иһэрэ бэрдэй, киһи уларыйара дөбөҥ, күннэтэ көрөр да ол аайы атын буолан киэркэйэн иһэр. Өрүүсэ, Сима Семенова эн урут билэр этиҥ дуо? Суох, манна кэлэн баран билэбин. Киһини үчүгэйдик билиэххэ наада, ити Аняны көрбөккүн дуо? диэтэ Марат уонна ити эппитин бэйэтэ да кэмсинэ санаата. Кини Симаны букатын сөбүлээбэт, ол туохтан саҕаламмытын бэйэтэ да билбэт. Өрүүсэ соһуйда, бу уол тыла чиэскитэ бэрт, тоҕо итинник эппитин кини кыайан таһаарбата. Туохтан эн кинини сөбүлээбэккиний, Сима биһиги секретарьбыт, куһаҕана суох киһи. Мараат саҥарбат. Өрүүсэ мунааран турарын көрөр, хараҕа тугун сырдыгай, кини итинник хараҕы таптыыр, күлэн көрөр уонна эмиэ да олус эйэҕэһэ суох. Онно туох эрэ кистэлэҥ баарга дылы. Бу кыыс тоҕо ырааһа бэрдэй, сип-сибилигин халлаантан түспүккэ дылы Мараат Симаны санаан ылан кыыһыран, кыйыттан барда. Туохтан ол кыһыл кыыһырарын бэйэтэ да билбэт. Өрүүсэ тоҕо күлэҕин, чэ баҕар күл, мин эн таскар кыһаммат үһүбүн да, Мараат хайда эрэ кыра оҕолуу хоргутан эттэ. Мин эн тускар кыһаммаппын дуу? Билэбин мин Сима Семенов араатарыттан кыһыйабын. Араатар талаан, Өрүүсэ күлэн барда. Мараат күлбэт, кыыһы одуулаһар. Тииһэ тугун кыратай Тэҥэй, үп-үрүҥ дии саныыр. Талаан диигин дуу, ол талаан кимиэхэ барытыгар баар бука букатын киһи букатын талаана суох буолбат. Ону сорохтор оо талаан диэн хайҕаан хаһытыыллар. Арай сорох киһи талаана күүстээх, сорох киэнэ мөлтөх буоллаҕа дии. Бэҕэһээ инженери кытта этистим, ону кэпсиибин дуо суох дуо? Эн олус да ырааһыҥ бэрт, этиһии куһаҕан дьыала, ити киһи тутууну бүтэрэр ээ ити киһи тутууну бүтэрэр бүтэрэ сылдьыа дуо? Мин этэбин, аахсыахпыт. Маны көр, бултаспытын сэнээн хаһыытаата: «Бэйэ эрэ Өрүүсэ, бу тоҕо биир эмэ киһи туттарын тахсыбатый? Мин бүгүн тугу да билбэппин, төбөм иирэн хаалла. Төннүөххэ, кэбис, хойутан. Хойут туттарыллыаҕа, сатаммат, эн хайаан да туттарыаҥ, диэтэ Өрүүсэ. Биир кыыс хараҕын былаатынан саба туттан, хостон ыстаан таҕыста уонна ытаан барда. Аахпытым, муҥнаммытым ити буолла. Барытын булкуйан кэбистим. Эс, туттардыҥ эрэ үчүгэйдик иһэр этиҥ дии, Марат кыыһы аһынна. Билигин киирээри олорор киһиэхэ дьулаан буолла быһыылаах кыыс тахсан баран хаалла. Маратик ити ытыыр диэн бэстилиэнэй дьыала. Эн ытаабаккын дуу? Арай муҥур уһукка ытыахха сөп. Мин ытаабытым аанньа эрэйдээх аһынаммын, Тиманы тоҕо сууттаабыттар сууттаабаттарый, итинтэн ордук ыар буруй суох, уолаттар сахалыы сууттаары тиийэ сылдьыбыттара сүрэ бэрт буолаа ини. Биллэ илик буоллаҕа сууттуохтара, өрүүсэ эн бар, мин куттанабын адьас кыайан туттарыам суоҕа, төбөм кураанах, көрдөһөбүн бар. Ким баарый? Тоҕо киирбэккин? Дьахтар хостон быга түһэн баран улаханнык саҥарда: «Дьэ бүттүм Өрүүсэ» Марат сонун кинигэтин дьыбааҥҥа илгэн кэбистэ, Өрүүсэни санныттан харбаан хос диэки эргилиннэри тардан кэбиһэн баран хоско киирэн хаалла. Сотору соҕус буолаат Марат күлбүтүнэн тахсан кэллэ: «Баһыыба Өрүүсэ, өй-санаа биэрбиккэр. Бэс 18. Кыргыттар биригээдэлэрэ мас эрбээһинигэр киирэн баран былаанын аһара толорбот буолла. Кыргыттары кытта үлэлииргэр тракториһынан Миша Тээстэрэби биэрбиттэрэ. Бастакы аҕыйах күн киниттэн ордук үлэһит суоҕа. Ол билигин уурайда. Күнү быһа кыргыттары хаадьылаан кыыһырдан тахсар. Өрө кыынньан этиһэн бараллар. Онон үлэттэн аралдьыйан хаалаллар. Кумаҕы бүрүммүт бэрэбинэни кытта да күн аайы өр тустан тахсар Манан аҕай үлэ буолбатах. Кыргыттар салҕан бардылар. Онуоха эбии сайын кэлэн эрэр. Суол кытыытынааҕы ыраас сиргэ сибэкки үүнэр, тыаҕа чыычаахтар ыллыыллар, кэҕэ этэн чоргуйар. Оннук күүлэйдии, оонньуу да сылдьыахтарын баҕараллар. Өрүүсэ, миэхэ үлэни тоҕо суруйдуҥ? Мин эйиэхэ уонна эһиэхэ барытыгар иллэҥ буолбучча көмөлөһөбүн дии, диэн Марат эттэ. Кини күн ортотугар диэри кэлэн үлэлиир буолбута. Сатаммат, киһи үлэтэ төлөнүөх тустаах. Бу нэдиэлэҕэ эн кэлбитин кэннэ улаханнык көтөҕүлүннүбүт. Мишаны биһигиттэн ылбаттар даҕаны абырал буолуо этэ. Эн киниэхэ сүбэлээ эрэ, миигин олус муҥнатыма, Өрүүсэ көрдөстө. Инженер кинини соруйан биэрбит, ону билбэккин дуо? Мишаҕа этэн да туһа кэлбэт. Кини сүрэҕэ суох, оннук үөрэнэн хаалбыт. Көрдүҥ дии, Билиҥҥи диэри үлэтигэр тахса илик. Кини миигин чугаһаппат буолан турар, сөбүлээбэт, арыгынан сыҥалыыр уонна тото үөҕэр. Миша эбиэккэ тахсар чугаһыгар дьэ сыылан кэллэ. Маратик эн эмиэ кэлбиккин дуу, хаарыаннаах көҥүл олох мэлийдэҕэ. Мантан хайаларын билистиҥ, бэркэ арахпат буоллуҥ. Манна биир биригээдэ кыыс баар, бары бэттэр, талбыккын ыл диэбитинэн кини тэлиэс-былаас дайбаан пилорамаҕа тиийдэ. Аатырыаххытын баҕараҕыт, Маратик киэбирэр, Өрүүсэ оннооҕор ордук. Марат күлэн баран дьалты хаалан биэрдэ. Кини доҕорун билэр, холуочук кэлбит, сүгүннээбэт киһи буоллаҕа. Миша сиргэ сытар сүгэн сулбутан ылла. Өрүүсэ бу уол эмиэ итирик кэлбит үүр диэн Даайыс хаһыытаата. Кини билигин кимтэн бэркэ үлэлиир буолан сылдьар. Онон үлэҕэ аанньа көмөлөспөт дьону букатын сөбүлээбэт. Мишаны итиригэ да суоҕар көрүөн баҕарбат. Тохтоо, Миша, тугун сүгэтэй бырах, билигин эбиэккэ барыахпыт, эн кэнники кэлээр, бар диэн Өрүүсэ хаһыытаата. Миша онуоха кыһаллыбата, үллүөх киһи курдук чуо хааман пилорамаҕа барда. Өр соҕус көрөн турда. Сордоох, итирик кэлбит дии, Миш, Маша кинини үтүрүйэн ааста. Ха, бу тэрилбит аны кууһан баран турар буолбут ыыппат, төрүт эрбээбэт дии, Миша сүгэтин туппутунан пилорама үрдүгэр чараахтаан тахсаары гынна. Урут кыра алдьаммыты оҥорор этилэр, ону өйдөөтөҕө буолуо. Ол кэмҥэ Марат пилораманы тохтотто. Үлэлиир, түс Иирбит дуу, онтон-мантан хаһыытаһаллар да, Миша букатын истибэт, сүгэтинэн пилорама тимирин охсон дургуталаан барда. Кыргыттар ыгылыйан хаалан тугу гыныахтарын булбатылар, сүгэлээх киһиттэн куттаналлар даҕаны. Маратик ити киһини хайдах гынабыт диэн өрүүсэ ыйытта. Марат уолга чугаһаан атаҕыттан харбаата уонна «Бырах сүгэҕин миигиттэн сэрэн» диэн улаханнык хаһытаата. Миша дьэ онуоха ходьох гынна уонна сүгэтин элитэн кэбиспитэ. Өрүүсэни арыый сыыһа түстэ. Марат кинини сууллары тардан түһэрдэ уонна сонун саҕатыттан тутан баран сахсыйталаата да, Миша ыарахана бэрт буолан кыһаллыбата. Марааттаах Өрүүсэ пилораманы тула көтө сылдьан ыыта сатаан кэбистилэр да букатын үлэлээбэт буолан хаалбыт. Өрүүсэ олус кыыһырда, Сима Семенов олус да холку, итинник туохха нааданый? Киниэхэ хаста-хаста эттэтэй, ол тухары кыһаллыбат, киһини аһынар эмиэ кэмнээх буолар. Хаһааҥҥы диэри киһи ити курдук эрэйдиирэ буолла. Аркадий Яковлевич өһөөн итинник дьаһайбыта биллэр. Кыргыттар биригээдэлэрин үлэтэ үчүгэй буолан иһэр, ону кини сөбүлээбэт быһыылаах. Уйбаанньа биригээдэтэ былаанын толороругар хайа кыалларынан көмөлөһөр, оттон кыргыттарга саамай куһаҕан үлэһити биэрэр. Онон кинилэрэ өссө таҥнары тардар. Өрүүсэ Марат диэки көрбөхтөөтө, арай кини бу биригээдэ үлэтигэр дьоҕооно да суох эрээри ис сүрэҕиттэн кыһаллан көмөлөһөр. Марат баара үчүгэй кыргыттар кыайбатахтарын кини кыайар уонна сүбэлиир. Бу биригээдэ үлэтин уонна ити Миша туһунан партийнай тэрилтэҕэ туруордахха ананыыһы диэтэ Өрүүсэ Маратка чугаһаан кэлэн. Арааһа ити сөпкө этэҕин, түргэнник быһаарса охсуохха наада, Марат сөбүлээтэ. Түбэһиэҥ түөкүн, ханна да куотуоҥ суоҕа, Даайа суолу ыҕарыйан көрдө да анарааҥҥыта кыһаммата, хата бэрэбинэ үрдүгэр бэрт үчүгэйдик олоро түстэ уонна бөппүрүөскэтин оборон сыыйан барда. Бүгүҥҥү үлэбит эмиэ итинэн бүттэҕэ, хаһан кэлэн оҥороллор, Мин эйигин аны биригээдэҕэ төрүт үлэлэтиэм суоҕа, соттум, бараҥҥын эт, эйигин үүрэбит, бэйэлэрэ ыллыннар. Инньэ гыннаргын абырыаҥ этэ, алдьаммыт дуо? Сынньаттаҕа, кыыбырдаан аҕай биэрбитэ аата барыта, бары-барыта аһыылаах буоллаҕай, Миша өссө күлэ олороро. Марааты үлэлэтиҥ, актыыбырбыта да олус, арба манна заводу кини өр анньа охсоро буолуо. Тохтуур ини Аркадий Яковлевич кыайыаҕа, кинини үрдүнэн атыллаан ааһыаҕа. Улахан киһи. Марат урукку табаарыһын көрөн турбахтаата, киһи сигилитин сүтэрэн төннөн эрэр киһини көрүөххэ да ынырык, эргиллэн курустук туора хаамта. Өрүүсэ илиитигэр кинигэ тутуурдаах бүк түспүт. Кинигэни көрөр эрэ аахпат. Үлэ күн аайы сатаммакка барда, туох эмэ моһук баар буолан иһэр. Мишаны биригээдэттэн хайдах араарыаҕын билбэт. Аркадий Яковлевичка эппитин баҕат букатын аахайан да истибэтэ, үлэһиппит дии диэн кэбистэ. Эн тоҕо куру аһары буоллуҥ диэн Сүөкүччэ ыйытта, бу сурук баар эбит. Мин бүгүн икки туруйаны көрдүм. Алларанан да көтөллөр, ыллыыллар, дьоллоох быһыылаахтар. Хаһыытыыллар диэ. Туруйа ыллыыр, итинтэн саҕалыы музыка суруйбаттар ээ. Сүүс туруйа ырыатын, кынаттара үчүгэйиин, моойдоро күөкэспитиин, туруйа хаһыытаабат, ыллыыр, ол чахчы көҥүл сылдьаллар, туохха да кыһаллыбаттар. Ити Мишаны хайдах гынан биригээдэттэн үүрэбитий? Мин олус тэрэйдэнэн эрэбин. Аата бары барыта санаа буоллаҕа кини баҕас өр үйэтэ суох үлэһит, бэйэлэрэ да холдьоҕор инилэр дьэ букатын наар баран эрэр. Урут Марааттыын эрдэҕинэ арыый бэрээдэктээх курдуга, билигин букатын ыытынан кэбиспит, тугу эрэ оҥорон бука көтөрө буолуо. Өрүүсэ аҕатын суругун туппутунан олорор, арыйан көрдө, көрбөт, хойут ааҕарга уураары гынар да эмиэ да санаата батарбат, ийэтин туһунан билиэн баҕарар, баҕар ыалдьан хаалбыта буолуо. Ийэтэ манна баара буоллар сүбэлэтиэ этэ, киниэхэ ийэтэ куруутун табатык сүбэлиирэ. Туруйа хаһыытаабат ыллыыр үтүөкэн ырыаны Өрүүсэ эппитин этэ олордо. Сүөкүччү көрөн эрэ кэбиһэр, мөккүһэн туһа суох. Өрүүсэ эппитин сүүс төгүл этэ турааччы. Инженери кытта иирсимэ ити кыыс да дьыалата буолбатах диэн этэ сатаабыта да, ону истиэх буолбатах. Кини өссө били суон куорат киһитигэр үлэ, салалта туһунан бэрт элбэх эппит. Өрүүсэ дьонуҥ туох диэн суруйалларый? Эн манна кэлбиккин билиҥҥэ диэри сөбүлээбэттэр дуо? Дьонум суруйаллар барыта биллэр, бу да сурукка туох этиллибитин бүтэйдии эйиэхэ этэн биэриэм этэ. Мин дууһам тугу эрэ сүтэрдэ эбэтэр көрдүүр, көһүтэр курдук мин уол буолбатаҕым олус да куһаҕан. Ата сүрүн дьэ кэлин кэмсиннээҥ дуу. Өрүүсэ аҕатын суругун арыйда суруйан соруйан уруһуйдаабыт курдук тэбис-тэҥҥэ буукубалар кэрилэ көстөллөр. Кини аҕатын буочара хаһан да алдьаммат, куруутун маннык. Өрүүсэ суругу сүрдээх түргэнник таҥнары көрөн түһэрдэ. Бу сурук үөрүүлээх эбит. Мин хаһыаты ааҕан баран улаханнык соһуйдум, хараҕым иирэр дуу диибин. Мин быыкайкаан кыысчааным бүтүн республикаҕа аатырда дуо? Дьэ дьикти тукаам хаһан да инник итинник үөрэ иликпин. Үтүө ааттан ордук улахан сыаналаах суох. Ол гынан баран куһаҕанын ыллаха ол улахан аат суулара бэрт дөбөҥ буолар. Онон сэрэнэн сырыт дьүөгэлэргит дьүөгэлэргиттэн атын дьону кытта бодоруһума, эн кинилэри билбэккин, билигин эн дьыалаҥ үлэ, ол эрээри үөрэҕи умнар уонна бэйэни харыстаабат буолар сатаммат. Маратик онно үҥсэр айдаарар сурахтаах итинникки букатын кыттыбат буол. Биһигин киһини кытта киирсэр, киһини хоргутуннарар алдьархайдаах буолар. Бу сурук Маратикка эмиэ үчүгэйэ суох эбит, көр эрэ, Өрүүсэ суругун Сүөкүччээ уунна. Сүөкүччэ суругу ааҕа олорон мичээрдээтэ, дьолломмуккун, аҕаҥ санаата кэлбит, Анньыска эрэйдээх төһө эрэ үөрдэ. Кини мин кини ити хаһыаты ааҕа олорорун кистээн көрүөхпүн баҕарабын. Чэ, бу аҕа суруга. Сэрэтиминэ хайыай, Маратига тоҕо үлэлэтэҕин, халлаан киһитэ. Ити кыратык лах гынан көнөн эрэр да итэҕэл итэҕэлэ суох. Мин санаабар эн Маратигы кытта кэпсэтэриҥ элбээтэ уонна туохха эрэ буутайданан эрэҕин. Букатын санааны хамсатар сатаммат. Маратиктан хаһан да үчүгэй киһи тахсыа суоҕа. Эн итиннэ кыыһырыма, барытын өйдүөххэ наада. Өрүүсэ саҥарбат, сүөкүччэ илиитэ хамсыырын көрөн олорор, аҕатын суруга улахан үөрүүлээх. Төрөппүт киһи хоргутарыттан ордук ыар суох билигин кинилэр кыыстара сөптөөх суолу талбытын көрдөхтөрө. Сүрэхтэрэ дьэ нус буолаа ини. Онтон Өрүүсэ эмиэ улаханнык чэпчиэҕэ. Өрүүсэ Маратик туһунан аҕаҥ бэрт сөпкө сэрэппит. Сүөкүччээ күн-дьыл үчүгэй да буолан эрээр, күүлэйдии сылдьыахха сөп эбит. Истэҕин дуо, ити эһиги Маратик туох уоһааннааҕын дьаныйан тахсаҕыт. Мин кини суоҕар букатын тэйбэппин. Баҕар кини эмиэ мин суохпар тэһийбэтэ буолуо Маратик олус өйдөөх кини тугу саныырын быһаччы этэн кэбиһэр куһаҕаны да үчүгэйи да биһигиннээҕэр ордук билэр кини миигин баһыйар инженерэ кэлэрин кытта билбит кини инженер үбү наһаа аспыт үһү өссө сууттанара буолуо оннук киһини эһиги куруутун хайгыыгыт оттон Маратигы наар түһэрэҕит Сүөкүччэ олус соһуйда кини кыыһыран хаалан тугу да саҥарбакка ойон туран эрдэҕинэ ааны тоҥсуйдулар киир баһаалыста Өрүүсэ харахтыын күлэ туран кэбирэхтик эппиэттээтэ кини аҕатын суругуттан үөрбүтүгэр тэптэрин ис санаатын дьүөгэтигэр этэн кэбистэ бытааннык атаҕын соһо тардан Уйбаанньа киирдэ күлэн уоһа сэгэйбит кини хаһан да сылдьыбат этэ ыраастык хомуллубут ороннору сибэкки оһуордаах сыттыктары хоһу бүтүннүүтү кэриччи көрдө кыргыттаар мин эһигини эҕэрдэлии кэллим бастакытынан үтүө үлэҕит иһин хаһыакка бэчээттэммиккитинэн иккиһинэн бириэмэ бириэмийэ ылбыккытынан Өрүүсэ аны эн ырыаҕынан куоракка күрэхтэһэ барар буолбуккун эн олус да табыллан иһэҕин сүүстэн биирин талбыт курдук итиэннэ инженер бырайыагын иҥнэри тэптэ иҥнэри тэптэ дииллэр маннык сүрдээх кыыс эн хайдах кыраҕас оройуоҥҥа үлэлээбиккиний мин биригээдэм эмиэ куһаҕана суох иккиэн инникибит ол эрээри эһиги биһигини аһары түстүгүт дьэ кыргыттар да кыргыттар Мишаны эйиэхэ мин биэрбэтэҕим бэйэлэрэ туура тардан барбыттара олоххо араас буолар биһиги ону сороҕун таайыахтаахпыт да суоҕа мөлтөх да туһалаах буолар күннээх Миша наада эбит буоллаҕа. Эһиги Аркадий Яковлевич сөбүлээбэккит, оннук буолуон да син сөп. Мин да дьиҥэ сүрэхпэр быарбар ылбат киһим. Оттон Симоны эһиги билбэккит ити киһигит иһэ истээҕэ, хайаан бардым биирдэ саба көтүөҕэ. Кини ыччаты салайар кырдьык үлэлэтэр киһи ити Маратик хардыы аайы хабархалаа сылдьар ол сыыһа Сима Семенов төбөлөөх уол үчүгэйи мөкүнү ыраастык быһаарар киһи онон кыргыттар бу эһигини эҕэрдэлии түһээри таарыйдым баһыыба олор өрүүс олох мас ылан мас олох мас ыла охсон биэрдэ. Бу уол байааҥҥа ааттаахтык оонньуур, ол иһин уонна үчүгэй биригэдьиир буолан кинини бары ытыктыыллар. Кини киһини кытта иирсээччитэ суох, бытаан да буоллар олоҕун булларан дьаһайан үлэҕэ бастаабыта баар буолар. Үчүгэй хос манна дьоллоохтор олороллор. Оттон итэҕэс аналлаахтар туоратан, үтүөттэн үҥкүрүйэн биэрээччилэр. Уйбаанньа бүгүн тоҕо эрэ ырааҕынан эргитэн саҥарар. Кыргыттары, дьахталлары даҕаны мин санаабар айылҕа ууһумсуйан айбыт. Эһиги биһигиттэн букатын атыҥҥыт. Бу мин адаа адаархай тарбаҕым дуу, ити сүөкүччэ солко сабы сыыйар нарын тарбаҕа дуу. Оттон сибэккитэ ордук кэрэ буолар. Мин кыргыттары олус ытыктыыбын. Миэхэ билигин баҕас кыргыттар сыстыбаттар, ол сырдык ыра санаа. Бүгүн эн тоҕо сөҥөдүйэн хааллыҥ? Кырдьан эрэҕин дуу? Ол иһин эйиэхэ чугаһаабат буоллахтара сүөкүччэ күлэ олордо. Биһи хоспут манныга суох, олус хобдох. Оҥостуҥ ээ, Маратигы көрбөккүт дуо, кини куруутун ыраас дии, өрүүсэ дьүөгэтин диэки кылап гына көрөн кэбистэ. Ээ, иллэҥэ бэрт, Илбиниминэ, биһиги курдук хараҕын хайа тардынаат үлэҕэ барар буоллар холоон буолуо этэ. Уонна булан-булан холобур да оҥорбут киһиҥ баар ээ. Маратигы бары сөбүлээбэттэр. Сима Семенова дьэ холобур туттуохха сөп. Кини киһи. Өрүүсэ эргичис гынна. Сима Ити иһигэр арай Марадикка тиийбэт буоллун. Кыргыттар Аня барыаҕыттан ыла кими да кытта үчүгэй аҕайдык кэпсэтэн көрө иликтэр. Дьүөгэлэрин иччитэх оронуттан харахтара арахпат. Аны баҕар Аня тэһэ көрөн күлэ сытара буолаарай диэх курдук саныыллар. Тима эн доҕоруҥ дии, барыҥнаан сылдьар ээ, суобаһын сүтэрбит диэтэ Сүөкүччэ Уйбаанньаны хомнообуттуу. Мин доҕорум да хайаан сибэтэй буолаахтыай доҕоттоор Доҕоттор диэн син биир дьоннор Өрүүсэ саҥарбакка истэн олордо. Мантан инньэ кини бары-барыта олоҕун булуоҕа. Тыһыынчанан үтүө дьоннор заводка кэлиэхтэрэ. Киһи төһө элбиир да соччонон элбэх бастыҥнар баар буолуохтара. Куһаҕаттар улахан баалга ньылбы астаран иҥэн-сүтэн барыахтара, завод тутуллан дирбийэн туруо да атын буола түһүөхтэрэ, уларыйыахтара. Сотору завод акылаатын түһэрэбит, хаһан буолбатах дэл, дэл, хаһан буолбатах дэлби тэптэрэн, дьэ көрөргө сүрдээх буолуоҕа. Уйбаанньа хормуоскаҥ ханнаный? Эн бу олордоххуна тугуҥ эрэ итэҕэс, хайдах эрэ аара хаалбыт курдук. Эһиги Маратиктыын баяҥҥа оонньоон бардаххытына киһи көтүөххэ айылаах буолар ээ. Манна кыратык ыллыы түһүө этибит. Аҕалбаккын ээ байааҥҥын. Мин ыллаабатаҕым ыраатта. Кырдьык даҕаны Маратик, эн ырыаҕын истэ илик үһү. Истиэн бэркэ баҕарар миигин албыннаан киллэрэн ыллат, мин онно саһан туруом диир. Дьиибэ киһи бэйэтэ тоҕо эппэт, эбэтэр эн ыллыыргын киниттэн кистиигин дуу. Ырыаһыт буоллаххына ким бары истээни, Маратик байааҥҥа олус оонньуур, миигин баһыйар. Мин киниэхэ ыллыаҕым хаһан да умнубаккына, кыыс оҕо сүрэҕиттэн этиллэр тыллаах ырыаны буллахпына, биир дойдулаахпар ыллаан көрүөм, кини өйдүөҕэ. Дьэ оннук, үчүгэйдик ыллыыгын, ону хайгыыбын, оннооҕор ордук эһиги үлэһиккитин кыайыыгытын сөҕөбүн. Хаһааҥҥыттан кыргыттары хайгыыр буоллуҥ? Сүөкүччэ сиилээбиттии ыйытта уонна эмиэ оһуордаан са сабы субуйан тарбаҕа имигэстик элэҥнээтэ. Өрдөөҕүттэн үс сыллааҕыттан ыла ол аата 18 сааспын туолуохпуттан ыла хайгыыбын. Ыы, баҕайы. Дьахтар аймах иҥиирдээх норуот. Дьиэҕэ олорор дьахталлар даҕаны биирдэ сынньана түспэттэр, күнү быһа түбүгүрэн тахсаллар. Түүнүн оҕолорун көрөллөр, оттон бу эһиги хара тыаҕа таҕыстыгыт, кытаанах үлэҕэ түбэстигит. Дьонтон хааллыгыт дуо? Барыта итинник. Өрүүсэ уолу одуулаһар, кини туох эрэ атын этэр санаалаах быһыылаах. Уйбаан эн доҕоруҥ итинник санаабат, кини төһөлөөх буруйу оҥорбутун билэҕин дуо? Билэн бөҕө буоллаҕа дии, түүн итини санаан уһуктабын, хараҥа буруйун иһин илиибин дьүүллүөх курдук да буолабын. Илиибинэн, онтукам киһим сүрдээх үчүгэйдик сурдургуу тыынан утуйа сытар буолар, аһынабын, доҕоттор диигит, доҕоттор эрдэттэн билбиттэрэ, дьүүллэспиттэрэ буоллар итинник алдьархай тахсыа суох этэ. Эһиги биһигиттэн тугу барытын кистиигит, алдьархай буолбутун кэннэ аһынан да тугу абыраабаккын. Аанньаны аһыммаккыт, хата ол Тиманы. Тима буруйдаах ол гынан баран дьыала иһин ырытан көрүөхтэрэ туохтан оннук буолла тапталтан. Кубулунна албыннаата дуо? Оннугу сатаабат киһи Киһи кими таптыах тустааҕый, кими сөбүлүүрүн, кини бэйэтэ туох киһиний, инникилээх эдэр киһи дьыала итиннэ сытар. Дьиикэй киһи сүөкүччэ кыыһыран барда. Оннук ээ, таптал туохтан да иҥнибэт, туһаайбыт сиригэр тиэрдэр быһыылаах. Манчаары Баалай баайдарга өстөөх этэ. Кинээс кыыһын күөх кыыһы күрэппитэ, хаан өстөөҕүн кыыһын таптаабыта. Оннук буолааччы. Оччоҕо эн Тимоҥ буруйа суох дуу? Өрүүсэ ыйытта. Мин кинини буруйа суох диэбэппин. Ээ, арба, билигин начальникка барар үһүгүн. Тимоны уонна эйигин ыҥырдылар. Тима буруйун дьэ онно ааҕан бэр. Илья Иванович уолу ол дьыалатыгар ыҥырдаҕа, кэпсэтэн көрө илик. Билигин барабын дуо? Тоҕо эппэккин имийэн олороҕун? Умнан тылбар иирэн, түргэнник барыаҥ үһү. Өрүүсэ ойон турда. Кини туоһуга сылдьарыттан олус дьулайар. Кини туоһуга сылдьарыттан олус дьулайар, барыта бэйэтигэр эриллэн кэлэ турар. Марадик нэмнэспит дииллэр, ол баҕас букатын сымыйа, кырдьык, хаһан да тимириэ суоҕа. Өрүүсэ өйдөөн саҥарар, мээнэ ону-маны тыллаһаайаҕыный диэтэ Сүөкүччэ. Чэ, Тиманы үҥк, Уйбаанньык ыһыылаахтык хаһыытаан хаалла. Аны кими да таптаабат буоллун. Өрүүсэ баран иһэн улаханы буккулунна. Аня туох буоллаҕай, бу дьыаланы кыыс үтүөрүөр диэри күүттэрэр курдук этилэр, кини хаһан да үҥсүүгэ сылдьыбатаҕа, Арай биирдэ кыра эрдэҕинэ Дьалкыыр Аана диэн дьахтар ыалыныын таатайбыт Сөдүөт диэн киһилиин этиһэ туралларыгар түбэспитэ. Онтон сотору буолаат нэһилиэк суутугар ыҥырбыттара. Онно тугу истибитин этиэх тустааҕа. Быыччык, бииччик диэн Аана ыалын үөҕэн ааттаабыта өйүгэр баара. Оттон Сөдүөт Дьалкыыр, Дьалкыыр диэн утары үөҕэрэ. Өрүүсэ суукка киирэн ону сүр түргэнник үтүктэн биэрбит. Онуоха дьон күлсэн тоҕо барбыттара. Илья Иванович үлэлиир хоһун ааныгар Тима бүк түһэн олорор эбит. Кини дьүһүннүүн кубулуйбут оннооҕор хараҕа оннуттан уларыйан ыйаастан тахсыбыт. Өрүүсэ уол аттынан түргэнник хааман хоско барда, хараҕын кырыытынан көрдөҕүнэ киниттэн Тима аат эрэ харата хардыылаан киирдэ. Начаалынньык мичээрдии тоһуйда. Кини бүгүн көнньүөрэн олорор. олорор, үлэ улам кэҥээн иһэр. Онтон буоллаҕа буолуо. Ирина эн биригээдэҥ күннээн эрэр, аны республиканскай бочуот дуоскатыгар тахсыбыккыт эҕэрдэлиибин. Илья Иванович үөрбүт хайдах эрэ эдэригэр түспүккэ дылы. Биһиги тутуубут үлэтэ суһалсыйда, былаан өссө улаатта, завод сотору бүттэҕинэ сатанар. Энергопоезд уонна туох да наһаа элбэх завод тэрилэ тиэллэн иһэр. Итини харайа охсуохха наада, былааны таһынан үлэ элбээтэ, төһө күүспүтүн күүспүтүн иҥэрэрэ биллибэт, эһиги биригэдьиирдэр үлэ кытаатан эрэрин билиэх тустааххыт уонна мантан инньэ идэҕинэн көтөҕөр кырааҥҥар бараҕын. Баһыыба Илья Иванович диэтэ Өрүүсэ. Сотору завод дьиҥнээх үлэтигэр киирэбит. Эн түбүктээх идэлээх киһигин көтөҕөр кырааҥҥа өссө атын дьону үөрэтиэххэ наада. Завод тутуутун саҥа бырайыага оҥоһулунна. Аркадий Яковлевич сыаната олус чэпчээтэ. Кини мээнэ ылбыт да тардыалаан кэбиспит. Билигин бараары тииһэр. Бүгүн эмиэ кэлбэтэ. Үлэ ортотуттан ыыппаталлара ыыппаталлар ордук этэ завод акылаатын түһэрэбит үлтү тэптэрэн улахан үлэ 11 миэтэрэ дириҥнээх тааһы мууһу Ленаҕа ыһыахха наада сүүнэ дьыала итини кыайдахпытына мөлүйүөнүнэн үбү кэмчилиибит атын куораттан специалист кэлиэҕэ онно хара үлэтин үлэлээн биэриэхтэрэ уонна биир букатын тугу да сыыспат киһи наада боробулуоханы холбуур амманаалы уурар ордук хоһу туттубат чуолкай эрэл киһи наада эн оннук Биир киһитэ була сырыт эрэ уонна миэхэ этээр, сүбэлэһиэхпит. Өрүүсэ истэн олордо, ити үлэ дьиктитин уустугун кутталлаан кини билэр. Ол кэлэр киһи үөрэтиэ дуу? Үөрэтиэҕэ. Чэ, Ирина, мин эйиэхэ итини этээри ыҥырбытым, сөптөөх киһитэ була сырыт диэтэ. Илья Иванович. Өрүсү тахсаары аан диэки баран эрдэҕинэ начальник Тиманы дьэ көрдө. Илья Иванович күлэ-үөрэ олорбута эмискэ суох буолан хаалла сирэйэ кырыылынарга дылы гынна. Биһиги тутуубут государственнай дьыала диэн кини эмискэ көбдьүөрэ түстэ. Кута-сүрэ Самныбыт Тима ону истэн олус соһуйда быһыылаах. «Государственное дело» диэтэ Тима остуол таһыгар кэлэн нөрүс гынаат. Илья Иванович ойон турда кини кэтит саннынан истиэнэҕэ турар күөх иирэлээх үүтүкчү Өлүөнэ биэрэн курдук хартыынаны хаххалаата. Бэрээдэгэ алдьатар түктэритин быһыыланар киһини көрөн киҥэ-наара дьанна быһыылаах. Буолумна даҕаны туох баар дууһатын биэрэн үлэлии сылдьар киһиэхэ дэлэ кыһыылаах абалаах буолуо дуо? Тимир дисциплинэ, диэтэ Илья Иванович хос оргуйар диэри. Оннук дисциплинэ диэ Тима эмиэ үүт-үксү үтүктэн сырбатта, Өрүүсэ тулуйбата күлэ түһэн баран таһырдьа ойдо. 19. Оһуор диэн салгымтыалаах үлэ, ол да буоллар кыргыттар илиилэригэр эрэ ылыахтара кэрэх, арахсыахтарын баҕарбаттар. Сүөкүччэ иллэҥ эрэ буола түстэр оһуорун хабан ылар, оттон Өрүүсэ кинигэтигэр түһэр. Хайа Сүөкүччэ, бу үлэбит төһөлөстө? Өрүүсэ дьүөгэтин оһуорун тэнитэн көрдө. Хара баархакка солко сап олорбута көрүөххэ кэрэ. Ыраах хаһан эмэ бүтээни Сүөкүччэ тарбаҕа солко сабы салгыбакка субуйар. Өрүүсэ атаҕын төбөтүнэн үктэнэн сиэркилэ иннигэр эргичийэн ылла. Манна олус үчүгэй буолбат дуо? Күөх суугун халыҥ да тыаны тумнубат. Мутукча сигэн ситэн күөгэйэн эрэр. Бары барыта сырдаан дьэгдьийэн тилиннэ. Ону кытта бииргэ улахан тутуу, саҥа завод үлэтэ ньиргийэр. Онтон ордук туох баар буолуой? Оттон син аҕайыны биир-икки сүөкүччэ итини истэ олорон ахсаанын сүтэрэн ыгылыйда. Барытыгар бэйэҥ муҥур хотуҥҥун утуй, үлэлээ уонна баҕар охтон түһүөххэ диэри оһуохайдаа. Эн ону сөбүлээбэккин дуо? Мөлтөх да өттө элбэх ини биир, икки. Өрүсэ түннүгүнэн көрдө. Эдэр тииттэр түөх, күөх лабааларынан сапсына оонньууллар манна үлэ оргугар билигин биэрэккэ гравий таас таһан кутуохтара дэхси буолуор диэри төһөлөөх күн Эрэй онно барара биллибэт, ол үйэҕэ туруоҕа, өрүүсэ онно таас көтөхтөрө барыаҕа, урут үлэлии илик да санаата хотор, былаана суох үлэлэр күөрэйэн иһэллэр. Илья Иванович түүнүн да утуйбат эргиччи сылдьыталыыр буолан эрэр, инженер кыһаллыбат, дьэ холкутаабыт. Аркадий Яковлевич сүрдээх киһи, харчыны аһары ороскуоттаатым диэн дьон хамнастарын быһыта сото олорор эбит. Биһигиттэн эмиэ быспыт, ону булан аахсыстыбыт, биһиги үлэлиэхпит, кини Остуолга олорон сотон кэбиһиэ үһү. Мин тыһыынчанан ааҕыллар үбү хантан булабын диир. Тыы, үөрүйэх эбит дии Сүөкүччэ соһуйда. Ити баар, эн миигин букатын саҥарсыма диигин. Кини эйигиттэн уонна Тиматтан туох да баһаамы быспыт, наар ыччаттары хоппут. Кырдьаҕас рабочайдартан син тардынар эбит. Ол үчүгэй дуо? Эһиги миигин саҥарпаккыт, бопсон эрэйдии сырыттыгыт. Онтон атын мин эрдэттэн кини туһунан туруорсубутунан барыахтаах этим. Куруутун саҥарыма диэн тахсаҕыт. Онтукаҕыт дьэ ити баар. Онно баҕас саҥарар кыра сирэйгэ лэп гыннаран да биэриэххэ тугу гыныай, Сүөкүччэ дьэ тымтан турда. Биһиги чиэһинэйдик үлэлиибит, кини сыыһа туттар харчытын ол бэйэтэ ылбыта буолуо уонна биһиэхэ соҥнуо дуо? Тима эмиэ куораттаабыт. Тоҕо тиэстэн хаалла буолла кини да билбэккэ сырыттаҕа. Аанньаҕа киирдэҕэ. Эс, оннук буолбатын илдьэ хайаатыгыт ону көннөттөрдүбүт уонна өссө урут төһөнү быспытын булан баран тиийиэҕим. Икки киһи кырбаары ыкпыттар үһү, ол эмиэ хамнастан хата таабылы бырахпаттар эбит. Сыыһарын билэллэр уонна ньимиликээн буолаллар. Мин бэйэм эмиэ барыаҕым. Туох үлүгэри онто суох ааҕыстахха сатаныыһы Сүөкүччэ дьэ күллэ уонна Өрүүсэ дии тоҕо иирсэрин өйдөөтө. Аанньаҕа киирэ сылдьыах баара, көҥүллэт эрэ Өрүүсэ. Өрүүсэ саҥарбата, кини көҥүллэтиэ этэ да, Аанньаттан олус хоргуппута бэрт. Кини барыларын аатын түһэн биэрдэ. Бу бэйэлээх олоххо олоруон баҕарбатаҕа, кини буруйа улахан. Өссө Ырыта санаан көрдөххүнэ, Тима киэнэ халымырга дылы, ханна да сатаспатахтарына арахсаллар. Мин хайаларын да бырастыы гыныам суоҕа. Сүөкүччэ оһуорун тобугар уура оҕуста, дьүөгэлэр эйэлэрэ сүтүө суохтаах. Алдьархайга түбэстэхтэринэ аһынсыах тустаахтар. Өрүүсэни кырдьык кэлэйбит буолана эргиппэккит, кини дьүөгэтин одууласта уонна тугу да эппэккэ биир-икки диэн барда. Уһун солко сап хара баархакка суолун хаалларар, оһуор улам эбиллэн тэнийэн иһэр, дьүөгэлэр эт-хаан урууттан да ордуктар, кистэлэҥ санааларын билсэллэр. Киһи буолан баран кистэлин да кимиэхэ эмэ этиэх тустаах, букатын кими да кытта иһирэҕи кэпсэппэт киһи суох. Үс дьүөгэ сүбэлэрэ биир этэ. Онтон Аань, ити Аанньа туораата. Тима хоттуһун илиитигэр туппутунан киирэн кэллэ. Сайыҥҥы киэһэнэн үтүө дьүөгэлэр диэтэ кини пьесаҕа оонньоору саҥа үөрэтэн эрэр киһи курдук сатамньыта суохтук. Өрүүсэ эргиллэн көрөн баран антах хайыста. Сүөкүччэ оһуоруттан хараҕын араарбакка олорон аттыгар турар олох маһа атаҕынан сыҕарыччы анньан биэрдэ. Тима үөрбүт курдук олоро түстэ. Дьүөгэлэр Аня хайда айдааныттан ыла кинини кытта биир тылы кэпсэтэ иликтэр. Тима күлэн бөдөҥ тииһи атыгыраата. Мин куоратчыппын ээ, тоҕо тугу да ыйыппаккытый, сонун да баһаам. Биир-икки сүүкүччэ уһуурун ахсаанын ааҕар. Өрүүсэ кинигэтин арыйбахтаата, Тима эмиэ кэлтэччи саҥаран барда. Куоракка хонун элбэх, үлэ бөҕө эргичийэр киинэ онно таас дьааҥы саҕа дьиэлэр сотул тутулла охсубуттар театрга от отелланы көрдүм. Тоҕо бэрдэй, хайдах оонньуулларый Сүөкүччэ сэргээтэ. Тима олох маһын сыҕарыс гыннаран остуолга чугаһаата. Мин бэйэм да сөхтүм. Онно олорон ханна баарбын умнан кэбистим, адьас сута баттаан туран бэйэм атыыллы буолан хааллым. Олус да сүлүһүннээх тыллар этиллэллэр, киһи сүрэҕин бүүрэ ылар. Мин ытаатым. Буолумуна сүөкүччэ аһынна. Киһи элбэх дуу, өрүүсэ көрүөх баара. Өрүүсэ көрүөх баара. Туох да наһаа, кимиэхэ барытыгар сыһыаннаах эбээт. Атыылла барахсан төлкөтө элбэҕи ытаппыта да, өйү укпута да буолуо. Мин Аанньабын санаан ордук уйадыйдым. Кыргыттар ити биир тылтан сэргэхсийэн күлэн-үөрэн кэллилэр. Чэ, Тима, кэпсээ, Аняны көрдүҥ дуо? Киниэхэ мэлдьи сылдьабын. Мэйиҥ бу үһүс сүгэттэн остуолга сурук уурда. Аняттан биһиги Анябытыттан сүөкүччэ аймана түстэ. Мин Анябыттан, Тима мичээрдээтэ. Кини сирэйэ-хараҕа да уларыйбыт, букатын атын киһи курдук Эрэй үөрэттэҕэ, сүрдээх суолга түбэһэ сырытта. Киниэхэ Илья Иванович өй биэрбэтэҕэ буоллар өссө хайдах буолара биллибэт этэ. Аня салгыҥҥа өрө ойбутун көрөн баран хараҕын быһа симмитэ. Өр тойон сыппыта уонна кэлин куруутун хайдах эмэ мантан суох буолар туһунан саныы сылдьыбыта. Кыргыттар Тима икки өттүгэр олоро түһэн Аня туһунан ыйыталаһан бардылар. Тима ити икки ардыгар кинилэргэ саамай чугас киһи буолан хаалла. Кини билигин өйө-санаата хайдах эрэ ыраастыйбыт, дьэҥкэрбит курдук. Бу кыргыттары Аня дьүөгэлэрин быһыытынан көрөр буолла. Урукку барыта умнууга хаалла. Тиманы Аняттан эрэ тут Аанятын эрэ туһунан саныыр. Мэ бу маны ылыҥ эрэ диэн баран кини куораттан аҕалбыт кэмчи кэһиитин түөскэ анньынар үс таас холууба остуолга уурда. Биирин тула көрөн баран бэйэтэ түөһүгэр иилинэн кэбистэ. Кыргыттар үөрүүнэн ыллылар. Бу эйэ бэлиэтэ. Холууп хаһан да охсуһары, кыыллаһары билбэт, эйэлээх көтөр. Баһыыба Тима, сүгүччэ эмискэ эргиллэ түстэ да Тиманы иэдэһиттэн ууруох охсон ылла кыргыттара Аня бэйэтэ кэлбитин курдук үөрдүлэр. Тимэйэн үтүө санаалаах эбиккин өрүүсэ өр соҕус холуубун одуулаһан туран баран оргууй эттэ. Дьүөгэ суруга быһыта-орута да буоллар үчүгэй Тиманы буруйдаабаттарыгар, өрүүсэ хоргуппатыгар көрдөспүт туох баар буруйун бэйэтигэр ылыммыт. Чэ мин бастаан хайдах көрсүбүппүн кэпсиим Тима өрө тыынна. Киирэбин Киһим миигин билбэт, биилээх хараҕынан мин дууһам ханна саһан сылдьарын көрдүүр курдук көрөр. Дьонно мин иккиһин дөйөн хааллым. Чэ, миигин үтүө киһи Илья Иванович абыраата, кини өлбөт-сүппэт сүбэни биэрбитэ. Аня арыый холкутаабыта, икки атаҕа аҥар илиитэ гипсэлээх сытар, туран олорон көрө илик, түннүгүнэн күөх тыа көстөр буолбут манна киирбитэ хас да Ый аастаҕа, хонук уһун буолуо да ону кини билбэт. Арай манна тыыннаах сытарын, уот абытай ыарыы ортотугар баарын билэр, саҥа киһи буолбут курдук үөрбүтэ түннүгүнэн хаһан да көрбөтөх ыраас күнэ тыган турар. Таас иһиккэ угуллубут тэтэркэ сибэккигэ ол күн сардаҥата түспүт. Мин көрөбүн, мин тыынабын. Кини үөрүүтүттэн өндөйөн иһэн эмиэ мэйиитэ эргийэн хараҕын быһа симэн кэбистэ. Аня сэгэртэйиэм киһи саҥата ыраахтан иһиллэр. Кини хаһан да истибэтэх куолаһа, сүүһүн имэрийэр сымнаҕас илии. Кини салгыбат куруутун имэрийэ турар. Бу киһи кимин Аня билбэт. Кинини көрүөн, кэпсэтиэн баҕарар да сэниэтэ суох. Утуйуоххун баҕараҕын сынньан, сир сибэккитэ ситиитэ үтүөрүөҥ, дьүөгэлэриҥ кэлиэхтэрэ, эмиэ үлэлии саҥа заводка барыаҕыҥ, ким эрэ оргууй кэпсиир, барыта үчүгэйи эрэ этэр. Ити сүрдээх үтүө санаалаах киһи ким буолуой, илиитэ сымнаҕаһын, куолаһа сүтэн хаалар эмиэ иһиллэр. Эн дьоллоох буолуоҥ, утуй, сынньан, хамсаама. Аанньа дьэ өйдөнөн сирэйин көрдөххө сиһэ үп-үрүҥ, киһи хараҕа саатар, муннукка тэтэркэй сибэкки турар, ханан да хомуллубатах халааттаах Кырдьаҕас доктор оргууй киирдэ, чуо хааман кэлэн аанньа өлүөр илиитин туппахтаата, суох бу доктортан атын киһи баара, ээ, хайалара эбитэ буолла. Сестра кэлэрэ, доктор оргууй ыҥырда уонна Аанньаны утары көрөн олордо. Аанньа тоҥхох гынна, ити аата бу абыраабыт киһиэхэ махталын биллэрдэ. Доктор мичээрдииргэ дылы уонна тугу да саҥарбат. Мин тугу оҥордум тугу диэн Аанньа буутук киһиттэн ыйытаары санаан иһэн тардынна, хараҕын уута баһыллан кэллэ. Этэ-сиинэ бүтүннүү мас тахса көһүйбүт. «Уоскуй Аня, сынньан» диир доктор. Кини куолаһа сымнаҕас, истиҥ даҕаны. Эмиэ үрүҥ халааттаах дьахтар кэллэ. Кини суорҕанын арыый сэгэччи арыйда, бу дьон үтүөлэрин хаһан төлүөҕэй, хаһан? Биир сарсыарда Аня олус үчүгэйдик көрөн кэллэ. Хос иһэ кураанах ким да суох. Күн кини түөһүн туһунан тыган турар сырдык даҕаны докторга бүгүн тугу эмэ этиэххэ хайаан даҕаны дии санаата хатыҥыр илиитин ороон таһааран суорҕаны үрдүгэр уурда аҥар илиитэ атаҕа ыарахан кини онтуларын кыайан өндөтүө суох эмискэ Тима киирэн иһэрин көрө түстэ Аня хараҕын симэн кэбистэ оччоҕо ити Тима өр көстөөччү атыны тугу да санаабакка сыттахха кини өр турар хаһан да саҥарбат манна баланыыссаҕа сытар курдук куруутун баар бу кэнники күннэргэ эрэ үстэ сырытта эмиэ кэллэ быһыылаах Аня кинини көрдөҕүнэ хайаан да бэргээн хаалар ол үрдүнэн көрөрүн күүтэр Аня Тима куолаһа ыраахтан иһиллэр кэллэҕэ дуо Аня ити куолаһы истиэн баҕарара даҕаны чахчы кини дуо кини хаһан да кэлиэ суох тустааҕа барыта сымыйа эмиэ санаа эрэ Аня хараҕын симэн букатын тугу да санаабакка сорунан кытаата сатыы сытта Аня Анечка Тима куолаһа эмиэ иһилиннэ, ким да баара биллибэт саҥата эрэ иһиллэр. Суох Тима хаһан да кэлиэ суоҕа Аня уйадыйан барда, хараҕын уута иэдэһинэн сүүрэн маҥан таҥаска тоҕунна. Аня кыратык көрө түспэккин ээ, мин Тима куолаһа эмиэ иһилиннэ. Мин кэллим, Анечка. Аня эмискэ төбөтүн өндөттө куттаммыттыы улаханнык көрө түһээт илиитин уунан эрдэҕинэ Тиманы сестра таһааран барда. Хоско эмиэ ким да суох буола түстэ. Аня уоһун быһа ытыран өлүөр илиитинэн суорҕаныгар күн уота түспүтүн имэрийэ сытта. Ити кини барда, хараҥа буруйдаахха тоҕо кэлдэ дии саныы сытта. Аны кини кэлиэ суоҕа, быраһаай, дьоллоох буол үйэҥ тухары эн биһикки суолбут икки аҥы. Мин илиитэ туох эрэ кытаанахха иҥиннэ, ону харбаанынан көрбүтэ быыкайкаан үрүҥ холууп, таас холууп эбит, хараҕар таҕайан өр да өр одуулаата, онтон ытыһын иһигэр кистээн кэбистэ, күүһэ суох талбааран сытта, устунан нухарыйан барда. Тиманы сэрэтэн тылын ылан киллэрбиттэрэ, кини бэйэтин биллэрбэккэ аан таһыгар туран көрүөх тустаах этэ. Ону киирдэ да сулбу хааман тиийдэ, ыарыһах онтон долгуйан бэргээн барда, Тиманы онно сестра тутан таһааран кэбистэ. Тима санааҕа ылларан көрүдүөргэ бүк түһэн олордоҕуна хантан эрэ кырдьаҕас доктор баар буола түстэ. Уол аттыгар саҥата суох олорунан кэбистэ. Тима тугу да ыйыппат, онуоха кыаҕа суох төбөтө кэтэҕиттэн тардыстан олус кимиэллээхтик ыалдьан кэллэ. Сүрэҕэ аһыйбахтыырга дылы гынна, дөрүн-дөрүн уһуутаан кэбиһэ олордо. Мин аҕа этим, диэтэ кырдьаҕас доктор. Онуоха Тима дьигис гына түстэ. Быыкайкаан ити Аня саҕа кыыстааҕым. Кини баттаҕа эмиэ Аня киэнин курдук сарсыарда аайы тараанан сыыйа турар буолара, өр тараанара. Мин сэриигэ сылдьарым күнү быһа эпэрээссийэ остуолун аттыгар туран тахсабын. Ыарахан этэ, элбэх киһини өлөртөн быыһаабытым буолуо, оттон бэйэм соҕотох оҕобун кыайан өрөһүйбэтэҕим, кинини сүтэрбитим, фашистар өлөрбүттэрэ. Ол туһунан миэхэ дьон кэпсээбиттэрэ. Тима кырдьаҕас доктор олус аһынна, уоскутар тыл этиэн баҕарда да оннук тылы булбатаҕа. Мин ону итэҕэйиэхпин баҕарбатаҕым. Мин оҕом куруутун баар буолуоҕа, сүрэхпиттэн сүтүө суоҕа. Аня мин ол сүтүкпүн санаппыта. Манна аҕалбыттара кини хара баттаҕын амалыйан көтөҕүллэн киирэн иһэрэ. Мин кинини кыыс оҥостобун, мин оҕом уһун баттахтааҕа диэн баран доктор түргэнник ойон турда. Тима санаата итинтэн ыла букатын уларыйбыта. Аня буруйа кини буруйа. Аня ыарыыта эрэйэ барыта кини ыарыыта эрэйэ. Бу Тима куоратчыт киһитэ, кыргыттар аһыаххайыҥ, Өрүүсэ кэл, сүкүччэ, чааскыта диэн айманан киирдэ Уйбаанньа. Тима куоратчыт кэһиитэ элбэх эбит, биир улахан бытыыккалаах шампанскай уонна тэтэркэй яблокалар, кыһыл помидордар. Тима аны Аанньабытын кырдьаҕас доктор манна ыытымаарай диэн ыйытта Сүөкүччэ. Эс оннук буолбатах, мин аны Аанньабын кытта бииргэ эрэ олордохпуна сатанар, хаһан үтүөрэн тахсыа да сонно сыбаайба оҥоруохпут. Бэлэххитин, туһаххытын хата бэлэмнии сылдьыҥ. Кыргыттар үөрдүлэр, ыстакааны өрө тутан бары остуол тула турдулар, ким тугу этэрэ биллибэт, бары этиэхтэрин баҕараллар кыратык үтүрүһэн ыллылар. Чэ, иһэн кэбиһиэҕиҥ, кырдьаҕас доктор үтүө санаалаах нуучча киһитин доруобуйатыгар, диэтэ түргэнник урут этиэхтэрэ диэн былдьаспыттыы Уйбаанньа. Уйбаанньа бар, байааҥҥын киллэр диэтэ Өрүүсэ. Ыллаары гынаҕын дуо? Байааҥҥын киллэр, мин ыллыахпын баҕарабын. Өрүүсэ эргичийэн ылла, Уйбаанньаны илиититтэн тардан туруорда. Чэ, киллэр. Алдьаммыта дуу, тоҕо киллэрбэккин? Оннук, биирдэрэ суох да алдьаммытын кэриэтэ, доҕоро. Ханнык доҕоро сүөкүччү күллэ. Киллэр ыллаатын ээ, Аанньаттан санаата түһэн ыллаабатаҕа ыраатта. Маратик туһунан истибэтигит дуо, кини түбэспит. Ханна, туохха, Өрүүсэ тутан турар яблоката муостаҕа төкүнүйдэ. Оннук буолбут, итиннэ баҕас соччо буруйа да суоҕар илтилэр, ким барыта көмүскэнэр куолута бэйэлэрэ бастаабыттар. Охсуспут дииллэр дии, диэн Тима эбэн биэрдэ. Өрүүсэ сиргэ түспүт яблокатын одуулаһан хамсаабакка турда. Бу ас ыраахтан кэлбитэ буолуо, үлэлээ да бары барыта баар, сахалар аны сылы эргитэ яблоканы аһыыр буоллулар. Олох үчүгэй, дэлэгэй да буолла, Өрүүсэ санаата аралдьытына сатыыр да, Маратикка бара турар. Маратик өстүммүттүү дьүккэтинэн көрөр хараҕа киниэхэ сымныыр күлэ түһэр буолбута. Туох иһин суут-сокуон баарый кинилэр бэйэлэрэ бастаан түһэллэр кырбаттарбатаҕар буруйдаах буолан хаалар, атаҕастатар сатаммат, Маратигы көмүскэстэххэ сатаныыһы, уол аппараатын ыраастыы олорбут, үс холуочук киһи киирэн харчы көрдөөбүттэр, ону биэрэн бээт, итинтигэн күтүр ээ, ол дьон ылбыттар да кырбаан охсон барбыттар. Уол туран туох түбэһэринэн тыын көмүскэммит, дьэ онтон барыларын сотон барбыттар. Дьэ түбэстэҕэ ол диэтэ Сүөкүччэ. Өрүүсэ тэмтэрийэн иһэн олох маска олоро түстэ, бэл Сүөкүччэ кыратык да хаан тарпат. Киһи кэлтэй кэлтэйдэ да итинник. Аны ким да хараҕын аалыа суоҕа, кини суох, Өрүүсэ бөтөн барда. Тима соһуйбуттуу көрүтэлээтэ. Үөдэн мэйиитин сэһэннээх киһигин доҕор, Маратик кытаанах киһи, кини да аахсыа, доҕотторо ханна түспүт буоллахтарай, барыахха диэтэ Өрүүсэ уонна тахсан барда. Күн киэһэрбит, өрүс арыытын күөх иилэтэ үллэн көстөр, ханна эрэ чугас чыычаахтар чыбыгыраһан ылаллар. Соҕуруу тыаҕа киинэ дьиэтин кэннинэн кэҕэ этэн ыраас баҕайытык чоргуйар, киинэ көрдөрөр дьиэ иһэ барык-сарык буолан эрэр. Марат кимиэхэ да таарыйтарбат лиэнтэлэрэ ыһыллан сыталлар. Аппараата түгэххэ күлүгүрэн турар, ким да суох, бэрээдэк мэлийбит, хаһан да Марат үлэлии сылдьыбатаҕын курдук. Арай харчы биэрбитэ буоллар, диэн Сүөкүччэ ыйытта. Тыытыа суох этилэр, ону ол Маратик кэдирги муҥнаах сөбүлүү көрбөтө да, үүрэттээн киирэн бардаҕа куһаҕан дьон онно көрөн туруохтара баар дуо, диэн быһаарда Уйбаанньа. Өрүүсэ саҥарбакка турда, уолаттар киинэ лиэнтэтин хомуйан харбыалаһан бардылар. Сүөкүччэ кумааҕылары суулуу тутан ылаттаата. Марат Өрүүсэ ырыатын истиэн баҕарара да этэ, биирдэ да ыллаабатаҕа, аны хаһан да истиэ суоҕа. Сүөкүччэ эн эмиэ Маратигы аһыммаккын дуо? Өрүүсэ иҥэ тэтэрбит кыламана оргуй ибирдээн барда. Эн эмиэ дуо? Кэдэрги кэмэлдьилээх кини киһини сутуругунан сууттуо үһү, туохтуур, тохтуур ини бэйэтэ буруйдаах түбэһэрин дьэ булбут Сүөкүччэ уоһун кытта ботугуруу сырытта. Мин куруутун этэрим, дьэ ити баар. Өрүүсэ ыскамыайкаҕа нук гына олоро түстэ уонна ис-иһиттэн абаран уйадыйан хараҕын уута саба түстэ. Оҕолуу марылаччы ытаан барда. Уолаттар соһуйан Киинэ лиэнтэтин туппутунан туран хааллылар. Сүөкүччэ сүүрэн кэлэн дьүөгэтин кууһа түстэ. «Оргууй, уоскуй, дьон истиэхтэрэ» диэт Өрүүсэ кулгааҕар сибис гынаат бэйэтэ эмиэ бөтөн барда. 25 Халлаан бүгүн тупсубут даҕаны, чаҕыл күн тыкпыт, баай иирэлэр намчы лабаалара Өлүөнэ өрүһү өҥөйөн күөгэлдьиһэ тураллар, тыа саҕатынааҕы кыракый сибэккилэргэ үрүҥ лыахтар тэлээрэ көтөллөр. Кыһыны быһа халыҥ хаарга хаайтаран турбут ойуур уһуктубут. Өрүүсэ урут күөх саас кэлэрин күөх унаары көрөөрү таалар хонууга илиитигэр кинигэлээх, хаамаары күүтэр буолара. Быйылгы саас кини олоҕор букатын атын саас. Кини быйыл саас завод акылаатын уурсуоҕа. Өрүүсэ көтөҕөр кырааҥҥа үлэлиир, билигин идэлээх киһи. Ким да кыайбатын кини лэглэччи көтөҕөн таһаарар. Сүүһүнэн кирпииччэни харбаан ылан өрө анньар, бары кини күүһүн сөҕөллөр. Чэ, Өрүүсэ, көтөх түргэнник диэн Даайыс саҥа тутуллан эрэр таас дьиэ халыҥ истиэнэтин үрдүгэр туран хаһыытыыр. Кини бу дьиэни тутар буолбуттарыттан ыла санаата кэлэн үлэлиир бэртээхэй каменщик тахсыыһы диэн Илья Иванович хайҕаабыта. Бары бааргыт дуо, Өрүүсэ утары хаһыытаата. Баарбыт, чэ түргэнник. Тохтоо, биһиги Мишабыт мэлийдэ. Кинилэр Бука, диэн иһэн Уйбаанньа аах барда, Миша суоҕун өрүүсү дьиктиргии санаата. Бу кэнники арыгылыыра соччо биллибэккэ дылы этэ. Арыгылыырын иһин комсомольскай тэрилтэттэн тиһэх сэрэтиилээх, аныгы буруйугар букатын эстиэхтээх. Билигин уолаттар биригээдэлэригэр төннөн турар. Партийнай тэрилтэ көмөлөспөтөҕө буоллар билиҥҥэ диэри баҕар манна соһуллан сылдьыа этэ. Киһи эрэ буоллар дьэ умса көрбүккэ дылы. Дьэ ити бүгүн эмиэ мэлийбит, үлэлээн да эптэҕинэ сүгүн буолбат. Дьиибэлээх идэлээх. Кини Кимниин арыгылыыра буолуой, Маратик барбытыттан ыла доҕордооҕо да көстүбэт этэ. Маратик барбыта ыраатта, кинини ким да ахтан да баһарбат. Биирдэ инженертэн ыйыппытын «Иринушка, эн арыый да атын киһини ыйыталаһыа эбиккин» диэн хата сэмэлээн кэбиспитэ. Ким да кини ханна барбытын ыйыталаспат, арай соҕотох Өрүүсэ суохтуур. Ким кэлбитий диэн Өрүүсэ ыйытан эрдэҕинэ халанча лаҥкынаан кини саҥатын истибэтилэр. Ити аҕыс чааһы тыллыыр халанча эмиэ тугун да дарбыйаллар киһи бары чаһылаа тиэй санаан аһарда Өрүүсэ уонна көтөҕөр кыраанын истиэнэни кэритэ оргууй сыҕарытта. Араас да массыыналар сир үрдүгэр айыллан эрэллэр. Бу диэн өссө саамай боростуойдара кыралара буоллаҕа. Бэлэмнэниҥ диэн хаһытаата Өрүүсэ. Чэй Өрүүсэ түргэнник Маша ыгым муҥнаах ытыһын таһыммахтыы турар. Уйбаанньа дьонноро суохтар. Саатар эрэ буоллун биһиги биһиги киниттэн ситиммит суох чэ кытаат түргэнник диэн Даайыс айманар, кини куруутун кэлтэччи барааччы, куоталаһар буолла да ол дьоҥҥо кыһаммат, куоттардахтарына олус үөрэр, уопсай үлэ туһунан санаан да көрбөт. Өрүүсэ массыынатын салайда, көтөҕөр кыраан истиэнэни кэритэ баһаам элбэх кирпииччэни тэйгэччи ыйаан, чэпчэкитик тутан өрө үөмтэрэн барда. Тохтоо, бэртээхэй диэн хаһытыыллар. Сүүһүнэн кирпииччэ кэтит эркин үрдүгэр лап гына олоро түстэ, Өрүүсэ үлэтин кэмин нэмин ылан иһэр. Бүгүн кирпииччэ айана өссө түргэтээтэ. Оо, ийэ бухатыыр да кыыс буоллаҕа, Өлүөнэ үрдүгэр Өрүүсэ көтөҕөр сүүһүнэн тоннаны Уйбаанньа икки киһи оннугар үлэлээн харбыалаһа туран сүгүн буолбах хаһыыталаан ылар. Өрүүсэ, истэҕин дуо, биир киһи кэлбит, биир Өрүүсэ саҥарбат, ити уол дьээбэрэн этэрэ буолуо. Өрүүсэ, Маратик кэлбит үһү, өрүөлчээннэр күүлэйдии сырыттахтара көрсүспүччэ. Өрүүсэ мичээрдии олорор үлэтэ үчүгэй, Кирпиччэ айана түргэн Марат кэллэҕэ. Өстүөкүлэ нөҥүө күн чаҕыллатыгар Өрүүсэ иннинэн туйаарар чыычаах өрө көтөн таҕыста. Дьэ уонна хаһан да ыллаабатах үчүгэй ырыатын бүгүн ыллаан дьырылатан барда. Өлүөнэ үрдүнэн дьэргэлгэн дьиримниир, бүгүн айылҕа барахсан ситэн да тупсубут, мотуор тигинэс тыаһын кытта тэҥҥэ үөрбүт сүрэх түөскэ тэбиэлиирэ иһиллэр. Өрүүсэ үлэттэн кэлээт сууна-тараана оҕуста, үһүс дьиэ кирилиэһинэн түргэнник өрө сүүрэн таҕыста. Урут үксүгэр аһаҕас турар хос аана ньимиччи сабыллыбыт, халҕаҥҥа кыратык сырдык толоно көстөр. Кэбис төннүөххэ, Марачи хайдах көрсөрө биллибэт диэн Өрүүсэ эмискэ кэлбитин кэмсинэн барда. Онтон эргиллэн иһэн алҕас ааны таарыйбыта лап гына түһэн улаханнык тыаһаата. Аны төннөрө хатаммат. Муннукка Марат кинигэҕэ төҥкөйөн ис ырбаахынан олорор. Кини Бинсээгин үрдүгэр түстэ, кэтэн иһэн ыалдьар курдук сирэйин мунньара туттан ылла. Маратик илииҥ ыалдьар дуо, кэтимэ, дии оҕуста Өрүүсэ. Марат саҥарбат. Иккиэн утарыта көрсөн олордулар. Марат кытаанахтык көрөр. Киһи киирдэ диэн кыратык да ымах гыммата, тобугар халыҥ кинигэни ууран кэбистэ. Ити кинигэни Өрүүсэ билэр аахпыта. Оттон Марат ити эрэ ылбыт буоллаҕа. Улуу суруйааччы Гюго кинигэтэ. Мин аахпытым ити кинигэни. Мин эмиэ, диэтэ Марат, курус дьүһүннээх, туохтан эрэ хомойбут курдук. Халыҥ кинигэ таһын тыкпахтыы олорор да хараҕа ырааҕы көрөргө дылы санаата түспүтэ сүрүн. Урут буруйдааҕар да ити курдук буолбат этэ. Уолаттар ханна бардылар? Марат кырдык ымайан иһэн тохтоото. Кулуупка кимиэхэ кэлбиккиний диэтэ кини. Сорохторо атын ханна эрэ манна барыта уларыйбыт өрө тыынна. Онно бар, бары да онно муһуннахтара буолуо. Өрүүсэ эмиэ аах баран хаалла, тугу да этиэн булбата уонна итиннэ төрүт төһүргэммэтэ. Маратик түбэстэ диэбиттэрэ, сымыйа, алҕас барыта. Ама кини буруйдааҕа буолуо дуо, хайдах кини буруйу оҥоруон сөбүй? Өрүүсэ олох маһын сыҕарыта Маратка чугаһаата. Ити кини адарыйан түспүт баттаҕын өрө Адырыйан түспүт баттаҕын өрө имэрийэн баҕарар кини Марат олус аһынар Марат игис да гыммат биир сири одуулаһан олорор тоҕо эрэ саннын иҥнэх гыннаран ылла кини кими да кытта кэпсэтиэн баҕарбата чахчы Маратик эн ыалдьаҕын дуо суох тоҕо эмиэ ыарыйдамый эн кимиэхэ кэллиҥ Эйиэхэ. Марат дьэ эбии бүк түстэ. Сымыйа, миэхэ ким да кэлбэт, мин буруйдаахпын. Ол эрээри суут-сокуон ыйдаҥалаах ини, эн аны миэхэ кэлимэ, бэйэҕэр куһаҕан буолуо, атын дьон кыыһырыахтара. Өрүүсэ олох маһын төттөрү сыҕарытыы. Эн хаһан да өйдүөҥ суоҕа, ким хайдах саныырын кыратык күлбүтэ буолла. Биһиги кирпииччэ дьиэни тутан эрэбит, көрдүҥ ини, мин аны көтөҕөр кырааҥҥа үлэлиибин. Урукку буолбатах сүрдээх элбэх үлэ баран эрэр. Нуорбабын 200-кэ тиэрдэбин, кырата бэрт дуу, нуормалара бары да бэркэ үлэлииллэр. Киһи сылайбат, күҥҥэ элбэҕи көтөхтөрөбүн. Сылайбаппын диигин дуу, Марат кыыс диэки арыый сымнаҕас соҕустук көрөргө дылы гынна уонна күллэ. Илья Иванович баар дуу? Мин туспунан туох диирий, инженер ханнаный? Илья Иванович тугу да эппэт. Кистээмэ, мин онтон өлбөппүн, саныахха эрэ. Оттон инженер үөрбүт, сөп дуо, Маратик? Өрүүсэ дьаарый дьэгдьийэн барда. Илья Иванович хомойбут, харчыны сыыһа туттубуттар, улахан курдук бадаҕа. Чэ син биир Аркадий Яковлевич ньылбырыйан биэрэр ини, сотору дуогабара да бүтэр үһү. Көрөөр, ньылбырыйан куотуо суоҕа, Марат туран төттөрү-таары хаамта. Уруккутун курдук эмиэ тарааммахтаан барда. Мин манна үлэлии кэлбитим, онтон барыта чыҥха атын буолан истэ. Көрөбүн, туохха да наадата суох киһи тойоргуур, хааным алдьанан барда, мин киһиргээбэппин, кырдьык кыра да эрдэхпиттэн хадаар соҕус этим, сыыһаллар, ону мин тулуйбаппын. Мин бэйэбин билэбин, үлэлиир кыах баар, кинилэргэ бүгүттэрдии бокулуоннуур наада. Ол сатаммат, мин сүрэҕим буолбат, тугу соҥнооботохторо баарай, куһаҕан буоллун да миэхэ түһэр, оннооҕор Аайаны мин таҥнары аспыт үһүбүн, киһи тулуйбат, онтон санаам оонньоон кырдьык кыайан үлэлээбэккэ да сылдьыбытым. Үөрэхпин туттарарбар күн биэрбэттэр, ааргыларга үөрэх өҥөтө суох диэбит инженер дьиэтэ үчүгэй дуо? Мин туспунан араас тылы кини тарҕатар. Хайдах истэртэн? Өрүс итинник буолбатах, кини кытаанахтык быһэтте. Үчүгэйдик туттаран, үлэлээн испитим. Билигин ол барыта суох, сүрэҕэлдьиир буолан хааллым. Кинобун таптыыр этим, онтон араардылар. Дьэ уонна миэхэ туох хаалла? Туох барыта баар, Өрүүсэ баран барда. Айас сыһаҕын Маратик. Инженер хайдах да эйигиттэн туоххун бары былдьыан сатаммат. Марат тула көрүннэ, орунун диэки эргиллэн баран мичик гынна. Кини кырдьык туоҕа да суох. Өрүүсэ эн сөпкө да эттэҕиҥ буолуо. Марат мичээрдээтэ. Эн миэхэ үтүөлээххин ээ, ону билэҕин дуо? Эн кыйдаан, кириитикэлээн уонна олус кыыһыран турбатаҕым буоллар мин иэдэйэр этим. Өссө арыгылаан барыах быһыылааҕым. Мин эйигин эрэ аһынан тохтоппутум. Билигин иһиэх санаа төрүт кэлбэт. Миша киирэн мөҕөн таҕыста. Баҕар кини да көнүөҕэ. Миэхэ барыта бэрт буолан испитэ. Үөрэхпин, киинэбин сөбүлээн, үөрэн куһаҕантан куота сатыыр баҕалааҕым. Миэхэ иһэр эрдэхпинэ доҕор толору этэ. Испэт буоллум да бары өрт чыычааҕын курдук көтөн, үрүө-түрүө баран сүтэн хааллылар. Маратик хаһан да таҥнары Сыыллар куһаҕан куруутун инники талаһар ордук диэн эн бэйэҥ этэр этиҥ дии, өйдүүгүн дуо? Оннук буолуохтаах, мин да эппэтэрбин ити биллэр суол. Өрүүсэ бу олорон дьэ ийэҕэр маарыҥнаатыҥ. Мин көрдөхпүнэ наар миигин аһынаҕын. Эн ийэҥ оннук. Бу соҕотоҕун сылдьан Аанньыысканы ахтар курдукпун ээ. Хаһан эрэ дойдубар бара сылдьыам буоллаҕа. Тэлэһийдэххэ киһи төрөөбүт сиригэр улам тартаран барар. Өһүргэниэҥ да аҕаҥ олус мөлтөх киһи, кырыктаах. Миигин кулгаахпыттан сиэтэр этэ. Оттон Анньыыска миигин бука куһаҕаннык санаабата буолуо, үчүгэйдик тастыыр этэ. Кини миигин тулаайаҕа аһынара, оттон мин кинини аһынарым. Мин барытын өйдүүбүн, Өрүүсэ, эн билбэккин. Мин ыалдьабын. Хайдах, тугуҥ, Өрүүсэ соһуйа түстэ. Оннук, суобас майгы ыарыытыттан ордук ыарахан ыарыы суох. Эт ыарыыта түргэнник ааһааччы, оттон ол ыарыы кыайан ааспат. Марат олоро түстэ, баттаҕа адырыйбыта ааһан хаалбыт, хата үс кэрдиис долгуннаах буолан түспүт. Үчүгэй да баттах, тарааннар эрэ куудараламмыт курдук буолар дуу. Өрүүсэ Мараты өссө күүскэ аһына санаан кэллэ. Биһиэхэ барыахха, Сүөкүччэ эйигин күүтэр. Аны Тима куруутун сылдьар, биһиги үчүгэйдик астыыбыт, ордук Сүөкүччэ. Онно ыллыа да этибит. Марат күллэ, кини Өрүүсэ ырыатын истиэн баҕарар этэ. Ырыа диигин дуу? Ыллыа этибит. Чэ манна биир ырыата ыллаа эрэ, Марат Өрүүсэ илиитин ылан иэдэһигэр даҕайа тутта уонна умса көрөн бүк түһэн олордо. Ыллаа эрэ. Биһиэхэ барыах, манна хайдах тэһийэҕин? Маратик барыах, онно ыллыаҕым. Икки-үс да ырыаны. Маратик, Марат утары көрө түстэ. Үс кэрдиистээх баттаҕын кэҕис гынан өрө сиэлийдэ. Өрүүсэ, эн эмиэ Ийэҕиттэн адьас атын буоллуҥ, Анньыыска хаһан да эр киһини дьиэтигэр ыҥырбатаҕа буолуо. Өрүүсэ ойон турда, кини итини күүппэтэҕэ, кыбыһынна, абатыйда, иҥэ итийбэхтээн ылла, күүппүттэрэ киниэхэ бэйэтигэр үтүөнү оҥорор баҕаттан. Бар барар санаалааҕым буоллар баарыҥҥаттан эһиэхэ буолуом этэ, Марат эбэн эттэ. Уонна өссө кимтэн да ыйыппакка тиийэр киһи этим. Мин ыалдьабын диибин буолбат дуо, уонна барытыттан салтым, ханна да барбаппын. Маратик, Өрүүсэ ытаан тоҕо барыах курдугут курдугуттан кыбыстан эргиллэ түһээт аан диэки барда. Мин бардым. Сөп, аны кэлимэ. Марат толоостук этэн кэбистэ. Кыыс түргэнник хааман тахсан иһэн «Харчылааххын дуо?» диэн быһайытта. Марат сиэбиттэн аҕыйах кумуламмыт солкуобайдааҕын ороон таһаарда. «Бу баар, наада дуо? Ыл мантан» диэтэ кини. Өрүүсэ таһырдьа элэс гынан хаалла. Ааҥҥа тахсан турбахтаата, уоскуйан баран били суон дьахтарга киирдэ. «Биһиги дойдубут уола баланыыссаттан кэллэ, кини харчыта суох уонна сатаан астаммат. Бу харчынан аһаат эрэ, сороҕун эрэйгэр ыл» диэтэ Өрүүсэ дьахтарга уонна түүрэ тутуллубут элбэх харчыны куду анньан биэрдэ. Манна төһөнүй, төһө өр аһатабын? Ааҕаар кэнники, мин тиэтэйэбин, кини дьүдэйбит айаҕа табыллыбат. Ол кимий? Маратигы билбэккин дуо, кинини аһат, дьүдэйбит, ыалдьар. Дьахтар мунаарбыттыы кыыһы одууласта, ньалҕаархай угунуохтаах курдук сирэйин сотунна. Кини куруутун да тиритэ сылдьар идэлээх. Дьэ, итии киһи. Дьахтар кэннинэн хааман кыыстан кыратык тэйэ түстэ уонна харчытын ытыһын үрдүгэр ууран төттөрү уунна. Мэ, ол киһини олус балыыҥка дииллэр, кэбис, дьулайабын. Өрүүсэ улам ыгылыйан барда, кини дьахтар илиитин харбаан ылан бобо тутан бар, турда. Дьахтар улам кэннинэн сыҕарыйар, Өрүүсэ хаалсыбакка тутуһан баран иһэр. Эн дьиэҥ ыраас, аһыҥ да үчүгэй буолуо, сымыйа букатын итэҕэйимэ, кини үтүө киһи, барыта обун, эдьиий инньэ диэмэ, ылын, аһат, кини дьүдэх, ыалдьар сатаммата. Өрүүсэ бокуой биэрбэккэ көрдөһөн истэ дьахтар мунаарда уонна боруобалаан көрүөххэ да син көрдөһөрүҥ да бэрт. Аркадий Яковлевич кини туһунан киһи кэтэҕэ тулларын этэрдии дьулайабын. Сымыйа, тугу да истимэ, бу киэһэ киллэрэн аһат, онтон кэпсэтэн бэйэҥ билиэҕиҥ кини куһаҕана суох киһи уонна барытын иэскэ аһатабын диэн ис. Оччоҕо эрэ кини аһыаҕа. Миигин биэрдэ диэмэ, кини сүрдээх өһүргэс, дьахтар күллэ. Бачча харчыны ылан баран өссө иэс диибин дуо? Төрүт этимэ, баһыыба. 21. Бэс ыйын бүтүүтүнээҕи сырдык нуурал түүн саҥа завод ойууругар хайатыгар саба халыйан турар салгын үчүгэй да буолбут. Өлүөнэ өрүс онон-манан таҥалай долгуннаах, ыраах өрүс үөһүгэр хоптолор туртаҥнаһа усталлар. Өрүүсэ бүгүн оһуохайга барбакка соҕотоҕун дьиэтигэр хаалла. Биригээдэ отчуотун суруйабын диэбитигэр кыргыттара хаайа сатаан баран бэйэлэрэ барбыттара. Бириэмэ ыраатта да Өрүүсэ ол отчуотун да суруйбата, тугу эмэ ааҕыах да санаата кэлбэтэ. Кини түннүк таһыгар олорор. Бу кэмҥэ түүн олус да үчүгэй буолаар. Сөрүүн салгын түннүгүнэн илгийэр, түүн хаһан да хараҥарбат куруутун үрүҥ сырдык, сотору күн тахсыаҕа. Билигин завод тутуутугар күнүстэри-түүннэри сменанан үлэлииллэр. Биэрэккэ киһи бөҕө эймэҥнэс, онно үлэ элбэх, өрүс кытыытын кумаҕы, тааһы таһан толорон дэхси оҥороллор, завод тэрилин билиҥҥиттэн аҕалан эрэллэр, хас да баарса кэлэн баран тураллар. Онно Маратик таһаҕас тасыһа барбыта икки нэдиэлэ буолла. Ол тухары тахсан сынньана да түспэттэр. Марат сотору сууттанар ааттаах. Киниэхэ суон дьахтар Балбаара аастаһар, Өрүүсэ ону урут үөрэ көрөрө, кэлин улам мунааран хайдах эрэ хос санаа киирэн иһэр. Кини хаһан да дьоҥҥо куһаҕаны санаабат сүрдээх судургу этэ да, Маратка Балбаара наһаа бэрт буолан хаалбытын сөбүлээбэт. Ити дьахтартан урут бэйэтэ элэ-была тылын этэн көрдөспүтэ. Билигин ол дьахтар кинини кытта кэпсэтиэн да баҕарбат, хата куота көтө сылдьарга дылы, ити барыта кыайан быһаарыллыбат олус мунаах. Өрүү сээн оһуохайга тоҕо барбаккыный, мин онно бастакынан та таһааран баран бу кэллим. Сахаҕын буолбат дуо, оннооҕор урут оһуохайдаан көрбөтөх нуучча уолаттара бэркэ көтөллөр диэтэ Сима Семенов киирэн кэлээт. Өрүүсэ кини киирбитигэр тэһийбэккэ олорор буолан эмиэ да үөрэ санаата уонна иһигэр кыыһыран да ылар. Ити кини суоҕун иһин кэллэҕэ, ирдии сылдьара тугун баҕайытай. Дьоммор суруйбатаҕым ыраатта сурук суруйуом, диэтэ Өрүүсэ уонна кумааҕы харандаас ылан остуолга уурда. Хаама түһүөх, өрүс тупсубута бэрт, диэтэ Сима. Барыах, мин да бириэмэм суох да сылдьабын дии. Өрүүсэ саҥарбакка олордо, кини ханна да барыах санаата суох, хата дэлби сылайбыт, билиҥҥиттэн да утуйары сириэ суох. Маратикка бэбиэскэ кэлбит дииллэр. Иһиттиҥ дуо? Уолу сууттуур буоллахтара дуу? Хаарыан киһини олус үчүгэйдик үлэлээн эрэр. Таһаҕаһа сүгэрэ сүр эбит. Мин иллэрээ күн көрүстүм, майгы-сигили да тупсубута эбээт. Киһи суолун булан үлэлээн иһэн итинниккэ түбэһэрэ олус куһаҕан. Ааһа, эһиги итинниккит. Киһи куһаҕан буолла да киһиэхэ кыһаллыбаккыт. Арай билигин мин тугу эмэ мүччүктүүм, оччо эн миигин оһуохайга суох диэн көрдөөбөтүҥ чахчы, барыта итинник буолан иһэр. Маратигы мин секретарь эбитим буоллар букатын сууттатыам суох этэ, Өрүүсэ кыыһыран хаана хамсаан барда. Марат сууттанара буолуо диэтэҕинэ оннооҕор уута көтөн хаалар идэлээх. Эс, сууттан куттанар сатаммат, түбэһиэх сууттаабаттар, ким буруйдааҕа көстүөҕэ уонна кырдьыгын биһигиннээҕэр ордук булунар киһи миэхэ кыыһырыма, мин үлэм буолбатах, итиэннэ эн тоҕо куота сылдьар буолан хааллыҥ, мин эйиэхэ тугу да куһаҕаны оҥорбутум суох, диэтэ Сима курустук иһиллэр-иһиллибэттик. Ыччаттар түмсэн оонньууллар ити үчүгэй. Манна биһиги да хайабытыгар олох кэрэ буолан эрэр. Ону барытын салайдахха эрэ сытаннар, күүтэн олордоххо туох да суох буолуоҕа. буолуоҕа. Олус көхтөөх уонна барыга дьоҕурдаах ыччаттар кэлэн эрэллэр. Ону өрүүсэ эн бэйэҥ да билэр инигин. Манна бастаан кэллэххинэ, лиҥкинэс тииттэр эрэ бааллара. Ону кытта үҥкүүлээн барыаҥ дуо? Барыаҥ суоҕа, сир-дойду киһинэн киэркэйэр. Сима үчүгэй үлэһит, ыччаты үлэҕэ түмэри сатыыр, оттон дьон хайдахтарыгар букатын кыһаммат курдук. Марат сууттанар ол кинини таарыйбат, оттон инженергэ туохха да кыһаммат. Тиэрэ сигилилээх киһиэхэ бүтэйдии үҥэ сылдьар. Өрүүсэ улам абаран барда. Мин эйигин сатаан санаабаппын. Өрүүсэ тахсан хаамса түһүөххэ, онно салгыҥҥа быһаарсан көрүөххэ. Өрүс хааһынан хаамыахпыт уонна эбэттэн сүбэ көрдүөхпүт, оччоҕо баҕар өйдөһүөхпүт. Сима Өрүүсэни санныттан өрө тардан аан диэки дэллэриттэ. Бачча дьиэҕэ, баччаҕа дьиэҕэ олорор сатаммат. Кинилэр сиэттиһэн өрүс хааһынан хааман истилэр, мөккүһэн айдааран кэлэллэр, мөккүөрдэрэ барыта ол Марааттаах инженер туһунан Сима Семенов үксүгэр мөккүспэт көннөрү күлэн эрэ кэбиһэр. Эр дьону билбэккин диир Өрүүсэ. Буолуо баҕар саҥа, Сима өһүргэммэт. Маратик олус да эрэнэр буолбуккун, араа туох эрэ баар ээ. Суох, Суон Балбаара баар, кинилэр хайдахтарый ээ? Ээ, сымыйа ини, ити уолга тоҕо арааһы сыбыылларый? Мараачык оннук киһи буолбатах. Өрүүсэ Симаны утары көрөн мичээрдии турда, кини үөрдэ, дьэ ити сөпкө өйдүүр эбит. Аркадий Яковлевич өстүйэн араас тылы тарҕатар. Но, эттэҕин тугун бэрдэй Сима мунаарбыттыы умса көрөн кэбистэ. Тугун сүрэй ити чахчы буолуо дуо? Хаһан дьон Хаһан дьону үчүгэйдик үөрэтэн билэр буолаҕыт? Киһи араас эбээт, Маратик эрэйдээх түбэһиэ, оттон кини дьиҥэр ыраас киһи, суон Балбаара киниэхэ үтүөлээх уонна өрүүсэ кыратык өрө тыынна. Марат ити дьахтарга аһыаҕыттан ыла хас да экзамены туттарда уонна киһи билбэт буола тупсубут, дьэ уонна ити биэрэккэ киирэн ааттаахтык үлэлээн эрэр, санаата көммүт. Суон Балбаара буоллаҕына баттаҕын араастаан оҥостор киэргэниэҕинэн киэргэнэр буолбут, бэл хамаар хаамардыын уларыйбыт өрүүсэ ол иһин мунас саныыр. Хайдах да буолтун иһин Марат түбэһэрэ сыыһа. Миша тээстээрэп холуочук соһуллаҥнаан утары көрсө түстэ. Өрүү сээн Симаны кытта сылдьаҕын дуу, тииһин хабырынан кыдьыгыратта. Миигин хомсомолтон соппуккутта син сылдьабын күлсэҕит дуу, өссө тугу ыларгыт хаалла, итинник буоллаҕына кэһэтэрим буолуо. Ойохтуу эр оҥорбут дьыалалар диэн үҥсэбин хата. Марадьык актыыбыран эрэрин истэҕит дуо, быһыыта буруйбун бырастыы гыныахтара дии саныыр. Сүүһүнэн саллааттары кытта үөрдүһэ охсубут. Өрүүсэ баҕар кини эн тускар ити буолан турбут турда дуу? Маратик миэхэ сыһыана суох лахсыйбакка тур. Эн итинник эбиккин. Бу киһини ордордуҥ. Маратик эйигин эрэ таптыыр. Кини эмиэ бүттэҕэ. Аны туох да эргитиитэ суох. Сууттаныа сүүстэ. Истэҕин дуо? Кини эйигин таптыыр, мин билэбин. Эн ол туох ордуктааххыный? Маратик сөбө суох үһү. Кыргыттар бааллар адьас акаарылар, сирэйдэригэр ньала кутар эрэ дьону сөбүлүүллэр. Маратик санаата биир, Чэ кэбис, эн бу киһиэхэ эргэ баран хаал, киһи дууһатын эрэйдээмэ, кырдьык этэбин. Миша сөмүйэтин си сөмүйэтинэн Симаны ыйда. Өрүүсэ улаханнык өһүргэннэ, кыбыстыыта да бэрт. Миша айдаарар, ону дьон истэн ааһаллар. Өрүүсэ дьиэтин диэки төттөрү сүүрдэ. Өрүс кытыытыгар биир таһаҕас массыыната бараары эргийэн эрэригэр иҥнэ түстэ. Ханна бараҕын? Киччэччи кыргыылаах баттахтаах соторутааҕыта саллаат уолтан ыйытта. Биэрэккэ, барсаҕын дуо? Уол мичээрдээтэ. Өрүүсэ кабинаҕа ыстанан киирдэ. Билбэт киһитин таһыгар саҥата суох олордо. Массыына түргэнник айаннаан таас суолга куугунуур. Маратик таптыыр диир Миша. Оо, дьэ кытаанах киһи. Манна тутуу дьаһалыгар туох буолан эрэрин Маратик билбэт. Ону эттэххэ үөрүө дуо? Өрүүсэ сүүрэн иһэр Симаны көрдө, кини төһө баҕарар сүүрдүн көрдөөтүн. Массыына биэрэккэ кэлэн тохтоото. Эйиэхэ кими ыҥырабын диэн уол ыйытта. Суох мин көннөрү диэн баран Өрүүсэ өрүс биэрэгин үрдүгэр соҕотоҕун туран хаалла. Дьон улахан тимирдэри массыына чаастан турбалары соһо былаан таһааран иһэллэр. Кинилэр элбэхтэр, кыыс сыыр үрдүгэр турарын көрбөттөр. Манна барыта былдьаһык. Ити таһаҕастаах баарсалар субуһан тураллар. Хас чаас аайы харчы ааҕаллар. Илья Иванович түүнүн да утуйбат буолбут ыраатта. Кини бүгүн эрэ суох куоракка ыҥырбыттар бука үлэ бытаарыа диэн онно да ыгылыйа сырыттаҕа. Эй, кыысчаан, хантан көһүннүҥ? Дьонтон билбэт киһитэ хаһыытаата. Кинилэр сыыры өрө тахсан эрэллэр. Массыына суолун таһыгар таһаҕаһы таспыттара үллэн сытар. Дьон ол диэки бараллар. Өрүүсэ улахан үөт күлүгэр түһэн хаалла уонна күөх лабаа быыһынан көрө турда. Кыыспыт ханна баран хаалла? Тугун түргэнэй, дьон күлүстүлэр уонна бары сыыры таҥнары хаамса турдулар. Сорохтор киэҥ ыстааннаахтар бары да талыллыбыт курдук бигэ-таҕа көрүҥнээхтэр. Өрүүсэ Марааты күүтэр. Үрүҥ килэбичкэс тимири эндэхпит эндэхпит уонча киһи киэҥник тэҥҥэ хардыылаан ууннаҥнаан иһэллэр. Кинилэр эмиэ сыыры өрө тахсан эрэллэр. Бары сыгынньахтар туруссуктаахтар эрэ уонна атахтарыгар бачыыҥкалаахтар. Кэнники киһи толоос хатыҥыр, баттаҕа ньалҕарыйан кэтэҕэр сыстан хаалбыт. Сирэйэ көстүбэт да өрүүсэ дьик гына түстэ. Ити чахчы Мараат. Кинини оннооҕор ырбааҕынан сылдьарын көрбөтөҕө. Хатыҥыр да эбит. Дьон тимирдэрин түһэрдилэр уонна чөмөхтөһөн туран кэпсэттилэр, күлүстүлэр. Сорохтор табах тардан буруоларын өрө үрэн унаарытан бардылар. Харахтара өрө үстэки. Онно көтөҕөр кыраан баарсаттан таһаҕаһы тэйгэччи ыйаан таһаарар. Дьон кыһаннахтарына сүрдээхтэр даҕаны, бүгүн эмиэ ким да утуйуон баҕарбат ээ. Маратик төһө сылайдыҥ диэн биир киһи ыйытта. Марат илиитин көхсүнэн сүүһүн эргиччи оһуттан кэбистэ. Мин утуйбакка да сылдьарга бэлэммин. Доҕоор, эн сынньан суукка сылайан утуктуу олордоххуна сүрэ бэрт буолаа ини. Ол эрээри маннык үтүгэн үлэһити кимнээх тоҕо буруйдуулларын сөҕөбүн. Мин саҥа кэлбит киһи бу тэрилтэттэн куттанан да бараары гынным. Буруйдаах буолбут кэннэ хайыахтарай, тоҕо суут-сокуон баар буолбутай, аһыныыны да көрдөнүллүбэт, сокуон этэринэн сууттааҥ дэниллиэ. Мин түбэһиэх тустаахпын, Марат кыратык күлэр. Дьон кинини тула туран кэбистилэр Өрүүсэ Маратигы чугастан көрүөн, кинилиин кэпсэтэ түһүөн баҕарар да, сыгынньах дьоҥҥо хайдах барыай, дьон бары өрүс диэки төннөн эрэллэр. Маратик инники иһэр. Маратик сынньан доҕор диэ диэт Уйбаанньа ситэн кэлэн, наадата суох, соҕотох киһиэхэ ханна да күн тахсар. Туох буолбут киһини эйиэхэ завод бастыҥ кыыһа баар, кини эйигин таптыыр, быһаас били Баланыыссаҕа илпиттэрин билбэккэ олус татаабыта, оннооҕор мин сүрэҕим ыалдьыбыта, тугу да билбэккин, Уйбаанньа сэмэлээн барда. Аллараттан дьон хаһыылара иһилиннэ. Итиннэ кырасыабай кыыс баара. Эй, сыгынньах биригээдэ туох буоллугут? Таҥна охсуҥ, манна кыыс баар. Биригэдьиир кыыс. Өрүүсэ ханна да барыан булбата. Күөх иирэ лабаатын бобута тута турда, өс киирбэх дьон аллараа сырсан эрэллэр, Марат соҕотоҕун хаалла. Кини субу турар, ол-бу диэки көрөр, олус соһуйбут дуу, үөрбүт дуу курдук сэргэх. Өрүүсэ кинини одууласта. Хатыҥыр да барыта бэйэтигэр сөп курдук этин салгын сиэн эрэр, санныгар туох эрэ таҥаһы ууруммут, Өрүүсэ кинини кытта кэпсэтэ түһүөн баҕарара да дьулайар. Марат сыыры таҥнары сүүрдэ, кини атаралаан ыраах-ыраах ойуталаан бара турда. Мин эйигин хаалларан ханна да барбаппын, иэдээн, куттала бэрт Маратига эрэнэр сана сатаммат, кини букатын харса суох, тоҕо ылынныҥ, уолаттар элбэхтэр дии диэн сүкүччү сэмэлээн барда. Өрүүсэ күлүөх эрэ санаата кэлэр. Марат түргэнник таҥна оҕуста. Кими да манна хаалларбаттар, бары бараҕыт. Мин кэлбит киһи Маратик эрэ, итиэннэ били кыра инженер эрэ хаалабыт. Аркадий Яковлевич эн курдук куттанан куоракка сып гынан хаалбыт. Завод олоҕун дэлби тэптэрэ сылдьан аны бэйэбин көтүтүөхтэрэ диэтэҕэ. Кини түгэхтээх идэлээх, оннооҕор өлөрөөрү гыналлар диэн тыл ыыппыта дии. Дьэ ити баар, оннооҕор бэйэлэрэ тэскилииллэр, сүкүччэ дьүөгэтин диэки көрбөхтөөтө. Өрүүсэ манна кэлэн баран тосту да уларыйда, букатын харса суох буолбут. Уолаттар толлор үлэлэрин кини ылынар. Өрүүсэ ити хайдаҕый? Үлэлиэҕи баҕарыллар сүөкүччэ, кыыһырыма. Дэлби тэптэрэр үлэ барар күнүгэр бу Өлүөнэ өрүс устун даҕаны чугастааҕы айан суолунан даҕаны сырыыны тохтоторго биллэрии таһаардылар, ону радионан истэ-истэ сүөкүччэ сүрэҕэ битигирэс буолла. Өрүүсэ бу үлэҕэ бэйэтэ тылламмыт. Кыыс оҕо итинниккэ сөбүлэһэрэ диэн туох аатай ийэтэ да муҥнааҕы аһыныах этэ. Өрүүсэ эн ийэҥ да туһугар истиэбиккин, Маратик бэйэтэ хааллын, эн этэн баран биһигини кытта барсан хаал, ыалдьа ыалдьабын диэн кэбис, тумуулуур да ыраахтан буолбатах. Өрүүсэ эргэчис гынна, күлэ түстэ, тахсан иһэн төттөрү сүүрэн кэлэн дьүөгэтин кууһа түстэ. Биһиги завод акылаатын уурсуох тустаахпыт, үлэ туһугар бэйэни харыстаныллыбат. Кыыһырыма, Маратик эмиэ итинник эппитэ. Буойа сатаабыта. Мин хаалар буоллум. Аны бэйэтэ ылынна. Сүөкүччэ хос ортотугар туран хаалла. Кини докумуоннары, ыспыраапкалары уонна үчүгэй кинигэлэри хомуйан барда. Саас сааһынан дьаарыстаан чымыдааҥҥа хаалаата. Кини бу тугу дарбыйалларын дьиҥэр ситэ өйдөөбөт, бүтэйдии куттанар, үлтү тэптэрии сэрэхтээх буолуо дии саныыр сотору соҕус буолан баран Сима Семенов кумааҕы тутуурдаах киирэн кэллэ. Сүөкүччэ эйиэхэ сорудах баар. Ол туох? Сима ити кыыһы ханна тэбиргитин бэйэҕит да билбэккит. Киһи баранан Өрүүсэни итинник үлэҕэ умсастыгыт дуо сүгүччэ эмиэ тымтан барда. Өрүүсэ бэйэтэ көрдөспүтэ. Эппиэттиэххит. Маны толор, бириэмэ күүппэт Сима испииһэктээх улахан кумааны уунна. Өскөтүн ким эмэ хаалан дэҥ тахсыа да, эн эппиэттиҥ. Ити бөххүн хомуйума, комсомолкаҕын дьоҥҥо өйдөт, тугу да ылбатыннар, сотору төттөрү кэлиэхтэрэ, ыалы бары кэрий, илиитэ баттат, сарсын эрдэ мантан бары барыахтаахтар. Талбыт киһигин. Көмөҕө ыл, чэ түргэнник. Сима элэс гынан хаалла. Сүөкүччэ испииһэгин туппутунан биир сиргэ турда, киниэхэ да кырата суох үлэ түбэстэ, аны аккаастаан кэбиһиэхтэрэ ити Миша курдуктара аҕыйаҕа суохтар, саһан да хаалыахтарын сөп. Сүөкүччэ истэҕин дуо, Өрүүсэбит аны куораттаата, ыҥыртарбыттар, массыынаҕа олортулар да, тыал курдук көтүтэ турдулар. Ону эт диэн хаһыытаата эрэ. Маша кыыс таһыттан чаҕааран киирдэ. Тыый, Өрүүсэ үлэ таҥаһынан барбыта дии. Хата үчүгэйкээн күөх көстүүмнээх. Кыргыттартан ыллаҕа тоҕо ыҥырдахтарай дьоммут бары куоракка сууллулар дии. Туох буоларый ити? Ээ, Өрүүсэ били инженери үҥэр сурахтааҕа дии. Хата биһиги курдук буолбатах, кырдьыгын булунар киһи. Мин үөрэбин ээ, кыргыттары да биллиннэр, саамай сөп. Сүөкүччэ ис-иһиттэн үөрэн хараҕа сырдаан кэллэ. Хата үчүгэй, Өрүүсэ дэлби тэптэриигэ хаалар буолбута. Мин куттанан өлө сыспытым. Кыыспыт барытыгар бара турар, хаһан да харыстаммат, ыал баар суох киһилэрэ. Кини туох эмэ буоллаҕына иэдээн, ону истибэт, дьэ бэрт эбит. Маратик бэйэтэ сырыттын, барыбытын көһөрөллөр ээ. Дэлби тэптэриини тохтотоллор үһү, дьоммут төннүөхтэригэр диэри завод тутуутун туһунан улахан боппуруос дьүүллэнэр үһү. Инженери кэһэтэ түһэллэрэ буоллар сөп этэ, Маша күлэ олордо. Өрүүсэ аны сатаан саҥарыа суоҕа, сатахха тугу да өйдөппөккө ыҥыраллара, дьонноро киирбиттэрэ өр буолла, этэр тылларын чочуйдулар аҕай ини, ол биһиги кыыспыт дьэ түбэһээхтиирэ буолуо, ыгылыйыа да мээнэ чап чап гыннарыаҕа, мин кинини билэбин. Чэ-чэ кэбис Өрүүсэ, Өрүүсэ да төбөлөөх кыыс буолуо, арба даҕаны Миша сордоох дьэ түбэспит, тараахтарынан киһини дэҥнээбит. Оо, дьэ буолуох киһи. 22. Өрүүсэ массыынаҕа сиксиллэн нухарыйан барда, түннүгүнэн сөрүүн тыал сирилэччи үрэн утуйан иһэр кыыс иэдэһин имэрийэн ааһар сахсаҕара сымнаҕас баттаҕын тараан ылар. Өрүүсэ күөгэлдьийэн көтөн долгуйан эрэр курдук Таптыыр Өлүөнэ өрүһүн кыйыа көтөр, кыната да, самолета да суох кини бэйэтэ бүтүннүү чэпчээн салгыҥҥа уйдаран тэлээрэ көтөр. Оннооҕор илиитинэн да дайбаммат. Өлүөнэ туруору таас хайаларын күөх иирэ арыыларын солко нуолур кытылларын үрдүлэринэн ааһан ыраатан эрэр. Күн Үрүҥ көмүс кыырпаҕа Өлүөнэ өрүскэ саҥа куораттарга тохтор. Үчүгэй даҕаны, Өрүүсэ бэйэтэ үлэлиир цеменнаах хайатын үрдүгэр кэлэн намтаан букатын хайаны сыыйан ааста. Өлүөнэҕэ биир куорат эбиллибит, саҥа таас дьиэлэр кылбаһан көстөллөр, хара турбалаах завод буруону халлааҥҥа уһутуур. Улахан даҕаны үтүө да дьиэ эбит, саҥа завод дьиэтэ. Марат кыыс иһэрин көрөөт куота көтөн, сандарбыт түннүктээх завод дьиэтигэр киирэн эрэр. «Маратик!» диэн күүһүн муҥунан хаһыытаан баран Өрүүсэ бэйэтин саҥатыттан уһугунна. Маратик үчүгэй уол, били саас массыынаттан түһэрбит суон киһитэ хаадьылаата. Кини саҥа заводка аны чаастатык сылдьар, билигин көрүллэр боппуруоһу бэлэмниир. Өрүүсэ киниэхэ улаханнык көмөлөспүтэ. Ордук Аркадий Яковлевич туһунан бэрт элбэхтик кэпсэтэн турар. Массыына үрүҥ дьиэ таһыгар халыһыйан кэлэн тохтоото, ким хайа иннинэ Өрүүсэ ойон таҕыста. Ирина кэлэ оҕустубуттуу дьэ бэрт, мин Куоттарыахтара диэн ыгылыйар этим, чэ киириэх, боппуруоспут көрүллэр, күүтэн олоробут, кыратык эриллэ түстүбүт, диэн Илья Иванович Өрүүсэни үөрэ көрүстэ. Аркадий Яковлевич хойуу дьону быыстарынан көрүдүөр устун сыыйа тэбэ сылдьар, кини олус үөрбүт курдук. Иринушка кэллэ дьэ кыыс ханна баҕарар кыым курдук. Илья Иванович сымнаҕас диваҥҥа тиэрэ түһэн улахан бачыыҥкатын саҥа көрбүттүү одууласта. Миигин тоҕо ыҥырдылар диэн Өрүүсэ ыйытта. Оттон мунньахха диэн кэбистэ Илья Иванович. Утаакы буолбата Аркадий Яковлевич эмиэ тиийэн кэллэ. Өрүүсэҕэ малас гынна. Аһыы түһүөххүн баҕарарыҥ буолаарай, утаппытыҥ буолуо. Баһыыба, аһаабыппыт, диэтэ Өрүүсэ. Кини кыһыйа санаата. Дьыала туһунан Илья Ивановичтан ыйыталаһыан баҕарбыта да бу киһи сымала курдук арахсыбат, аны букатын кэккэлэһэ олорунан кэбистэ. Биһиги бүгүн үлэбитигэр киириэхтээх этибит, хаһан мантан төннөбүтүй? Киһи күлэр даҕаны субу куоракка киирээт Иринушкабыт ойуурун диэки көрбүтүнэн барда дуу, сынньана түспэккин дуо, манна театр, паар күүлэйдиэххин наада уонна эн манна хаала түһэн били ыллыырдааххын буолбат дуо? Илья Иванович кыратык күллэ, Өрүүсэ диэки хараан кырыытынан көрөн кэбистэ. Аркадий Яковлевич чаһытын көрдө. Илья Иванович дьэ чугаһаан эрэр, саамай кылаабынайа санааны хамсатар уонна тыл хайдара куһаҕан буолуо. Холобура, эппити этэ турар дьон хаһан да ылларбаттар. Көрөөр, сатаатахпытына ханан эмэ көҥүл охсон түннүк таһааран сырдык ылыахпыт, табыллыах тустаахпыт, дакаастыахха, кыһалҕаны ууран биэриэххэ наада. Оччоҕо өссө санаа хоту үбү-аһы тоҕо тардан ылыахпыт. Ол бүтүн коллективка махталлаах дьыала. Үп баар буоллун да, суол арыллар. Эн санааҕар, Илья, Иринушка маннык улахан мунньахха сылдьа илигэ буолуо үөрэниэҕэ, истэн да олорор туһалаах буолааччы. Илья Иванович, эн тоҕо олус сөҥөдүйдүҥ? Үлэлиэхпит буолбат дуо? Бэйэни Күөнэр ордук. Онон Онон манна хото соҕус киирсиэххэ наада эн санааҕар. Көрүөхтэрэ, дьүүллүөхтэрэ биһигиттэн ыйытыыта да суох билэн олордохторо буолуо. Аркадий Яковлевич эн куттанаҕын дуу? Өрүүс ыйытта. Эчи суох, биһиги үлэлиибит, ол буруйу буолбатах хайҕал дьыалата. Оттон мин көрдөхпүнэ, Өрүүсэ күллэ. Эн Иринушка оргууй эрэ, Аркадий Яковлевич сөмүйэтин чөчөҥнөтөн эйэҕэстик сэрэтэн баран хоско элэс гынан хаалла. Мунньахтыыр хоско киирдилэр, киэҥ саалаҕа араатырдар куоластара ньиргийэн барда, бары Илья Ивановы бастатан ааттыыллар. Сааһын тухары эҥкилэ суох үлэлээбит киһи сөҥөн, өссө кытааппыкка дылы буолан истэн олорор. Биир да тылы суруммат. Итини барытын бука хаһан да умнуо суоҕа. Наадалааҕа талыллан кини өйүгэр иҥэн иһэрэ буолуо. Оттон инженер түөһүнэн остуолга бүктүөһэн бэрт тиэтэлинэн сурунар. Ити тыл этээччилэр бары да кинилэр үлэлэрин наһаа билэр эбиттэр. Былаан туолбатах, үп аһары ороскуоттаммыт саамай кылаабынай буруйдааһынын онно туһаайыллар. Илья Иванович өрө тынна. Кырдьыбыт, кыаҕа суох буолбут эбиппин, барытын билиниэм, аны миэхэ итэҕэйбэтиннэр. Кини бэйэтинэн үлэттэн туораан биэрэр күнэ кэллэҕэ дуо? Түөһүгэр сыста сылдьар үрүҥ баттаҕы ылҕаан ылан илгэн кэбиспитэ көбүөргэ түһэн кылбайан сытта. Ону одуулаһан өссө дьиппинийэн олордо. Күн кыһалҕатыттан туораан икки илиитин сис туттан мантан тахсан биэрэр күнэ үүннэҕэ дуо? Сааһыгар үлэттэн куота сорумматаҕа, куруутун дьон инники кэккэтигэр испитэ. Биирдэ эмэтэ партияттан сэмэ-суҥха да ылбыта суоҕа. Буруй-сэмэ барыта Илья Иванович үрдүгэр саба быраҕыллар курдук. Аркадий Яковлевич мичиҥнии олорор кини аһаран биэрэн эрдэҕэ. Дьэ онтон Аркадий Яковлевич ойон туран тыл этэн барда, кини олус элбэхтик эргиттэ, түмэ-түмэ өһүллэ, ол инженер куотара эмсэҕэлээбэккэ мүччү ойон биэрэр туһугар тылын ууһун түмэр. Кини бу сир тымныытын улаханнык кыайда ити уруккуттан киниэхэ туһалаабыт хахха. Дьэ онтон хатыйа харбаан тэриир суоҕар киһи тиийбэтигэр сөрүөһүннэ, онтон тиһэҕэр былааны быһархай диэн хомуруйа түһэн ылла. Ол былаан тула аҥар атаҕынан дэгэччийэн кылыйбахтаан ааста. Онно сыл Онно сылтаан үп-харчы туһунан тохтоото, хайдах эмэ түннүк таһаарарга соруннаҕа. Кини этэрэ ырааһа бэрт, чахчы кыһаллар курдук, муҥ сатаатар тардыалата да түһэн ылбат. Ону истэн олорон Илья Иванович этэ-сиинэ тымныйан барда уонна дьэ эбии дьиппинийэн атаҕын тыылыы тэбэн олордо, онтон оргууй турда. Барытын миэхэ сүктэрин ылынабын, үйэбэр үлэттэн төттөрү хардыылаабатаҕым биир этэбин. Саха сирин олоҕо тупсарыгар күүспүн харыстаабатаҕым бу киэҥ кэскиллээх сир хайдах өссө тупсан силигирии үүнэрин көрөр баҕалаахпын. Мин үлэлиир кыахтаахпын, үлэлиэхпит, хоннохпутун арыйыахпытын бириэмэтэ аҕалыҥ, диэн аҕыйах тылынан быһаччы эттэ. Инженертэн абаран өрүүсэ ойон турда. Үлэни туох атахтыырын ситэ быһаарар сөп. Ити иһиттигит Аркадий Яковлевич биир да критиканы ылыммата. Тоҕо? Барытыгар бэйэтэ буруйдаах. Илья Иванович соҕотоҕун кэриэтэ үлэлиир. Харчы аһары ороскуоттаммытыгар кини буруйа суох. Аркадий Яковлевич тымныы бириэмэҕэ дьону үлэлэппэтэҕэ. Хамнаһы буоллар төлүү олорбута. Өрүүсэ бастаан муккугура түспүтэ аан хаалла, иҥнигэһэ суох кутан барда. Илья Иванович харса суох үлэлиир, оттон инженерэ төттөрү соһор. Бу тутууга букатын сөбө суох киһи. Өрүүсэ көрүдүөргэ тахсан бары Билбэт дьонун кэриччи көрө турбахтаата, онтон Илья Иванович хаама сылдьарыгар тиийдэ. Мин бардым, аны миэхэ наадыйбат инилэр. Өрүүсэ массыынаттан тахсан эрэрин көрөн, Сүөкүччэ сүүрэн кэллэ. Өрүүсэ хайа туох буолла, мунньах бүттэ дуо? Илик мин ону күүппэтим. Хайа били үлэлэрин үлэлэрин иликтэр ини, эһиги манна хаһан кэллигит? Бүгүн бастаан эһигини күүппүттэрэ, онтон санаа буллахтара буолуо бүгүн дэлби тэптэрэргэ быһаарбыттар мин дьону көһөрөн олус сылайдым. Бүгүн билигин дуо? Хаһан? Маратик дуо? Маратик эн кэлиэҥ иннинэ үлтү тэптэриини оҥоруҥ диэн көрдөспүт. Дьэ сүрдээх да уол эбит. Өрүүсэ саҥарбакка турда. Кини билигин дэлби тэптэрии буолар сиригэр көтүтэн тиийэ эбит да, милиция суолу бүөлээн турар кими да ыыппаттар. Тиэтэйбитэ да си син биир куоттарбыт. Оннооҕор баланыыссаҕа сытар Аняҕа аҕыйах мүнүүтэҕэ эрэ тохтоон ааспыта. Өрүүсэ тоҕо саҥарбаккын хайа Аня хайдаҕый Илья Иванович тоҕо кэлбэтэ? Аня сотору тахсар үһү үтүөрбүт, Тима онно баар этэ, эмиэ киирбит. Маратик тоҕо соҕотоҕун ылынна, Тима сарсыҥҥа диэри кэлэрэ буолуо. Кини эмискэ улахан тыас ньиргийэ түстэ уонна хара өһөх буруо өрө ыһыллан халлааҥҥа таҕыста, өрүүсэ дьүөгэтин кууһа түстэ. Маратик хайдах буолла? Маратик! Куттаныма кини билэр, үөрэппит, эрэнэллэр. Кини мин туспар Аҕыйах мүнүүтэ буолаат, хара буруо хаптайда, саҥа завод акылаата түһэр сирин тоҕо тэптэрэн, тааһы кумаҕы Тоҥ мууһу Өлүөнэ өрүс үөһүгэр саба типтэрбиттэр. Ким хайа иннинэ Илья Иванович массыынанан кэлэ оҕуста, ыһыллан сытар сымара таастары көһөҥө муустары үрдүлэринэн киэҥ-киэҥник хардыылаан адаҥхастыы сырытта, Өрүүсэ таастан тааска ойон кини кэнниттэн истэ. Табылынна диэтэ инженер Федотов Илья Ивановичка утары хааман иһэн. Бу киһи урут коллективка соччо биллибэт этэ, куруутун Аркадий Яковлевич аата ааттанара. Дьиҥэр үлэ барыта Федотова Федотова суох ыытыллыбат этэ. Дьон кинини көннөрү кыра инженер диэн ааттыыллара. Ол кыралара наадалаах күҥҥэ дьэ улаханы көрдөрдөҕө. Эдэр киһи күнүнэн буолбакка чаас аайы үүнэр, сайдар. Илья Иванович күлэ түстэ. Улахан кыайыы доҕоттор, үлэбит түргэтиир. Төһөлөөх үлэ күнүн толуйбуккутун билэҕит дуо? Мөлүйүөҥҥэ чугаһыыр норуот үбүн кэмчилээтигит диэн Диэт Илья Иванович сирэйэ-хараҕа сырдаан үөрэн, барыларын илиилэрин хардары-таары хабан ылан ыгыта тутта, онтон Маратка чугаһаан кэлэн икки илиитин даллатан кууһан саннын таптайбатаата. Мин эйигин эрэнэр этим, маладьыас, Маратик. Аркадий Яковлевич олус толлор үлэтэ этэ, Федотов хата киниттэн атын диэтэ. Марат хаһан кэлэри инженербит биһиги үлэбитин туттарыа этибит. Суох, аны кини үлэҕэ кыһаллыбат буолла. Устан кэбистилэр. Бараары тииһэрэ, көҥүл дьол көҥүл дьэ ыыттылар. Бу Ирина баар, кинини түөрэ этэн кэбиспит киһи. Мин бэйэм да салынным. Өрүүсэ сарсыардаттан кэһээҥҥэ диэри үлтү тэптэриллибит тааһы көтөхтөрөр. Тааһы тиэйэр массыыналара быыстала суох кэлэллэр. Ол массыыналара массыыналары өр туруорбат туһугар кини күүһүн харыстаабат, түргэнник сымсатык туттар, бары сөҕөн хаһыытаан ааһаллар. Бу тааһы таһан биэрэккэ куталлар, манна саҥа завод тутуута баран эрэр. Илья Иванович түүннэри-күнүстэри эргиччи сылдьар курдук, эдэригэр түспүттүү тэрэкэччийэр. Үлэ букатын атын буолла. Завод тутуута саҕаланна да, күүс барыта манна түмүлүннэ. Дьон-сэргэ санаата көтөҕүллүбүтэ сүрдээх. Өрүүсэни арай биир санаа хам баттыыр. Бүгүн дуу, сарсын дуу Маратигы сууттууллар үһү. Эбиэт чугаһаан эрэр. Күн былыкка түһэн сүтэн хаалла. Илинтэн хара былыт саба халыйан иһэр. Күүстээх силдиэ сирилэччи үрэн барда. Өлүөнэ өрүс үөһэ өрүтэ үөмэхтээн үрдүк долгуннар таас хайа халтаҥ быарын кууспахтаатылар, этиҥ этэн бачыгыраата. Үлэлиэххэ сөрүүнэ бэрт буолла да массыыналар аҕыйаатылар, дьон аһыы бардахтара. Өрүүсэ, өрүүсэ, Сүөкүчэ хаһыытыыр иһилиннэ хайа охсуллубут аппанан сүүрэн өрүс диэкиттэн тахсан иһэр эбит. Тыалтан былаата тэлээрэр, кэннигэр өрүс өрүтэ мэҥэйэр түллэҥнии сытар. Өрүүсэ, мин эйигин, мин эйиэхэ кэпсиирдээхпин, Сүөкүччэ аллара туран кыратык килэҕэйдээн ыла-ыла хаһыытаата. Кини чахчы туохтан эрэ улаханнык үөрбүт. «Алмаас көһөҥөтүн буллуҥ дуо?» диэн Өрүүсэ дьүөгэтин элэктии тоһуйда. «Бэйи-бэйи Өрүүсэ», Сүөкүччэ тыын ыла сатыы турда. Маратик куоппут, сууттамматах, быыһаммыт, букатын хаалларан кэбиспиттэр. Туох да айыыта-харата суох үһү. Кырдьык дуо? Өрүүсэ сүрэҕэ нүөлүйэн ылла, массыынатыттан ыстанан түһэн дьүөгэтин моонньутуттан кууста. Кыргыттар сырсан тиийэн ааһан иһэр массыына олоро түстүлэр. Кыргыттар үөрүү буолла, Маратик куотта, диэн Уйбаанньа эмиэ кэпсии тоһуйда. Ити Сима Семенов көрдөспүт, көмүскээччи буолбут, кими да тыллаах оҥорбото, барыларын саба саҥаран кэбистэ, туоһулара да элбэҕэ бэрт, сокуону да билэр эбит. Хата Маратик үтүөтэ-өҥөтө барыта ааҕыллан дьоҥҥо биллэн хаалла, кылбаччы ыраастанан таҕыста. Өрүүсэ санныттан туох эрэ ыарахан таһаҕас түспүтүнүү чэпчии түстэ. Сима Семеновы көрсүөн, киниттэн барытын сиһилии истиэн баҕарда, киниэхэ махтаныахха наада. Дьон ыччат туһугар аҕыйаҕа суох үтүөнү оҥордо, өйдөөх уонна улахан быһаарыылаах киһи. Ону бастаан утаа сатаан өйдөөбөтөхтөрө. Өрүүсэ хонтуораҕа тиийдэ, Илья Ивановы көрсүөххэ наада. Биир көтөҕөр кырааны итиннэ эбии туруоруох буолтара да биллибэккэ барда. Хонтуораҕа Аркадий Яковлевич баар эбит. Илья Ивановичтыын утарыта көрсүбүттэр инженер уруккутуттан букатын атын буолбут кырдьыбыкка дылы аҥаар хараҕын быһыта симэн мичиҥниирэ суох буолбут. Ирина бүгүн хас туоннаны көтөхтөрдүҥ? Илья Иванович Өрүүсэҕэ эргилиннэ. Ким билэр? Илья Иванович атын киһи суоҕун курдук наар Өрүүсэнэри кытта кэпсэтэн барда. Илья Иванович массыына элбэҕэ бэрт буолла, диэтэ Өрүүсэ. Оннук билэбин, Ирина, дьэ сүрдээх үлэһиккин. Мин итиннэ икки кырааны олордор санаалааҕым. Ону ити соҕотоҕун да кыайаҕын. Массыыналар өр күүппэттэр, дьэ үлэ. Мин эйиэхэ биир киһини эбии биэрэбин дуо? диэн ыйытта Илья Иванович. Өрүүсэ онно сөбүлэһэригэр тиийдэ. Ирина саха чулуу кыыһа, кини атын киһи Ирина доруобуйа бэрт дуу? Аркадий Яковлевич ыйытта. Үчүгэй, үлэлиибит. Билэбин. Арай мин наар аанньа сатаммакка бардым. Аркадий Яковлевич дирник үөһэ тынна. Ирина бу киһини хотуна Манюта үүрэн кэбиспит. Дьэ ол иһин бу муҥнан олорор. Өрүүсэ инженерэ аһыныах санаата кэллэ. Кини үлэтиттэн уһуллан баран хотунугар көтөн сирилэтэн тиийбит Манюта кини диэки хайыһан да көрбөтөх саҥа кэргэннэнэн олорор үһү. Өрүүсэ дьиэтигэр кэлбитэ сүөкүччэ суох, самыыр курулаччы кутан барда, халлаан ыаһыран түһэн, былыта халыҥа олус. Арааһа өр ардаары гыннаҕа дуу, Марат ханна эрэ буолла, дьиэтигэр кэлбитэ дуу, эбэтэр Балбаараҕа киирэн олордоҕо дуу, Өрүүсэ ити дьахтары сөбүлээбэт. Самыыр курулаччы кутар чаҕылҕан күлүмнээн ылар, этиҥ лүһүгүрүүр. Өрүүсэ соҕотоҕун туран эмиэ инженери аһына санаан кэллэ. Таптал араас да буолар, туох баар дууһатынан олоҕун үлэтин барытын умнан туран таптаабыт дьахтара быраҕан кэбистэҕэ. Аркадий Яковлевич акаарыта суох үөрэхтээх, дьэ уонна киирэн биэрбитэ билбэтэҕэ тугун сүрэй. Өрүүсэ хос иһигэр тула хаама сырытта, онтон уһуннук унаарыччы тардан ыллаан барда. Чох хара түүммүт уһунун, силлиэ тыал көтөр сүүрэр. Бу кэмҥэ Марат самыыртан куотан көрүдүөргэ ыстанан киирдэ уонна ырыаны истэн турда. Ити Өрүүсэ ырыата, кини эрэ итинник ыллыах туста. Ой, дьэ үчүгэйдик таллыыр, куолаһа дьэҥкэтин нарынын. Кыыс ыллаан бүттэ, Марат хос аанын оргууй аһан киирэн кэллэ. Өрүүсэ, ырыаҕын дьэ иһиттим ээ, диэтэ Марат аргыый. Өрүүсэ кыратык күллэ уонна эмиэ атын ырыаны ыллаан барда. Марат көрөн турда. Өрүүсэ улам улаатан, үрдээн, дьүһүннүүн ырааһыран кэлэргэ дылы буолла. Уол иннин диэки атыллаата, биирдэ хардыылаата, кыыс хамсаабат ыллыы турар мичээрдиир, өссө хардыылаата. Өрүүсэ, мин сууттана, уураахтана барбытым, тугу да ылбатаҕым. Сиэппэр ийэбиттэн хаалбыт кэриэспин. Бу маны эрэ уктубутум. Марат сиэбиттэн быыкайкаан үрүүмкэ эрэ саҕа үс атахтаах үрүҥ көмүс ойуулаах чороону таһаарда. Мэ, маны эйиэхэ бэлэхтиибин. Мин быыһанным. Истэҕин дуо? Сима Семенов миэхэ көмүскэнэр да тылы биэрбэтэ. Бэйэтэ былдьаан ылла. Өрүүсэйти чороон ийэм киэнэ. Сүктэн кэлэригэр аҕалбыта үһү. Эн миэхэ ийэм курдук күндүгүн. Кини кыыһы хаайа тутан кууһан ылла. Чэ, ыллаа диэтэ оргуйдук. Мин үйэм тухары эн ырыаҕыттан салгыам суоҕа. Ыллаа, Өрүүсэ. Өрүүсэ соһуйан хаалла, сирэйин кистээн Марат түөһүгэр өйөннө, эмискэтэ бэрт. Мараты күүппүтэ. Кини куруутун чугас этэ да, эмиэ да улам ыраатан, тэйэн иһэргэ дылыта. Кини кэллэ, Марат. Өрүүсэ мин эйигин дьиҥ ыраас сүрэх э, тапталынан таптаатым. Өрүүсэ өрө көрдө. Марат илиититтэн кыракый чороон ылла. Маратик, мин билэбин. Мин эмиэ, биһи дьоллоохпут, олоххо, үлэҕэ өрүүсэ бииргэ буолуох, үйэбит тухары. Күүстээх самыыр куугуначчы кутара тохтоото, халыҥ былыт быһа ыстанан күн арылыччы тыкта. Күөх лабаа ордук ырааран тыалга хамсыы турда. Өрүүсэ эт миэхэ биир тылла, биир. Өрүүсэ, сүөкүччэ саҥата аһаҕас түннүгүнэн иһилиннэ, кинилэр Сима Семеновтыын түннүк таһынан элэс гынан аастылар. Өрүүсэ, диир Марат, оттон Өрүүсэ биир да тылы эппэт, кини күүппүтэ Марат эрэллээх киһи кэлэрин.